Nó tá sé acu go líofa agus you know tá go leor de na paisinéirí ag teacht isteach is amach an aerfoirt as an cheantar. Gaeilge an chéad teanga atá acu, is maith leofa bheith ábalta déileáil i nGaeilge agus tá muidinne breá ábalta sin you know a chur ar fáil do dhaoine so tá sé millteanach tábhachtach. Agus do thurasóireacht anseo fosta, daoine ag teacht isteach, is maith leofa bheith ag éisteacht leis an Ghaeilge. You know píosa píosa deas teacht isteach agus labhairt you know le daoine i nGaeilge, fiú daoine teacht isteach as tír eile agus teacht 'na bhaile as tír eile so sin iontach tábhachtach dúinne. Agus cad é faoi an aerfort, like tuigim anois le Covid tá srianta ann agus achan rud mar sin de agus you know ó thaobh eitilt de but cad iad na príomháiteanna go bhfuil sibh ceangailte le? Bhuel, sin príomháit ná Baile Átha Cliath. Tá seirbhís againn dhá lá sa, dhá uair sa lá go Baile Átha Cliath fríd na bliana. Agus ansin táimid ag eitilt go go Glasgow in Albain fosta. Tá nasc iontach láidir idir an cheantar seo agus agus Albain mar tá fhios agat. So tá na heitiltí sin ag dul ar aghaidh. Faraor, de réir Covid, táimid ag cur deireadh leis an tseirbhís sin fá choinne an gheimhridh agus sin an chéad uair le blianta fada nach raibh seirbhís againn fá choinne an gheimhridh go go Glasgow but you know, níl na paisinéirí ann i mbliana de thairbhe Covid so caithfimid deireadh a chur leis sin agus beimid ag súil go mbeidh sé ag toiseacht arís i mí Aibreán na bliana seo chugainn. Beidh Baile Átha Cliath ag leanúint ar aghaidh but táimid iontach suaimhneach le paisinéirí ag an am seo de thairbhe Covid. Agus goidé, mé ag smaoineamh faoi an nasc atá agaibh le Glasgow agus bhí mé ag amharc ar an nuacht inné agus bhí daoine ag caint faoi bhí Jim McGuinness thíos i thíos i nGaillimh ag cuidiú leis an foireann foireann peile na Gaillimhe Ach bhí Jim thall i nGlasgow ar feadh tamaill. An raibh seisean, an raibh seisean ag teacht is ag imeacht go rialta? Yeah, bhí sé ag taisteal linn achan seachtain ansin ar feadh tamaill nuair a bhí sé ag obair thall in Albain agus you know tá tá teach cónaí s'aige anseo i dTír Chonaill fosta so bhí sé bhí sé na heitiltí iontach rialta agus bhí go leor daoine ag iarraidh bualadh suas leis nuair a bhí sé thíos anseo ag an aerfort bhí sé. Ag lorg autographs aige. Agus cé faoi bhfuil duine éinne eile cáiliúil go dtig leat a rá go raibh a mbíonn ag teacht is ag imeacht ó Ó tá tá go leor daoine cáiliúil ar ndóigh daoine cosúil le Daniel O'Donnell, Enya, Mairéad Ní Mhaonaigh, Altan iad uilig agus daoine eile ag teacht isteach tá daoine Tá tá tithe cónaí acu anseo. Sarah Jessica Parker, sin bean eile a bhíonn í féin agus Sin bean ó Tig sí isteach an bhliain. Sex and the City. Sin í, yeah, aha, go díreach. Yeah, faoin Tá céile s'aici agus a clann agus tig siad isteach, tá siad iontach deas, iontach suaimhneach, just cosúil le paisinéir ar bith eile, tig siad fríd agus téann siad, téann siad ar aghaidh. Go maith, go maith. Agus cad é faoi an aerfort just do Chontae Dhún na nGall agus do Ghaeltacht Thír Chonaill you know ceantar sin na Rosann agus Gaoth Dobhair an you know níl mórán you know obair agus rudaí mar sin ag dul ar aghaidh an bhfuil rud thar a bheith tábhachtach don cheantar? Bhuel, tá an aerfort millteanach tábhachtach ar ndóigh. I mean, táimid idir 4 is 5 uair ar shiúl ó Baile Átha Cliath. So, you know, tá an nasc sin idir muid féin agus Baile Átha Cliath iontach tábhachtach do dhaoine sa cheantar seo agus ar fud an chontae, ar ndóigh. Bíonn cuid mhór scoláirí ag úsáid an tseirbhís dul suas sna coláistí i mBaile Átha Cliath, daoine ag dul suas go dtí na hotharlanna agus daoine ag taisteal fá choinne obair. Tá daoine ag fágáil anseo b'fhéidir achan mhaidin Dé Luain, dul suas ag obair b'fhéidir i mBaile Átha Cliath nó dul ar aghaidh b'fhéidir go Londain agus ag obair thall ansin, teacht 'na bhaile arís Dé hAoine. So, you know, tá sé iontach tábhachtach don phobal uilig anseo go bhfuil na heitiltí ar fáil agus cuirimid fostaíocht ar fáil sa cheantar fosta, ar ndóigh. Go maith, go maith. Agus goile, b'fhéidir go bhfuil seo ró, i bhfad ró-luath, i bhfad ró-luath ar maidin ach b'fhéidir agus tú ag teacht isteach sa ról mar phríomhfheidhmeannach, an, Ar mhaith leat rudaí eile a fheiceáil? An bhfuil saghas forbairtí nó rudaí a fheiceáil as seo amach? Nó tuigim tá Covid ann agus gach rud. Glacaim go bhfuil spriocanna áirithe agat. Bhuel tá. Tá dúshlán mór os mo chomhair amach anois de thairbhe Covid agus you know na srianta atá ag dul ar aghaidh anois agus tá tionchar millteanach ag sin ar líon na bpaisinéirí a bhí againn i mbliana. Táimid thíos b'fhéidir 60, 70% ar bhlianta eile. So you know ar feadh tamaill anois beimid ag iarraidh sin a fás arís nó so ghlacfadh sé tamall, ghlacfadh sé cúpla bliain b'fhéidir theacht ar ais go dtí na leibhéil a bhí againn roimh Covid. So you know sin an chéad rud a chaithfeas muid déanamh um you know líon na bpaisinéirí a thógáil ar seirbhísí idir seo agus Baile Átha Cliath agus as Glasgow fosta. Ar ndóigh tá sé doiligh ar intinn s'againn um rudaí eile a chur ar fáil b'fhéidir go go dtí áit you know Londain nó Manchain nó áiteanna mar sin. Tá a fhios go bhfuil éileamh ar na heitiltí sin. You know tá rúidbhealach rud beag gairid againn anseo agus tá sé doiligh you know. na heitiltí móra a thabhairt isteach so caithfimid obair leis an cineál méid atá againn anseo san aerfort agus you know bheadh sé deas eitiltí a chur ar fáil go háit inteacht eile taobh amuigh de Bhaile Átha Cliath agus Glasgow. Yeah, bheadh sin dochreidte agus iontach don cheantar agus don gheilleagar agus achan rud a bhaineann leis an cheantar mar sin de. I suppose just ag dul siar a chairde arís just ar éinne atá ag amharc isteach, seo tús le comhrá so mar a luaigh mé níos luaithe is comhrá atá an sprioc uair sa bhliain a mbíonn muid ag déanamh dul ar an idirlíon an sprioc a bheadh againn ná domhan na Gaeilge a cheangal le chéile meascán de scoileanna, gnóanna, ciorcail chomhrá, stáisiúin raidió, duine ar bith, daoine aonaracha, agus bíonn daoine againn ó achan chearn den domhan. So i mbliana tá daoine againn agus níl na níl na heitiltí againn go fóill ó ó cheantar ó Aerfort Dhún na nGall but beidh le feiceáil faoi faoi stiúir Éilis an mbeidh but tá daoine anseo ó Kuala Lumpur a mbeidh páirteach linn níos déanaí, Madrid, Paris, cé háit eile, tá fear againn ag teacht a mbeidh i dteangmháil linn ó Seapáin, ón tSeapáin níos déanaí. Beidh fear eile ansin, daoine eile ann ó Nua Shéalainn bheith páirteach linn agus chomh maith leis sin tá Nua Eabhrac. So, dar ndóigh, tá muid ag dul ar ais chuig ár ceantar féin, daoine ann ó Dhún na nGall, tá súil againn go mbeidh Comhairle Contae Dhún na nGall linn le linn na seachtaine chomh maith agus grúpaí ann ó achan chuid den tír, Loch Garman agus Maigh Eo agus Ard Mhacha. So tá sin ann but tá sé iontach, you know, amantaí do daoine smaoin Ní bhíonn daoine ag smaointiú faoin tábhacht a bhaineann leis an go bhfuil an Ghaeilge gur teanga atá níos a bhaineann níos mó ná atá á caint taobh amuigh den tír seo uilig agus ní amháin just do d'Éireannaigh ach daoine atá ag foghlaim. So anuraidh fiú bhí dream againn, fear againn ón Rúis agus níl nasc ar bith aige leis an taobh seo tíre. I mbliana tá fear ó San Diego agus níl nasc aige agus is Gaeilgeoir tá pop-up Gaeltacht aige i gceantar San Diego. So Taispeánann sé duit an Ghaeilge agus go bhfuil an Ghaeilge amuigh ansin. Ar an é sin, luaigh tú ansin, Éilis, faoin daoine nach bhfuil Gaeilge acu but agus iad ag teacht isteach b'fhéidir tríd an aerfort nó mar sin de agus amantaí cuireann siad spéis sa teanga, an gcuireann? Cuireann siad spéis mhór, yeah. I mean, tig daoine anseo fá choinne an cultúr agus an Ghaeilge agus, you know, um, rudaí mar sin a fheiceáil. Sin ceann de na chuid is rudaí is tábhachtaí dúinne ó thaobh turasóireachta de go bhfuil cultúr agus teangaí agus achan rud bríomhar anseo. So, you know, nuair a thig daoine isteach agus chéad rud a mhaíonn siad nuair a thig siad isteach go dtí an aerfort, teanga Gaeilge labhartha, you know, agus agus é beo beatha anseo. So, you know, tá sin iontach tábhachtach agus cuireann siad spéis iontach mór ann. Is maith leo bheith ag éisteacht leis agus, you know, you know, Bhí siad ag rá you know sin sin Gaeilge agus you know corruair tig daoine isteach agus meascann siad suas Gaeilge agus Gàidhlig agus you know ní bhíonn you know bíonn siad um, síleann siad gur rud céanna é agus cé go bhfuil sé go cosúlachtaí mór ann you know níl sé níl sé mar an gcéanna ní thuigimse Gàidhlig tuigim cuid den focal but Mar gcéanna, you know yeah yeah. cha dtiocfadh liom éisteacht leis agus you know aithne agam bheith um, cad é bhí le rá acu but Yeah. Yeah, tuigim sin agus I suppose ag smaointiú faoi daoine go bhfuil spéis acu sa chultúr, tá clú ar áiteanna ar nós Oideas Gael thíos ansin anois thíos i nGleann Cholm Cille agus you know bhí mé thíos ansin agus bíonn daoine ann arís ó thíortha eile nach bhfuil nach bhfuil nasc acu leis an tír seo agus bíonn siad ag dul ann agus anois thuas i thart fá cheantar Ghaoth Dobhair tá Gaelturas go bhfios dom bhfuil Cormac Ó Coinn agus na lads sin go bhfuil an ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn agus dar ndóigh tá na cúrsaí Gael Linn thuas ansin i nGaoth Dobhair agus mar is eol duit féin ceantar Rann na Feirste agus mar sin de agus so so dúinne Chonradh na Gaeilge tá an nasc againne leis an cheantar sin ar an taobh sin tíre is tríd coiste chúige de Chonradh na Gaeilge Comhaltas Uladh sin mo chupán bhí mé ag glacadh cupán tae ansin siadsan a chuir siadsan a chuir tús le Coláiste Bhríde thíos i Rann na Feirste. Cad fútsa agus tú óg, an raibh, an bhfaca tú roinnt de na Gaeilgeoirí ag siúl thart agus iad ag dul ó céilís agus mar? Ó, yeah, cinnte, i nGaoth Dobhair bheadh na coláistí Gaeilge ag dul ar aghaidh. Feicimse duine éigin ansin ar chúl. Yes, an eile anseo anois le labhairt leat. Cad é mar atá tú, Mairéad? Go maith, hello. Cad é mar tá? Tá aoi speisialta eile againn, dar ndóigh tá Éilis thar a bheith tábhachtach mar anseo, but tá Gach duine atá just díreach tar éis teacht isteach, seo bean áitiúil agus ach aitheanta timpeall ní amháin na hÉireann ach timpeall an domhain uilig. So, b'é Mairéad Ní Mhaonaigh atá os ár gcomhair anseo, ab ea? Sure. Maidin mhaith. Tá mé buartha go bhfuil mé mall a bhí agam le nia ag fhágáilt ar scoil agus tá líon mór soilse ar na bealtaí thart anseo anois. Go maith, no, deas thú a fheiceáil agus iontach an rud é go bhfuil tú linn inniu. Bhí muid just ag caint ansin a Mhairéad faoi just comhrá agus an coincheap go bhfuil muid ag dul amach ar an idirlíon agus ag iarraidh cur in iúl don domhan just go bhfuil teanga idirnáisiúnta é an Ghaeilge agus iad a nascadh ní amháin le muintir na Gaeltachta ach na ciorcail chomhrá, craobhacha Chonradh na Gaeilge, daoine aonaracha. Bhí just ag rá go bhfuil daoine againn i mbliana páirteach as Nua-Shéalainn, Kuala Lumpur, Spáinn, Nua Eabhrac, dar ndóigh, Paris, an tSeapáin agus mar sin de. So just arís bealach chun cur in iúl go bhfuil an Ghaeilge ansin agus go bhfuil muid uilig nasctha le chéile bealach amháin nó bealach eile agus nach iontach an rud go bhfuil muid thuas ag an aerfort agus daoine linn you know go bhfuil áit ina bhfuil daoine ag teacht agus ag imeacht do cheantar Dhún na nGall, go háirithe Gaeltacht Dhún na nGall. Tá tusa i do chónaí thíos an bóthar, Mairéad? Tá, tá mé i mo chónaí thíos bealach mór a bhí agam le anonn go taobh bhaile do Ghaoth Dobhair le m'iníon ansin ar maidin go dtí an scoil. Yeah, tá mé bomaite ar shiúl ón aerfort anseo. Iontach maith. Tá sé iontach sásúil. Iontach maith. Agus an mbíonn tusa in ann leas a bhaint as an aerfort agus tú le do chuid oibre? Bhuel, de ghnáth nuair a bím ag obair, níl obair ar bith ann níos mó. Aye. Agus but yeah, agus tú b'fhéidir dul ar aghaidh chuig say aerfort, téann tú ar aghaidh chuig aerfort Bhaile Átha Cliath nó? Thig leat a bheith i mBaile Átha Cliath achan mhaidin ar a naoi a chlog ó seo agus ansin thig leat pé cad é an ceangailt atá agat b'fhéidir go Nua Eabhrac ná b'fhéidir na Fraince ná na Gearmáine ná ná fiú amháin go dtí an tSeapáin, fágann muid ó seo agus faigheann muid ansin ceangailt go dtí na aerfoirt san Eoraip. So, goile an bheirt agaibh, an bhfuil aithne agaibh ar a chéile? Ó, tá cinnte. Ó, sean-aithne. Yeah. Beirt as Gaoth Dobhair. Cé go bhfuil sna Rosann as. Aye, sna Rosann. Aye, thréig sibh Gaoth Dobhair. Jeez, oh. Aye, thréig muid é. Mise still mo chónaí i nGaoth Dobhair. Téim sa bhaile as na Rosann achan oíche, ar ais go Gaoth Dobhair. Sé, agus tá mise thíos anseo i Ros Caite sa Charraig Fhinn agus bhí i gcónaí ceangailt iontach láidir idir an Charraig Fhinn agus Gaoth Dobhair. Tá trí ainm ar an áit, na Míola Finne, na Molly Finns mar a deir na muintir na háite, Ros Caite agus ansin an Charraig Fhinn. So tá trí ainm ar an. Sé oileán a bhí ansin ar tús agus ansin oíche na gaoithe móire rinneadh an isthmus seo, an ceangal seo idir an oileán agus an tír mór agus sin an áit a bhfuil cad é an t-ainm, rúidbhalla anseo. Tá maith, tá maith. Tá mé just ag smaointiú Mairéad maidir le Altan. Sílim b'é bhfuil an bhfuil an ceart agam nuair bhí mé óg bhí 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 téip againn, cassette againn sa bhaile, Albert Fry agus bhí Bhí mé ag Frankie sin mé sin. Aye. Fear eile Ó Baoill, an raibh fear eile Ó Baoill ar an rud chomh maith, an raibh? Bhí fear eile ón Úraí, Dónal O'Hanlon. Dónal O'Hanlon, yeah. No, is tógadh muidne leis an cassette sin sa bhaile agus. Sin chomh sean agus atá muid uilig. Agus then nuair a bhí mé ag an ollscoil i mBaile Átha Cliath bhí cara dom, Ceannach Mac Giolla Chatháin, níl 'fhios a'm ar chuala tú trácht ar Frida Nic Giolla Chatháin atá ag obair, bhí sí ag obair sa Taibhdhearc agus ceoltóir í as Contae Mhaigh Eo. Tá 'fhios agam le hainm sin. Yeah, bhí sí ag plé le Gaeilge le cathair na Gaillimhe mar chathair chultúir, but Kenneth bhí bhí tape cassette arís aige sa sa san árasán agus The Red Crow a bhí ann agus ach but as Muineachán mise so bhí The Emyvale Jig nó rud éigin a bhí ann. Bhuel sé Emyvale Reel a fuair mé ó na McKennas in Emyvale, bhuel, no, in Truac, idir, ar an teorainn idir Fear Manach agus Contae Mhuineacháin. Sin é. Fidléirí ar ndóigh. Chuir mé spéis i sin. So, aon rud a bhaineann le Contae Mhuineacháin, tá, má tá foireann Chonradh na Gaeilge ansin ag éisteacht, tuigeann siad uilig go bhfuil dúil agam sa mo chontae féin. Ó bhuel bhí, fiú amháin nuair a bhí mé i Muineachán an t-am sin, bhí muid istigh ins na tithe feirme seo agus cé go raibh siad uilig go léir ag caint i mBéarla, shíl mé go raibh sé iontach cosúil le bheith in áit Gaeltachta, an dóigh a labhair siad, an dóigh a d'úsáid siad an teangaidh fiú agus was it sean-dóigh maith acu agus bhí achan rud ansin ach amháin go raibh siad ag caint i mBéarla, go raibh úsáid ghalánta den Bhéarla acu, bhfuil fhios agat. Tá an ceart agus ní amháin agus bhíodh mise ag éisteacht leis na daoine agus you know bhíodh go leor focal Gaeilge ann agus ní amháin Gaeilge ach Albainis you know rudaí ar nós you know. Scots mar a déarfá, you know, Fornense the Wall agus mar sin de, níl 's agam bhfuil Wee Burns, Wee Burns fá choinne páistí. Aye, sin muid na thart. Sin muintir Mhuineacháin. Caithfidh mé stopadh nó beidh daoine ag, well, actually no, níl mé chun stopadh go fóill maidir le Muineachán. Cad fútsa, Éilis, an bhfuil mórán taithí agat ar ar Mhuineachán? Níl, taobh amuigh de bheith ag taisteal ar bus McGinley dul suas go Baile Átha Cliath agus dul fríd Muineachán. But it's deas, amharcann sé iontach deas. Ag stopadh ag Sam's Diner ansin ar an bhealach. Go díreach. Aye. Bhí i gcónaí ceangailt idir an Ghaeltacht agus Monaghan, breá le, bhuel bhí athair Bernadette Ní Ghallchóir, bhí seisean ina chónaí i Muineachán agus bhí Ned Curran ina chónaí i Muineachán. Oh aye, Ned. Breá leofa teacht aníos go minic anseo ag iascaireacht. Bernadette Ní Ghallchóir, bhí sise bainteach do na Neds, was it Ned Johnny agus agus is Gaoth Dobhair iad, bhí i gcónaí ceangal sin agus fiú amháin Clann Uí Ghinncín anois, bíonn siad, tá Gaeilge acu ar a dtoil agus i gcónaí agus Clann Uí Ghallchóir, na Johnny Sheáins, tá siad sin ansin. So tá ceangal i gcónaí idir an Ghaeltacht agus Monaghan. Agus tá cúpla duine againn, bhí mé ag rá le Éilis inné, Paddy Ghael Linn, Pádraig Ó Baoill. Ó Pádraig Ó Baoill, is maith ceoltóir, na ceoltóirí sin uilig é. Conall Ó Grianna. Sé. Bhuel, Pádraig Ó Baoill is Rann na Feirste sin. Aye, Rann na Feirste, yeah. Sé, agus tá cuid mhór leabharthaí scríofa aige. Fear uasal, fear iontach uasal. Cinnte, yeah. Bhí mé, chuir mé é faoi agallamh cúpla lá ó shin, tá togra ag dul ar aghaidh againn maidir le stair, stair, stair béil den athbheochan na Gaeilge agus is an obair a bhí ag dul ar aghaidh ag Paddy ó na caogaidí ar aghaidh. Bhí seisean bainteach le Gael Linn, nach mbeadh? Díreach é, yeah, yeah. Sin saghas leasainm air, Paddy Gael Linn. Paddy Gael Linn, sé. Paddy Paddy Gael Linn a bhí ann, alright then. Yeah. Anois, Éilis, caithfidh tú, caithfidh muid leithscéal a fháil chun thú a fháil chuig, chuig Muineachán mar sin, like, níl sin maith go leor duit ag stopadh ar, ar, ar bus ansin. I know, well anois ní bhím ar bus, bím ag eitilt suas go Baile Átha Cliath. Well, look at... Bím ag amharc anuas oraibh anois. B'fhéidir go bhfuil féidearthachtaí do, do, you know, aerfort ansin i Muineachán, níl 's agam. Ceangal a dhéanamh idir an dá háit. Dar ndóigh, yeah, bhuel tá an nasc ansin cheana féin mar sin de, you know. Agus um, Mairéad, just ag cur teacht ar ais chugatsa faoi um, I suppose Covid, cén dóigh an bhfuil sé ag cur isteach ort? Bhuel, níl obair ar bith agam. Sin an dóigh tá sé ag cur isteach orm. Ceoltóirí ná ealaíontóirí ar bith, níl obair acu. Ach ansin toisíonn tú smaoitiú taobh amuigh den bhocsa agus thoisigh mé ar ranganna fidile ar líne agus tá sin ag dul go maith agus ar an deireadh seachtaine seo beidh mé ag déanamh ceardlann ceoil leis an Irish Arts Centre i Nua Eabhrac, amhráin i nGaeilge agus Fidléireacht Thír Chonaill bunaithe ar na ranganna agus beidh mé ag déanamh cúpla uair a chloig leofa sin. Ach sin rud a d'aithin mé, rinne mé ceann ansin le Ceol Tíre, Féile Ceol Tíre Philadelphia agus suim iontach acu sna hamhráin i nGaeilge. Ní thiocfadh leat, bhuel thiocfadh liom cúpla ceardlann ceoil a dhéanamh. Nach bhfuil sin iontach? You know, i mbealach éigin ní chuireann sé, bhuel ní chuireann sé iontas orm ach go háirithe do chasaimse le daoine thar sáile agus you know, atá bíonn ag tosnú ag foghlaim na Gaeilge agus really is tríd na hamhráin a tagann faigheann siad spéis, you know, tosaíonn siad ag Tá cailín amháin i bhFiladelfia agus ní raibh baint ar bith aici do Éirinn ná ní raibh ceangailt ar bith ag a muintir le Éirinn. Martha Wager Wright an t-ainm atá uirthi, cineál de Ghearmáinis agus creidim Sasanaigh a cúlra agus sílim Iúdach. Ach chuala sí amhráin i nGaeilge. Agus seo thart fá 30 bliain ó shin agus tháinig sí anall agus chuaigh sí féin amuigh sa teangaidh agus sna hamhráin agus bhí bhí fidléireacht aici é sin old timey agus thoisigh sí foghlaim fidil fosta agus shílfeá gurb é duine as an áit í. Chuir sé ard iontas orm, bhí cluas iontach aici don fríd na hamhráin a fuair sí suim. Dochreidte. Agus bhí tú ag rá ó thaobh na ranganna ar líne, cad é mar tá sin ag dul ar aghaidh duit? Iontach maith. Bhuel, sin rud a rinne mé, rinne mé iad a thaifead roimh ré sa dóigh, shíl mise go mbeinn ar ais ar an ród mar a déarfá fán am seo. So shíl muid, shíl mé, ní thig liom ceann a dhéanamh, iad a dhéanamh beo mar shíl mé go mbeinn ag obair agus go mbeinn ag taisteal i rith na hama. So rinne mé iad a réamh-thaifead. agus thig leat dhul isteach agus iad a fheiceáilt am ar bith. So cuidíonn sé le daoine nach mbeadh ar an t-amchlár céanna liom féin. So tá daoine as Korea, tá daoine as Japan, tá daoine as an Fhrainc, tá daoine as Meiriceá, tá daoine as Sasain, Albain agus as Éirinn á nglacadh. Agus just tá siad réamhdhéanta agamsa so tá suas le 20 ceart ansin anois agus thig leofa ghabháil isteach agus iad a mhaolú síos ná iad a chur ar loop muna bhfuil siad ábalta píosa beag den port a fháil, thig leofa é a chur ar loop agus sin a fhoghlaim. Aye. So tá déanamh go ndéanann tú réidh leis seo anois? Sé, tá dúil agam ann agus tá mé fá choinne rudaí a dhéanamh sna hamhráin. Agus mar a dúirt tú, tá sé iontach tábhachtach do dhaoine nach mbeadh ábalta, you know, Sin an rud. é a dhéanamh ar dhóigh ar bith eile. Ar dhóigh ar bith eile agus sin rud a dhírigh mé isteach air, tá cuid mhór daoine ag teagasc uirlisí áirithe éagsúla ar líne. So sin rud a shocraigh mé a dhéanamh ná cineál de díriú isteach ar ceol na háite seo. Was it ceol Dhún na nGall, ceol a d'fhoghlaim mé ó m'athair, ceol a d'fhoghlaim mé ó Dónal Bhell agus Neil, was it na daoine seo, Jimmy, Jimmy Boyle agus Neilí Boyle, Grá na Saileog agus just dhírigh mé isteach ar Dhún na nGall agus tá suim iontach ann, bhfuil fhios agat, rud inteacht difriúil a thabhairt daofa, bhfuil fhios agat. Yeah. Agus goile bhí mé chun ceist ar an bheirt agaibh, like Covid, tá tú ag caint faoi do chuid oibre ansin Mairéad, but Éilis agus tú maith, like cén dóigh ina bhfuil Gaoth Dobhair agus na Rasanna faoi láthair leis le Covid, cén dóigh ina bhfuil daoine ag maireachtáil, an bhfuil siad cur isteach go mór orthu nó? Well tá daoine ag fáil ar aghaidh leis ar dhóigh is fearr go dtig leo, I suppose, sin dóigh atá sé, but you know tá an áit iontach suaimhneach. Um, bhí bhí an samhradh iontach gnoitheach, bhí samhradh b'fhéidir is fearr a bhí againn le blianta fada. Uh, daoine as, you know, daoine as as Éirinn, you know, taobh amuigh de dhaoine teacht isteach as tír eile a bhí againn, so bhí cuid mhór daoine b'fhéidir teacht suas as Ciarraí ná Corcaigh ná Gaillimh agus daoine nach dtiocfadh b'fhéidir go suas go Dún na nGall taobh amuigh de sin, so you know, d'oibrigh sé maith go leor ar ar dhóigh sin, but you know, tá sé suaimhneach anois, tá rudaí millteanach suaimhneach anois. Cé go bhfuil drochainm ag Dún na nGall, bhí mé ag éisteacht leis an dochtúir áitiúil ansin ó thaobh na huimhreacha de, Dúirt sé gurb é oirthear Dhún na nGall a bhfuil i dtrioblóid, go bhfuil iarthar Dhún na nGall, go bhfuil na huimhreacha ag dul síos ó seo anuas iarthar uilig go léir síos go dtí Gleann Cholm Cille, dúirt sé tá na huimhreacha ag dul síos. Ach sin ráite, sin rud a d'aithin mise le leis an Covid, thug sé amach maitheas an daoine. Bhí Cumann Lúthchleasa Gael ag dul thart ag tabhairt, ag tabhairt a gcuid siopadóireacht ag na seandaoine nach raibh ag dul amach, na daoine a bhí ag dianghlasú. Agus bhí cuid mhór maitheas, thug sé, thaispeáin sé carthanacht atá in daoine, shíl mise, agus bhí dúil agamsa sa taobh sin dó. Yeah, bhí sin deas. Agus ó thaobh daoine ag fáil bháis agus rudaí mar sin, you know, daoine atá ag fáigh agus rudaí mar sin, sheas siad amach ar taobh an bhealaigh agus, you know, tá sin iontach tábhachtach agus tá sin iontach deas. Sin é, yeah, rudaí, you know, daoine thart le chéile agus seasamh amach fá choinne. Sé fiú amháin, was it fá choinne na paidrín san oíche ag na fáidhithe, thiocfadh, cé go raibh an teach go hiomlán don chlann, thiocfadh na comharsanaí uilig go léir go dtí garradh an tí leis an phaidrín a ráit agus ansin d'imíodh siad agus d'fhágfadh siad. So ní raibh, sílimse go bhfuil sé níos pearsanta, go bhfuil sé níos céillí, in áit sruth daoine ag dul isteach an teach, tá níos mó ciall leis go b'é an teaghlach amháin atá ag fáil isteach an tí agus ansin go dtig na daoine eile le tacaíocht a thabhairt daofa ag na hamanna cearta. Tá sé thar a bheith tábhachtach agus bhí an rud céanna i mo cheantar féin, like, you know, fuair daoine ag fáil bháis agus eh, you know, bhí sé doiligh orthu, you know, bhí an bhí an eaglais druidte, an séipéal druidte agus mar sin de, you know, tá ní raibh siad in ann an faoiseamh sin a fháil ach ag an am céanna bhí eh, tháinig daoine le chéile agus ag coinneáil súil amach dá chéile so you know, agus mise i mo chónaí i mbaile, mbaile sách mór so but you know, is iontach an rud é na, na comharsana a fheiceáil mar sin de. Na heaglais druidte, cuireann sin as go mór do na seandaoine. Cé go bhfuil siad ar an raidió agus go bhfuil siad ar an teilifís, níl siad ábalta an chomaoin a fháil. Bhuel bhí mise ag caint le fear inné agus bhí sé thuas i Mín an Mhaoil agus tig, tig, bhí na carrannaí, na gluaiseanna taobh amuigh agus ansin tig an sagart amach agus bheireann sé an chomaoin amach do dhaoine. So sin iontach tábhachtach Bhuel dhéanann siad sin thíos i nDoirí Beaga fosta, tá mo mháthair sa sean sin, bhfuil 's agat agus. ní mhaith liom é bheith ina suí in carr fuar ar feadh uair a chloig agus cuireann muid ag gabháil le teilifís daoithe ná an raidió agus but sin rud mór daofa sin an rud a chreideann siad ann, an rud a tharlann i rith an Aifrinn, an rud a tógadh iad leis agus tá seo ag dul in éadan achan rud a d'fhoghlaim siad, bhfuil fhios agat. Agus is mór tréith é sin. Agus tá an taobh sóisialta ansin dó fosta. Sé, sin an t-aon am a casann siad ar dhaoine. Sé, tá sin fíor. An bhfaca sibh an clár aréir? Na sagairt. An-suimiúil. No, ní fhaca mise é. Bhuel, thaispeáin sé iad mar daoine nádúrtha go raibh a gcuid trioblóidí féin acu sin agus agus bhí bhí fealsúnacht iontach maith ag cúpla duine acu ráit bhfuil fhios agat gur chóir go mbeadh mná páirteach agus nach chóir is go mbeadh go chóir go mbeadh cead acu pósadh. Dhéanfadh sin ciall. Ná níl ansin ach just lear mór amaidí sílimse nuair nach bhfuil cead acu pósadh. Tá sé bunaithe ar airgead agus ar maoin agus ar nach gcaillfeadh nach gcaillfeadh eaglais na tithe seo agus rud cionn is go raibh siad pósta ar mná agus mbeadh páistí acu. Sílimse go mbeadh tuigbheáil níos mó ag na sagairt ar saol teaghlaigh dá mbeadh cead acu pósadh. Agus goile, just ag teacht ar ais chuig bhur ceantar féin, tá caint anois faoi go mbeadh Óstán Ghaoth Dobhair agus an Seaview oscailte arís. Ó, bheadh sin deas, nach mbeadh? Bhuel, bhfuil fhios agat, bhí, bhí cineál de ré órga i nGaoth Dobhair i rith na seascaidí. Chuaigh daoine cosúil le Mary Neddy, Mary Mháire Nic Giolla Easpaig agus Tom a' Bhungalow agus bhí cuid mhór spiorad san áit agus chuaigh, d'imigh siad agus rinne siad, fuair siad oiread, fuair siad isteach na na monarcháin ar Screabán agus agus ansin thoisigh Mary Neddy ag iarraidh a gairmscoil a osclú in áit a bhfuil an Chrannóg anois i sna Doirí Beaga. Rinne siad cuid mhór mhór oibre mar dhaoine nach raibh baint ar bith acu le polaitíocht agus fuair siad lear mór rudaí isteach agus amach as sin tháinig, bhí ráchairt mhillteanach ar lóistín agus rudaí mar sin agus bhí Teach Joe i gcónaí ag dul i Radharc an Earagail ansin bhí teach Seaview Radharc na Mara agus ansin fosclaíodh Óstán Ghaoth Dobhair agus bhí oiread ráchairt ar na áiteacha sin go léir agus bhí cineál de, ní raibh deireadh seachtaine amháin nach mbeadh an áit plódaithe. Yeah, tá sin fíor. Agus ansin na discos. Óg, yeah. Sna hardhoidí agus you know bhí an áit plódaithe le daoine. Dodge a bhí ann. Dodge agus Seaview. Agus Seaview agus bhuel cúpla míle duine i nGaoth Dobhair achan Aoine, Oíche Shathairn agus b'fhéidir Oíche Dhomhnaigh fosta, yeah. Bhí cuid mhór ráchairt agus bhí buses ag teacht as Leitir Ceanainn, as na Gleanntaí, bhuel agus níos faide agus bhí an t-aos óg uilig go léir ag tarraingt ar iarthuaisceart Dhún na nGall agus bhí an áit, bhí buzz iontach san áit. Is fiú daoine a tháinig abhaile as Albain faoin an samhradh is deir siad go raibh níos mó ag dul ar aghaidh i nGaoth Dobhair ná mar bhí i nGlasgow ag an am sin, you know. Bhí, ó bhí, bhí achan rud, bhí achan rud againn an t-am sin. So bheadh sé deas go deo, dá dtiocfadh sé ar ais arís ar dhóigh inteacht. Tá cuimhne agamsa thíos faoin Óstán Ghaoth Dobhair, bhí cineál de, bhí, bhí beár beag againn ansin agus bhí cineál de carpet dearg suas ar an taobh. So rachadh muidinne síos an tráigh is í corruair rachadh muid síos go Maigh Gabhann nó síos b'fhéidir go Maigh Chlóidh agus rachadh isteach ansin agus bheadh cineál de cocktail agat ar do bhealach ar ais. Bhí muid iontach sophisticiúil. Agus cad faoi, like, tuigim go bhfuil na háiteanna sin druidte, but cúpla bliain ó shin osclaíodh arís Amharclann Ghaoth Dobhair ansin. Iontach. Yeah, bhí sin iontach tábhachtach don don phobal is don áit. Yeah. Ó, bhí Rinne siad job ar dóigh don don foirgneamh. Rinne, chuaigh siad suas go maith agus bhí spiorad iontach, bhí daoine ag teacht amach nach dtáinig amach ar feadh na blianta agus bhí siad ag ráit, bhí dúil acu theacht ag na hamharclainne ná bhí cuimhneacha galánta ag daoine, bhí bhí baint mhór ag m'athair le Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus leis an amharclann agus ba ghnách leis cuid mhór drámaí a scríobh agus na na geamaireachtaí i nGaeilge bunaithe ar na scéalta miotaseolaíochta uilig go léir as an taobh seo ceantar cosúil le Balor na Súl Nimhe, Tarlach Óg na dTuath, seo uilig go léir seanscéalta a bhí againne ag éirí aníos agus d'úsáidtear iad sin in áit. na geamaireachtaí was cineál do Hansel and Gretel nó a dhath mar sin, níor úsáideadh na na rudaí Sasanacha, d'úsáid sé na agus bhí na scéaltaí anseo i bhfad níos suimiúla mar bhí cuid mhór, tá fhios agat féin, fáthannaí, bhí fáthannaí móra agus bhí, bhí, agus i gcónaí bhí maitheas in éadan na drochrud, bhfuil fhios agat, bhaineadh an maitheas i gcónaí agus bhí muidinne, raibh tusa riamh sna, sna síogaí? Ní raibh. Á, tá tusa ró-óg. Bhí muidinne sna síogaí. Bhí go bhfuil. Bhí achan pháiste, á tá, but bhí na páistí uilig go léir sna síogaí agus ansin, was it ansin bheadh cineál do, idir na síogaí agus sin bheadh an aoisghrúpa, na déagóirí uilig go léir, bheadh cineál do pop scene ansin le Clannad, bheadh Clannad i gcónaí ag bailiú agus duine ar bith eile a bhí ábalta cúpla chord a chur ar guitar. So bheadh muid, bheadh sin ag gabháil le cineál do rock, rock scene beag. Agus é uilig go léir i nGaeilge agus na hamhráin uilig go léir i nGaeilge. Is ansin do na daoine sin a bheadh na, na, bheadh an scéal ag gabháil ar aghaidh. Yeah, bhí seo uilig go léir páirteach, bhí na síogaí beaga ansin is so bhí achan uile dhuine sa pharóiste páirteach ann ar, déarfaimid ó deireadh mhí na Samhna go dtí deireadh mhí Eanáir agus rinne sé an geimhreadh i bhfad níos níos giorra dúinne uilig go léir. So tógadh muidinne dul síos na hamharclainne. Aisteoirí a bhí ionainn ar tús sula raibh muid inár gceoltóirí. Go raibh sé iontach. Bhí tú caint, well, Clannad alright, bhí mise b'fhéidir níos óige, but like déagóirí agus rock agus Ag smaointiú faoi Blunderbrow? Sé, sé, bhuel, sin muintir Rann na Feirste, é, Blunderbrow. Sin, sin Dónall Mac Ruairí. Yeah, sé, yeah. Sé, bhí mise ar shiúl as baile nuair a bhí siad, so tá siad sin óg. Cad eile, bhí mé just ag smaointiú, Éilis, cad é faoi do cheantar féin, cá bhfuil cónaí ortsa go díreach? Tá mise i mo chónaí i mBaile an Droichid i nGaoth Dobhair. Sé just ag amharc síos ar ché Bhun Bheag ansin. So tá radharc galánta amach as m'fhuinneog achan maidin. Sé rud beag gaofar corruair but Baint an ghaoth aníos. Sé go gaoth aníos é but tá sé galánta yeah, áit ar dhóigh agus áit galánta fá choinne clann a thógáil agus you know Tá tú cóngarach d'achan rud. Tá mé cóngarach d'achan rud. Tá mé 5 nóiméad ar shiúl ó teach Hiúdaí Beag so you know níos fearr ná sin agus cé nach bhfuil mé ann rómhinic agus níl sé ann anois a tháinig but um, yeah. Tá siad ag lainseáil suas agus tá siad ag dul a dhéanamh, tá siad ag déanamh B, not B&B, cén t-ainm ar an rud úr. Airbnb ba? Airbnb agus an taobh istigh uilig go léir cóis. Bhí siad, bhí siad foscailte ceithre oíche sula dtáinig an leibhéal 3 ar ais. A bhí mo dheartháir agus mo nia istigh ag an session agus ceann is na, bhí, bhí cubicles beaga déanta acu agus dúirt siad go bhfuil an fuaim sármhaith. Tá an fuaim sármhaith leis na cubicles úra. Bhí mé bhí mé thuas i rith an tsamhraidh agus bhí mé ag an ollscoil le Hugh so tá aithne maith agam air agus bhínn ag fanacht thuas staighre but bhí sé ag dréim leis an áit a oscailt arís alright. An bhfaca sibh é ar an chlár Bailte? Bhfaca tú ag damhsa timpeall timpeall an bar? Sin Hugh. Hugh, sé iontach maith. Nuair a chuaigh mise 'na choláiste ar tús bhí Hugh bhí Hugh suas linn. Mé féin, Máire, Dinny agus Hugh agus Frankie agus bhí bhí oiread spórt againn ag seinm ceoil agus so bhí muid cosúil leis an clann ar shiúl ar strae but bhí bhí árasán beag againne in Sandymount so bhí muid ag seinm ceoil go minic ansin so. Craic dóigh yeah, yeah, duine breá. Agus máthair Hugh chomh maith, Kitty, bhfuil aithne agaibh ar Chitty? Tá, yeah. Bean ar Tá sí ag gabháil léithe. Oh, yeah. Tá sí 96. Tá mé ag déanamh go bhfuil, yeah. Bhí sise ag rá liom ó thaobh na Gaeilge de gur tógadh í i nGlasgow agus go raibh an gnáth-teanga a bhí aici thall ansin ná Gaeilge a bhí nuair a bhí Sé is an t-ádh ar a muintir agus bhí Gaeilge ar dóigh ar an t-ádh. Agus tá cuimhní iontach aici, bhí sí ag caint linne, an t-am deireanach a raibh mé i mo shuí léi, seo do Hiúdaí b'fhéidir bliain go leith ó shin, bhí sí ag caint ar na mná caointe. Bhuel, na mná caointe a thugadh isteach ag na fáidhí. Is tá suim agam sna rudaí seo mar bhí amhráin i gceist, bhfuil 's agat. Agus dúirt sí go raibh siad mar mná caointe proifisiúnta. Sin rud a tharla, ní raibh dúil ag, ní raibh dúil ag an Eaglais go mbeadh a leithéid rud ann, bhí sé rud beag págánach agus bhí siad ag iarraidh réitigh a fháil daofa. Tá cuimhne aicise orthu. Agus bhí sin rud iontach ársa, bhuel is rud iontach sean ar fad. Yeah, chuir mé, chuir mé suim sa rud céanna sin, rinne mé miontráchtas ag an ollscoil maidir leis na nósanna faoin bhás agus an, you know, an caoineadh. But chomh maith leis sin, like, na fairí, like, is rud sóisialta a bhí ann. Tá, sílim go bhfuil, níl a fhios agam an bhfuil amhrán agaibhse, but bhí amhrán ann faoi fear ag casadh le bean ag an fhaire, you know, ag suí, suí ansin agus feiceann sé bean éigin. Ó sea, bhuel bhí lear mór, bhí i gcónaí cúirteáil ag dul ar aghaidh ag na, ag na faichí, sin, sin an deis a bheadh ann daoine óga teacht le chéile. Cé nós faiche Joe Jack thíos i Maigh Gallchóir, sin an chéad fhaiche a raibh cead agam suí thar oíche ann agus bhí muid uilig go léir ansin. 'S dá dtiteadh duine ar bith a chodladh chuaigh siad súiche ar a n-aghaidh agus ansin chuaigh siad chuaigh siad matches isteach sna súile agus cad é eile ó bhí oiread amaidí but bhí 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 daoine dá nglacfá nóisean do dhuine bheadh siad sin taobh amuigh den doras áit neart. So bhí cuid mhór rógaireacht ag dul ar aghaidh, bhfuil fhios. Fútsa, Éilis, bhfuil mórán, bhfuil scéalta mar sin agatsa? Tá mise ró-óg. Tá sise i bhfad níos óige ná mise, yes, agus leanadh. B'fhéidir ó thaobh, bhuel, bheadh uisce beatha ag dul thart, you know, sin an rud. Snaoisín, sin an ceann. Snaoisín. Bhí snaoisín acu agus uisce beatha. Oh yeah, snaoisín. But sin rud a bheadh dúil agamsa nuair a dhéanfadh siad tae galánta fancyáilte. Bheadh na cácaí milse agus bheadh bheadh ceapairí galánta acu agus achan rud so yeah breá leis a bheith iontach deas. Go maith, go maith. Snaoisín greannmhar, you know. Caithfimid b'fhéidir sos beag a bheith, bhuel b'fhéidir caint faoi Éilis ansin, chuir mé ceist ort Éilis faoi cleas cóisire nó party piece, bhfuil aon party piece agatsa nó aon mar sin nó Party piece agamsa? Nó chuir dom labhairt leis an bhean eile ansin. Níl party piece ar bith agamsa ar ndóigh. Níl mé ábalta ceol, níl mé ábalta é a bhualadh, níl scéalta rómhaith agam. Bíonn sí i gcónaí ag caint ar Raidió na Gaeltachta le rud ar bith atá ag tarlú anseo san aerfort. Nuair a théas mé. No, Mairéad Mairéad faoin na party pieces ar ndóigh. Cad é atá agat a Mhairéad a bhfuil in é a bhfuil Tá mé ann. Tá ag iarraidh mé port a bhualadh. Cibé rud ar mhaith leat. Bhuail mé port. Tá sé. Sin nuair atá sé liom, sin sin fáth eile go raibh mé sin fáth eile go raibh mé mall, bhí mé leath bealaigh aníos Bealach Mór agus D'aithin mé nach raibh fidil ar bith liom. Bhí mé liom féin, b'fhearr domh dul ar ais agus an fhidil a fháil agus ansin a bhean óg ag ar an scáth. So bhí mé... Cup tea, cup coffee. Cup coffee bheadh sé iontach. Bhuail mé port duit. Tá mé mé Bhuail mé Highland. Bhfuil sin ceart go leor? Oh yeah, dochreidte. Ní mrá. Ní mór trop. Agus luaigh tú ansin bhí tú ar maidin, bhí tú ag dul ar scoil, ar d'fhág tú Nia ag an scoil? D'fhág, d'fhág mé Nia. Ó sin rud a bhí ann ná ba ghnách léi an bus a fháil anseo thuas i barr na malaí ó barr bhráid anonn go Gaoth Dobhair ach cionn is an Covid ní raibh mé ag iarraidh í bheith measctha barraíocht ná úsáid ar bus is bíonn siad i mullach a chéile agus tá mise saor anois le í a thabhairt so beirimse í ar maidin anois so ní ghlacann muid an bus poiblí níos mó. Tá go maith. Chas mise leatsa. nuair bhí sise Niamh fós ina leanbh, bhí, caithfidh go raibh cónaí oraibh i mBleá Cliath ag an am agus bhí mé ag léimt ón Luas agus bhí tusa ag teacht ón Luas ag an am céanna. Thart fá Dún Droma nó áit mar sin le, níl 's agam an raibh tú. Ní thig liom ráit go bhfuil cuimhne agam. Go raibh míle maith agat. Ó, seo. Bhfuil ceann ansin domhsa? Seo. Ba mhaith liom ceann úr duit, but yeah, tá mé le bit anseo. All right, well, leithscéal fá choinne bheith ann, a phointe dearfa. Go raibh maith agat. Agus cad é, just Mairéad, mar mháthair agus duine atá ag cónaí sa Ghaeltacht agus páistí óga agus ag tógáil páistí trí Ghaeilge sa lá atá inniu ann, dar ndóigh sa domhan ina bhfuil muid, tá, you know, tá an Béarla timpeall orainn agus an mbíonn sé dúshlánach nó cad é do, cén dearcadh atá agat féin? Bhuel, ní thig leat a dhath a dhéanamh, ní thig leat iad a bhrú, ach sin rud a dhéanann tú ná sampla a dhéanamh, creidim. Just coinneáilt ag caint i nGaeilge agus tá Gaeilge ar a toil aici agus tá Béarla ar a toil aici agus tá mé sásta leis an bhfuil go bhfuil agus nuair a faigheann, nuair a labhrann daoine léi, labhrann sí i nGaeilge leofa agus tá sin tábhachtach. Sílim go bhfuil suim aici ann ach ní raibh mé ag iarraidh choíche é a sáthadh síos ina craos. Bhuel is bhí mé ag iarraidh féin é dúil a bheith aici ann agus dúil a bheith aici á labhairt. Tá sé cosúil le agus bhí tú ar an chlár cúpla uair ó shin, Nationwide, agus tú ag caint faoi an ceol agus cha raibh spéis aici sa cheol agus í óg. Cha raibh spéis aici in rud ar bith a raibh spéis agamsa. Sin rud eile, tá sin maith. Sin, bíonn páistí ag iarraidh iad féin a chruthú mar dhaoine agus tuigim sin. Bhfuil do chuid páistí sa mar Dóigh chéanna agus tháinig meas ar ag m'iníon go háirithe sa Ghaeilge nuair a d'imigh sí ar shiúl ón bhaile. Sin é. Agus you know ní raibh meas, chan é nach raibh meas aici air but níor shíl sí mórán dó, níor smaointigh sí air but nuair a bhog sí síos go Gaillimh agus bhí sí ar shiúl ón bhaile sin an t-am a you know Bhí sí iontach bródúil ansin go raibh an Ghaeilge aici agus you know um. A féiniúlacht féin fosta, bhí sí ag iarraidh cineál dó í féin, bhuel cad é tá mise fá dtaobh dó. Ainm sin nuair bíonn Nia léi féin le daoine eile bhfuil fhios agat iad ag caint, bíonn sí mórtas fá dtaobh dó, ní níl aici an amhail domhsa a dhath a ráit ná stadfaidh sí ansin so ligim dithe ratláil léi. Cén aois atá sí anois? Tá sí 17, yeah, so. Fásta aníos. Bhfuil sí ag dul isteach sa Beidh sí, tá sí sa cúigiú bliain agus beidh sí ag déanamh Ardteist ar bhliain seo chugainn so. But iontach deacair ag an am seo, go speisialta leis na, leis an Covid, tá dúshlán mhór ar pháistí a bheith Bhuel, is fhad go bhfuil siad sona. Bhí mé ag caint le dochtúir agus bhí sé ag ráit an rud is mó a tchíonn seisean le páistí anois ná go bhfuil dúshláin orthu, bhfuil siad iad ag teacht isteach agus b'fhéidir iad rud beag tógtha fá dtaobh don agus eagla orthu fá dtaobh don Covid seo agus níl fhios acu cad é an cineál todhchaí atá ag gabháil a bheith acu. Yeah, tá sin doiligh go leor agus samhlaigh like, go like, bhí tusa ag rá liom go raibh tusa ag Leitir Ceanainn ag an IT ansin nó an RTC a bhí ann ba? Agus tú, you know, bhí muid uilig ag an ollscoil ag an tríú leibhéal agus agus an craic agus gach rud, you know, mar sin de agus caithfidh cuid díobh anois just ag déanamh gach rud ar líne. Tá méid áirithe go dtig leat a dhéanamh ar líne. Tá sé tábhachtach casadh le daoine agus Tá, tá, tá sé tábhachtach an, bhí muidinne go hamhail nuair a smaoitigh mé anois, bhfuil fhios agat go raibh muid ábalta castáil ar ár gcuid cairde agus achan rud. Agus anois tá sin uilig go léir, tá siad ag iarraidh srian a chur ar sin agus bhfuil fhios nuair atá tú i do dhéagóir, siad do chairde is tábhachtaí. Yeah, yeah, agus nuair nuair a bhí m'iníonsa go go Gaillimh ar dtús agus bhí sí Ó bhí, cha dtiocfadh léi fanacht síos go Gaillimh but she, bhí sí iontach uaigneach ansin ar, ar chéad, you know, cúpla mí agus, you know, tá sé iontach doiligh anois do dhaoine atá ag dul isteach sa chéad bhliain ar choláiste agus níl siad ábalta bualadh suas le daoine agus tá siad istigh sa teach leofa féin agus ar líne agus cuir sin, you know, cuir sin brú millteach ar, ar. Sílimse gur sin páirt den oideachas. Oh, yeah. Yeah. Bhuel, is sílim gurb é páirt is tábhachtaí ná an cumarsáid agus an dóigh a bhfaigheann tú réidh le daoine. agus dhéanann sin réiteach fá choinne do chuid oibre. Muna dtig leat, bhí truaí agamsa do na páistí a bhí thíos i nGaillimh agus a fuarthas greim orthu amuigh ag party. Cha raibh mé ina dhiaidh orthu ar chor ar bith. Ná tá cá mhéad mí a bhí caite acu istigh, dianghlasáil istigh ina gcuid tithe agus ansin. Chuaigh siad uilig go léir 'na choláiste agus sin rud nádúrtha. Sílimse go bhfuil an t-aos óg iontach, iontach maith agus foighdeach. Yeah. Ní bheadh muidinne leath go maith. Dá mbeadh muid san áit acu. Ní bheadh. Tá tú ag caint fút féin ansin, níl 's a'm fúm. Agus Gaillimh, agus an dtaitníonn Gaillimh le do pháistí Éilis, yeah? Ó, tá dúil mhór acu ann, yeah. Tá an bheirt acu thíos i nGaillimh agus tá Anthony ag dul isteach sa cheathrú bliain anois agus tá Mary Kate ag dul isteach sa tríú bliain agus tá am ar dóigh caite acu thíos ansin, you know, tá grá acu don áit agus ní, chan áit, you know, ní raibh siad ann rómhinic nuair a bhí siad óg, b'fhéidir uair nó dhó, but tá dúil mhór acu thíos ann. Cathair iontach atá ann. Yeah, tá sé cosúil le baile beag anois, you know, oh, casann tú ar na daoine céanna achan lá agus you know, tá sé breá sábháilte ag amharc agus you know, tá sé tá sé Agus tá sé Gaelach. Tá sé níos Gaelaí ná Baile Átha Cliath, bhfuil fhios agat. Aontaím mar mar luaigh tusa faoi Nia agus sí ag cur mórtas sa teanga nuair a bhí sí imithe ón bhaile nó ag casadh le daoine eile. Mar an gcéanna liomsa, chuaigh mise ag an ollscoil i nGaillimh agus dochreidte just ag siúl síos an tsráid agus ag éisteacht le daoine ón Ghaeltacht, you know, cha raibh an méid taithí sin agamsa ar sin, like, you know, bheinn ag éisteacht le daoine ón Ghaeltacht sa Ghaeltacht ach ní sa chathair. So bhí meascán de Ghaeilgeoirí agus Gael, you know, muintir na Gaeltachta, so. Tá atmaisféar iontach Gaelach sa, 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 sa chathair sin. Just sílim nuair a téann tú go Baile Átha Cliath tá sé cosúil le baile mór ar bith eile sa Mhór-Roinn ná fiú amháin i Sasain. Ach nuair a théann tú go Gaillimh tá tú in Éirinn. Fiú amháin má tá daoine ag caint i mBéarla tá atmaisféar fá leith ann, tá rud inteacht galánta, tá sé iontach ealaíonta, amharcann sé galánta, téann tú síos Bóthar an tSiopa, what's it, Shop Street ansin agus á, bíonn sé galánta, bíonn ceol ann agus ansin bíonn bolaithe galánta ag teacht amach as na bialainn agus just tá dúil mhór agam. Cad é tá na girseacha ag déanamh? Déanamh? Tá ag déanamh eolaíocht agus tá Mary Kate ag déanamh Arts, ealaín. Tá sí ag déanamh scríobh, creative writing, oh, galánta. Cruthaitheach, yeah. Scríobh. Tá dúil mhór aici ag scríobh so sin. Filíocht agus rudaí mar sin. So níl 'fhios a'm cén áit a bhfuair sí as an uaim sa scarabí, but yeah, tá dúil aici i rudaí mar sin. So yeah. Tá sí go raibh múinteoirí maith aici. Bhí múinteoirí iontach maith aici. Yeah, bhí kind of like mar luaigh mé cónaí, bhí cónaí ormsa i nGaillimh, but luaigh tú just gach rud ansin, fiú Macnas, níl 'fhios a'm an raibh tú riamh thíos ansin bhíodh na paráid mór le Macnas agus you know like saghas Pádraig Pádraig Breathnach ab é eisean a bhí eisean a bhí os coinne os cionn sin. Yeah. Aye, tá sé dochreidte mar chathair agus is áit le dhul i dtaithí. Agus áit a théann léar mór ceoltóirí fosta, bhfuil fhios agat ó thaobh achan sórt ceoil. Ní amháin ceol Gaelach, tá sé iontach láidir ó thaobh ceol Gaelach dó, tá achan sórt ceoil le cluinstin ansin. Sílimse go bhfuil sé ar chathair galánta le bheith ann ar an ollscoil. Os má théann tú na hollscoile, cathair deas atá ann. I suppose an rud is mó, chuid is mó de daoine bhí mise ag an ollscoil leo ansin, thaitin an chathair go mór linn, an fhadhb is mó a bhí ann nach nach raibh postanna ansin really so bhí bhog gach duine ar aghaidh so tá an chuid is mó dóibh anois i mBleá Cliath so is trua sin you know mar iontach an áit le bheith i do chónaí alright. Uh, but but like, bhí mise ann bhí feicfidh tú Tommy Tiernan ag siúl thart agus Hector in amannaí agus daoine mar sin agus na lads ó na Saw Doctors agus The Danann agus Sharon Shannon. Sin sa Crane ansin agus ag ag Ailbhe Ó Monacháin ag glacadh sosa ón Sin sin fosta agus Johnny O'Halloran as Inis Bó Finne Gaillimh. Dochreidte, all right then. Agus um, so cad é Mairéad go fadtéarmach like, nuair tá Covid thart, cá cá bhfeiceann tú rudaí anois i ndiaidh sin ó thaobh tú féin agus ó thaobh Sin sin eh, sprioc atá agamsa ná fanacht sa bhaile anois. Tá mé ag éirí cleachtaithe leis anois agus tá dúil mhór agam gan an amaidí seo uilig go léir eh, ag cur rudaí isteach in mo mhála, teacht 'na bhaile, i ndiaidh cuid acu, cuir ar ais arís iad agus os inniu, bhí mé ag dul thart i ndiaidh mo ruball ar feadh na blianta ansin agus d'aithin mé ó thoisigh an Covid seo nach raibh ansin ach amaidí agus go raibh sé in am agam rudaí úra a thriail, rud atá mé agus tá sé ag tabhairt deis domh cineál de smaoitiú ar bhealaí eile ó thaobh mo chuid ceoil de. A theagasc agus b'fhéidir coirmeacha ceoil a dhéanamh ar líne agus coirmeacha ceoil a dhéanamh le daoine eile agus bhfuil má thig rudaí ar ais go normal, bhuel ní raibh dúil agamsa sa normal sin, shíl mise go raibh normal sin, sin an tuige a bhfuil muid san áit a bhfuil muid. Nach raibh meas ar bith againn orainn féin ná ar ár dtimpeallacht agus go b'shin an áit a tháinig, a d'eascair an aicíd uilig go léir as agus go gcaithfimid foghlaim as sin. Yeah, sí, like, sílim go bhfuil an ceart agat agus mar a luaigh tú féin fiú Éilis níos luaithe faoi na méid daoine ó ó Éirinn a bhí ag teacht go Gaoth Dobhair agus you know, agus Rann na Feirste agus na ceantracha sin uilig de ghnáth nach ní bheadh siad ann, bheadh siad an chéad rud a bheadh siad ag smaointiú faoi ná léimt ar eitleán agus dul thall ag an Spáinn nó an Iodáil. agus siad ag dul dul i dtaithí anois ar an thír. So tá tá rudaí maithe, tá rudaí maithe, tá muid ag foghlaim rud éigin. Táimid ag foghlaim agus bhí sin bhí sin fíor agus bhí daoine ag ráit ó seo chéad uair bhí mé i nDún na nGall. Wow. Siad i nDún na nGall roimhe, you know, na hamadáin ag imeacht leofa thos in airde, áit a haghaidh nár taobh nach dtig linn fiú amháin muidinne anseo sa chontae, Ní théann muid go dtí na áiteachaí beaga le chéile, cionn is go bhfuil muid inár gcónaí anseo, ní théann muid go barr na hEaragla. Bhí mise ar an Earagail dha uair i mo shaol. Ba mhaith liom a dhéanamh arís. Bhuel, so ní dhéanann muid na rudaí seo a dhéanann na cuairteoirí agus ba chóir dúinn. Yeah, rinne muid níos mó de sin an tsamhradh seo ná agus bhí am ag daoine just le caitheamh le chéile, teaghlaigh, like bhí bhí mo chlann-sa sa bhaile fá choinne an tsamhradh like b'fhéidir nach mbeadh taobh amuigh de sin, bhí siad sa bhaile ón Mháirt go dtí cúpla seachtain ó shin agus you know bhí am againn le caitheamh le chéile agus Bhí dúil agam san sin. so tá rudaí maith ag teacht amach as fosta ar ndóigh you know tá sé tá sé doiligh go leor but tá rudaí deasa ag teacht amach as. Bhuel ní shíl mé riamh go mbeadh mé mé féin 's Nia atá ina dhéagóir go mbeadh muid mar sin ar feadh sé mhí agus sin sé mhí nach bhfaighidh mé ar ais. Agus bhí sé sin agus go speisialta was it páistí a bhí ar shiúl as baile agus rudaí mar sin. Mo chairde uilig go léir a raibh páistí acu as baile fosta bhí siad ag ráit go raibh sé galánta. Teaghlaigh uilig go léir a bhí le chéile ar feadh tamalt fada. No, bhí mé ag caint le cara de mo chuid agus you know, bhí caint faoi páiste s'aige féin agus dúirt sé just go raibh am speisialta aige leo, you know, gur thuig sé an tábhacht a bhain le déanamh rudaí lena chéile. Is rudaí simplí, dul amach fá choinne siúlóid nó, you know, 'cause ní raibh áit ar bith eile, yeah, ní raibh, ní raibh áit ar bith leo, so b'éigean dúinn just gabháil amach fá choinne siúlóid, b'fhéidir turas beag thart fán, you know, fán cheantar Agus bhí muid ádhúil go raibh muid, go bhfuil muid inár gcónaí anseo. Tá cairde agam i Nua Eabhrac is bhí siad ag ráit, bhuel, dá dtiocfadh leat a bheith dianghlasaithe áit ar bith eile, tá tú go ádhúil a bheith sa bhaile i nGaoth Dobhair agus tráigh anseo ar an Charraig Fhinn. Mar an gcéanna liomsa, you know, leis an Covid ní raibh cead agat dul but bhí saghas páirc foraoise in aice liomsa, Rossmore Park agus buíochas mór le Dia bhí sé taobh istigh den teorainn den 2 chiliméadar so bhí an agus I suppose cosúil leat féin, sibh féin, like a bheith gnoitheach i gcónaí, i gcónaí cleachta le bheith ag léimt isteach, dul amach an doras, léimt isteach sa charr but anois dul amach ag siúl agus ag rith agus you know ag amharc ar na dúlra agus mar sin de na ríomhaire. Thoisigh rudaí ag dul níos réidhe agus bhí sin tábhachtach agus sin rud a d'aithin mise ná ní raibh fuaimeanna ar bith le cluinstin ach amháin agus amháin t-éanlaith ag ceol agus bhí siad ag ceol galánta agus sílim go raibh seo a dhíth orainn uilig go léir mar cógais le muid a dhéanamh níos folláine inár n-intinn fiú. Agus an rud is measa ná go bhfuair daoine bás, like, agus tá mo chroí ag dul amach daofa sin a fuair bás. Like, fuair cara de mo chuid bás, John Prine, an ceoltóir, a sheinn muidinne ag bainis s'aigesean agus as Dún na nGall a bhean. Agus bhí sise ar ar líne ag caint go bhfuair seisean Covid go luath agus dúirt sí ah tá John ceart go leor, tá sé thíos sa spéir. Agus an chéad rud eile chuala muid go raibh go raibh seisean, go bhfuair seisean an t-aicíd agus bhí sí ag inse dúinn uilig go léir níl sé ag amharc go maith agus chéad rud eile fuair sé bás. Agus bhfuil fhios agat, is cailliúint mhór do don cheol é fiú, ach mar dhuine agus mar chara agus uilig go léir. Agus ceann de na rudaí, tá sé tábhachtach go mbeadh fhios ag daoine go bhfuil, go tharla sin. Cuid daoine amuigh ansin, cloisteann, tá muid i gcónaí ag cloisteáil ar an nuacht. Tá méid áirithe cásanna, tá daoine tar éis báis. Agus but nuair a chloiseann tú, muna chloiseann tú faoi agus nó muna bhfuil aithne agat ar dhuine éigin, ceapann tú gur ní bhaineann sé leat agus b'fhéidir go bhfuil daoine ag dul thar fóir mar sin de faoin Covid mar sin de. But like i mo cheantar féin, na tithe altranais, bhí sé go dona. Ó sé, na tithe altranais. Agus sin na daoine a chaithfeas muid amharc ina ndiaidh. Fosta, sílimse, na scoltacha, Ní thuigim go fóill cad tuige a bhfuil siad ag iarraidh múinteoirí agus páistí bheith istigh i mullach a chéile. Sílimse ó chuaigh siad ar ais na scoile tá na huimhreacha ar shiúl suas. Anois tá tá siad uilig go léir ag maíomh ná ná b'é sin an chúis ach sílimse go b'é sin an chúis mar tá líon mór páistí thiocfadh leis a bheith orthu ná dtaispeánann siad na bhfuil siad go bhfuil sé orthu agus go bhfuil siad á dtabhairt 'na bhaile ag daoine eile agus Caithfidh mé a admháil, ní aontaím leis sin agus tá tá mé féin ag déanamh mo rud féin le nia mar go gcaithfidh mé amharc i ndiaidh mo mháthar. Ligimse 'na scoile í 3 lá sa tseachtain. Dhéanann sí féin a cuid oibre sa bhaile dá lá eile. Sin dóigh atá mise á dhéanamh. Tá fhios agam, bhfuil fhios agat, ag iarraidh just gan an meascadh a bheith go mór. No, mar níl 's agam fútsa, Éilis, but mar an gcéanna liom féin, mo mháthair, like, you know, tá sí ag dul in aois agus just bíonn ort bheith cúramach. Ní thig leat stopadh ag bheith, you know, caint agus ag casadh le chéile agus mar sin de, but just ní bhíonn fhios agat. Tá sé tábhachtach do na seandaoine go mbeadh daoine ag dul isteach acu agus má stopann muid ag dul isteach acu, níl saol ar bith acu. Go maith, go maith. Tá muid beag nó mór críochnaithe anois, tuigim Mairéad, tá tusa ag dul ar aghaidh chuig chuig an Tá mise ag dul go Pobalscoil na Rosann le le seinm daofa anois. Tá lá gnoitheach agam inniu. Bhuel, just mar eolas, tá an chéad dream eile atá ag teacht isteach anois, ní dóigh liom go bhfeicfimid iad, ná Club Leabhar Chaisleán Uidhilín thuas i Contae an Dúin, Éilis Ó hAodhagáin agus siadsan mar sin ag teacht isteach. But ó thaobh Éilis de agus b'fhéidir coinnímid ag dul, b'fhéidir má tá ort a rith Mairéad, but just fanfaimid. Ok, míle buíochas, fíorbhuíoch. Susan, dug maith. Ó, bhí maith. Go raibh maith agat. Go maith. Éilis, bhfuil tusa sásta labhairt liomsa then? Ná bac leis an bhean sin a phréagadh. Cúpla bomaite eile. Beidh go eile againn agus beidh an chéad dream eile ag teacht isteach agus but Éilis agus foireann an Aerfoirt fíorbhuíoch as ligint dúinn tús a chur le comhrá anseo agus shíl mé go raibh sé speisialta go mbeadh muid ag amharc in áit a bhaineann leis an domhan ag you know, ag cothú nascanna leis na heitiltí ag an am céanna ar áit atá Slán. Slán agus beannacht. Yeah, ar ndóigh, mar a dúirt mé níos luaithe, tá muid iontach bródúil go raibh muid ábalta bheith páirteach agus go raibh muid ábalta tús a chur leis i mbliana. Tá 'fhios a'm go raibh sé críochnaithe i mBaile Átha Cliath, ag Aerfort Bhaile Átha Cliath anuraidh, so bhí sé deas dúinne tús a chur leis i mbliana agus iontach bródúil sin a dhéanamh. Bhí mise, mar a luaigh mé níos luaithe, bhí mise ag lorg leithscéal le bheith thuas libh, but cha raibh mé in ann, seachas b'fhéidir a rá go bhfuil teach agam i thart fá cheantar na Rosann nó rud éigin agus dul ann agus bheith coicíse, but no, ní ní raibh mé in ann sin a dhéanamh. But bhí sé beagnach chomh maith le bheith libh mar sin de. But arís, taispeánann an, cuidíonn an an Zoom agus na, you know, na rudaí seo uilig Cuidíonn sé, yeah, sin an tábhacht go bhfuil sin againn, you know, ag an am seo agus cuidíonn sé go mór agus tá mé ag déanamh féin go mbeidh daoine ag úsáid, baint úsáid as níos mó ó thaobh b'fhéidir cruinnithe agus rudaí, you know, bheinnse, roimhe seo bheinnse ag dul suas go Baile Átha Cliath fá choinne cruinniú ar feadh b'fhéidir uair a chloig. So tchímse amach anseo go mbeidh muid ag baint níos mó úsáid as rudaí cosúil le Zoom agus, you know, rudaí mar sin fá choinne cruinnithe agus rudaí so. Tá amantaí go bhfuil tábhacht le bheith sa seomra céanna le daoine agus you know rudaí a dhéanamh ach ag an am céanna agus fiú mar a luaigh Mairéad ansin you know muid ag coinneáil súil amach ar na seandaoine agus mar sin de you know tá tábhacht le daoine teacht le chéile agus casadh lena chéile ach ag an am céanna um, Yeah, beidh rud ag dul ar aghaidh, yeah. Ar a laghad tá an teicneolaíocht seo againn, you know, mar sin de. Agus goile, Éilis, cad faoi an cuid eile den lá, cad tá i gceist leis do chuid oibre, do chuid oibre anois don chuid eile den lá? Anois, rachaidh mé suas istigh agus amharcfaidh mé ar na ríomhphostanna atá istigh agus bíonn, bíonn dul obair le déanamh agamsa. Cé go bhfuil sé iontach suaimhneach, tá, tá am againn anois bheith, you know, déanamh rudaí b'fhéidir nach mbeadh am againn déanamh, you know, taobh amuigh de sin. Tá muid ag obair ar plean gnó Faoi láthair bhí ceann déanta againn agus caithfimid anois é a athrú ó thaobh Covid fosta so táimid ag iarraidh sin a fháil amach roimh deireadh na bliana so bíonn bíonn dul neart le déanamh agus rudaí éagsúla achan lá so Agus. Agus bhí tú ag caint faoi do pháistí féin, cathain a mbeidh siad ar ais arís sa bhaile? B'fhéidir go mbeidh siad ar ais, bhuel, b'fhéidir go mbeidh siad ar ais uair amháin idir seo agus Nollaig. Ní thig siad 'na bhaile rómhinic, tá taisteal iontach fada acu, sé uair a chloig ar an bhus so, agus go háirithe anois leis Covid, níl siad ag iarraidh bheith ina suí ar bus fá choinne am fhada so bíonn muid ag caint ar, bíonn muid ag caint ar Zoom agus rudaí mar sin fosta agus ar fón so yeah, tá sé, tá sé doiligh nuair atá siad ar shiúl but tá a fhios agam go bhfuil sé, go bhfuil am maith acu thíos ansin agus go, you know, go bhfuil dúil acu ann so sin an rud is tábhachtaí domhsa. Yeah, yeah. Cé mhéad atá ann? Cé mhéad dóibh atá agat? Beirt, yeah, gasúr is girseach, yeah. An-mhaith, an-mhaith. Aye. Ah, bhuel, tá an t-ádh acu go bhfuil mamaí chomh maith sin agus í gnóthach agus í, jeez, agus ról nua agat ag bheith mar príomhfheidhmeannach, nach ea? Yeah, sin é. So coinneoidh sin gnoitheach mé. Agus cathain, cén sórt ról a thosaigh tú amach leis agus tú san aerfort? Ó, thosaigh mé ar dtús, bhí mé just ag cur suíocháin in áirithe do. Sin, yeah. Seans maith go bhfuil daoine eile ag teacht isteach, go bhfios dom. Agus coinneoidh muid ag dul. Feicfimid iad. Yeah, no, bhí, bhí mé ag obair just, just d'oibrigh mé mo bhealach suas ón, you know, thíos ag bun an dréimire suas go, go barr s'aige, so tá mé, tá mé iontach sásta, but ghlac sé tamall, tamall fada, tá mé anseo 30 bliain, so. But nach iontach an rud é go raibh áit mar sin ann agus go raibh, you know, nach raibh ort dul rófhada Ó sin é, yeah. Nuair a d'fhág mise an choláiste fuair mé taithí oibre sé mhí anseo tríd Údarás na Gaeltachta agus bhí sé ar intinn dúinn i ndiaidh sin imeacht a shiúl, you know, bhí sé tús na nóchaidí agus shíl mé go gcaithfidh mé imeacht a shiúl fá choinne obair a fháil agus ansin fuair mé seans post buan a fháil anseo agus ghlac mé agus you know, bhí an t-ádh liom. Iontach maith, iontach maith. So Goile, sílim go bhfuil muid ag teacht chun críoch. Mar a luaigh mé ansin cúpla bomaite ó shin, tá Club Leabhar Chaiseal an Oileáin, Chontae an Dúin, ag teacht isteach anois agus beidh siad ag caint ar feadh uair a chloig agus so cuirfidh muid fáilte rompu agus go mbainfidh siad sult as an rud. Caithfidh mé a rá, bhain mise an-sult as seo. Just, just deas caint agus ní, ní chuaigh muid thar bord, gnáthchaint agus just muid ag caint you know, faoi rud, gach rud a bhaineann leis an saol mar sin de agus fíorbhuíoch as tú féin, Éilis, agus mar a luaigh mé, tá mé ag súil le, now, níor thug tú cupán caife ansin domh, so beidh ort leis, caithfidh mé leis. Luaigh tú cinn an chéad am eile. An chéad am eile. Bhíos, ní raibh mé riamh ar an eitleán san aerfort, but bhí mé thíos ag an aerfort, just mé, well, bheinn ag dul thíos ag an trá agus mar sin de, agus then just bhuail mé isteach uair nó dhó agus chun amharc ar an áit. Caithfidh tú deis a bhaint as an eitilt teacht isteach go dtí an tuirlingt is deise ar domhan atá againn so caithfidh tú caithfidh tú sin a thriail nuair atá tú ábalta taisteal arís. Tá mé ag súil leis, bhuel, giota beag gnó a chur i bhur dtreo ansin, mar sin de. But Goile, tá muid chun fágáil anois so b'fhéidir gur just brúfaimid an cnaipe, má fhaigheann tú deis tú féin, Éilis, an cnaipe leave ansin ar an scáileán. Ok. Agus ádh mór fá choinne an lae. So go mbeidh sin. Agus é ar feadh cúpla lá uilig agus n'fheadar, tiocfaimid ar leithscéal chun rud éigin a dhéanamh leis an aerfort arís as seo amach. Iontach maith. Ok, go maith sin. Slán anois. Slán, slán, slán. Maith Tony. Tony, maith maith. Oh, maith maith cé go mar tá. Nervous Tá. Um, Skype ag dul Seán. Yeah, Seán agus Rosie ar an Skype agus Colm ar an Skype agus tusa agus mise ar Zoom. Dé tá agam. Nach bhfuil sé ar an Zoom ar maidin? Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tá muid ar Zoom, mise agus tusa, but na daoine eile ar an ar an Skype, so níl a fhios agam goidé tharla. Oh. So, so just fanfaidh muid cúpla cúpla bomaite go dtiocfaidh siad. Ceart go leor. Is maidin maidin breá ar maidin nach bhfuil? Tá Martin ag siúl sa pháirc ar maidin. Nuair a bhí mé ar an Zoom. Ok, yeah, yeah. Well, bhí mé ann ar an, well, bhí mise agus agus mo bhean ann maidin inné, ní raibh duine ar bith eile ann maidin inné. Bhí sé iontach ciúin sa pháirc inné. Gaothach Dé Domhnaigh. An raibh? An Domhnach tráthnóna. Aye. Bhuel, bhuel, idir teach Mickey Burns agus an Loca, ní, ní, ní bhfuair muid ach, what, beirt duine. Beirt duine? Just beirt, Oh, yeah. iontach ciúin. Iontach ciúin, iontach ciúin. Sin é, sin é, bhuel. Bhfuil scéal ar bith agatsa? Ag siopadóireacht i mBéal Feirste, Forestside inné. Ó, bhuel, cad é mar tá sé? An raibh sé ciúin? You know, rud beag ciúin. Ok, ok. Bhí mé anseo. A lán, a lán carranna sa pháirc, carrchlós. Aye. Bhuel, bhí muid i lár na cathrach seachtain seo caite ach bhí sé iontach iontach ciúin. Bhí muid in Dunnes agus in Marks and Spencers agus agus no, a lán siopaí, bhí sé iontach iontach ciúin. So, text ón Colm. Yeah, déag text. Ní bhfuair an nasc. Ó ní bhfuair sé nasc? Ó, sin millteanach. Nach bhfuil sé ar, ó, tá sé anseo anois. Tá mé anseo. Ó, Colm, maith thú, Colm. Fan bomaite. Ok. Ó, sin é. Right, agus tá Seán agus Rosie ag teacht fosta. Agus Ok. Séamus. Maith thú. Agus ní bhia. Cé raibh sibh? Bhuel, ní ní bhfuair mé nasc ar ar an idir ar an ríomhphost. Ok. So so chuir chuir Rosie you know é you know. Ok, well tháinig sé tháinig sé ar maidin just So yeah. an nasc, ok, ceart go leor, alright, ceart go leor. Agus é seo an chéad uair a tá mé ar Zoom, so so níl fhios agam dé Is difear mór idir Zoom agus agus Skype. Skype, yeah. Well, well, right. No, cá bhfuil? Cá bhfuil muid, dúirt sé. Cá bhfuil, well, fan bomaite, cá bhfuil? Well, cá bhfuil duine eile? Níl fhios agam, níl fhios agam. Just, well, well, ní dhearna muid. Bhuel, scéal eile ar scéal ar bith faoi Joe Moore nó duine eile, Colm? Bhuel, no, níl, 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 níl nuacht atá agamsa, you know. Um, sin é, sin Seán, Seán anois. Seán. So. Ó, Seán, tá Seán ann. Ah, Seán, cad é mar tá. Maith thú. Bhuel, cad é mar tá tú, Seán? Ní fheicim. Ní fheicim Seán. Níl mé ábalta Seán a fheiceáil. Aye. Colm, bhfeiceann tú na seandaoine ar Zoom? No, ní mé. No. Níl clue ar bith acu. Oh, flip me, hold on. Ní tharla mise. Cé cé chuir an oideas seo? Cá bhfuil Tony anois? Cá bhfuil Tony? Tá sé. Cá bhfuil Tony? Go mba leis go bhí mé ag caint leis na seandaoine agus d'imigh mise. Oh, hold on, fan nóiméad. Cá bhfuil mé? Arís arís. Tá sé arís arís. Cá bhfuil Seán? Seán Seán! Ní ní thosaíonn mo video camera chor ar bith, níl fhios agam cad é an fhadhb. Cuir brú ar an cnaipe. Whose idea was this? Eimear agus Tony. Cad tuige? Cad tuige? Ó, níl fhios agam. Cad é a raibh mícheart, cad é a bhí mícheart le le Skype? Skype? Bhuel, Tony, cad é mícheart? An slua, an slua roimhe, roimhe muidne, Colm, bean óg as, as Aerfort Dún na nGall ag caint. Oh right, as an, right. Agus Carrick Finn, as Carrick Finn. Well, b'fhéidir, yeah, yeah, yeah. Yeah, Carrick Finn, yeah, yeah. Yeah. Right. Bus, bus, bus nua tá sí. Agus agus Mairéad Ní Mhaonaigh. Right. Iontach gasta. Aye, aye, iontach, aye, róghasta, aye, tá sé róghasta, aye. Well, tá, níl, níl Rosie ábalta. Okay. Cruinniú air, you know. Agus goidé faoi Seán. Ó Seán anseo. Seán anseo. Yeah, tá mé anseo ach tá fadhb Cá bhfuil Séamus? Séamus. Leis an ceamara. Bhí Séamus ann cúpla bomaite ó shin. Okay. Ó, níl. Cá bhfuil sé anois? Ah, níl a fhios agam. Rachaidh muid ar aghaidh. Aye, go réidh. Okay, well, well Seán, Seán leabhar atá againn. Tá leabhar agam. Ó Mac Giolla Bhríde, gabh mo leithscéal. D'imigh a dheartháir, Tecasa. Scéal Scéal nua atá againn, an cluiche. An cluiche. An cluiche. An cluiche. So cé ar mhaith leatsa tús a dhéanamh? Ba mhaith liom. Right. An cluiche. Taobh amuigh, bhí an ghrian ag spalpadh agus an t-aer ag traochadh le teas an tsamhraidh. Bhí na gathanna ag doirteal isteach fuinneoga teach an óstáin, ach ar chúl an dorais taobh bhí an beár i ndorchadas, áit a raibh na fir ina suí thart ag amharc ar an chluiche. Bhuail seanbholadh beorach mé ag siúl isteach domh, milsithe ag an aimsir throm. Bhí na fir ina léanta. A lámha faoi na sciathlacha ag amharc suas ar an chluiche. Dheamhan aird a thug siad orm ach ag scairteadh triúcha leis na himreoirí. Sheasaigh mé tamall ag amharc ar an scáileán gur éirigh mo shúile cleachtaithe leis an dorchadas agus tharraing orm stól beag. Bhí mé istigh luath maoinithe leis an chluiche a fheiceáil, cé nach raibh mé in ainm toiseacht go dtí a sé, ach ní luaithe i mo shuí mé nó gur scoirt Proinsias isteach ar chúl. Fadhb eile leis an leis an le Shéamus. Bhuel Shéamus Agus tá Seán imithe fosta. Ok. Ok, ceart go leor, tá triúr againn just, ok. The fadhb is le Séamus le lasc. Ok, ceart go leor. Gabh mo leithscéal, ok. No, ceart go leor. Isteach ar chúl an bheáir orm le cuidiú leis. Agus ansin ní raibh sé féin le feiceáil. Ach ba chuma liom dá bhfaighinn mo phá agus an cluiche a fheiceáil ag an am céanna. Bhí mé ag obair ann coicís anois agus ag súil le fanacht ann go bhfosclóinn an scoil arís san fhómhar. Roimh i bhfad bhí ceann de bhairille réiteach agus bhí orm ag dul síos chun an tsintéir lena athrú. Síos an staighre ciúin liom go dtí an cuisneoir. Scragall mé leis an bhairille go bhfuair mé an barr de agus bairille úr isteach ina áit. Bhí an cuisneoir fuar fáilteach agus d'fhan mé thíos ann tamall ag sórtáil na mbairillí agus ag déanamh dearmad glan den chluiche. Shuigh mé síos ar bhairille taobh amuigh den chuisneoir le croiséad a dhéanamh. Bhí an tart orm agus thug mé buidéal de dheoidh oráiste amach ó bhosca deochanna agus stall mé an barr de na taobh an bhosca. Blas a d'fhoghlaim mé ó Phrontas é féin. Shuigh mé ar mo shuaimhneas ag baint slogóige as an bhuidéal. Ansin, roimh mo dhá shúil, shiúil beirt fhear fir amach doras cúil a bhí sa dorchadas ag bun an tseomra. Shiúil siad thart díreach liom gan dadaí a rá agus rinne fear acu comhartha a chinn liom. Shiúil siad amach an doras i dtreo an tseomra. Chríochnaigh mé an deoch agus phill mé ar an mbeár. Maith thú, Kay, go raibh míle maith agat. Maith thú. Focal amháin. Focal amháin, an dara alt, an chéad líne. Bhí mé istigh luath, déan, what's that, cad é sin, déan gnoitheach. Cad é sin? Deliberately. Deliberately, right. Yeah. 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 He, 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 he came uh, deliberately late. Yeah, no, okay. Oh, sorry, deliberately early, gabh mo leithscéal. So you, so you can see the match. Yeah, yeah, that's good. But níl a fhios agam cén fáth mar is Dún na nGall an cluiche. Cén fáth bhfuil duine Agus Ard Mhacha, cúpla bliain ó shin. Agus Dún na nGall agus Ard Mhacha sin. 2011. 2011 an raibh? Well, Is that clearly? Well, tá. Dún na nGall in éadan Ard Mhacha i Leitir Ceanainn. Agus bhain bhain Ard Mhacha. Agus ath-imirt a bhí ann? Yeah. Yeah, ath-imirt, okay. An raibh tú sa aerfort Carraig Finn roimhe? A cúpla, yeah, tá sé galánta, tá sé níos fearr. Beag de. So, an raibh tú ann le cuairt a thabhairt nó an raibh tú ar eitleán dul? No, no, ní raibh mé ar eitleán, no. D'imigh sé go dtí go dtí an aerfort uair amháin, you know, it was just. Just le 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 feiceáil, just le. Aye, just le feiceáil, yeah, sin é. Aye, yeah. So, bhí sé galánta, like, bhí sé. Bhí sé gnóthach. Ó bhí, bhuel, tá cúpla as an gceacht lá ó Glasgow agus agus Baile Átha Cliath agus agus áit mar sin. Ok, ok. So níl sé idirnáisiúnta? Bhuel, níl sé idirnáisiúnta, no, tá sé róbheag, or tá sé. Well, Glasgow, tá Glasgow idirnáisiúnta, nach bhfuil? Glasgow, you know. Ok, all right. Well, that's a dul ar aghaidh. Go ahead, go ahead, tusa. Mise. An bhfeicfidh mé féin iad a tharraingt, arsa Éamonn ag teacht aníos dó. Chuaigh mé ar ais ar dhiobair. Feicim Éamonn ag gabháil le m'athair thall is abhus agus bhí fhios agam gur fear mairghiúil a bhí ann. Jam peirde, a stócaigh. a dúirt an fear a bhí leis ag an bheár. A stócaigh, is breá liom an focal sin, a stócaigh, a youth, a young fella. Yeah, a young fella, aye, young fella. Tusa ina stócaigh go fóill. Aye, mise, aye. Is maith liom a mhic. Ó, Cé dúirt sin? Cé dúirt sin? Johnny Cash, the man in black. No, níl fhios agam, níl mo camera ar obair ar chor ar bith agus cé an fuck a chuir an nasc seo, what do you call it, Zoom, cad é a bhí mícheart le Skype? Bhuel, níl Skype ag baint leis an córas seo. Cad é an córas? Ok, ceart go leor. Ba mhaith le Emer screenshot a dhéanamh le duine. Tá mé ag fáil sin a dhéanamh, tá mé ag fáil an video a chur i bhfeidhm ach ní tharlaíonn rud ar bith. Ok, ceart go leor. Alright. Sure, agus níl níl Séamus ná ná Rosie. Ná Rosie, ná Rosie. Tá Séamus, tá Séamus ar Skype go fóill. Thig liom é. Imagine. Thig liom é. Bhí Skype agus agus Caithfidh mar an rud seo. No well thig liom é a chluinsint go fóill ar Skype. Okay, ceart go leor. Well. Tá mé sa dorchas. Tá tú sa dorchas. All right. Rachaidh muid ar aghaidh, okay? Yeah, go ar aghaidh. Ceart go leor. Ceart go leor. So cá raibh mé? Laura. Tá focal eile nua s'agamsa Colm agus cé. Thug mé faoi dear an bheirt chomhthaobhach strangers. Foreigners or strangers. Aye, strangers, yeah. Comhthaobhach. Foreigners. Aye, for níor chuala mé focal focal roimhe. Aye. Yeah. So, thug mé faoi dear an bheirt chomhthaobhach anois ina suí ina suí leo féin ag tábla sa choirnéal agus iad ag amharc suas ar ar an pheil anois is arís. Thug bean an tí amach pota tae chucu agus caiprí gan mhoill ina dhiaidh sin agus shuigh siad ar a gcompord ag caint eatarthu féin. Tá siad ag déanamh gnoithe measartha, arsa mé féin le le hÉamonn Alec ag tarraingt a phionta, agus níor thug sé freagra orm. Shuigh sé féin agus a chara ag amharc suas ar an chluiche. D'fhág mé an dá phionta os a chionn, os a gcionn amach agus chuntas siad luach na deochanna as an dá chnap airgid a bhí rompu ar an chuntar. Bhí cáil orthu inniu, a dúirt mé, ag ardú mo ghlóir. D'amharc an dara fear orm, a chreidim eile, fan go bhfeicfidh tú. A chreidim, ní chuala mé an focal roimhe fosta. Hammering. A, a hammering. Ah! A hammering, yeah. Or a defeat, or another hammering, I suppose. Greideann, what's sin a greideann? Yeah. Yeah, okay. Dúirt sé de glór carstanach tharraing aníos smug. Shílfeá gur anois as tóin a bhróga agus chaith amach ar an urlár ag a chosa é. Las sé toiteann. D'amharc an bheirt fear chomhthaobhachta anois agus chuaigh. No, sin coimhthíochta. A? Coimhthíochta. Coimhthíochta. An focal sin coimhthíochta. Mar coimhthíochta, coimhthíochta. Coimhthíochta. Coimhthíochta, yeah, coimhthíocht is a a stranger, coimhthíocht. Ní chuala mé sin roimhe. Oh yeah, tá sé measartha. Dá mé, arsa Éamonn Alec, nár dobhair dúinn coicís ó shin. Bhí cuma go fear pléisiúir a bhí ag Éamonn Alec, ach ní ní raibh aithne agam ar a chara. Bhí bhí ceann rua airsean agus chuir a aghaidh an chloch bhog den eibhear dhearg a bhriseann ina ina scéim éigin ar an chladaigh ag cuimhniú dó. Sin iontach deas, nach raibh? Tabharfaidh siad na piseacha do Dhún na nGall inniu, bí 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 siúráilte, arsa an fear rua. Agus an phighneacha curtha lena chois, a dúirt Séamonn. Tháinig Proinsias. Cad é sin? Cad é sin? Cad é an abhar sin? Agus na The odd, the odd penny with their feet. Ní thuigim. Ní thuigim an an. I think it's, I think it's a wee idiom meaning they're going to do well today. Sílim. Agus pighneacha curtha lena chois. I think it's just a wee idiom. Sílim. Cuir ceist ar a cúl ceathair, Colm. Ah, well. Tháinig Proinsias arís agus shuigh sé thíos leis an bheirt fhear. Thosaigh mé ag glanadh thart agus ag iarraidh a bheith ag coinneáil súil ar an chluiche agus ag an am céanna. Bhí Breathnaigh ina shuí ar bhun an beáir, an beár leis féin, fear mór thart ar thrí scór go leith, 2 léabar flichshneachta air agus miotóga síos dhá thaobh a leiceann, leathphionta leanna agus leathcheann a bheith aige i gcónaí. Bheadh an chuid eile ag spochadh, cad é sin spochadh? Duine ar bith. Teasing. Gabh mo leithscéal okay, arís. Teasing. Pinching. Teasing. Teasing. Teasing, gabh mo leithscéal. Ó, aye, tá ceart agat, tá ceart agat. Maith thú. Beidh an chuid eile ag spochadh as thall is abhus agus ag droim daofa sin sin a dhéanamh, bheadh seisean ag mairgní leis i gcónaí. Nach bhfuil tú ag coimhéad na cloiche, a Bhreathnaigh? arsa mé ag glanadh an chuntair. Á, breast, b'fhearr liom a bheith ar leith ifrinn, ar leac ifrinn. Sin deas. Níl aon a ball a scairt Eamon Lally, agus bhunaigh an ball do Dhún na nGall, Crích na fir grinn, agus an ball ag teacht anuas an páirc arís. Alright, Colm, maith leatsa. Píosa beag a dhéanamh. No, tá mé caillte, go ar aghaidh. Bhuel, leath i ndiaidh 60. Ó, tá's agam ach tá mé ag fiddleadh leis an Zoom settings agus. Ní te go Céard fhadaí scaifte sean breá, arsa an fear rua. D'éirigh leo a fháil arís ar ais agus tugadh cic mór suas lár na páirce dó. Beir air, ceann de ceann de atá sé, a dúirt Frank. Bhí Frank ina shuí ar stól ard i lár an urláir le Shane. Fear caol ard a dtug siad an cró iarainn mar lasagne air ar chul a chinn agus shílfeadh mise gurb é rud a shlog sa cheann. Bhris sé ball, arsa fear eile. Líomhadh fear amháin agaibh, a dúirt Roger, ag cur a láidir isteach. Bhí Roger ina shuí ina choirnéal agus é ag rolladh toitíní ar a ghlúin mar fhear nach raibh suaimhneas le fáil aici. Fear beag thart ar dhá scór a bhí ann, le féasóg dubh agus gruaig fhada Ceangailte. Ceangailte, ceangailte siar ar chul a chinn. Bhí bríste tine dubh air, bucla mór ar a bheilt agus T-léine Metallica air. Nuair a dhéanadh sé gáire, tchífí drad donn a chearr ag cur amach ort. Shéid gaoth éadrom isteach an doras cúil agus d'fheicfeá toit ghorm na toitíní ag bogadh amach an doras mar thaibhse. Ba é sin nuair a chuir Ard Mhacha an ball ar chúl na heidgí. Cic íseal as an lámha a chuaigh díreach isteach idir dhá imreoir agus an posta. Glacadh go deas réidh. Tá an, cad é sin? Ní. Tá ár gcroíthe déanta. Tá ár gcroíthe déanta. We're done. Aye, tá sé ceart, a dúirt an fear rua agus chaith sé siar a dheoch. Caith amach ceann eile. Thit siad ina dtost le tamall agus choinnigh muid súil ghéar ar an imirt ag súil go dtiocfadh baol orthu. Cha ndean seo maith, a dúirt an fear rua ag amharc thart. Bhí Ard Mhacha ag déanamh rúide eile suas lár na páirce fríd imreoirí Dhún na nGall Mar a ghearrfadh lán fridge crap tite. Tá sin deas. Is maith liom sin. Aye, tá sin deas, eh? Druid orthu! Fear in aice an fhear, a fear, a scairt an fear rua. Stroc anuas, tarraingtí, Sin an dóigh, a dúirt Frank. Buail é isteach sna heasnacha, a dúirt an fear rua ag fáil uchtaigh. Cad é na heasnacha? The ribs. Into the Oh, ribs. right, ceart. Oh, typical Donegal, yeah. Yeah, into the ribs. Oh, sin Dún na nGall, tá fhios agat. Yeah. Jim McGuinness. Jim McGuinness. Faoi lán, faoi lán seol. Ah bhuel ní ní raibh sé bainisteoir ag an am sin. Ná raibh. Ná ní raibh sé. Cá bhfuil sé anois? Colm, Bhuel- what's your Celtic? Chonaic mé, chonaic, chonaic mé, chonaic mé grianghraf agus bhí sé ag traenáil Gaillimh. Ó, right, ceart go leor. Aye. So, Ag peil, le peil, le peil, an fhoireann peil Gaillimhe, yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, ní, ní sé iománaíocht. So, tabhair an Tá a lán airgid le fáil ar fáil leis an traenáil, you know, i rith, i rith, i rith na tíre. Yeah. Well, bhí sé le Celtic nach raibh tamall? Bhí. Agus bhí sé ansin i ndiaidh sin. Bhí sé ansin. Okay. I ndiaidh sin, but no. Okay, ní thuigim sin. Tabhair ar shiúl ar ball, sin é, ara, éirigh do sheasamh leat, a dúirt Éamonn Uilig, é féin ag iarraidh an stall. Bhí cic saor isteach ag Ard Mhacha agus d'imigh an ghaoth as na fear a gairid is dhá bualadh iad. Fuair Ard Mhacha an pointe agus thosaigh an imirt arís le cic fada suas lár na páirce. Bhí Dún na nGall ar a n-ionsaí arís. Thar an trasnán anois. Scaoil léi, sin an dóigh, a dúirt an fear rua. Tabhair seans di fáil thar lár na páirce, a dúirt Éamonn Ailigh leis. Agus tá sé buailte go ard, tá sé ard agus tá sé cruinn agus, ara, scrios faoi. Tháinig leath, tháinig leath ama agus bhí Dún na nGall chúig phointe chun cúil. Beag dóchas go dtiocfadh siad ar ais. D'amharc mé síos agus thug mé fá dear go raibh an fear, an bheirt fear coimhthíochta ar shiúl. Chuala mé inneall ag toiseacht agus chonaic veain ghorm ag gabháil thart leis an doras cúil. D'éirigh scaifte fear agus chuaigh siad amach sa ghrian agus fágadh an teach suaimhneach. Cluinfeá iad ag déanamh cailín amuigh agus nuair a rachadh carr thart chluinfeá iad ag scairtigh i ndiaidh an chairr. Tháinig Proinsias agus d'iarr orm a dhul agus na gloine folmha a thógáil. D'fhan na fir amuigh gur thosaigh an dara leath ach ní raibh an tuaim chéanna acu ann. Bhí an uchtach ceilte. Bhí an dara leath ina bhrachán ceart, fear ag troid agus ag tarraingt ar a chéile. Cuireadh triúr d'fhoireann Dún na nGall don pháirc agus Ah well, agus fear amháin as foireann Ard Mhacha, gan feall ar bith déanta aige. Níor scóráil Dún na nGall pointe amháin féin an imirt agus le 10 mbomaite fágtha fuair siad cúl agus beag de mhaith a rinne sé. Greadamán maith eile, a dúirt an fear rua. Maith thú, Colm. Maith thú. That's it, Seamus. Maith, Seamus. Tá sin Seamus anois. Maidin mhaith, Seamus. Tá mé ag amharc oraibh le 20 bomaite anois. Oh. Agus bhí mé ar Skype le Seán. But you know, fuair mé an nasc sin ó Emer. Yeah. Tráth nuair a fhaighim nasc, nó just brúim ar an nasc sa ríomhphost agus nó téann achan rud suas. Oh, okay. Well, Cá bhfuil Rosie? Tá fadhb, níl sé ábalta, you know, an ceangailt. An ceangal a dhéanamh? Yeah, ceangal a dhéanamh, yeah. Níl sé ábalta é a dhéanamh. Bhuel, bhí mé ar Zoom aréir i rang i mBéal Feirste agus bhí tú ann, Colm. Yeah, bhí mé ann fosta, yeah. Ní raibh fadhb ar bith agam ach anois. No, ní raibh fadhb, yeah. Níl, níl mo camera ar obair agus níl fhios agam cén fáth. So, here. An bhfaca, an bhfaca sibh an ríomhphost ó Emer faoi an, faoi McGinn's? Aye. Chonaic mé é. So, you know, bhí muid ag déanamh sin, you know, gan cíos ar bith agus anois cá bhfuil, cá bhfuil sibh? Cá bhfuil Tony? Is níl a fhios agam cá bhfuil Tony. So, um, ba mhaith le, le Monica, uh, you know, £20 a chur orainn chun caife agus shortbread. Agus tae, yeah. Agus tae. Ní maith liom shortbread. Ah, dear sir. Shortbread. Well, get out. Ah! Oh, shit, shit. Oh! Well, you were mate. Agus Cá bhfuil Tony anois? Right. Ah, cá bhfuil Tony, Tony. Right. Bhí Zoom, Zoom agus uh, Skype ar obair ar mo ríomhaire ag an am céanna, so chuir Skype block Oh. ar an camera. Oh, right, for Skype, all right. Sin é. Yeah. An maith leat mo Cup of tea. Tá 4 cinn agam. Oh, oh, cinnte, yeah. Cad é an focal ar one-upmanship? Tá mise níos, yeah. Bhuel, Colm, cad é a smaoinigh tú ar an rang aréir? Ah, ní, ní, níor bhain mé sult as. Ná mise fosta. Tá mé dubh dóite leis an leabhar sin. Yeah, ah, ní maith liom an leabhar sin, ní maith liom an leabhar sin, jeez. Tá sé ró-deacair. Tá sé a lán caca, is a lán caca. Tá sé fuar. Cén leabhar, cén leabhar i gceist? Leabhar Peggy Rose. Peggy Rose, Cnuasach Peggy Rose. Cnuasach right, right. Cé, cé, cé scríobh Peggy Rose? Peggy Rose An agus. t-athair Seán Ó Gallchóir. Ó, níl fhios agam. As Gaoth Dobhair? As Gaoth Dobhair, yeah. Tá sé in Rann na Feirste anois, b'fhéidir, but. Tá sé beo go fóill, yeah. But níor chuala mé Peggy Rose ariamh. Eh? Chuala mé trácht ar Mary Lou but níor chuala mé trácht ar. Peggy Sue, cad é faoi Peggy Sue? Peggy Sue. Holly. If you love. Peggy Sue. Peggy Rose. Buddy Holly bocht nach bhfuil? Ah, tá sé tá sé slí na fírinne. Aye, yeah, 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 yeah. It's mór an trua, mór an trua. Le hElvis agus an Big Bopper. Agus Ritchie Valens. Yeah, Ritchie Valens song fosta, yeah. Agus tá dlúthdhiosca nua le Marty Wilde amach cúpla seachtain ó shin. Yeah. Well, níl sé. Seán, nach bhfuil tusa go mór le Marty Wilde? Oh, bhí bhí dúil agam ar Marty Wilde, yeah. Why must I be a teenager in love? Yeah, but an ar chuala tú Dion and the Belmonts ag déanamh sin? A cad é rinne Dion? Teenager in Love, The Wanderer. Sé fosta? Okay. The Wanderer. Here. Oh, aye, The Wanderer. Yes, come on. The Wanderer. Tá mé ró-óg. Tá mise agus Séamus ró-óg. Iad iad a Here, cad é faoi cad é faoi ceist Ceist McGinn's. Oh yes, yes, the dog. Cén scéal faoi McGinn's? Yeah. Tá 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 Emer toilteanach. Ach aye, yeah, leis na leis na ceantair tite na Aye. Níl mé cinnte faoi ach ní ní mé no. Níl sin go mór liom. Níl sin go mór, níl an áit sin go mór liom. No, no, mise fosta. Tá muid ceart go leor an Chearnóg Íochtar. So an bhfuil muid ag dul a dhéanamh an rogha sin, you know, idir Déardaoin, hAoine nó Satharn? Yeah, yeah, yeah. Tá sé ag brath ar an aimsir. Yeah. Yeah, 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 yeah. So cad é, gabh mo leithscéal, cad é an scéal faoi McGinn's, cad é a tharla? Just, just, tá Emer, tá Emer ag smaoineamh, uh, you know an ceantar McGinn's an ceantar tite. Yeah, yeah, bhí mé ansin, yeah. Just Oh tá, no, Bhí mé, bhí mé sa Cool Lounge libhse. Aye, well, well, just to, to, to ceantar taobh amuigh le touch a dhéanamh agus tá díon ann. Yeah, tá 's agam, yeah. Well, tá, tá sé ag smaoineamh é a aosach. Oh, Jesus. See what you're she's trying to get that out, to rent it out. Gonna cur up. But tá muid sásta Seán le bualadh you you know sa um, Cearnóg um, Íseal go fóill. Tá tá sé ceart go leor. Well beidh beidh uh, na laethe ag éirí níos fu níos fuaire, you know, so Aye, but a bheith like, bhí taobh like, like, seachtain seo caite, ní raibh sé fuar ar chor ar bith. No. Agus tá tá hot water bottle ag Rosie. Aye, Tá blanket tá blanket ag agus hot water bottle. Dúirt sí go raibh sí Bhí sé i gceart. Aye, yeah, yeah, so bhí sí ceart go leor. Bhí sí ceart go leor. Goidé, Colm, goidé do bharúil féin. Well, is cuma liom, like, you know. Yeah. B'fhéidir go, you know, mbeidh chun fearr inniu, you know. Yeah, yeah. You know, b'fhéidir. Yeah, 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 okay. Well, éist, sula dtéann muid, fuair mé an scrúdú aréir. Well, goidé mar a bhí sé. Tá tá frithchorp agam. An bhfuil? Yeah. Goidé a chiallaíonn sin? Um, I have antibodies. Fuair, well, ní raibh mé cinnte go bhfuair mé an virus, so chuaigh mé go dtí an poitigéir aréir Yeah. agus fuair mé scrúdú fola. So ina dhiaidh sin dúirt sé, yeah, bhí an virus agat, ceart go leor, agus anois tá gach saghas frithchorp agat anois. But goidé a chiallaíonn sin? Well, I don't know, b'fhéidir Ní go bhfuil. bhfaighidh tú arís é. B'fhéidir go bhfuil, cad é an focal ar resistance? B'fhéidir go bhfuil resistance ionam anois in éadan an virus ach níl mé cinnte. Ach, you know, tá's agam anois go go raibh an an virus ionam. Ní raibh mé cinnte, shíl mé, you know, ah, b'fhéidir go raibh an an chéad scrúdú mícheart. Ach no, agus tá tá iontas orm mar gheall ar mo chóras sláinte agus corpa nach bhfuair mé dós níos measa. Ok, yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Seán. Yeah. An ciallaíonn sin ní bhfaighidh tú an víreas arís? Arís, yeah. Well, sin an No, ceart. níl, níl sin cinnte ar chor ar bith. Yeah. Níl, níl fhios ag duine. Bhí mé ag caint le mo le m'iníon i Manchain, is dochtúir é, agus dúirt sé, that all that means is you've, you've definitely had the virus. Ó sin é, but níl fhios, níl fhios aige go bhfuil, bhfuil sí No, níl fhios ag duine ar bith go, go dtiocfaidh an, an virus ar ais, so tá mé, tá mé an-chúramach, bím an-chúramach go fóill. So Seán, nuair a rinne tú an scrúdú aréir, an bhí an toradh amach díreach i ndiaidh an scrúdú? Yep. Deich bomaite ina dhiaidh sin. Oh, sin, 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 sin mé. Yeah. Ok, ceart go leor. Ceart go leor. So goidé a dúirt an poitigéir nuair a. Dúirt sé, yeah, you definitely had it, he says, and you have two strong doses of antibodies here. Ok, yeah, yeah, ok. So tá mé sásta go leor, but you know, tá mé ag fanacht taobh amuigh ag an am céanna. Ok. Agus an bhfuil, an bhfuil, an bhfuil ruball agatsa go fóill? An bhfuil? Ruball agat? Cad é ruball? A tail. A ruball. Ruball. Cuir Gaeilge ar clubfoot. Ruball. Sin an... No, níl eireaball agam. Focal eile. Eireaball, eireaball, go bhfuil. Eireaball agus ruball. An focal céanna. Nach bhfuil Séimí? Níl mé cinnte faoi sin. Níl mé 100% faoi sin. Resistance free. Bacam le taol ar bith. Yeah. Right, focal resistance frithbheartaíoch. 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 Resistance. Frithbheartaíoch, okay. Ceart go leor. Right. An antibodies atá agat Seán, an cosaint é sin in éadan? an galar. Yeah, well, yeah. No, is féidir leat teacht amach in mar sin. Well, no, níl mé cinnte. Tá sé cosúil leis an instealladh ulpóige. Fuair mé, fuair mé an, an bhliain seo caite, fuair mé an instealladh ulpóige agus fuair mé an ulpóg. Ó? So níl, ní bheidh, ní bheidh tusa bheith an-cinnte. Okay. Well, well, put yourself amongst a lot of people that have got the, got the virus and then you'll find out. Sin, sin, well. Is rud simplí, rud simplí eile. Well, Here, Sean. Yeah. Go chuig McGinn's oíche oíche Go chuig McGinn's oíche. Hey, fan bomaite, fan bomaite. Níl cás ar bith in McGinn's. No, ní, ní, bhí, bhí Savage's druidte, bhí Mulholland's druidte, bhí Frankie's druidte, bhí Staples druidte, but ní raibh McGinn's druidte. Ah, níl sé druidte, but tá Covid ann. Is cuma leo. Is cuma sa sioc leo. Agus go bhfuil siad ag saothrú airgid. Tá sé rómhór. Tá ceart agat. No, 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 tá sé ceart go leor. Níl fadhb ar bith ag an am sin, ag an am seo. Bhí Frankie's druidte an tréimhse go léir ó tús an paindéim. Yeah, tá ceart agat. But bhí sé, bhí sé druidte inné, sin an chéad lá, you know, bhí fear ann leis an Covid. Agus. Oh, right. Druidte lá, lá amháin. Yeah, lá amháin, yeah, tá sé ceart. Bhí mé ag caint, bhí mé ag caint le fear óg a bhí i McGinn's agus an, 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 an galar aige. An raibh? Tháinig sé, tháinig sé ó, ón mBoirn. Cúl, air, neacht Christine Kearns. Christine. Níl a fhios agam. Bhuel, bhí mé ag caint leis an Bhí mé ag caint leis an queer one, an bean a bhfuil mé ag dul amach léi. Ó, bhfuil, bhfuil. Is úinéir tí tábhairne é agus tá sé ag súil go mbeidh na tí tábhairne uilig druidte an Aoine beag. Ok. Sin an caint i Newtownards. Cad é mar tá Agus sí fosta, féin? fosta, tá triúr daoine óg atá ag obair sa Currywood. A bhfuil? Agus a bhí sa, sa, sa McGinn's agus tá an galar acu. Ní féidir leo dul a obair. A bhfuil? Yeah. Tá siad, tá sos acu anois do 2 seachtain. Wow. Triúr. Triúr, triúr daoine óg. Níl sin buartha cé sin? Bhuel, níl fhios agam an t-ainm. Níl sin fíor. Níl sin fíor? Ná bí rapa a dhéanamh, a Shéamais. Dúirt, dúirt bean liom go dúirt bean eile. Aye. Bhí ceart agat. Bhí Cormac. Mar, mar dúirt tú roimhe faoi Currywood duine amháin. Cé dúirt sin duine amháin le, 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 le virus aici? Cé, cé, cé dúirt sin? Séamus fosta? No, Colm. Tá sin ceart. Dúirt Colm. Dúirt Colm. Dúirt Colm. Colm. Dúirt Colm. Dúirt fear eile. Dúirt duine. Dúirt bean liom go dúirt bean eile léi. Sin an nathán. Sin é. Dúirt bean liom go ndúirt bean léi. Go ndúirt bean léi, yeah. Dúirt. Dúirt mé sin. Anyway, go right, cá bhfuil muid? Go right. Right, rachaidh muid. Rachaidh muid. Cá bhfuil muid? Níl fhios agam. Ó, níl fhios agam. Níl fhios ag duine. 62. 62. 62? 62. Tháinig, tháinig Mossie isteach. Yeah. Ó, okay. Tháinig Mossie isteach. Go raibh, Kate. Séamus, go raibh Séamus. Mise? Aye, tusa Séamus, nach bhfuil? Bhí cead léi. Acraí ainm s'agatsa? Séamus. Cé tá ag léamh? Mise? 62, yeah, tusa, fear breá Scafánta é Mossie, go raibh an áit sin. Mossie, yeah. Mossie, Mossie. Ok. Fear breá scafánta é Mossie. Thart ar aois Roger. Cóta éadrom leathair air agus gruaig dhíreach dhonn anuas go dtí na súile. Bheadh sé istigh ag ól i dtigh Phroinsias anois is arís agus chonaic mé fá na dtithe eile fosta é. Dhíol Mossie as a phionta agus thug Proinsias a bhriseadh dó. Nuair a d'amharc Mossie ar an bhriseadh dúirt sé le Proinsias, Tá mé ag déanamh go raibh níos mó ná sin de bhriseadh agat le thabhairt domh. An raibh? a dúirt Proinsias go dearfach. Sin an briseadh ceart. Nach dtug mé nóta £20 duit? arsa Mossie. Bhí achan duine ag éisteacht ach ag ligint orthu féin nach raibh. D'aithneofá go raibh Proinsias tagtha na féitheoga ag éirí ar a mhuineál. Ansin the hackles rising on his neck, yeah. Yeah. Liom sin, yeah. Sin sin na féitheoga, sin na veins, sin na. Yeah, go maith. Veins on the neck, yeah. Níor thug tú. Nóta £5 a thug tú domh. Bhí sé cruinn ar an phointe. D'amharc Mossie thart. Chuir Roger ansin ar ais ar Phroinsias. Tá mé cinnte gur nóta £20 a thug mé duit, arsa seisean. Chuaigh sé a throscáil fána phóca ag cuartú an 20. Ní hea. Nóta 5 a thug tú domh agus thug mé liom é agus chuir mé isteach thall ansin sa till é. Roger, Nach bhfaca tusa mé ag tabhairt nóta £20 dó? Cha raibh aird ar bith agam ort, leis an fhírinne a rá. Bhuel, tá fhios agamsa gur nóta £20 a thug mé duit. Ní thabharfaidh sé isteach dó. Cá raibh tú? Anonn go dtí an skipped. Bhrúigh sé clap agus d'oscail sé drár an airgid. D'amharc sé isteach agus tharraing sé amach an nóta 20. Tháinig sé anall leis an nóta san aer. An bhfeiceann tú? ar seisean go hainneonach. Chuir mé an nóta 20 isteach in áit na gcúig anna. Mé féin is ciontaí. Bhí sé istigh san áit chontráilte agam. Sin anois é. Cad é an bhriseadh atá agam le thabhairt duit? Labhair sé go ciúin céillí, chuaigh sé go dtí an drár agus bhuail sé leis an 15 phunt de bhriseadh. Ghlac Mossie an t-airgead go míshásta. Sháigh sé síos ina phóca é. Bhí lán a chraiceann dearg air agus níor dúirt sé a dada. Sheas sé chuig Roger agus dúirt, Seo leat amach as an pholl seo. Thóg Roger leis an phaca tobac agus a phionta agus lean sé amach. Níor lig duine ar bith a dhath air féin fán rud a tharla. Choimhéad siad díreach ar an chluiche go suaimhneach. Ní raibh dóchas ar bith go dtiocfadh Dún na nGall slán agus bhí Ard Mhacha ag déanamh eala mhagaidh dúinn. Bhí an pháirc fágtha ag leath an tslua le tréan samhnas. Cha raibh maith ann, a dúirt Breandán. Ní fhaca muid Mossie ná Roger ní ba mhó an tráthnóna sin. Chuaigh cuid de na fir 'na bhaile ina dhiaidh an chluiche. Chuaigh an oíche isteach go gasta. Lig Proinsias ar shiúl luath mé i dtráth an 11. Ar an dóigh sin bheinn ábalta bualadh leis na gasraí ag coinneáil an caife. Sular imigh mé, dúirt mé le Proinsias go bhfaca mé an rud a tharla. Chonaic mé tú ag baint na £20 amach as an drár agus amach as an áit. na fichidí a bhain tú é. Shíl mé go raibh sé ag dul a shéanadh. Ní thig aon duine amach maith as ar seisean. Mhothaigh mé go raibh na focail i bhfad óna chroí. Ach bhí a fhios agat go raibh sé ag cur ceann trasna ort, a dúirt mé. B'fhéidir nach raibh fhios aige féin é. Díreach ansin tháinig cloch fríd an fhuinneog amuigh san halla. Ó, go Feirste. Chuala muid an gloine ag briseadh. Rith Proinsias amach agus mise ina dhiaidh. Cibé cé a bhí ann bhí sé ar shiúl amach as sin go gasta arís nó i bhfolach ar chúl an chlaí. D'éirigh an chul ar Phroinsias. B'éigean domhsa scuab a fháil agus an gloine a ghlanadh suas. Léim Proinsias scuab a B'éigean domh Léim Proinsias sa charr agus thiomáin sé siar agus aniar an bóthar. Phill sé arís roimh i bhfad agus chuidigh mé leis clár adhmaid a chur ar an fhuinneog. Nuair a bhí muid réidh, thug Proinsias nóta £20 domh amach as a phóca. Sin cúpla punt breise ó mo lá inniu. Anois, imigh leat. D'imigh mé féin agus chas mé le mo chairde. Shocraigh muid a dul chuig an damhsa. Bhí iomlán gealaí ann agus caint ar thine ar an trá agus cúpla canna i ndiaidh an damhsa. Chonaic mé Mossie ag an damhsa. É féin agus Roger agus bhí braon maith orthu. Ag deireadh na hoíche tháinig Éamonn Alec agus a fear rua isteach. Nuair a bhí mé istigh sa leithreas níos moille, chuala mé racán agus thit Mossie isteach fríd an doras i lár an urláir. Lean an fear rua isteach é agus chonaic mé ag bualadh greadadh ar Mhossie sa leithreas. Thosaigh Éamonn Alec sa doras. Bhuail an fear rua an t-ainm as. Rinne sé leathmharú é air. Go dtí nach raibh béal ná súile le feiceáil agus go raibh an fhuil ina sruthán anuas lena leacain. Dia daoibh a chairde, Sophie anseo. Tá an chéad ghrúpa faraor, tá an t-am caite, tá an uair a chloig déanta agaibh. Bhain mé an-sult as a bheith ag éisteacht libh agus leis an leabhar. Go raibh míle maith agat. Tá an chéad 2 ghrúpa eile linn. Tá Pól againn ón tSeapáin agus tá Seán againn ó Cairde Teo. Ok, go raibh míle maith agatsa féin. Go raibh míle maith agaibh. Ok, tá slán. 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 So sin é, tá muid ar aon anois, buíochas le Dia. Go bhfuil muid ag, ok. Beidh oraibh crochadh leis an nglaoch má tá sibh ag iarraidh fágáil. So an X a bhrú agus teacht amach as. Ok, ok. Go bhfuil leithscéal. So, an tseachtain seo chugainn beidh muid ar Skype arís. Skype arís. Buíochas le Dia. Tá Skype i bhfad níos fearr ná sin. Yeah, sílim, sílim go bhfuil tú i gceart. Ní bhfuil an Zoom ar chor ar bith. Yeah. Seo an dara uair a bhí mé ar Zoom ach. An bhfuil muid ag fágáil an cruinniú seo? No, no, well. Well, tá tá mé ag dul chuig siopadóireachta. Nó Feirste. Slán, slán. Go dtí an t-am. 11. Ok. All right, so tchífidh mé sibh maidin Dé hAoine. Ok. Maidin Dé hAoine. Bhuel, ní bheidh mé ann ach. Braitheann sin ar an aimsir. Braitheann sin ar an aimsir. Yeah, yeah, yeah. All right, a chairde. Sin é. Slán. Just, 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 just roimh imí duine Ba mhaith le Emer grianghraf, screenshot a dhéanamh. Rinne mé iarracht but ní raibh mé ábalta é a dhéanamh. Yeah, is féidir liom ceann a dhéanamh libh anois más mian libh. Ok, go raibh míle maith agat. Slán. Ok, ok, sin é. Sin é. Ok, go raibh maith agaibh. Slán, slán. Slán, slán. Slán. a chairde. Hello. Hi Sophie, conas tá tú? Go maith, conas tá sibh? Tá tú beo ón tSeapáin ansin, Pól. Táim, yeah. Cá bhfuil tú féin, Seán? Tá mise in Ard Mhacha. Tá tú i, sin an fhoirgneamh nua, an ea? Yeah. Seo, tá mé ins an fhoirgneamh nua, so. Tá like lárionad ansin. Lárionad Aonach Mhacha, so tá mé thuas staighre ins an seomra comhdhála. So yeah, foirgneamh breá nua. Chuir mé nasc ar aghaidh chuig roinnt daoine, níl fhios agam an gcaithfidh mise iad a ligint isteach nó má No, is féidir liomsa iad a ligint isteach nuair a thagann siad ach níl ach Eoin tar éis teacht isteach go fóill. Ar bith. So cá háit tá tú sa tSeapáin, a Phóil? Kind of kind of lár na tíre. It's áit N'fheadar cé mhéad cur amach agat atá ar an tSeapáin, ach kind of gar go Osaka. Iontach maith. Agus cad é atá ar siúl agat ann? Ag obair mar is comhordaitheoir idirnáisiúnta a chuireann siad air, ach it's kind of just like ag eagrú imeachtaí go go páistí don chuid is mó. Agus ansin lá amháin in aghaidh na seachtaine bím ag obair isteach san ionad turasóireachta. so ag treorú daoine ansin, na turasóirí atá ag teacht ag an cheantar. Tá sé go maith, like. Ach is as Dún Dealgan dom, so níl mé i bhfad uaibh ansin in Ard Mhacha. Yeah, tá cóngarach go leor. Yeah. Agus cad é a thug ort dul go dtí an tSeapáin nó cén uair a shocraigh tú dul? Hi Christina. Hi Christina. Tá go maith. Sin Eoin, go maith. Tá Eoin cineál, níl sé bun os cionn, sure. Taobh os cionn, mar sin an rud ceart. Sibhse ar fad as Ard Mhacha, an ea? As Ard Mhacha domh, as Ard Mhacha d'Eoin ach as, bhí mé ag dul a rá as Baile Átha Cliath, Christina, ach ní as Baile Átha Cliath tú. Tharla go raibh ciorcal comhrá againne ar líne, cineál ag tús an tsamhraidh agus bhí Christina mar freastalaí dílis. An gcluineann, an gcluineann sibh muid? Tá Eoin ar mute. Feicim san bhfuil ar mute. Go bhfuil leithscéal a Sheáin. Ó, sin é. Maidin mhaith. Eoin ár resident ceoltóir. Ceoltóir in residence, mar a déarfá, ceoltóir cónaithe. Ceoltóir tí. Ceoltóir tí. Ó. Agus bíonn sibh ag cruinniú ar ar Zoom an ea? De ghnáth nó? An rud a thosaigh muid a dhéanamh ná thosaigh muid a déanamh rangannaí cúpla seachtain, b'fhéidir ceithre, 3 nó 4 seachtain. So bhí, bhí, bhí rangannaí ar siúl anseo agus staighre ins an amharclann mór ach tá rudaí ag titim chun donais arís ó thaobh coronavirus. Tá rudaí cineál, cé nach bhfuil an rialtas ins na sé chontae ag rá, níl, níl rud ar bith ráite acu go fóill ach táim ag dúil leis go mbeidh cineál lockdown beag eile ann. Ach tá rudaí le dhul ar Zoom an tseachtain seo leis an fhírinne a rá. But thosaigh muid agus tá seomra breá fairsing anseo so bhí scaradh sóisialta ann so bhí ranganna ranganna Gaeilge le suas le 20 istigh agus leis na ranganna ceoil a eagraíonn Eoin caithfidh an scaradh sóisialta bheith níos mó. Nach sin ceart, Eoin? Arfa, yeah, sin sin maith go leor, yeah, yeah. Um, an raibh ranganna ann aréir, Seán? Bíonn bean ag teacht anseo le yoga a dhéanamh, sílim. So bhí sí ag déanamh an yoga ach níl mórán eolas agamsa faoi. Tá rudaí just níl a fhios agam cad é mar tá rudaí insa tSeapáin. Tá Pól lonnaithe insa tSeapáin. Oh right. Sa tSeapáin, right, okay. Tá mo deartháir ag cónaí ansin. In Yokohama. Yeah, yeah. Cén áit ina bhfuil sé? Tá sé in Yokohama. Oh yeah, I'd say go bhfuil rudaí i bhfad níos measa ansin. Tá mise kind of faoin tuath anseo in oh, áit really iargúlta go leor. Ach um, yeah, tá cloiste agam go bhfuil kind of Yokohama, Tokyo go bhfuil siad dona go leor faoi láthair ach um, Right. Yeah, kind, kind of cosúil leis an sé chontae déarfainn, like níl níl aon rud oifigiúil á rá acu. Yeah. Cinnte, tuigim. Yeah. Chonaic mé sin ó dheas ar a laghad tá tá siad ag stádas 3 nó rud eicínt nach féidir le daoine like tá roinnt srianta i bhfeidhm ach yeah anseo níl mórán á rá acu. Right, Jesus. Agus cén áit a bhfuil tú i do chónaí? I lár na tíre, gar go leor go Osaka, ceann de na cathracha móra, ach tá mé faoin tuath, faoin tuath, like. Right. Páirceanna agus rís á fás mórthimpeall orm. Right, okay, rís ar fad. Just Bhfuil tú ag obair mar feirmeoir rís? Nílim, ach bhí mé Bhí mé bail, an rud a dhéanann siad anseo tá céard a ghlaonn siad air, is ume, is sórt cineál tortha agus sin an, an, b'fhéidir an export is mó atá acu anseo. Agus chuaigh mé amach leo, d'iarr cara liom orm dul amach agus iad a phiocadh. So bhí mé ag déanamh sin ar feadh seachtaine agus tá an pá an-an-mhaith. Like faigheann siad b'fhéidir níos mó ná €20 in aghaidh na huaire just ar mhaithe le like torthaí a phiocadh so tá sé tá sé iontach. Maith thú, yeah, maith an fear, yeah. Yeah. Ní dhéanaim é sin de ghnáth ach just nuair a bhí sé ar siúl, you know, when in Rome. Oh, gabh mo leithscéal, tá tá signal ag útamar thart anseo. Á, tá. Céard tá do dheartháir ag déanamh? Cad é? Céard tá á dhéanamh ag do dheartháir? Ó tá sé ag teagasc Béarla mar mar teanga cad é mar ag teagasc Béarla mar teanga idirnáisiúnta nó TEFL an t-ainm atá air. Teaching English as Foreign Language, yeah. Bhfuil bhfuil sé seo le roinnt mhaith ama nó cúpla bliain nó nó céard é an scéal? Tá sé ansin thart fá 10 bliana. Oh wow, jeez, so is veteran anois é. Yeah, yeah, veteran cinnte, yeah, yeah, yeah. Cá fhad atá tú féin ann, a Chóil? Cá fhad atá tusa sa tSeapáin? Mise thart ar bliain go leith anois, so ní ní rófhada really. But bhaineann tú an-sult as? Tá sé go maith now, táim ag baint sult as. It's díreach gur gur bliain an-an-aisteach é le bheith you know ag ag tosú stuff thar lear. Like bhí mé ag súil le bheith ag taisteal timpeall na tíre agus leis an stuff atá ag dul ar aghaidh ní féidir leat really sin a dhéanamh agus Right, oh ah, yeah. Díomách ar bhealach. Mm. Is cineál aisteach a bheith áit ar bith anois, you know. Yeah, sin é, yeah. Leis na srianta seo, yeah. Fiú leis na ranganna atá ar siúl agaibhse freisin, I'd say go bhfuil sé an-difriúil. Tá. Tá sé difriúil agus tá sé níos, níos deacra le, bhuel, tá sé níos deacra mar tá daoine scaipthe óna chéile so tá sé níos deacra cleachtadh, comhrá a chleachtadh, rudaí mar sin. So, bhuel sin do na bunranganna ach tá an t-ardrang agamsa fosta agus, bhuel, bíonn siad ag sásta go leor bheith ag caint but achan duine ag caint ag an am amháin so bíonn grúpa ag dul ag an choirnéal sin, grúpa sa choirnéal sin ag fanacht 2 mhéadar óna chéile so but. Thig é a dhéanamh but just tá sé ciotach, rudaí ciotach. Caithfidh tú a bheith kind of cliste faoi, déarfainn. Sin é, ach níl mé ag dúil leis an rang, leis na ranganna dul ar ais ar Zoom mar rinne mé ranganna ar Zoom agus just tá sé deacair an cineál an an t-idirghníomhachas más mian leat a bheith ann. Achan duine ag iarraidh labhairt ag an am amháin b'fhéidir agus ansin níl duine ar bith ag labhairt so sin mar atá agus sin mar a bheas go ceann cúpla seachtain eile. But Caithfear é a dhéanamh because like tá rudaí go dona in Ard Mhacha anois so sílim go bhfuil deireadh ag teacht le cuid mhór rudaí. Tá tá an bunscoil i dtrioblóid ann. Oh yeah. Cúpla cás ansin so tá an leathchuid den scoil cén Gaeilge atá air féin-leithlisiú? Self-isolating. Cén t-ainm atá ar an scoil? Ar an scoil anseo in Ard Mhacha, sa bhun, ar an bhunscoil. Yeah. But, well, déarfainn gur cuid, cuid mhór de na scoltacha, but just tarlaíonn an, an, an bhunscoil sin. An But um, tá leathchuid acu ag féin-leithlisiú. Measaim, yeah, sin deireadh leis an Club Óige go ceann cúpla seachtaine cibé ar bith, so tchífidh muid. Christina, an gcluineann tusa muid? Cloisim ach tá sé beagáinín, tá sé beagáinín deacair ach cloisim go maith go maith agat, sea. Cluinim tú féin. Ar mhaith leatsa tú féin a chur in aithne do na daoine eile because aithne agamsa ort, but níl, but aithne Zoom agam ort. Chaill mé é sin gabh mo leithscéal, chaill mé. Ar mhaith leat tú féin a chur in aithne? Aye, go raibh maith agat. Seanduine mise, Christina is ainm dom. Is as Baile Átha an Rí, Contae na Gaillimhe mé, 100 bliain nó mar sin ó shin. Chaith mé mo shaol ag obair i mBaile Átha Cliath, is iar-altra, iar-bhanaltra mé agus chaith mé cúpla bliain thar lear ach tá mé, mar a deirtear, suite siar ar mo sháimhín só anois agus ag breathnú amach ar an saol mór agus ní haon dea-scéal ar chor ar bith atá amach ansin ar an drochuair ach sin mar atá sé. Cén áit ar tú ansin i gContae na Gaillimhe? Cén áit Baile Átha an Rí? The Fields of Athenry. Yeah, alright. An-mhaith. Yeah, tá tá scoil an-an-mhaith ansin. Bhí bhí mise ag obair sular tháinig mé anseo ag an tSeapáin, bhí mé ag obair le Conradh na Gaeilge ag déanamh ceardlanna agus chuaigh mé ag an scoil ansin i mBaile Átha Rí cúpla cúpla uair agus bhí sé just ar fheabhas. Coláiste an Eachréidh. I think an t-ainm a bhí air. Is dóigh gurbh é, yeah. Bhuel, ní raibh sé ann nuair a bhí mise ann, dar ndóigh, ach cloisim, cloisim go bhfuil sé go maith ar fad. Ní minic, ní minic thíos ansin mé, an taobh sin tíre anois, ní minic. Ó am go chéile ach, ach fé mar atá cúrsaí faoi láthair, níl mé ag bogadh mórán taobh amuigh den teach agus an siopa agus mar sin de ach ach cad atá le tarlú amach anseo go sábhála Dia sinn, tá sé, tá sé, tá sé deacair anois, nach bhfuil? Bhfuil gaolta agatsa go fóill fán bhaile agus tusa i mBaile Átha Cliath? Bhfuil gaolta fán bhaile agatsa go fóill? Do mhuintir? Tá do mhuintir i mBaile Átha Rí go fóill? I mBaile Átha an Rí? Tá beirt deartháireacha agam thíos ansin, sea, tá na clann tógtha acu agus iad imithe thar lear agus anseo is ansiúd. Sea, tá, agus deirfiúr amháin agam freisin. Bhí sí anseo i mBaile Átha Cliath, bhog sí amach go Cill Mhantáin tamaillín ó shin freisin. Sea, sin é an saol. Sin é an saol. No, níl aon, níl, níl, níl aon chúis gearáin mór agam ar chor ar bith, tá mé, you know, bhuel, ní théim amach mórán, tá, tá, conas a deirtear, oh um how do you say uh community garden, gairdín pobail is dóichí nó rud mar sin, community garden ar aon nós. Tá sé gar go leor dom agus déanaim obair deonach thuas ansin uair nó dhó sa tseachtain. Ach stop mé anois mar tá na na rialacha, tá siad dian go leor ansin freisin, you know na daoine atá ar beagáinín aosta nó rudaí mar sin, tá sé molta dóibh fanacht amach uaidh agus tá mé breá sásta fanacht amach faoi láthair ar aon nós, you know. Sin é. Sin é, tá an chuid is mó den tír ar leibhéal 3 ach a bheith na Sé Chontae gur cuma sa tsioc leis na polaiteoirí fúithi. Like, tá mise, mo mo dheirfiúr, tá sí ag obair, bhuel, bíodh sí ag obair san Iúr, in Iúr Cinn Trá agus like ní, bhí sí ag obair ón mbaile ansin le déanaí ach like, Just aisteach go bhfuil muid chomh gar dá chéile ach like tá just rialacha iomlán iomlán difriúil i bhfeidhm. Like. An tseachtain seo caite tá glacaimse an t-ardrang anseo ach bhí cúpla duine nach raibh ábalta freastal mar go raibh cónaí orthu i gContae Muineachán, díreach an taobh eile de Ceanann ar an teorainn so like 15 bomaite agus tá different idir na rialacha, tá sé just dochreidte. Ach sin é, sin mar atá. An bhfuil sibhse ag déanamh stuff mar an gcéanna leis na grúpaí atá ó dheas mar sin, ó thaobh like um like na ranganna atá ar siúl agaibh? Abair sin arís? Bhfuil sibhse ag déanamh like ó thaobh um like na na rialacha atá i bhfeidhm agaibhse sna ranganna, bhfuil sibh ag déanamh an stuff céanna is atá na daoine ó dheas sna lárionaid eile agus stuff mar sin? Bhuel, tá, leis an fhírinne a rá, tá, tá muidinne ag amharc ó dheas do treoracha mar níl treoracha ar bith ann ó thuaidh. Bhuel, tá treoracha ann but just níl siad soiléir so an, an deacracht a bhíonn ann i gcónaí ná caithfidh troid a bheith ann sula socrófar rud ar bith sna Sé Chontae. Ach tá mise ag amharc ó dheas le treoracha ó thaobh rangannaí agus rudaí mar sin. An t-aon rud, shocraigh mé an t-am seo caite dul ar aghaidh leis na ranganna go fisiciúil mar díreach le deis a thabhairt do dhaoine le iad a ullmhú because nach raibh rialacha ar bith ann just le rá leo. So tá Seán Ó Murchú i ndiaidh text a chur chugam Muineachán abú. Is maith leis an Muineachán. Maith an fear. Yeah, so caithfidh go bhfuil sé ag amharc go bhfuil sé ag caint ar Mhuineachán. Yeah. Cosúil leis an pheil, beidh muid ar ais. Tá Muineachán ar an bhealach ar ais. Ar maith, but is cuma liomsa faoin pheil, leis an fhírinne a rá. Iománaíocht, is fearr liomsa iománaíocht. Cad iad na bratacha a Phóil atá agatsa taobh thiar duit? Ah, sé just Rinne mé iarracht kind of stuff Seapánach go leor a chur in airde ach seo like. Bhí mé ag déanamh gur rud éigin gur an club peile nó rud éigin mar sin. It's like sort rud Buddhist is dócha. Just stuff a fuair mé agus mé ag dul timpeall. Cad é fá like bhfuil like teampall agus rudaí mar sin thart ort just nuair a samhlaímse an tSeapáin tá pictiúr tá íomhá i mo i mo cheann sin mar atá sé an cineál na teampaill sin achan áit agus Tá yeah um fiú like tá sé actually aisteach mar thír cos tá like an stuff mór like na na foirgnimh ollmhóra sin agat i dTóiceo agus then díreach in aice leo bíonn an teampall like fíorthraidisiúnta agus is kind of an tír sin go bhfuil an dá rud ag ag maireachtáil ar taobh a chéile. So tá sé tá sé an-an-suimiúil sin a fheiceáil. Agus fiú like leis na teampaill agus mar sin de níl siad cosúil leis na na séipéil atá againne sa mbaile mar tá siad go hiomlán oscailte, d'fhéadfá just siúl isteach, is cuma like cén cén creideamh atá agat nó aon rud mar sin agus is cuma leo. Just siúlann daoine isteach agus um bíonn paidreacha á rá acu agus then imíonn siad. Nó just bíonn siad ag breathnú ar like na na foirgnimh agus ar ar an stuff atá istigh ann. Tá sé deas, tá sé réchúiseach. Bhfuil mórán Éireannaigh thart? Tá, bhuel, tá Barney s'againne ann. Yeah, bhuel. Mórán Éireannaigh thart ortsa? An áit a bhfuil tusa? Sa cheantar ina bhfuil muid faoi láthair, is mé féin agus tá leaid amháin eile as Baile Átha Cliath agus an bheirt againne, tá muid ag ceapadh gur muid na chéad Éireannaigh atá tar éis cónaí a bheith orthu anseo. Níl níl fhios againn riamh na chéad Éireannaigh a bhí cónaí orthu anseo nó díreach le cinnte le 10 bliain anuas ní raibh aon Éireannaigh a raibh cónaí orthu anseo. Ach ar ndóigh is is ceantar tuaithe atá ann so ní. Ach bíonn siad ag coinneáil clár an an go na na tíortha as a dtagann na daoine atá cónaí orthu anseo. So muintir na háite tá fhios acu cé hiad na heachtrannaigh agus cad as a dtagann siad. So tá an-chuid daoine as na Filipínigh a bhfuil cónaí orthu anseo agus roinnt mhaith daoine as an tSín ach seachas sin is pretty much Seapánaigh iad uilig. Fair play. So tá tá an bhuel tá an tSeapáinis agat? Bheadh sé de dhíth ort? Yeah, rinne mé rinne mé ar an ollscoil é ach yeah táim in ann comhrá a bheith agam ach ag iarraidh, yeah, kind of fós ag staidéar agus ag iarraidh feabhas a chur air. Níl a fhios agam riamh an mbeidh mé an mbeidh mé líofa ach sure, sin mar atá. Agus tá na ranganna Gaeilge tosaithe agatsa? Gaeilge 3 Anseo? Ba bhreá liom é a dhéanamh. I think tá siad chomh dírithe ar an mBéarla anseo Ach ar ndóigh tá tá Gaeilge agam agus ba bhreá liom í a roinnt le daoine ach ní ní bhíonn an deis really riamh. Rinne mé iarracht uair amháin, bhí imeacht ar siúl agam go scoil áitiúil agus rinne mé iarracht cúpla focal a thabhairt dóibh ach ina dhiaidh i ndiaidh na himeachta dúirt an múinteoir liom oh yeah níl fhios agam faoin nGaeilge ansin, ceapaim go raibh sé ródheacair do na gasúir, níor thuig siad é. So um yeah kinda rá nach Blas an dealgan a bhí ag cur isteach orthu seachas an teanga. Yeah b'fhéidir é yeah. So tá cara liom ag teagasc Béarla in sa Chóire agus rinne sé, níl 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 mórán Gaeilge aige ach rinne sé iarracht a dhéanamh dóibh. Chuir sé físeán chugam is ceapaim bhí siad ag ceol. Sílim gur Báid an Fheilimí, bhí siad ag Báid an Fheilimí nó rud éigin mar sin. Páiste seo, b'fhéidir rang a haon ar an rang is ísle, cibé. Bhí siad ag ceol sa Ghaeilge. Sin deadly. Agus ar ghlac sé físeán? Ghlac sé físeán agus chuir sé chugam, is cuimhin liom é a fheiceáil but níl clue agam cá bhfuil sé anois. Tá seisean ann b'fhéidir le bliain so níl sé chomh fada sin ar shiúl but just well ní bhímse ag caint leis chomh minic sin ach yeah tá sé sa Chóire agus caithfidh go bhfuil sé ag teagasc Béarla ann agus just níl níl Gaeilge aige but na rudaí a théann leis really rudaí mar sin. Yeah. Sin class. Sin an sórt físeán a bheadh viral ar YouTube, ceapaim. Sin gur mé sin. Ar chuir tú sin ar Facebook, Seán? Seans gur chuir Oisín. All right, okay, agus agus roinn tú é nó rud mar sin? Beidh ormsa amharc arís le feiceáil. Ba chóir go raibh sé actually ar seo, just ag smaointiú má tá daoine ar fud an domhain, an tá seisean sa Chóire. Sin an ceangal eile leis an Áis, is dócha. Right. Christina, an raibh tusa, bhí tusa thar lear cúpla tír, nach raibh? Bhí mé ag obair, chaith mé bliain, cúpla bliain ag obair thar lear, bhí mé, chaith mé 2 bhliain go leith in Meiriceá Theas, á, 100 bliain ó shin. Bhí mé ag obair le concern agus ansin níos déanaí chaith mé 3 bliana sa Mheánoirthear, san, san, conas a deirtear, na hEmirates Aontaithe Arabacha, nó UAE ar aon nós. Agus 3 bliana ansin thall ar Oileán Guernsey sa Mhuir nIocht agus ah b'in é, bhí, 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 bhí tamall breá agam caite sna tíortha sin, cinnte sea, bhí, bhí sé go deas. Bhí. Agus an raibh na teangacha agat? An raibh teanga, bhuel, Portaingéilis né sa Bhrasaíl, bhí tú? No, ní raibh mé i Brazil, bhí mé i Chile agus i bPeru. agus ní raibh, ní raibh, ní raibh an Spáinnis agam roimh ré ach phioc mé suas go han-éasca é. Bhí, thaitin, thaitin na teangacha liom ar scoil agus bhí, thaitin an, an, an Fhraincis liom agus mar scoil ach ní raibh, ní raibh mórán fadhbanna agam chor ar bith leis an teanga, bhuel bhí mé óg ag an am, sin an rud, sin an rud. Agus bíonn gach rud níos éascaí nuair a bhíonn tú óg. Tá go géar anois, a dhaoine uaisle. Agus ná bí ag gáirí. Tá Sea, tá, is féidir liom, agus mé ag caint le daoine anois, an áit a bhfuil mé ag obair anois, obair dheonach thuas san Community Garden, bíonn daoine ansin, na daoine ón, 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 ón Spáinn agus iad ag obair freisin agus is minic comhrá agam leo agus den chuid is mó, tuigim anois, níl an teanga sin ró-dheacair. Maidir leis an Meánoirthear, níor ghá duit an Araibis a fhoghlaim ach foghlaimíonn tú é mar tá tú san áit sin an t-am ar fad, caithfidh tú, caithfidh tú, piocann tú suas cuid mhaith de agus ansin má tá suim agat ann, bhuel, téann tú agus tógann tú rangannaí mar sin agus rinne mé sin uair nó dhó le surely mar chaitheamh aimsire, daoine, duine nó beirt eile agus bhí an suim céanna acu agus Rinne mé ó am go chéile anois bíonn mé ag breathnú ar an ar an ar an ar an ríomhaire, bíonn rudaí ansin is féidir leat breathnú suas rud éicint in Araibis agus thug mé thóg mé rudaí amach ón leabharlann cúpla uair ach sin an fhadhb atá agam anois tá mé leisciúil. Sin an rud is mó a chuireann isteach orm anois you know d'fhéadfá roimhe seo d'fhéadfá a rá ó níl an t-am agam anois tá mé gnóthach tá mé ag obair ach Ach ní hamhlaidh atá sé anois ar chor ar bith ach sea, sin mise. Sin an scéal. Tá tú go fóill ag foghlaim? Tá tú go fóill ag déanamh an cúrsa sin? Gabh mo leithscéal? Tá tú go fóill ag déanamh an cúrsa, an cúrsa ón ollscoil? I mbun cúrsaí anois? Níl, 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 no, nílim i mbun cúrsa ar bith anois. Tá mé ag foghlaim, ag léamh. Sin an rud is mó a dhéanaim anois, ag léamh agus ag plé leis an bhfón agus an gairdín agus rudaí beaga mar sin. Ar aghaidh. Bhí Nuala agus Mairéad, más cuimhin leat iad beirt, bhí siad ag cur do thuairisce. Bhí siad ina gcónaí linn i rith an tsamhraidh. Nuala. Na daoine a bhí sa ciorcal comhrá. Yeah, yeah. Sea. Bhí Róisín le bheith anseo inniu but tá coinne éigin aici so ní raibh sí ábalta theacht isteach but bhí bíonn Nuala agus Mairéad ag freastal ar na rangannaí so bhí siad ag rá oh cad é faoi Christina in Baile Átha Cliath. Oh go deas, cuir cuir mo beannachtaí chucu. Cuirfidh, déarfaidh, déarfaidh mé leo, yeah, go cinnte. Tá siad beirt ag obair inniu sílim so níl siad thart but. So yeah, bhí siad ag cur do thuairisce cibé. Just ag smaoineamh, cén t-am é, a Phóil? Anois is leathuair i ndiaidh 7. Leath i ndiaidh 7 san oíche? Yeah, san oíche, yeah. Tosaigh. Sin ochtar ar aghaidh. Just the queue. Tá mise ag rá i rith an lae agus tusa ag dul isteach ag an oíche. Yeah, sure. Mise díreach críochnaithe leis an obair ansin cúpla uair ó shin. Tá sé aisteach. Cad é mar a chaitheann tú like na na hoícheanta ann like an bhfuil an bhfuil cead agat dul like pictiúrlanna agus rudaí mar sin atá oscailte faoi láthair nó? Tá cead ach an an pictiúrlann atá againn anseo tá sé go hainnis. Is díreach seomra an-an-bheag agus tá scáileán beag os do chomhair agus den chuid is mó bíonn bíonn na scannáin fós ar siúl ach ní bhíonn i láthair ach tú féin toisc nach bhfuil mórán tóir air ach so ní ní théim ag an bpictiúrlann rómhinic. I suppose cosúil le Christina ansin bím ag léamh an-chuid freisin agus ag staidéar freisin. Cad é faoi pubs, na tithe tábhairne ann, bhfuil tithe tábhairne thart ort nó? Yeah, tá siad, tá siad actually an-mhaith, caithfidh mé a rá. Like, eh, cos it's cosúil le dul isteach ag teach tábhairne an-an-bheag faoin tuath in Éirinn. Like, bíonn daoine, gach duine ag stánadh ort ar dtús ach ansin tosaíonn tú ag comhrá leo agus eh, yeah, bíonn, bíonn an-craic ag baint leis. Ach tá mise kind of ag obair em, in oifig kind of cosúil leis an gComhairle Contae is dóigh sa mbaile ach em, toisc sin tá sé tá sé aisteach actually anseo like níl daoine buartha faoin víreas a bheith acu ach tá siad buartha faoin víreas a thabhairt go daoine eile so toisc sin agus mé ag obair kind of i post oifigiúil mar dhea. Ní féidir, bhuel, ní hé go bhfuil ráite go sonrach liom nach féidir liom dul amach ag na tithe tábhairne ach bheadh sé an-an-dona dá mba rud é go bhfuair mé an víreas. So táim, tá gach duine really á seachaint. Yeah, is trua ach le cúnamh Dé beidh rudaí ar ais mar is gnáth sar i bhfad. Is fearr liomsa bheith like amuigh ag siúl is achan rud agus an deacracht atá agamsa anois ná sa bhaile like níl soilsí thart orainn agus mise faoin tuath so um, but thig liomsa dul amach in Ard Mhacha ag siúl thart ar an bhaile anseo agus bímse ag léamh chomh maith. Ach thosaigh, bímse ag cuidiú le iománaithe Ard Mhacha agus thosaigh siadsan ar ais um, cúpla, like an tseachtain seo caite díreach um, so Ar a laghad tá sin ann but níl fhios agam cá fhad a mhairfidh sé. Like bhí cás amháin a bhí duine like so so beidh sin ag tarlú go minic, go mion minic so níl mé ródhóchasach go dtarlóidh an craobh bheith ann san iománaíocht i mbliana ach faoi láthair ar a laghad Is bealach le héalú domhsa. Agus Eoin, bíonn tusa ag scoil ceoil gach oíche? Ach bhuel just ag teagasc ceoil anois, just ní bheidh muid ag seinm taobh amuigh áit ar bith, you know. Ní féidir linn ceolchoirm nó rud ar bith mar sin a dhéanamh. So fiú amháin na cúpla seisiún you know sa tithe mór agus é ciúin you know sa foirgneamh mór but it's yes ar ais arís sa dianghlas. Sin é, dianghlasáil abú. Yeah. Bhí mise sásta go leor leis an dianghlasáil, thug sé sos domh agus bhí mé ábalta cuid mhór léamh, rud nach mbíonn déanta so bhí mé ag léamh cuid mhór. Maith an fear, yeah, yeah. So thig liomsa dul ar ais, an rud a shocraigh mé, chan gur shocraigh mé but níor léigh mé leabhar Béarla le fada an lá so tá mé ag iarraidh leabhar Béarla a léamh arís. Bhí mé ag léamh leabhar cuid mhór leabharthaí Gaeilge ach níor léigh mé leabhar i mBéarla le fada an lá so tá sé sin ceann eile. Bhí sé de nós agamsa leabhar Béarla a léamh agus ansin leabhar Gaeilge, leabhar Béarla, leabhar Gaeilge but just tá mé ag léamh cuid mhór stuff i nGaeilge agus ní sé iontach maith but just le cineál éagsúlacht beag a thabhairt. Seans go bhfuil cuid mhór de na leabharthaí atá amuigh léite agam faoin am seo. Yeah. Thosaigh mise amach le le Netflix agus ansin nuair a bhí mé tar éis breathnú ar gach rud ar Netflix just uh, thosaigh mé ar na leabhair ina dhiaidh sin toisc uh, toisc mé bréan den uh, den idirlíon agus den scáileán. Is an bhfuil na leabharthaí Gaeilge leatsa? Tá feidhm. An bhfuil an bhfuil céard? Leabharthaí Gaeilge agat leat? Bhfuil siad agat ansin? Nó Tá tá ceann amháin ar an mbéaloideas agam ach seachas sin tá mé ag iarraidh feabhas a chur ar mo chuid Seapáinise so bím ag léamh an-chuid den Seapáinis. An-chuid like comics agus a leithéid. Tá sé go maith do na foghlaimeoirí tá na pictiúirí agat freisin so d'fhéadfá fós an scéal a leanúint fiú mura dtuigeann tú focal nó dhó. Ach yeah, seachas sin leabhar Béarla freisin. An bhfuil comics ar bith i nGaeilge a Sheáin? Sílim go ndearnadh iarracht ceann nó dhó a dhéanamh thar na blianta. Bhí ceann ann ins an siopa a bhí againne an t-am deireanach. Tá 'fhios agat an fear, cén t-ainm atá air? Tá sé amuigh ins an Ghráinseach as Longfort. Bhí cara leisean a chuir comic le chéile i nGaeilge. Bhí sé ins an siopa deireanach but sílim Rinne sé iarracht agus níl fhios agam an ndearna sé cuid eile but. Tá tá aistriúchán Gaeilge sin mar Asterix agus rudaí mar sin. Mm. But just is is pointe maith a rinne Paul, sé nuair atá tú ag foghlaim teanga, you know, is rud simplí a dhéanamh cos bíonn na pictiúirí ann chomh maith leis na cúpla focal, you know, tá tú ag foghlaim nó rud éigin mar sin, you know, so this is uh, Tá déanamh go bhfuil comic Gaeilge ann. Mm. Is is cuimhin liomsa um, tá tá leaganacha ann go Tóraíocht Dhiarmaid agus Gráinne agus roinnt de na scéalta Fiannaíochta. Tá siad sin, tá tá leaganacha comic ar fáil dóibh féin, dóibh féin. Ní cuimhin liom anois cén dream a dhéanann siad ach breathnóidh mé, fan soicind. Tá tá siad sin léite agam agus tá siad actually an-mhaith, tá an t-ealaín istigh ann an-mhaith freisin. Tá roinnt leabharthaí déanta mar sin chomh maith ar na mallaibh, agus bunaithe ar cineál béaloideas chomh maith. Yeah, sin ar an ceann céanna. Bhí sin go bhfuil ceann faoi Cú Chulainn thíos staighre. Oh, right, okay. Yeah, but is cineál comic seachas An bhfaca tú an cás úr taobh amuigh d'oifig Réamonn thíos? Ó aye, na cnámha? Bhuel, an trasna uaidh tá ceann nua agus tá roinnt leabharthaí faoi Chú Chulainn, so tá leabharthaí Réamonn istigh ann but cúpla ceann faoi Táin, Táin Bó Cuailgne. Oh right, okay. Á, ní fhaca mé sin. Tá siad istigh díreach seachtain nó dhó tá siad tá siad anseo faoi láthair but sílim gur comicí atá iontu cibé. Hmm. Right, okay. But yeah, um, smaoineamh, yeah, mar beidh ormsa amharc amach fána choinne. Tá tá na leabharthaí ar na na hirisí beaga sin déanta ag Conradh na Gaeilge d'fhoghlaimeoirí thar lear. Sílim go bhfuil siadsan cineál mar comics. Right? Yeah. Mm. Nach bhfuil? Iad ar fáil ar líne? Bhí. Cé go bhfuil fáil is ní cuimhin liom cá háit a bhfaca mé iad. Bhí an clár sin á chur ar fáil Cúpla bliain ó shin, tá mé ag déanamh go bhfuil sé ann go fóill, b'fhéidir gur sin anuraidh. Tá, sílim go bhfuil comics iontach coitianta in sa Bhreatnais. Is cuimhin liom nuair a bhí mise ag foghlaim Breatnaise, bhí an múinteoir ag rá linne gur gnách le teaghlach s'aici na comics a chur chucu, bhí siad ina chónaí i mBéal Feirste agus bhí sise ag tógáil na páistí, an chéad teanga ná an Bhreatnais agus ansin an Ghaeilge an darna teanga agus fuair siad níos, i bhfad níos mó stuff in sa Bhreatnais ná mar a fuair siad sa Ghaeilge nuair a bhí siad beag óg. Agus an rud céanna le iris, cineál nós but níos. Yeah. Nós don aos níos óige, cineál luath déagóirí, maith. Sin an Bhreatnais sin ón mBreatain Bheag, an ea? Yeah. Yeah, yeah. Well, just rinne mise é ar ollscoil, just mar module sa bhreis, but chuir mé athshuim ann ag tús na bliana seo, so Chuaigh mé ag roinnt ranganna ag tús na bliana, bhí mé ag dul flat out ar Duolingo but stop mé. Bhí mé ag caint ar seo ar maidin, le Duolingo tá 5 croí agat ag cuid de na teangacha agus nuair a bhí mise, bhí mise ceart go leor ag déanamh na ceisteanna cineál multiple choice but nuair a bhí ormsa scríobh sa Bhreatnais, Dá mba rud é go raibh mílitriú ann, chaill mé croí, so chaill mé life, mar a déarfá. So just ghéill mé sa deireadh. Ní raibh an foighid agamsa. Agus an bhfuil sé, bhfuil sé cosúil in aon chor leis an nGaeilge, Niamh? Píosaí de cosúil leis an sean-Ghaeilge ach níl mórán de rudaí Níl níl an oiread Breatnaise agam, rudaí bunúsacha ach níl really. Cosúlachtaí, tá sé deacair cosúlachtaí a fheiceáil idir an dá theanga, sin é a rá, but má théann tú siar ag an Ghaeilge, tá tá cosúlachtaí ann. Rud amháin sílim mab an Bhreatnais atá ar mac, B in áit an C, sílim go bhfuil sin ann. But níl a fhios agam cén fáth chuir mé suim ann, just cheap mé go raibh sé deas mar theanga agus tá sé deacair go leor a rá ach tá na hamhráin iontach deas. Na hamhráin. Sin an chéad chéim eile Eoin nuair atá Abair Amhrán déanta, Abair Amhrán sa Bhreatnais, tá muid rang rang ceoil sa Bhreatnais. Well just nuair nuair bhí mé in Aberystwyth thart fá 8 bliain ó shin le Ray Dunne agus na Cleamairí Ard Mhacha agus rinne muid cúpla seisiún sa tithe tábhairne agus nuair a thosaigh mé ag ceol i nGaeilge thosaigh na daoine Breatnais ag ceol ar ais linn sa Bhreatnais, you know, rinne muid ár chultúr le chéile. agus you know chuir sé gliondar i mo chroí you know just an chéad oíche bhí cineál gig oifigiúil ann againne you know agus you know we were bhí muid ag seinm trí na microphones agus a leithéid agus nuair a ghlac muid sos chríochnaigh muid leis an chéad set le um Ó raibh siad i bhfad abhaile agus thosaigh na daoine, you know, thosaigh na daoine na háite ag ceol ar ais arís i rith an sos in Bhreatnais agus just bhí sé ar fheabhas, you know. Um, agus bhí craic iontach againne, you know. Um, teach tábhairne eile ann darb ainm Coopers agus bhí, you know, bhí, you know, um, Fear mór just ag ag canadh sa Bhreatnais an an t-am ar fad, you know, just, you know, eh craic agus ceol den scoith agaibh, you know, agus, you know, just, so bhí meas againne don chultúr eh na Bhreatnais agus meas le muintir na na hAberystwyth na ceol s'againne, you know. So, sin rud iontach, you know. Yeah, yeah. So bhí an cór ann, an cór as an Bhreatain Bheag? Yeah, well, an, an, an gig, uh, bhí mé, uh, bhí mé ag labhairt faoi an gig a bhí againne is, is sa teach tábhairne Scholars agus bhí hen party ann, cóisir na gcearc, agus thosaigh siad ag ceol sa Bhreatnais agus bhí foireann rugbaí sa chúl agus tháinig siad amach le ceol leis na cóisir cearc le hen party you know agus thosaigh siad in harmony bhí siad ag ceol le harmony le chéile and we were just going freak me you know it's Tá sé chomh nádúrtha acu. Sin é, chomh nádúrtha do na daoine bheaga just é. Bhuel, an grúpa, an cór a bhí anseo ag an oscailt, tharla go raibh siad in Ard Mhacha agus fuair Gearóid amach cineál, cineál de thaisme. Bhí duine as an Bhreatain Bheag ag an Féile Píobaireachta agus just bhí Gearóid ag caint so bhí an dáta socraithe againn go raibh muid ag dul a oscailt agus Dúirt mo dhuine, Á, is mór an trua, beidh muidinne ag déanamh ceolchoirm in Ard Mhacha ar an lá dár gcionn. So bhí siad ag teacht go Béal Feirste, dúirt sé, bhuel, má shocraíonn sibh bus, cos bhí an lóistín like socraithe, so shocraigh muid bus just le iad a thabhairt as an aerfort díreach anseo agus ar ais go Béal Feirste. But bhí siadsan thar barr, bhí siad dochreidte maith agus ní gá le cuidiú leis an bhfuaim. Tá go leor ar fad, but bhí bhí siadsan actually beo ar Barrscéal ar Barrscéal ar Bladhaire an lá sin, bhí siad beo ar Bladhaire. Bhí siad cad é, sorry? Bhí siad beo ar an chlár Bladhaire. Aha. Oh, sorry, yeah. Bhí siad Cheol siad ar an chlár raidió, níor cheol siad ar an ardán roimh ré because mar gheall ar chúrsaí ama agus ceapaim bhí muidinne faoi bhrú ó thaobh ama de an lá sin. Ach bhí siad thar barr agus bhí mo chuid cleachtaidh agam, mo chuid Breatnaise, bhí deis agam é a úsáid. Mar gheall go raibh muid chomh mall. Agus rinne mé é a sheiceáil go raibh an foghraíocht ceart agam agus achan rud, but cuma. Cuma. But yeah, no, sílim go bhfuil sé suimiúil an an cineál leathcheangal atá againn leis an Bhreatain Bheag agus well tá fhios ag Eoin go bhfuil dúil mhór agamsa Gàidhlig na hAlban ach bhfuil sé maith an ceangal sin a cineál láidriú leis na tíortha Ceilteacha ar fad. Chonaic mé, tá tá cara liom tar éis tosú ag obair le TG4 agus bhí fhios agam gur chaith sí tréimhse ar Oileán Skye nuair bhí bhí sí ag déanamh Erasmus ansin ach ní raibh fhios agam go raibh aon Gàidhlig na hAlban aici ach ansin chonaic mé físeán agus í ag déanamh like agallamh ceart i nGàidhlig na hAlban agus bhí sé just dochreidte like fuaimíonn sé cosúil go leor leis an nGaeilge agus is féidir leat é a thuiscint ach ní bheinn in ann í a labhairt ar chor ar bith tá sé just na na fuaimeanna tá sé cosúil leis an mBéarla atá acu is dóigh like na R's agus stuff like an-chuid R agus yeah. Bhfuil sé sin agat freisin Seán, Gàidhlig na hAlban? Tá, bhuel, yeah, tá Gàidhlig na hAlban agam. But rinne mé sin ar an ollscoil but lean mé leis agus bhí mé ar an Eilean Sgitheanach cúpla uair agus chuaigh muid uilig go Lewis. Just roinnt rudaí difriúla but tá an-dúil agam insa cheangal le hAlbain agus Like d'fhoghlaimeoir nuair a bhí mise céad, nuair a d'fhoghlaim mise an Ghaeilge ag an tús, bhuel, bhí mise ag foghlaim Gaeilge ar scoil but nuair a chuaigh mé ag an ollscoil rinne muid na canúintí agus sin really an chéad uair go raibh cur amach agamsa ar Ghaeilge Chonamara mar shampla agus an tá mothaím féin go bhfuil an difear céanna idir Gaeilge Uladh agus Gaeilge na hAlban agus atá idir Gaeilge Uladh agus Gaeilge Chonamara nó Gaeilge Ciarraí nó Chorcaí nó just blas difriúil atá ann but an teanga céanna, díreach an difear mór ná tionchar níos mó ag teangacha eile ar Lochlainnis ar Ghaeilge na hAlban ná mar atá ar Ghaeilge s'againne. Yeah. But no tá an-dúil agamsa. Raibh sibh riamh ag Féile na Gealaí i Rath Chairn? Bhí mise ann ar feadh lae, níor fhan mé ann. Fuair siad, bíonn siad actually an-mhaith ag fáil bannaí ón Albain agus bhí mé ag caint le, fuair siad banna darb ainm Nightwork agus rinne siad set iontach. It was cosúil le like ceol fusion. Bhí like píobaí uilleann acu ach freisin bhí like DJ decks so rinne siad ceol an-an-mhaith agus ina dhiaidh sin bhí deis againn labhairt leo agus em just an-an-suimiúil like bhí an-éad orthu go raibh a leithéid sin go go féile ceoil as Gaeilge á reachtáil anseo in Éirinn agus bhí siad ag rá Jesus dá mbeadh a leithéid ar fáil in Albain bheadh sé iontach ach just like níl an an comhluadar céanna, b'fhéidir? Bhuel, seo an rud a bhí á rá aici ach Déarfainn an n'fheadar. deacracht is mó ná go bhfuil an, tá tú ag brath ar bhád farantóireachta más, má tá Gaeilge agat cuid mhór den am mar tá, tá siad ar na hoileáin éagsúla ar fad. Déarfainn go bhfuil sé i bhfad níos deacra bheith ag taisteal ag rudaí mar sin ach eh, Tá's agam go mbíonn, go bhfuil ceangal an-mhaith acu ag Féile na Gealaí le Gaeilge na hAlban agus bhí Edel mar, bhí grúpa acu a bhí ag déanamh stuff i nGaeilge agus i nGàidhlig go maith agus Edel a bhí, Edel as Indreabhán, atá ag obair le Raidió Fáilte, but sílim go bhfuil baint aici le Féile na Gealaí go maith but bíonn ceangal maith acu le Gaeilge na hAlban. Tá sé cool. Tá muid chun ranganna a dhéanamh i Gaeilge na hAlban go luath, cineál dianchúrsa. Fuair muid maoiniú ó Colm Cille so tá tá sin ar an chéad chuid de ranganna ann. Tá Gaeilge na hAlban a fhoghlaim. Yeah, Although cool. déarfainn go mbeidh sé ar Zoom, beidh orainn achan rud a dhéanamh ar Zoom ar an drochuair. Um, Do dhuine ar bith. Duine ar bith? Duine ar bith as cuid ar bith den domhan. Well. Tá rudaí faoi láthair. Sin mar a tharla. Slógán amach ansin. Seo. Nuair a rinne muidinne an ciorcal comhrá ag an tús, like, bhuail mé le Christina, bhuel, níor bhuail mé, but tá Christina ansin ar scáileán, níor bhuail muid le chéile go fóill. Ach tá rudaí mar sin ag tarlú anois le Zoom, rudaí nach mbeadh ag tarlú gan Zoom. Bhí bean amháin, an cuimhin leatsa Christina, bhí bean as an tSualainn, Bhí bean a tháinig isteach ón tSualainn. Ní chluinimse tú. Tá tú ar mute. Is cuimhin liom an bean sin, sea. So, ní tharlódh sin in am ar bith go mbeadh duine ón tSualainn, now tharla gur as Béal Feirste di, cónaí uirthi sa tSualainn agus bhí siad ag bogadh ar ais, níl a fhios agam ar bhog siad ar ais ó shin. Mar gheall ar Covid bhí deacrachtaí acu bogadh, ach sin féidearthacht a chruthaigh Zoom nach mbeadh ann ar chor ar bith ach bheith achan duine ag triall ar idirlíon. Rud rud dearfach amháin, an t-aon rud dearfach faoi. Like roinnt cairde agam agus ní bheadh an t-am acu glaoch a chur orm, bhuel, seo an rud atá á rá acu, ach tar éis tamall dóibh bheith sa dianghlasáil, bhí siad just chomh bréan sin de bheith ag obair ón mbaile go raibh siad sásta skypeáil liom. So, bhí mise, you know, like, like seo daoine, b'fhéidir, go mbeadh drogall orthu like comhrá a dhéanamh ar Skype ach toisc gur sin an gnáthrud anois tá siad sásta glacadh leis. Sin é go díreach agus, bhuel, tá mé ag déanamh go mbeadh dianghlasáil de chineál éigin ar siúl. Tá Seán Ó Murchú i ndiaidh cuid mhór pictiúirí. Seo, seo na, na comics i nGaeilge. Ní bheidh sin. Oh right. Dúirt tú é? Ok. Sin an rud. Yeah, sin an rud a bhí ar intinn agam, yeah. So, agus tá pictiúirí eile a chuir sé taobh istigh. Right. Particular disconcerting. Just ag smaoineamh tá Seán ag éisteacht le gach focal anseo. Disconcerting go leor. Maith Seán. Darren, Bhuel, ní dhéarfaidh mé. Thig leis an scéal sin a chur chugatsa, a Phóil. Tá aithne mhaith agat air, bhfuil? Tá tusa le Conradh? Oh, yeah, yeah. Déarfainn go bhfuil aithne mhaith ag gach duine ar Seán laethanta seo. Bíonn sé i ngach áit ag gach am. Sin é, bíonn sé in Ard Mhacha go mion minic, go maith, bíonn sé thuas anseo. Funny fear é. But sin é. Tá baint aige le Contae Lú chomh maith, Gael Lú. Raibh tú riamh páirteach sa ghrúpa sin nó? Tá craobh de chuid Chonradh na Gaeilge ann agus freisin le déanaí bhí rud mhór faoin nGaelscoil. So tá Gaelcholáiste Lú ach ehm just aisteach an scéal like tá, bunaíodh an Gaelcholáiste seo ach ehm bhí sé kinda ar an dara urlár go ehm scoil lán-Bhéarla so ní raibh sé ag feidhmiú mar is ceart agus bhí roinnt de na scoláirí ag bogadh agus it's just raic mhór a bhí ann ach. Tharla go raibh mise ag teagasc rang agus le linn na dianghlasála agus bhí daoine as cúpla duine as Dún Dealgan actually a bhí in agus bhí Gaeilge iontach maith acu. Bhí meánrang agamsa agus i bhfírinne bhí mé ag smaoineamh gur chóir go raibh siad in san ardrang ach leis an ngrúpa seo Caithfidh gur an craobh de Chonradh na Gaeilge a bhí ann, but Gael Lú, sin iontach maith. Gach seans, yeah. Cineál like Tá sé aisteach, like, an ceantar, like, nuair a bhí mé ag fás aníos, bhí mé ag ceapadh nach raibh mórán Gaeilge sa cheantar, ach anois, like, tar éis a bheith níos mó bainteach le, le saol na Gaeilge, kind of buaileann tú le daoine just trí thimpiste agus tarlaíonn sé gur as Contae Lú dhóibh agus go bhfuil neart Gaeilge acu. Tá sé, yeah, tá sé go maith. Ní cuimhin liom duine ar bith a bhí ag an rang sin, is cuimhin liom chríochnaigh mé an rang, rinne mé iarracht ceol a dhéanamh. Tá amhrán cailín as Contae Lú agus bíonn sé ag Aisling, Eoin, bíonn Aisling. Agus Séimhín an é Séimhín? Níon. Aisling nó ó so cin. An níon. An níon. Agus Contae Lú. Ach cheol mé ag deireadh an cinn, bhuel, rinne mé iarracht é a cheol, ach níl sé chomh deas sin do mhuintir Chontae Lú. So cineál rud Contae Lú, leis an fhírinne a rá. So, yeah, bhí ár leithscéal a dhul i dhiaidh. Sin iontach a chairde bheith ag éisteacht libh don uair a chloig sin. Tá an chéad grúpa eile linn anois faoi láthair, Scoil, so beidh siad linn don chéad uair a chloig eile. Ar mhaith. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat Sophie. Go raibh maith agat. Slán libh. Yeah, beidh, cinnte. Ádh mór. Ádh mór. Slán. Slán. Bhfuil tú ansin, Evelyn? Um, tá tú ar bhealach. Tá. Iontach. Ní féidir liom thú a chloisteáil, tá tú ar bhealach, ach seans gur féidir liom rud éigin a bhrú. Sin é. Iontach. Ní raibh mise in ann é sin a dhéanamh mé féin, tá brón orm. Ó, fadhb ar bith, sin an fáth go bhfuil mé anseo. Buíochas le Dia, mar ní, níl fios mo ghnó agam ó thaobh cúrsaí teicneolaíochta. An féidir, an féidir liom an rang a chur in aithne daoibh? Yeah, is féidir cinnte, yeah. So, tá muid anseo i mBaile Bhlainséir i mBaile Átha Cliath 15 agus Coláiste na Tulchann atá anseo. So, tá mé chun iad a. Ó, iontach. So, tá siad scartha go sóisialta, méadar ó gach duine, sin Oide Ní Leannáin ansin agus Conor ag an ríomhaire ansin. So, eh, ar chúis éigin níl mé in ann é a chur suas ar an scáileán go bhfeicfeadh muid sibh. An féidir liom triail amháin a bhaint as? Yeah, is féidir cinnte, yeah. Eh, just go bhfeicfeadh muid, mar ní raibh an fhuaim ag obair. Ok, bhfuil sé ag obair dúinn? An bhfuil tú in ann muid a chloisint? Yeah, tá, yeah. Ó, iontach. Now, níl muid in ann aon duine a fheiceáil ach muid féin. No, níl sibh ag labhairt le héinne, ní dóigh liom. Tá mé fós anseo, is féidir liom mo cheamara a chur ar siúl. Ó, tá tú ansin, Dia dhuit. Yeah. Sophie, nach ea? Yeah. So, beidh mé ag ag éisteacht libh agus beidh daoine eile, so tá sé beo ar YouTube faoi láthair agus ar ár suíomh, snag.ie. So beidh daoine in ann éisteacht isteach libh agus beidh muid ag leanúint sibh don chéad uair a chloig eile. Iontach, tá muid chun a bheith ag imirt cluichí. Inseoidh Keelan duit cad a bheas ar siúl. So Dia dhuit, is mise Keelan agus so inniu tá ceapaim 4 cluichí difriúla againn. Tá Cé mé? So cuireann tú iad seo ar do cheann, tugann tú buille faoi thuairim cad tú agus má bhuann tú faigheann tú pointe. Tá cluiche dísle ar siúl againn freisin agus rollaimid na dílse agus má an uimhir a bhfaigheann tú tá ceist ag dul leis agus caithfidh tú é sin a fhreagairt. Agus tá ceann eile, táimid chun pictiúirí a tharraingt so faigheann tú focal agus caithfidh tú an pictiúr sin a tharraingt suas ar an chlár bán agus má bhfaigheann daoine é faigheann tú an pointe. Bréag agus fíor so tá 2 2 rud 2 fíricí agus bréag amháin agus caithfidh daoine eile buille faoi thuairim a chur faoi céard é an bréag agus má bhfaigheann siad é faigheann siad an pointe ach má muna bhfaigheann siad é faigheann tusa an pointe agus faigheann an buaiteoir just an bua. Bhfuil sé sin soiléir Sophie? Bhí, yeah, chuala mé sin ar fad, yeah. Just ar, tá mise, tá mise á, um, not á thaifead, but tá muid, muid ag úsáid mo iPad mar scáileán agus mar camera. So tá mé chun é a fhágaint síos ach má éiríonn sé ró-ghlórmhar le troscán nó aon rud, an déarfaidh tú liom é, le do thoil? Yeah, déarfaidh, yeah. Ach tá an ceangal sách láidir, is féidir liom gach rud a fheiceáil agus cloisteáil go maith, so is dócha go mbeidh sibh go breá. Ok, so just tá mé chun é seo a setáil suas. Um, so, right libh, Keelan? Ok, so má tá daoine ag iarraidh an cluiche Cé Mé a imirt, b'fhéidir tar trasna anseo agus tá like scaradh sóisialta. Má tá daoine ag iarraidh cluiche dílse a imirt, Oran Coileach an trasna ansin. Um, Déanann an coileach dul trasna go dtí sin. Agus an féidir linn labhairt os ard freisin. Yeah, aon duine atá ag iarraidh Pictionary a imirt freisin. Agus má tá daoine ag iarraidh cóta a tharraingt, Cad é tusa déanamh, Conor? Pictionary. Pictionary, oh yeah, cool, Okay, so um, So beidh iPad ag teastáil agus an app Show Me. Rith suas agus faigh d'iPad. Caithfidh cuid acu rith suas staighre chun an app a fháil, chun an iPad a fháil. Fadhb ar bith. An bhfaigheann tú é deacair muid a chloisint leis na mascannaí? Níl sé ródhona in aon chor, no. Ní gá do dhaoine gach focal a deireann muid a chloisint agus a thuiscint pé scéal é, an gcaithfidh? No, ní gá, no. Ó, n'fheadar. Ó, níl Conor ag breathnú air. Níl sé sin chun cabhrú. Ceann amháin, tá mé cinnte gur féidir, yeah. Ar féidir leat peann bándearg a fháil? Níl fhios agam, bhfuil peann ag teastáil ó gach duine? Ok. Mise Oran, tríú bliain, Coláiste Lurgan agus beidh mé ag imirt an cluiche dísle inniu. So tá an dísle seo agam, uimhir 4, so ceann ceist 4, cén caitheamh aimsire atá agam? So beidh orm rá imrím Cén caitheamh aimsire atá agat? Imrím peil agus iomáint i gCaisleán Cnucha, an club áitiúil sa cheantar seo. Cén ceann, cén cód ab fhearr leat, peil nó iománaíocht? B'fhearr liom iománaíocht mar is cluiche an-tapaidh é, tá an-scil. Tá sé cineáilín foréigneach dó freisin, nach bhfuil? Yeah, bíonn sé go Ar gortaigh tú tú féin, ar gortaíodh tú riamh? Yeah, bhris mé mo mhéar cúpla seachtain ó shin. Ach ní raibh aon chluiche ar siúl so níor chaill mé aon rud. Go maith. Maith thú. Bhuel, súil go bhfuil daoine seo trasna chun imirt leat? Tá súil agam go mbeidh. Well, má tá tú ag iarraidh, well, um, like, bad like, ar chun é a dhéanamh ná just déan like, like, just tabhair mé something, so. Is féidir leat an scáileán sin a úsáid, Conor, mar níl mé ag seomra 30. Agus Apple TV atá ann, sin é. Cad tá aon rud fad is táimid ag fanacht leis aon rud a rá leis an domhan? Dia dhuit gach duine. Is grá liom thú. An ndearna tusa é seo anuraidh, Ciara? Cad a d'eagraigh sibh anuraidh nuair a bhí muid á dhéanamh? Bhí cóisir againn, nach raibh? Ó, seo na cailíní ag teacht isteach agus na buachaillí freisin leis na pinn. Caithfidh gach duine a pheann féin a bheith aige, ní féidir an stuif a roinnt. An dream seo ag imirt Pictionary, ceapaim. Cuirtear é púca maith thú. Ó, ah, tabhair seans dó. Bhfuil sibh ag smaoineamh ar fíricí fúibh féin? Bréag amháin. So 2 fhíric agus bréag amháin. Ná bí buartha, Prudence, ní aithneoidh aon duine tú. Yeah, seo an tríú uair do Dylan é seo a dhéanamh, seanchleachtadh aige air. Agus tá nuacht mhór agat, nach bhfuil? Madra. Sin go hálainn. Gleoite? Oran, beidh orainn just teacht ar ais go chat leat mar. Yeah. Chuir muid an spotsholas ort ansin. Tá tú sa tríú bliain, seo do tríú uair ag tabhairt faoin chomhrá seo. Cén fáth go ndéanann tú gur fiú é, an dóigh leat? Cén fáth gur fiú é? Tá muid páirteach leis sin. Ó ní n'fheadar cad é sin. An féidir le aon duine a thomhas cad é sin? Scaipigí amach méadar idir gach duine ná déanaigí dearmad. Scaipigí amach méadar. Rachaidh mise arís. Is breá liom prátaí. Is breá liom prátaí. An bia is fuath leat. Oh no. An bia is fearr leat. McDonald's. Burger. Yes. Oh yeah, bíonn sé gan Tá sé Doritos nó Taco Bell. Guys, we're just gonna look for people now from interested, okay? We'll put down back down here. Right, Rosie, make sure. An dath is fearr. Okay, okay, we'll go to me. That's soccer. Yeah, football. Yeah, Dortmund soccer. Yeah. Dortmund soccer. Seo duine eicínt ó bhliain 1 atá tar éis teacht isteach chun cainte linn. Ní gá duit aon sonraí pearsanta a thabhairt, tá sé go breá. Agus run é. Tá é ansin. Ceist a haon cén bia is fearr leat? Pizza. McDonald's. Oh, the, the stew the warm up. Chicken. Doritos. Ó milseáin. Oh, oh, good enough ansin. Cáca Cáca milis. Reoite. Cóca reoite. Oh, um, Yeah. Oh, so deacair. Oh, Bainne craithe. Oh, good choice, yeah. Bainne craithe. Yeah. Bhfuil sé Creathán, nó Creathán, nach é sin ceann eile? Thug letter. Oh yeah, so it's féilim now there. Cineál ceoil popcheol. Jedward. Nuair a fhaigheann tú é. Dúirt mise é sin cheana féin. Déanann sí rud Here I go. Here. Right, Sam, Cinnte, just cuir scoirt é leis an díghalrán ar dtús. So, cén dhá bhréag a bhí agat? Cén bhréag a bhí agat? An cuimhin leat? Bhí fad agat? Ó, sure, is bréag é sin amach is amach. John Deere, nach ea? Cén, cén cineál is fearr leat? Fios a ghnó ag an fear seo faoi na cúrsaí sin. An-mhaith ag an ealaín ansin, maith thú. Dylan ansin leis an cluiche d'imir sé. Ollie aon scéal? Rachaidh mé amach as an ghrian ionas nach mbreathnaíonn tú cosúil le ár duine inár rud ansin. Aon rud nua leatsa bhí tusa ag déanamh seo anuraidh nach raibh? Aon rud difriúil leat i mbliana aon rud ag tarlúint sa saol Covid? Oh yeah. Yeah, ar imir sé aon ar athraigh sé rudaí duitse i mbliana? Tá bhfuil muid sa scoil. Yeah, an bhfaigheann tú é deacair bheith ag obair ar líne nó an bhfuil tusa ábalta chuige? Like b'fhearr liom a bheith isteach sa scoil. Tá sé tá sé like is féidir leat caint le daoine agus mar sin. Tá an taobh sóisialta de. An cad bhí múinteoirí like ag déanamh na hoibre ar líne, conas a bhí sé sin? Bhí sé ceart go leor, yeah, just má léirigh siad má léirigh siad cad a raibh le déanamh like bhí sé ceart go leor. Yeah. Cool. Well, le cúnamh Dé now ní tharlóidh sé. Bhí sibhse ag imirt an cluiche céanna Pictionary anois. Iontach, maith sibh. Ó seo now, duine eile ó mbliain a haon. Dia is Muire duit a Chormac. Is féidir cinnte, yeah. Cad é sin n'fheadar Peadar? Ah, tá gach tá tú ealaíonta. Lig dom féachaint air. Aha. Coinín, tá daoine ag tomhas gur coinín atá ann. N'fheadar Peadar. Cormac, bhfuil aon duine eile ó bhliain 3, bhliain 1 ag teacht? Tar isteach. Conas tá tú? Abair haigh leis an domhan. Go maith. Bhfuil tú ag iarraidh cluiche ceann de na cluichí a imirt b'fhéidir na ceisteanna ag tú tá Oran. Or nó an ceann sin, is cuma. Yeah, má tá do iPad ag teastáil uait chun an Pictionary a imirt. Rugby. Bowling. Iománaíocht! Iománaíocht! Oh, sin é. Okay. McGee. Alrighty. Oh, right. Wait, no, no. Tá chomh maith á dhéanamh. Tá sí an-mhaith. Tá sí Okay, do you know yet? No, have le daoine cad é dó. Níl mé. Beidh mé an seomra. Oh, Joe, it's uh, just Apple TV, sin mé. Oh, Apple TV. So chun bhí sin No. Litir. Oh yeah, right. No, star. CD. Play card. Donut. Now just sula suíonn sí síos. An féidir teacht trasna anseo le bhur dtoil? Aon eile áit nua? Aon eile áit nua? Everybody down here. Oh no, yeah, main couching. Yeah, Dylan Cobb. Cormac. Honda. Boeing Day. Yeah. An féidir ar ceann béil a dhéanamh suas? Yeah, like, eh, like. An féidir an ar nós? No, tá dris Má Mike Wazowski. Of course breá leat ispíní, is breá le gach duine ispíní. Bhí sibh go háirithe? Leis an domhan mór go leis scéal Emily tá mé do do bhú. Cad é sin? Ó, dathanna! Ó, Keelan, dathanna! Duine crosta. Tá Keelan an-tógtha le cúrsaí Oíche Shamhna. Ó Conga. Ag tógáil an balla idir Meicsiceo agus Meiriceá. Ó Trump. Buama. Korea Thuaidh. Kim Jong-un. Oh yeah. Oh yeah. No, no, Right, cé tá cé faoi bhfuil sé anois? Conor cé faoi bhfuil sé? Ó Céile, tá Céile, go leis. School. Shop. Cearnóg dearg. Mála Doritos. Yeah. So táimid ag tabhairt cuireadh do bliain a haon teacht isteach freisin, cúpla duine i ndiaidh a chéile. Sophie? Yeah? Is dócha tá táimid ag druidim i dtreo an ama anois, an bhfuil? Yeah, tá, yeah. So, uh, just tá a chairde, Tá mise chun an é seo a thabhairt isteach in oifig, bhfuil sibh ag iarraidh aon rud a rá leis an domhan mór? Slán! Agus is féidir linn dul amach a bheith ag caint. An bhfágfaidh sibh an seomra díreach mar a bhí sé? Maith sibh. So seo arís Árann ag críochnú suas. Agus Conor Slán. Beidh sé beidh sé glórmhar ansin ar feadh nóiméad. Just lig dom dul isteach anseo. Beidh sé glórmhar tá mé i m'oifig anois so tá sé níos sábháilte anseo. Go raibh míle maith agat. No bhí an-time acu agus sin an tríú an tríú bliain now gur ghlacamar páirt. Wow, curiarracht in é féin. Tá sé go hiontach so beimid ag súil go mór leis an bhliain seo chugainn mar tá an scoil ag dul i méid táimid thosnaigh muid ar an bhfód i 2018 agus bhí seachtar againn agus Tá 3 bhliainghrúpa againn anois agus tá 38 againn ar an iomlán agus táimid ag súil le 48 a thabhairt isteach Meán Fómhair seo chugainn. So n'fheadar conas a láimhseálfaidh muid é muna bhfuil Muna bhfuil an Covid seo glanta. Sin é. Bhuel, le cúnamh Dé, beidh beidh gach rud thart agus beidh comhrá fós beo. Yeah, beidh sé gan dabht ar bith. But tá sé iontach gur féidir go bhfuil sé ag dul chomh snasta sin ar ag úsáid Zoom, nach bhfuil? Yeah, tá sé agus tá go leor daoine níos cleachtaithe leis, so tá sé i bhfad níos éasca i mbliana. Ó, déanann sé an-difear, cinnte. So cé atá ag teacht inár ndiaidh anois? Tá 2 grúpa, tá Sos Lóin i gCorcaigh agus tá grúpa Gaeilge KL, tá siad ag teacht ar. KL, oh! Anita. Iontach. Yeah. So beidh siad, tá sibh gafa agus an bhfuil tú féin, bhfuil tú féin ag obair now ar feadh an lae nó 24 uair a chloig nó cad é? Beidh sos agam ag am lóin agus ansin tá muid ag déanamh é i mbabhtaí. Ag babhtáil iontach. Go raibh míle maith agat. Agus fadhb ar bith, bhfuil an grúpa eile réidh le teacht isteach? Yeah, tá, tá siad ag teacht isteach anois. Iontach. Fágfaidh mé slán leat anois a chairde. Tugaigí aire ar fad amuigh ansin. Slán, slán. Slán. An féidir leatsa mé a chur amach as an gcruinniú le do thoil mar níl rudaí ag obair anseo dom? Eh, seans gur féidir, yeah. Fáilte isteach. Ní féidir liom sibh a chloisteáil go fóill. Oh, no, is féidir. Bhí mé ar mute. Tá sibh. Scéal. Tá tú Anita. Yeah, ar fheabhas. Tá cúpla duine eile ag teacht isteach ó mo dream chomh maith. Sin breá ar fad. Nuair a thagann siad isteach feicfidh mé é agus is féidir liom iad a chur isteach. Bíonn siad like go mall go deo, na lads. So I just chuir mé teachtaireacht chucu ar an ar an WhatsApp. Yeah, fadhb ar bith, beidh mé anseo ar aon chaoi. An bhfuil tú i d'aonar chomh maith, Anita? Bhuel, tá cailín amháin eile ag teacht. Ó go maith. Ach yeah, tá tá dream an-bheag againn anseo. Níl ach triúr againn so ceapaim go bhfuil cailín amháin eile ag teacht go cinnte agus b'fhéidir an tríú cailín freisin, nílim cinnte. Ó go maith. Yeah, I'd say tá an like méid céanna againn. Ó tá Peadar anso. Actually tá fear ó KL inár dream ár dream chomh maith. Well yeah. Kobe is ainm é ó KL actually ó dúchais. Okay. Ach sa Bhlarna anois like is Corcaíoch é anois like. Ach yeah. Sin suimiúil. Yeah. Agus an mbeidh sé ag teacht? An mbeidh sé ann anocht? Beidh, yeah, beidh. Níl sé just, beidh sé beagáinín déanach mar I think tá sé ag obair so nuair a bhíonn an am lóin aige. Right. Yeah, agus tá yeah, beirt eile ann. Seán, tá tú tá tú lasmuigh. Spéir gorm i Corcaigh. Corcaigh? Go deo. Go deo. An áit is fearr sa domhan, nach ea, Peadar? Is as Ciarraí é Peadar. Dia dhaoibh. Táim táim an-fhuar inniu. Tá mo chóta orm. Yeah, yeah. Chomh maith. I'd say tá Seán níos fuaire ná gach duine. An bhfuil tú ag déanamh kind of turas? Cá bhfuil tú? Sráid Beairice, sin an ainm. Sa chathair, Corcaigh. Lasmuigh ó seo. An bhfuil tú ag obair, Seán? Nílim. Táim just ag, ag, you know, ag dul go dtí an chathair lá maith. Ag siopadóireacht beagán. Go Oh yeah, go dtí Penneys. Yeah. Saol iontach, eh? Sin é, no, yeah. Saol deas. Níl aon Penneys i KL, I'd say, Anita. Níl aon Penneys againn anseo ach um, you know, is cuma, like, níl aon rud, níl aon drochrud é sin. Ah, yeah. Chonaic mé rud Now, inné. fan second amháin, tá teacht teacht isteach. So cé hé Conradh na Gaeilge anois? An Údarás, is it? Sin mise, Sophie, atá taobh thiar ag ligint daoine isteach is amach. Tá tá Sophie an bainisteoir inniu. Iontach. Yeah. Kate, conas tánn tú? Go maith John agus tú féin? Táim alright. Tá tú níos te ná na daoine eile lenár hoodies agus ár gcóta. Sea, bhuel tá mé isteach. Oh yeah, go maith. Yeah, tá sé níos sábháilte isteach nó ná bí lasmuigh cosúil le do foireann Carraig Dubh agus na. Ní raibh mé ann, John. Oh yeah, bhí mé bhí mé ag féachaint ar an nuacht like cá bhfuil Kate now like sa cheiliúradh i lár an bhóthair like ach um, yeah yeah bhí mé ag caint faoi duine eile sa an Glen you know agus like I'd say nuair um, or má má bhuamar an cluiche ceannais I'd say do bhí an rud céanna ar siúl anso mar bhí duine like mar is gnáth like ar bís you know Ach um, chuir chuir duine uh, you know, text amach le gach duine sa club agus uh, dúirt siad uh, téim go dtí an Chonaic mé é, yeah. you know, Yeah. agus ansin chuir duine eile an video suas. So Chonaic mé é ní chomh raibh maith, yeah. ní raibh fhios ag aon duine. Tuigim. Do bhí, ar bíonn an um, Twitter cuntas dúnta anois? Nach. Like, Bhí mé ag príobháideach. féachaint ar an video mar bhí Um, Gabh mo leithscéal. Tá an cailín eile ag seo, uh, anseo ag iarraidh teacht isteach agus níl sí ábalta teacht isteach don, don um, chat seo. Sin aisteach. An bhfuil an nasc aici agus bhrú sí ar an nasc? Yeah, agus register for this webinar. Yeah, níl sé, níl sé ag obair. An bhfuil, an bhfuil cead agam? Nuair a d'oscail mé an nasc riamh, bhí mé in ann iad a feiscint ach ceapaim nach raibh sibh you know nach raibh fhios acu go raibh mé ann Tá sí so anseo mar anois. sin dún mé agus téigh mé istigh arís. Tá Ok. Aoife anseo anois, tá sí ag teacht isteach. Tá sí ag teacht isteach anois? Tá, yeah. Ok, ok, go raibh maith agat. Ceapaim go bhfuil moill ann, b'fhéidir. Ok. Oh yeah, tá sí ann. Hey Aoife. Aoife. Yeah. Hey. Oh, Jeannie Mac, tá sé dorcha. Tá sé i bhfad níos dorcha ná, ná Seán. Jeannie Mac. Yeah, God. Oh, wow. An ghrian ag taitneamh i Corcaigh. Yeah. I gcónaí is dócha. I gcónaí, yeah. Ah, go maith. Well, tá Cá sé bhfuil, an-mhaith cá bhfuil Aoife? seachtain. Kuala Lumpur. KL. Yeah. KL mar a dúirt na, na, na cool people mar a deir, um, uh, mar a dúirt uh, Kobe. So is KL. Aoife, an bhfuil tú ar an balcony? Oh, níor chloisim. Ní féidir linn um, tú a Tá tú chloisint, ar, Aoife. ar mute, Aoife, b'fhéidir. No, níl sí ar mute ach níl an... Ar a headphones féin, b'fhéidir. Yeah. Níl an, an mic ag ag obair, b'fhéidir. An dtógfaidh mé sé amach? Yes. Sin é, Ok, fan sin é. nóiméad. Sé an rud ná níl, tá deacracht a'msa sibhse a chloisteáil anois mar gheall ar an torann anseo sa gcúlra. Fan nóiméad. B'fhéidir go bhfuil eh, fan go gcuirfidh mé isteach arís é agus b'fhéidir go raibh sé casta timpeall nó rud eicínt orm. An bhfuil sé te thar i KL, Anita? Anocht? Tá, i gcónaí. An, an, I gcónaí. teocht, an teocht céanna an bhliain ar fad. 30 Alright. céim an, an bhliain ar fad. Ah, tá sé ar fheabhas. Yeah, yeah, tá sé go deas now. Um, agus na, um, yeah, tá na laethanta mar an gcéanna an, an bhliain ar fad. Uaireanta bíonn sé ag cur báistí níos mó ná uair eile ach, you know, tá sé beagnach mar an gcéanna an t-am ar fad. So níl aon rainy season ann nó rudaí cosúil leis Bhuel, sin, just. sórt, sórt, ach ní chuireann sé isteach orainn chun an fhírinne a rá, like, you know, an rainy season ní hé ach uair ag cur báistí sa tráthnóna agus stopann sé ansin, you know, agus sin é, like, níl sé cosúil le Éirinn agus é ag cur báistí an lá ar fad. Sin Uair é, yeah. amháin, Tá gach lá an rainy báisteach season trom, anso. báisteach an-trom ach sin é. Chríochnaigh Ba sé. cheart go mbeinn, go mbeadh sé ag obair anois, níl 'fhios a'm an bhfuil sibh in ann mé a chloisteáil. Yeah, tá sé ag obair. Ceart, Airíonn ceart sibh go leor. go maith. Go maith. Yeah. Brón orm. Ní mé is No. fearr leis na ríomhairí agus na rudaí. Yeah. Um, agus tá muid ag dul uh, isteach i ndianghlasáil arís amárach. Oh, Ar feadh yeah. coicíse ar a laghad. Sibhse. Bí cinnte mbeidh níos mó tá anseo yeah, i, i Malaysian. Yeah, bhuel tá muid, tá tá ceantar áirid nach bhfuil ag goil faoi dianghlasáil déarfainn, cuid de na háiteachaí ach tá muid anseo i Kuala Lumpur agus sa timpeallacht freisin, na ceantair atá timpeall orainn. Yeah. Scoileanna go léir dúnta. Ó, tá mé in ann, yeah, ok, fan go bhfeicfidh mé, tá mé in ann daoine eile a fheiceáil anois. Yeah. Ní raibh Agus mé an bhfuil, do fheiceáil. A bhuachaillí, an bhfuil sibh go léir sa chathair? Táimid, yeah. Tá, tá tú sa chathair, Peadar, nach ea? Inniu, táim ar mo, ina theach laethanta saoire do mo chara síos i mBaile, mBaile an Sceilg i gCiarraí. Oh, go hálainn. Yeah. So mo chailín, bíonn sí ag obair i gCathair Saidhbhín agus táim ag déanamh cúrsaí Hibernia chun múinteoir bunscoil a dhéanamh, you know. So yeah, táim ag déanamh essay agus bhuel, ag féachaint ar an radharc álainn. lasmuigh de mo Muimhnigh theach. ar fad ab ea atá ar an nglaoch seo? Níl aon duine as Connacht, an bhfuil? Cad é, Aoife? Muimhnigh ar fad. Muintir. Muimhnigh? Muintir. Yeah. Muimhneach a ghlaonns muid ar ar duine as Cúige Mumhan. Oh yeah, yeah, ag múineadh, Muimhneach. Oh, No, no, yeah, Muimhneach. Yeah, Cúige Mumhan. So. Cúige Mumhan, Muimhneach. Cúige Mumhan, Muimhneach, tá yeah. súil agam. Muimhneach. Is Yeah, Ciarraíoch sin é. é, is Ciarraíoch é Peadar agus Corcaíoch Oh, Ciarraíoch. sin eile, yeah. So bhí sé kind of saghas an uan, you know, dubh inár me, Oh. inár measc, like, yeah. Hey. Tá mo sheanathair as Ciarraí Tuigim. freisin, so Cad, Tuigim. tá cad, cad a deir tú, tacaíocht Seán? aige. Tá mo sheanathair as Ciarraí freisin, so Ah. tá tacaíocht agam do Peadar. Cén áit? Sásta nó. A Sheáin. Cad é? Cén áit i Ciarraí? Rath Cormac, ceapaim. Rath Cormac i gCiarraí? No. Rath Mór, b'fhéidir? Rath Mór, Rath Mór. Ó, Rath Mór, Rath Mór, tá brón orm, tá Rath Mór. Ah, Níl sé, níl sé i ndáiríre i gCiarraí, Rath Mór. Is as, is as Sráid an Mhuilinn mé, in, like, gar ó Rath Mór, you know, agus nuair um, a bhuamar an Cluiche Ceannais na Mumhan le peil, um, tiomáineamar, tiomáin gach duine ó Sráid an Mhuilinn um, go dtí Rath Mór, kind of, ag beepáil agus ag like you know gach rud agus yeah agus ag an taobh eile den nuair a bhuaigh na Ciarraíoch like so bhí sé ana greannmhar mar like bíonn cúpla duine ó well bíonn níos mó ná cúpla no actually bíonn a lán duine ó Ciarraí i mo choláiste chomh maith like san san like um san dara leibhéal so bhí sé yeah bhí kind of you know troid saghas troid uh linne but sure look An bhfuil tú ar do rothar Seán? Táim. All right, okay. Táim. Tá mé Os ag dul go comhair dtí an an páirc. stáisiún Garda agus ar an An bhfuil tú An bhfuil cead agat do fón a úsáid ar an rothar? Ah bhuel, Agus eh, an tá hands-free kit agam, eh, All right, deirim. okay. Yeah. Okay, tuigim. Jesus, níl Bhfuil tú ag chuile obair, dhuine just An bhfuil chuile dhuine in Éirinn seachas mé féin agus Anita? Uh, yeah, bíonn, yeah. Like, I think bhí mé ag féachaint ar an um, an stream ar YouTube agus bhí fear ó Seapáin ann 2 uair ó shin, but anois, Ó, go yeah, maith. táim i i gCorcaigh agus, yeah, Ciarraí. In Éirinn, anyway. Bhuel, bhíodh mise ag cónaí Yeah. i Cambodia, bhíodh mé ag cónaí sa gCambóid agus bhí neart daoine a bhí in ann Gaeilge a labhairt ann freisin. Bhí sé barrúil. An raibh? Bhí, bhí, bhí leaid eile as Gaillimh, anois bhí cineál aithne agam air ach Aonghus a bhí ag cónaí i Phnom Penh agus ansin bhí duine nó dhó, bhí múinteoirí, leaids óga, múinteoirí as Corcaigh agus ansin bhí, Bhí bean eile, níor casadh orm í ach dúirt duine eicínt liom ach bhí sé suimiúil mar ní ní raibh mórán, ní raibh an t-uafás Éireannaigh ann ar aon nós i Phnom Penh ach an dream a bhí ann, bhí Gaeilge acu, bhí sé go maith. Actually Yeah, tá. agus like níl a lán daoine anseo le Gaeilge. Like chuir mé teachtaireacht ar an Facebook, an grúpa Facebook maidin inniu ar an St Pat's of Selangor grúpa Facebook. Chuir mé teachtaireacht faoin eachtra seo ar an ghrúpa agus fuair mé like amháin agus sin é. Ach tá mé Sin cheapadh é. anois go bhfuil níos mó ná cheapanns muid. Tá mé cheapadh go bhfuil cuid de na leaids óga a bhíonns ag imirt GAA, casadh leaid amháin ormsa agus bhí Gaeilge bhreá aige ach mar d'fhreastail sé ar mheánscoil Gaeilge as Baile Átha Cliath just ach is annamh go raibh drogall air. B'fhéidir bíonn daoine drogallach mar ceapann siad nach bhfuil a ndóthain Gaeilge acu nó leibhéal sách maith acu agus sin an rud is measa, bíonn tú ag iarraidh bheith cineál a ag spreagadh daoine agus ní theastaíonn ardleibhéal ach just í a labhairt na méid. Ba cheart agaibh kind of saghas pop-up Gaeltacht KL a dhéanamh b'fhéidir like Well ní ní bheidh muid ag fad anois agus níl cead againn a bheith ag dul amach. Well yeah okay yeah. Níl sé in am gceart. Actually tá tá ar beidh um, Ciorcal Ciorcal na gCorcal Ciorcal na gCorcal is ainm é uh, ar siúl anocht. Bíonn like um kind of comhlacht i gCorcaigh darb ainm Gael-Taca agus bíonn like um ciorcal comhrá ollmhór ar siúl anocht uh ar like oh nílim cinnte cén am anocht but like bíonn like 80 duine ann um an mí seo caite agus uh bíonn duine ag caint le duine ina ceantar féin agus dúirt siad tá duine ó gach áit like you know Meiriceá agus Astráil agus you know pé áit like ann chomh maith like so tá sé i bhfad níos éasca ar líne anois right mar a dúirt tú ná you know pearsanta. Ó tá, tá, sin an an buntáiste a bhain leis an an víreas you know tá gach rud ar fáil ar líne anois agus chuala mé faoin eachtra sin um John ar tá tá freastalaím ar ciorcal comhrá Luimní Luimneach uaireanta agus bhí siad ag caint faoin eachtra sin you know ach like an an deacracht atá agam ná an an difríocht ama. Yeah. Like um de ghnáth bíonn na na comhrá in Éirinn ar siúl sa tráthnóna um agus bíonn uh bím i mo chodladh an am sin so sin an deacracht. Ach tá an an méid sin eachtraíochtaí agus eachtraíochta agus ranganna agus méid sin ar siúl ar líne anois like really tá an t-ádh orainn faoi láthair um agus ceapaim nach raibh na seansanna seo ag daoine fiú bliain ó shin atá againn leis an víreas agus gach rud ar Zoom. Tá beirt, bhí mé ag rá le Anita nuair a casadh orm í, ach tá beirt iníon a'msa agus tá do mheasa cheithre bliana agus tá m'iníon Muireann bliain go leith ach bíonn do mheasa ag breathnú ar TG4 agus is aoibhinn léi agus ní labhrann mise ach Gaeilge léi agus déarfainn go b'í Gaeilge an phríomhtheanga atá aici agus fós bíonn sí cineál uaireanta ag iarraidh bheith cuimhniú ar an bhfocal i mBéarla ach tagann tagann an Ghaeilge láithreach aici. Yeah. Tá sé rós, yeah. Sin Tá sé rós. Agus like, iontach. in Éirinn tá sé i bhfad níos éasca anois le na, le na Gaelcholáiste agus na Gaelscoileanna. Tá siad ag, ag, ag kind of dul chun cinn an-thapaidh, like. Actually, Tá. chláraigh mé mo, mo iníon inniu, actually, i Gaelscoil an Ghoirt Álainn in aice liom sa tuaisceart Iontach. na cathair. So yeah, táim an-sásta. Beidh Timmy sásta chomh maith mar do bhí, an raibh Timmy, hello Timmy by the way, an, an bhfuil, an raibh do iníon ag dul go dtí Gaelscoil an Ghoirt Álainn. Tá tú ar mute chomh maith, oh yeah, is saineolaí é. Bhí mé ar mute there. No, ní raibh sí ann riamh mar bhí sí i scoil, scoil Béarla ar dtús agus Oh yeah, ansin yeah, chuaigh sí sorry, go dtí um, Scoil na nÓg sa, i Gleann Maghair. Mar sin um, ní raibh sí i Gaelscoil an Ghoirt Álainn. Ach tá, you know, foirgneamh nua álainn uh, acu anois like, ar, sa, ar Gort Álainn agus you know dúirt gach éinne go bhfuil sé go hiontach so mar sin um is am maith um um a bheith ag tosnú ann ceapaim like so go n-éirí léi ach ach tá sí tá cúpla bliain uh you know chugat fós like yeah romhat fós. Um, well, an bliain seo chugainn, actually, beidh siad ann. An bhliain seo chugainn, Rachaidh okay. sí. Yeah, yeah. Ah, an-mhaith. Tá siad ag uh, fás an-thapaidh. Yeah, sin Tá é, siad like, yeah, an-thapaidh. yeah. Agus tá fear James Green ann chomh maith, an bhfuil sé ó KL nó ár grúpa? Bhfuil sé ar sé? Fan nóiméad. Níl. Yeah, níl fhios agam. Ok, chonaic mé an ainm James Green sa. Hello James, conas tánn tú? Níl fhios agam. Ní fheicimse aon. Seán, tá ceist agam. Bhí mé ag smaoineamh, más cuireann an carr beep beep tú, an ar an chuala tú, an chuala tú an an carr? I cén áit? Like just, you know, nuair nuair a bhíonn tú ar timpeall ar do rothar agus Oh an. yeah. Yeah. Oh, cloisim gach rud. Oh yeah, go Oh hiontach. yeah, cosúil le fear as Ciarraí. Ní bhíonn aon chiaróg orm. Cá bhfuil tusa Seán, tá an aimsir go breá, ag breathnú ata. Istigh sa chathair, Corcaigh. Ó, Corcaigh, breathnaíonn sé go breá, lá breá agaibh. Yeah, tá tá an t-ádh linn le cúpla seachtain anois. D'fhreastail mé ar an ollscoil i Corcaigh 20 bliain ó shin anois agus bhí cónaí orm i Victoria Cross, taobh thiar den Crow's Nest agus bhí mé ag obair sa Crow's Nest. Ach sheol mo chara pictiúr dom le déanaí, pictiúr den áit, den cheantar sin agus tá sé go hiomlán difriúil anois. Tá an Crow's Nest imithe. An cuimhin libh an Crow's, an cuimhin libh an Crow's Nest? Dódh sé, bhí tine ann san foirgneamh seo. Yeah, Yeah, yeah. tá fhios agam, yeah. Bhí mé i mo chónaí ann um, i Victoria's Cross, like, Yeah. probably 15 bliain ó shin agus um, Yeah. is cuimhin liom an tine ann. Yeah. Bhí sórt um, um, cad é an focal? Um, yeah, um, doubt nó b'fhéidir Bhí bhí rumours ag dul síos maidir leis an tine. Ag dul timpeall. Bhí rumours ann. Yeah, ráflaí. Right, sin é, yeah. An insurance agus rud mar sin. Yeah, well i gcónaí le le bialanna nó rudaí mar sin like yeah. Ach eh, Yeah. ní raibh aon cás tar éis measaim like bhí siad oscailte ar feadh tamall mar catering company, Crow's Nest, you know, ach níl aon you know, níl aon um, comhartha dóibh anois measaim like yeah, is you know, student accommodation é an, an suíomh seo anois like cosúil le Sin é, yeah. gach Yeah. aon spás sa, sa chúinne seo like den, den chathair yeah. Yeah. Is catering Agus company an é am gach sin bialann bhí anois. bhí measctha álainn ann ag an am sin. Bhí na daltaí, na mic léinn ann agus bhí na daoine áitiúla ann, seandaoine ina gcónaí sna tithe ansin. You know, bhí measc, bhí measctha breá ann ag an am sin. Mm, sea. Dócha mic léinn go léir atá ann. Yeah, I mean is deacair a rá, well like táim cinnte go, you know, go raibh, you know, go, go bhíodh eh, sa tréimhse seo. Anois like meas, meas mé go, you know, leis na, measann mé leis na foirgnimh nua tá, you know, tá balla idir na, na, na mac léinn, na mic léinn agus na daoine áitiúil mar tá na, na mic léinn um, go leor isteach sa, sa, san accommodation oifigiúil mar, mar sin. Ach ag an am céanna tá roinnt fadhbanna idir uh, na, na, na mac léinn a bhí ar, atá sa, sa teach ar cíos ar College Road agus áiteanna mar sin. So mar sin tá teannas idir na daoine áitiúil agus na mic léinn um, uh, lárach like. Um, ach An nuair a áit bhí a mé bhfuil mé ina nuair a bhí suí mé anois sa tá an fadhb sin acu. Yeah, Mar tá yeah, sin é, like. árasán nua pleanála in aice le Middle Parish agus Okay. ceapann siad go mbeidh sé you know, balla idir na na daltaí agus na daoine áitiúil Sea, mar, sea. mar a dúirt tú to me, yeah. Yeah, nílim cinnte an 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 bhfuil, you know, caidreamh níos fearr fadó ach measaim go raibh, you know. Ach, um. Yeah. Well, you see, bhí mise, bhí mise ag obair sa Crow's Nest agus mm -hmm. sa Crow's Nest i rith, i rith na seachtaine a chuaigh na, na mic léinn isteach ar feadh piont amháin ciúin, piont nó dhó ciúin. Um, you know, mar raibh sé ag cur báistí agus ní raibh ag na, na mic léinn dul isteach go dtí an, an chathair. Um, chuaigh siad isteach ar feadh piont nó dhó agus bhí na daoine áitiúla ann an t-am ar fad. Agus, uh, you know, bhí cúrsaí an-éasca ar fad eadrainn go léir um, ag an am sin, caithfidh mé a rá. Sin é, like, uh, yeah, bhí mé ina gcónaí ar um, Gill Abbey Street agus. Na teach tábhairne ann like you know fuair fuaireamar fáilte fáilte romhainn ann agus you know is cuimhin liom you know go breá iad like an Crystal Lounge agus Ellis's agus an Rockview like you know is you know aois órgach é like an an am seo mar you know Yeah. An gcuimhin libh an Western Star i dtreo i lár na cathair? Sea. Yeah, Freshers Week. Is cuimhin liom é go maith. Tá a lán caint faoi Freshers Week an mí seo. Yeah, nach bhfuil? God, yeah. I mBéal Feirste agus i Manchester agus Liverpool. Yeah. Sea. Uafásach fad. Yeah. Hey Kobe, conas tá tú? Hi, conas Hi tá tú? Kobe, Hi. conas tá tú? Kate, John, how are you, everyone? Sin an an fear as as Malaysia. Fear tú? Yes, it's as Malaysia. Me. Apa khabar, is it? Nach ea? Apa apa khabar, khabar baik. Close. Khabar baik. Agus um, Is as is as cén Blarney áit i é. Malaysia? Uh, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Agus cén áit i Kuala Lumpur? Uh, Puchong. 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 Yeah, yeah. Okay. And where Tá you mise um, can can arts? Where Tá are you? mise i mo chónaí ag an taobh ar an ar an dtaobh eile den LDP. Ah, Lebuhraya okay. Damansara Puchong. Ah, yeah. Tá cónaí orm i Desa Park City. Agus tá mise anseo i Bangsar. Ah, okay. Fine, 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 fine. And um, how long An bhfuil tú uh, ina have you? gcónaí ann le lán Sorry. No, chuir mé ceist ar Anita. An Yeah. bhfuil tú ina gcónaí ann le le t-am fada? Um, sé seo mo uh, naoú an naoú bhliain um, mé anseo, yeah. Ach sin an an bliain deireanach. Beidh mé Ó. ag bogadh abhaile an samhradh seo chugainn. Ok, go maith. Yeah. Ach áit álainn é, caithfidh mé a rá. Ah, yeah. So tá triúr daoine ann ina cónaí i Kuala Lumpur, sea? Tá triúr againn, yeah, triúr againn anseo atá ina gcónaí i Kuala Lumpur, mé féin, Anita agus Shane, ab ea? Oh yeah. So tá tá fhios ag John a lán daoine ó na áiteanna difriúil. John Ó An bhfuil? Ríordáin. Mise, Ó níl, no bíonn an kind of rud seo ó Conradh na Gaeilge so just bímid ar an Yeah. kind of slat céanna, an am céanna Yeah. so it's kind of just ní bhuail mé le le Anita nó Aoife roimhe sin like. Yeah. Roimhe seo. Bhuel, níor casadh mé féin agus Anita ach ar a chéile b'fhéidir, cén uair, trí seachtainí nó mí ó shoin, Anita? Sin é, yeah. Sin é, Ok. yeah. Níl sibh ag obair le chéile, no? Níl, No. níl mise ag obair. No. Um, tá, tá car, tá cara againn, cara, um, common friend againn. Yeah, tá eh, cara liomsa, tá sí ag múineadh, is múinteoir í agus tá sí ag múineadh sa scoil céanna le Anita Yeah. agus bhí a fhios aici gur labhair mise Gaeilge agus ansin bhí sí á rá le Anita agus tusa ab ea Anita a chuaigh i dteagmháil liomsa déarfainn agus ansin bhí sé ráite ag an ambassadóir anseo Hilary freisin go raibh sí ag iarraidh deis b'fhéidir a cuid Gaeilge a chleachtadh agus gur cheart dhúinn castáil le chéile so dúirt mé go mbeadh an triúr againn agus bhí bean eile istigh san áireamh freisin ach níor éirigh léi theacht an t-am sin. Ach chas an triúr againn ar a chéile agus chaith muid leath lae, is dóigh, ag caint is ag comhrá as Gaeilge anseo i Kuala Lumpur ach níor éirigh linn castáil arís agus anois tá muid faoi faoi dianghlasáil, ní ní bheidh deis againn ceann tamaill eile. Tá Zoom, tá Zoom agaibh anois. So, is as Gaillimh é thú, Aoife, nach ea, mar tá Is as, yeah, is as Mar Gaillimh tá blas ó láidir agat. Bhuel, is as Inis Meáin mo mhaim is mo dheaide, na hOileáin Ah, okay. Árann, agus rugadh is tóigeadh i nGaillimh mé, ach bhíodh muid ag caitheamh roinnt mhaith ama in Inis Meáin freisin mar bhí, ba mhúinteoir meánscoile mo dheaide agus bhí sé, bhí coláiste Gaeilge aige ar Inis Meáin agus Oh, mar cool. gheall air sin bhíodh muid in Inis Meáin ar feadh an tsamhraidh agus is as Inis Meáin mo mhaime freisin Agus mar gheall ar sin bhíodh muid faoi theann faoi Nollaig, faoi Cháisc. So is dóigh gur chaith muid b'fhéidir chúig mhí ar Inis Meáin agus sin chuid eile den bhliain i nGaillimh. Cén t-ainm atá ar an coláiste sa Ó sea, I mean anois, seo sna Oh, okay. hochtóidí. Yeah, sna Oh, okay, hochtóidí tuigim, bhí okay. Gaeilge. An bhfuil sé in ann fós, an Ghaelscoil in Inis Meáin, Aoife? An, seo Coláiste Gaeilge, so Oh, Coláiste is, Gaeilge, is, yeah. bhíodh sé, yeah, go díreach, ar nós nuair a bhíodh daoine ag freastal ar an nGaeltacht, bhídís ag freastal ar, ar an gColáiste Gaeilge a bhí ag mo dheaide in Inis Meáin. Ok, chuaigh mé go dtí Inis Mór le mo chailín an an tsamhradh seo caite, so bhí Oh, sé go an-dheas. deas. Yeah, tá, tá Inis Mór go hálainn, bhí mé féin ar Inis Mór. Is as Inis Mór maim mo dheaide, so mo mhamó ar, ar taobh mo dheaide agus sin is as Inis Meáin chuile dhuine eile. Ach, á tá Árainn go hálainn ach ba cheart dhuit cinnte dearfa cuairt a thabhairt ar Inis Meáin. Yeah, tá súil agam an, an, an chéad uair eile rachaimid go dtí Inis Meáin. Go díreach. Agus tá cáil air mar gheall ar John Millington Synge, bhfuil fhios agaibh an Playboy of the Western World? Yeah. Bhíodh John Millington Synge ag cónaí ar Inis Meáin. Right. Agus cad as duit, Anita? Ó. Luimneach, Luimneach Thiar. Ah, go maith. Ó thiar. Yeah. Sin difríocht mhór, is it? Luimneach Thiar. Difríocht an-mhór ar fad. Difríocht tábhachtach. Yeah, ní as an, ní as an an cathair mé. Ah, tuigim. Yeah, cóngarach de de Ciarraí, cóngarach don teorainn le Ciarraí. So, yeah. Like, cosúil Abbeyfeale nó? Abbeyfeale, yeah, Abbeyfeale nó Castle West. Ah, tuigim, yeah. Yeah, sure, Yeah, tá sráid a bhfuil idir an- an-ghar chomh maith, gabh mo leithscéal. Yeah, yeah. Oh, right, tá tusa, um, ar, an, ar, ar dúirt tú, an, an ndúirt tú Mill Street, an ea? Yeah, Sráid sin é. Sráid Mill Mhuilinn. Street, okay. Yeah. Eurovision. Bhí, yeah, bhí sé ann, yeah. Níor, Yeah. níl faic Bhí- eile ann ach, ach, ach an Eurovision. Yeah, bhí an Eurovision. Bhí fear anseo uh, seachtain ó shin, bhí sé um, fear as, oh, níl fhios agam, Contae Laois b'fhéidir, agus uh, bhí, bhí sé agus m'fhear chéile ag imirt galf agus tháinig an fear sin ar ais go dtí an, an teach seo tar éis an galf. Agus bhíomar ag caint faoin Eurovision agus ag smaoineamh ar na, na buaiteoirí Éireannach go léir ar an Eurovision. Agus ag smaoineamh ar Millstreet freisin. Agus cé mhéad uair a bhí an Eurovision i Millstreet? Uair amháin? Uair amháin, yeah, uair amháin. Agus cé hé an buaiteoir an, an am sin? Linda Martin? Linda Kavanagh. Niamh Kavanagh? Linda Kavanagh. Niamh Kavanagh. Niamh Kavanagh, ceapaim. Niamh Kavanagh. Niamh Kavanagh. Agus gruaig rua aici. Uirthi. The Voice, I am the voice. I am the voice. No, Niamh Kavanagh was in your, in your eyes. In your eyes, Oh. yeah. The voice ná Emer Quinn. Oh, Emer Quinn. Emer Quinn, the voice. Beidh tráth na gceist ar siúl anois. Do you know, Agus gach cé hiad am na- nuair gabh mo leithscéal, gach am nuair a dúirt mé is as Sráid an Mhuilinn mé, just thosaigh duine ag caint faoi an Eurovision, like gach I am. know, yeah, Like, yeah. Níl an Níl rud faic a eile. níl an rud a a tháinig isteach i mo cheann, John. Ceapaim go raibh you know, capall. Do you know, an bhfuil a lán Comórtas capall, yeah, comórtas capall Sea. gach, gach, um, Agus gach níl aon bliain. suim agam ag ag capall ach i mo cheann, Mill Street, a lán capall. Yeah. Bíonn, yeah, bíonn fós. Rinne mé dearúd ar an Eurovision. Ah, geez, bhí Pearl Jam ann chomh maith agus bhí na Cranberries ann agus bhí cúpla ceann go maith, maithe ann chomh maith, like. Um, yeah, níl a lán suim ar an Eurovision nó na capaill, but uh, bhí suim mór agam ar um, Pearl Jam. So bhí na Prodigy ann, so bhí cúpla ceolchoirm maithe ann, but. Bhí Disney, Disney on Ice ann freisin. Jeannie Mac, bhí mé ag obair, bhí mé ag obair le Disney on Ice. Bhí John, John O'Riordan ba ainm é. John O'Riordan, I'm like, no, it's Ó Ríordáin, and they're like, nah, O'Riordan. Agus bhí mé ag obair le na slushies, you know, like bhí kind of oighear ann agus like, you know, dathanna difriúil. Agus bhí gach rud, Bhí gach rud mar a chéile like. So bhí like an blas ar an oráiste, tá sé an rud céanna go dtí an blas ar an corcra nó ar an dearg agus like chonaic mé. Páistí ag troid faoi na rudaí difríocht like oh is aoibhinn liom an oráiste like tá sé i bhfad níos fearr and I'm like Jeannie like bíonn an gach rud mar a chéile bhí sé an-ghreannmhar like but yeah yeah Disney Agus on Ice céard yeah. faoi céard faoin an um, an arena an arena anna céard faoin an arena anois like an bhfuil sé an bhfuil úsáid á bhaint as? Green Glens, yeah. Bíonn kind of comórtas capaill ann ó am go ham but níl a lán eile mar bhí kind of saghas falling out idir na fear Green Glens agus RTÉ agus cúpla agus is it Brian Peters, not Brian Peterson, do bhí sé an dornálaí mar bhí like bhí World Title Nosie Duggan is ainm ar an fear ó Sráid an Mhuilinn, an fear Green Glens. But níl sé ag troid mar bhí like bhí bhí comórtas dornálaíocht ann chomh maith le um, Steve Collins agus Chris Eubank and agus sin oh. like bhí kind of falling out leis idir Green Glens agus an fear um, dornálaíocht agus bhí falling out idir Green Glens agus á oh, nílim cinnte na lads a dhéanamh na ceolchoirme in Éirinn. Um, Oh, like MCD, no, one of those. MCD, or yeah, rudaí cosúil leis sin, yeah. So níl faic ann anois, tá sé an-chiúin, like. An raibh an Ideal Homes exhibition ann cúpla bliain? Bhí agus like the World Juggling Competitions agus bhí like pipe band com Actually thosaigh tú ag foghlaim na píoba, Seán, nach ea, na bagpipes? Yeah, ar feadh coicís sin an méid. Yeah. Agus tá fear ag foghlaim an squeeze box má teastaíonn uait cleachtadh leis. Yeah, beidh. Yeah, teastaíonn gan amhras. An uilleann pipes, Seán, nó? An bagpipes. Bagpipes. So um, bí ag Cén áit a bhíonn tú ag Cén áit? Ó, just grúpa stairiúil sa chathair. Tá suim acu i stair agus ba mhaith leo grúpa píobairí a tosnú arís. Agus chuala mé scéal ar ar TG4 nó áit éigin faoin píob uilleann agus go bhfuil kind of sort resurgence ann faoi láthair ag na píobaí uilleann. Is suimiúil. Tá fhios agam go seinneann Neil Prendeville na píobaí uilleann. So. Neil Prendeville? Yeah, seinneann sé. Ar an raidió? Yeah. Yeah. Oh God. Is píobaire é like, yeah. No. Táimid beo ar YouTube arís leis so. Yeah. Bhí bhí an litir ón ón Delia orainn amárach. Anois, a chairde, tá mise ag dul ag imeacht anois más cuma libh mar tá mé ag dul isteach taobh istigh arís le beagán sos a ligean anois tar éis na tá na gasúir ina gcodladh agus tá mé ag dul muigín tae eile a bheith ann agus mo scíth a ligean. Bhí sé an-deas castáil libh. Slán Aoife. Slán. Nuaí Dé agaibh. Slán. Slán. Agus Kate, an bhfuil tusa i gCorcaigh freisin? Tá, tá. I gCarraig Dubh. Agus an bhuaileann sibh le chéile uair sa mhí nó cad é? Uair sa seachtain de ghnáth Gach roimh an seachtain ghearrchéim ar ach. Wow. ar Zoom. Gach seachtain ar Zoom. Ach roimh an Gach Máirt. roimh an virus bualadh linn i teach tábhairne i lár an chathair. Yeah. Gach Máirt Agus ar an am lóin. Yeah. Agus an mbeidh sibh ar lean ag lean ar aghaidh ar Zoom nó ag ag dul ar ais go dtí an teach tábhairne? John? Bhuel, ba mhaith linn ag dul thar n-ais, but níl an cead againn anois mar Yeah. níl, Yeah. well, níl sé oscailte anois ach like Yeah. ar leibhéal 2 agus b'fhéidir leibhéal 1 chomh maith, níl cead ar níos mó ná seisear a bhualadh le chéile ó teaghlach difriúil, you know. Yeah. Um, agus tá i bhfad níos mó ná an dream seo ar sos lóin mar is kind of saghas ciorcal comhrá poiblí é, so bíonn Mm. duine ag teacht ó pé áit so just níl an cead againn anois chun é a dhéanamh like so tá kind of an core grúpa ag ag bualadh le chéile gach seachtain ar Zoom just kind of yeah Yeah. just chun é a lean ar aghaidh like. Is trua é like ach. Yeah agus bhí like bhí lán bhí bhí lán ar siúl sa chathair bhí like. um, you know, um, pop-up Gaeltachtaí ag ar siúl gach mhí agus bhí kind of a lán rudaí ó Glór na nGael faoi an teaghlach uh, ag caint as Gaelainn like picnic agus picnicí, picniceanna, picnicí, n'fheadar. Uh, níos mó ná picnic amháin anyway uh, ar siúl agus like stop gach rud like so is mór an trua é. Agus an gceapann sibh go bhfuil bhí mé ag caint le mo mháthair inné agus um, like tá, tá sí bréan de. Um, agus an gceapann an gceapann sibh go bhfuil na daoine go ginearálta bréan de, de na, na sort restrictions agus gach rud agus an bhfuil sí an bhfuil sort desensitization i gceist anois agus daoine b'fhéidir ag dul dul timpeall ina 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 saol you know mar a bhí siad riamh? Nó an bhfuil daoine fós cúramach? Ceapaim go bhfuil a lán daoine, do you know, cúramach. Like, níl daoine ag ag dul amach. Do you know, tá, níl an, an, má bhíonn tú istigh i lár an cathrach, níl sé róghnóthach or, so ceapaim nach bhfuil, ceapaim, do you know, b'fhéidir go bhfuil, do you know, saghas some, some people ach Yeah. ceapaim go bhfuil a lán daoine ag déanamh an rud ceart. Like, you know? Yeah. Ní fhaca mé, ní fhaca mé aon duine gan masc sa na siopaí. Sea. Tá masc ar gach duine sa siopaí. Like, ní fhaca mé like, duine amháin gan masc. Like, so, ar tá gach duine ag déanamh kind of na rudaí Yeah. like, ceart mar a dúirt. Ach um, bíonn duine dubh dóite right faoi na rialacha, but sure. Cinnte, yeah. Like, sin é an saol. Like. Yeah, uaireanta nuair nuair a bhuaileann an eh, an foireann níos fearr. An cluiche ceannais. Sea, Hey look, eh, má Yeah. bhuailimid an cluiche ceannais beimid an-chiúin sa tuaisceart an chathair like beimid like Sea, lads bíonn an-chiúin sibh ó ó bíonn sibh eh, Dubh Linn agus yeah, Baile Uí Mhaoláin. bíonn sibh Lena. níos eh, cliste Dan. Ó gan amhras, yeah. Sea. Yeah, an-réchúiseach like faoi Sea. mar bhuailimid you know, níos mó ná rud amháin like na, lena mbliana so yeah. Sea. Ach, Yeah. um, Mise Tá an a fear lán- ón Ghlinn le 3 seachtain, but sure. Yeah. Tá a lán daoine scoilte faoi na, na gléasanna síos like tá agus tá siad bréan leis an nuacht go léir faoi. Tá an iomarca nuacht i gcoinne agus ar ar taobh an gléasa síos agus tá saghas information overload, do you know. Tá daoine bréan bréan faoi sin. Sea, ach tá a lán eolas difriúil ar siúl. Tá. Mar bhí mo iníon agus a buachaill Bhí siad le chéile lena cairde agus ansin bhí na cairde tinn agus bhí siad ag fanacht an test a dhéanamh agus má má bhíonn tú níos mó ná 48 uair bhí siad ag ag an contact tracing do you know má bhíonn siad le chéile roimh 48 uair ní bhí siad in ann ní raibh siad in ann an test a dhéanamh. So cheap mé go raibh 14 lá ach dúirt you know an HSE leo má bhí tú nach raibh tú le chéile níos mó ná 48 hours bíonn tú ceart go leor. Ach chuala mé rud difriúil. Cheap mé go raibh tú le chéile you know 10 nó nó 14 lá le. Agus athraíonn an scéal an t-am ar fad. Sea, agus ceapaim go. Yeah, do you know, sin é an an fadhb, ceapaim, mar tá rud amháin inniu agus rud eile amárach, so, do you know, ceapaim nach bhfuil daoine. cinnte Yeah. cad atá a dhéanamh. Yeah. An contact tracing anseo, Jesus tá sé ar fheabhas ar fad. Like tá an QR code ar gach siopa, ar gach, fiú amháin you know margadh beag nó nó um you know roadside bia margadh nó margadh bia gach rud tá an QR code ann, an QR code a scaipeadh ag an ar an ag an rialtas agus tá an app againn go léir agus gach uile áit a théann daoine tá orainn go léir an app an QR code a scannáil agus an contact tracing then ag ag gabháil leis like. Tá sé ar fheabhas ar fad. Agus Anita, cé cé mhéad lá you know like an contact tracing? Má bhíonn tú i siopa eh cos sin yeah bhí ceapaim go bhfuil anois níl sé ach 2 lá, 2 nó triúr lá in Éirinn ach cheap mé riamh go raibh sé 10 lá nó ceathrú. Agus bhí fadhb ar an app sa Éireannach freisin agus mar sin you know d'fhág a lán daoine an app mar bhí fadhb ar an bhfón nuair a bhí an app ann. Yeah, yeah. So. Agus Agus bhí, léigh like. mé scéal faoin QR code as Sasana, bhí trioblóid mar bhí siad ag díol an eolas na daoine a bhí bailithe sa bialann agus na na áiteanna poiblí mar like nuair a dhéanann tú scan leis an QR code b'fhéidir go bhfuil do you know eolas as do account pearsanta. Yeah. So seoladh agus ainm agus b'fhéidir rud eile like so so tá ceisteanna ann mar sin. Yeah bhí sé go nuair bhí gach duine ag caint faoi GDPR roimh roimh an Covid-19 agus anois nuair bíonn tú istigh i pé áit bíonn tú ann le do le do ainm agus do uimhir pearsanta agus you know duine ag caint faoi. Yeah yeah exactly. Sin sin fíor mar nuair a bhí mé sa you know cúpla áit agus bhí liosta acu agus scríobh tú d'ainm agus an uimhir fóin agus tá tú in ann an duine, na daoine a bhí istigh riamh, gach ainm agus gach uimhreacha ann. Do you know, tá, tá ar, ar liost, ar liosta, so. Yeah. Is féidir leat pictiúr a thógaint don leathanach más maith leat, you know, agus léamh an, an leabhar go léir. Sea. An, an camera, Seán. Yeah. Ach an bhfuil sé sin, like, nach raibh an phone book ann riamh agus uimhir teileafóin agus seoladh gach duine sa tír sa sa leabhar fóin like. Sea, ach ní raibh aon GDPR ann ar an t-am sin. Yeah. Agus bhí bhí an cead ar an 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 leabhar fóin mar dúirt tú tá an cead agaibh like ar a Sea. Yeah. So tá sé saghas níl an cead ar na duine like tá sé ar tá sé deacair. Tá sé ag athrú in aon chor mar is land is landlines í sa sa you know sa phone book agus you know tá An bhfuil níos lú daoine le landlines anois like mar sin so. An bhfuil an phone book imithe anois? No tá sé ann ach tá sé ag Tá sé éirí ag you laghdú. know níos beaga níos lú gach bliain like yeah Níos yeah. bige gach bliain, yeah. Na yellow Yeah. pages Eh, níos An mó. cuimhin libh an an t-am nuair a tagann tú abhaile agus bíonn sé amach an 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 doras, do you know, agus an golden Yeah. pages freisin. Mm. 2 leabhar gach bliain. 2 leabhar, yeah. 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 Agus yeah Ach Jesus sure agus níl Gabh mo leithscéal. níl fón ag ag an chuid is mó, níl landline ag an chuid is mó Sin é de like yeah dhaoine yeah. anois. Tá sé sin ag athrú like yeah. Ceapaim go bhfuil sé in a lán teach ach mar an broadband. Yeah. Do you know mar tá an Right. seirbhís istigh. le broadband ach you know b'fhéidir go Tá sé ag dul amach chomh maith anois mar tá siad ag dhéanamh fibre i gach áit. So Yeah. yeah. Agus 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 an bliain seo chugainn nó mar like ag caint faoi Covid bíonn like sas amach nó Brexit ar teacht chomh maith like so I'd say bíonn an uh, an bliain seo chugainn an what's the word spéisiúil chomh maith. Yeah. Yeah. Agus chuala mé faoi bliain seo chugainn like an bhí siad ag caint faoi ócáid an Fleadh Ceoil beidh an comórtas ar an idirlíon like tá sé timpeall mí Meitheamh an bliain seo chugainn. Yeah. Ach dúirt An siad bhfuil an bhfuil féile ar siúl i gCorcaigh anois ar an idirlíon like uh, féile ceoil? Folk bhí an Folk Festival Folk ar siúl. Festival, yeah. Eh, Go bhí sé an. an-mhaith, bhí sé ar an an teilifís. Ar an TG4 b'fhéidir. Eh, Bhuel, bhí cúpla clár ar an teilifís agus bhí clár eile bhí tú in ann ticéid a a cheannaigh agus ag éisteacht agus ag féachaint ar an seó. Tuigim. Um. Yeah, níl a lán ar siúl anyway. Ach níl ach 20 tithe tábhairne oscailte sa chathair, right? Bhí. 21. Mar níl ach cead ar like 15 duine ar suí lasmuigh don don teach like so yeah tá sé dheacair like. Yeah. Mm. Yeah. Yeah, tá gach rud ar an idirlíon. An bhfuil Yeah, an bhí bhfuil cead ag aon duine An raibh aon duine istigh i istigh? teach tábhairne? Yeah. Níl, níl cead acu. Fiú amháin an leithreas a úsáid, sin é. B'fhéidir. But sure look, tá sé ceart go leor, tá Seán lasmuigh le cóta mór agus hata te. Yeah. Tá sé ceart go leor, like. An bhfuil aon, an bhfuil mála cannaí agat nó, Seán? Tá mo mála folamh anois. Is Ach am eile is mór féidir trua é. cúpla cinn a thógaint. Ah yeah, cúpla like Tuborg nó Dutch Gold le na lads eile sa pháirc seo. Like ar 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 gcúnt an féidir linn like um ciorcal comhrá bualadh lasmuigh 15 duine? See, sin an, sin mar a deirimid, like, níl sé soiléir an bhfuil cead ar seisear a bhualadh le chéile lasmuigh ó like teaghlach difriúil, nílim cinnte, like. Yeah, Like, sé. ndáiríre nílim cinnte, like. Yeah. So, I mean, bíonn Agus duine ní sa bhíonn scoil. tú tú cinnte. Sea. Agus an aimsir freisin. Yeah, tá sé ag tosnú cur fearthainne anois sa chathair beagáinín. Yeah. Yeah. So ná bí ró buartha Kuala Má Lumpur. bhíonn tú i sráid. Yeah, God, sin an Tá sé. difríocht now, difríocht mór laistigh den uair. Bhí an Yeah. spéir go hálainn gorm, dath Yeah. gorm ar leathuair ó shin. Liath i gach áit anois. Cé fhad an raibh tú i do, lonnaithe i KL, Anita? Like tá tú ag dul abhaile like an an bliain seo chugainn mar a dúirt tú but like. Yeah, yeah, 8 nó 8 mbliain go leith anois. Oh wow, okay. Yeah. Ag obair leis na Ach tá táim imithe as Éirinn. Cad é? An bhfuil tú ag tá tú ag obair san san embassy? Nach ea? No, no, nílim. Oh, okay. Is múinteoir, múinteoir mé, múinteoir matamaitic. Oh, go maith. Tá mé ag obair in, yeah, scoil idirnáisiúnta. Ah, go maith. Yeah, ach tá, tá na scoileanna dúnta anois, beidh inniu an lá deireanach ar feadh coicís. Táimid ag dul isteach i ndianghlasáil arís ar feadh coicís, b'fhéidir níos faide ná sin ach coicís ar dtús. So, bhí mé ar scoil inniu de ghnáth agus amárach beidh mé ag múineadh ar Zoom an lá ar fad. Agus tá triúr sa chlann agam féin agus beirt acu ar scoil agus beidh siad ag déanamh an Zoom lessons freisin agus is múinteoir m'fhear chéile, beidh sé ag déanamh, beidh seisean ag déanamh na Zoom lessons agus tá leanbh againn agus beidh sise ag rith timpeall an teach. Yeah, So, chonaic mé na geata. yeah, yeah, sin é, an stairgate, sin é. Agus um, yeah, beidh an, an idirlíon faoi, faoi triail amárach, gan dabht. An bhfuil leathanbhanda, like leathanbhanda mhaithe agaibh, or Tá. maith agaibh? Yeah, yeah, ah, beidh sé alright, like, bhí, yeah, beidh sé alright. Yeah. Níos Ach, fearr ná like, Baile na Sceilg. B'fhéidir. Yeah. Ach beidh lá deacair againn gan dabht, an chéad lá ar Zoom, beidh lá deacair againn agus beidh mé ag, táim cinnte go mbeidh mé ag argóint leis an gasúr anyway, an buachaill. Agus cén aois an bhfuil na páistí i do rang? I mo rang nó i mo theach? I do rang. I mo rang. Sa mheánscoil. Ah, ok, níl sé, ok. Yeah, so IGCSE agus A-level. An córas Breatnais. Ok. An, yeah, an córas ó Sasana. An córas oideachais ó Sasana atá muid ag múineadh. So A-levels agus mar sin. Cosúil le Junior Cert, like, an. Cosúil le Junior Cert agus Leaving Cert, yeah, sin é. An ciallaíonn I ina IGSE idirnáisiúnta? Sin é. I, ok. Yeah. Ceart go leor. Agus tar éis na, an A-levels then, téann an chuid is mó de na daltaí go Sasana le haghaidh an ollscoil. Téann na, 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 na daltaí atá ag déanamh leighis, medicine, cúrsaí leighis, téann siad go hÉirinn, UCD agus Béal Feirste agus téann siad go Meiriceá, Astráil agus mar sin, yeah, le haghaidh an ollscoil. Agus céard, céard fútsa, Kobe, an ea? Yes. Agus an ar ndeachaigh tú go dtí an ollscoil in Éirinn? University in Ireland? Uh, I was studying co in college in Ireland. Sorry, I have to switch to English. And then, yeah, yeah. and uh, but I'm working full time here. I Corcaigh, I Corcaigh, yeah. yeah. UCC. No, no. Um, the um, there's a college not anymore now. It's closed. Um, but it's up the hill uh, in Patrick's Hill. It's closed. Ah. Yeah, I graduated from there. Ag foghlaim ag foghlaim Béarla, Kobe. Uh, yeah, Learning Béarla, English in English Béarla, college. Yeah, Béarla too. Yeah. Yeah. And then I, I moved up um, like um, further and further, and now I'm working here. Okay. Yeah, yeah. So It's it's on maith liom to all. Ireland. Yes. Yeah. Is maith liom Agus Éirinn. cé cén fhad, how long, a bhfuil tú in Éirinn? Uh, 12, 12, um, 12 years. 12 years. Yeah. Wow. I, I like it here. Yeah. Yeah. Agus cé chomh minic, how often, cé chomh minic a dtagann tú ar ais go Malaysia? Um, every few years. Um, okay. It's a, a bit expensive um, tá sé um, yeah. Tá sé costasach. Yeah, yeah. Tá. And, and you, how often do you come back to Ireland? Uh, gach bliain, every oh. year, gach bliain, seachas an samhradh seo caite. Mar gheall ar an an víreas. Ah, yeah. Ní raibh mé ábalta teacht abhaile an samhradh seo caite, wasn't able to go home last summer. Yeah, tá, tá, yeah. An bhfuil sé, an bhfuil tú ar ais go dtí Éirinn i rith an tsamhraidh nó ag an am Nollag, Anita? No, no, like, de ghnáth, like, táim, táim imithe as Éirinn ar feadh beagnach 20 bliain anois agus chuaigh mé abhaile gach bliain, gach samhradh ach an samhradh seo caite, sé an chéad bhliain amháin nach raibh mé ábalta dul abhaile, you know, agus so beidh sé like agus ní bheidh cead agam dul abhaile am Nollag ach oiread. So sé an chéad uair riamh agus mé as Éirinn ar feadh 2 bhliain agus you know ní hé sin um it's not what I signed up for, you know. So tá sé ró tá sé ró ródheacair agus beidh mé ag ag bogadh abhaile. An an bhfuil do fhear céile as Éirinn chomh maith? Yeah, as Contae Tír Eoghain. Ah, go maith. Dungannon. Yeah. Tá sé níos éasca so nuair a bhíonn tú ag dul abhaile. Tá. Tá, gan dabht. Gan dabht. Caillfimid Kate. Agus tá súil agam go mbeidh siad, go mbeidh, go mbeimid ag bogadh go Listowel, Lios Tuathail. Ah, cool. Contae Ciarraí. Contae Ciarraí. Yeah. Baile álainn é ar fad Lios Tuathail. Actually tá Pop-up Gaeltacht ar siúl i Lios Tuathail gach mí chomh maith agus bíonn a lán ciorcal comhrá agus a lán duine ann le Gaelainn láidir actually. So um, but yeah, tá bíonn an oh, gabh mo leithscéal. Yeah, an, an cultúr, like, tá an cultúr ann, you know, le Writers' Week agus na, na rásaí agus mar sin, like, Tá, yeah, tá an cultúr, tá cultúr láidir ann, ceapaim. Ar fhaca tú an físeán ar YouTube leis an fhear i Lios Tuathail ag caint dán faoi Aldi? Bhí sé an Oh yes. Yeah, yeah, yeah. Do bhí sé ar Yes. like, cén t-ainm atá ar an pub seo, an pub oh, stairiúil is um, cáiliúil. Oh, nílim cinnte anois, but yeah, bíonn tú i gceart, like, bíonn a lán ar siúl. Yeah. Yeah, agus John B an an teach tábhairne John B Keane ann agus Sin an teach tábhairne, sin é an teach tábhairne, John B John B Keane, yeah. Yeah, do bhí sé, Yeah. yeah, go maith. Bhí mé ann, bhí mé ann uair amháin agus um, you know, like ní raibh fhios agam go raibh aon rud ar siúl, aon rud speisialta ar siúl agus bhí mé sa teach tábhairne John B Keane uh, le mo mháthair ag ól pionta um, Agus like, you know, ní, ní raibh fhios againn go raibh aon rud ar, ar bith ar siúl. Agus ansin, thosaigh drámaí, dráma, grúpa drámaíocht agus bhí, bhí dráma ar siúl sa teach tábhairne, like, oíche Dé Máirt nó rud mar sin. Ah yeah, Yeah. sin, sin Ciarraí, alright. Sin Ciarraí. Yeah, bíonn siad ag lorg airgid, I'd say. Nach ea, Yeah. Peadar? Sin é, sin é. Yeah, is maith liom Lios Tuathail. Yeah, bíonn a lán ar, ar, ar siúl as Gaelainn i Lios Tuathail chomh maith, so. Right. Ah, yeah, it's like rogha maith é. Yeah, yeah, Agus, sin é. yeah. Bhíomar ag plé an cheist i rith an seachtain, tá logainmneacha i Kuala Lumpur, Connacht atá bainte leis Yes. cúpla áit. Cad é an fáth le Tá. sin? Is dócha go raibh daoine anseo ó Éirinn like nuair a bhí na an an cathair á fhorbairt acu. Níl fhios agam. Seán Ó Murchú anseo. Hey Seán, conas tánn tú? Seán. Hi. Tá logainmneacha i Kuala Lumpur, Connacht atá bainte leis cúpla áit. Cad é an fáth le sin? An bhfuil tú ag féachaint ar an físeán YouTube, Seán? Cloisimid ár guth féin. Ní maith liom mo ghuth. Tá mé chun ligint do, tá daoine eile ag teacht isteach anois, so déarfaidh mé ligfidh mé dóibh teacht isteach, b'fhéidir go mbeidh seans acu Dia dhuit a rá libh agus then fágfaidh sibhse, bhfuil sin alright? Yeah, tá sé. That's bualadh leat, Anita. Ó, gabh mo leithscéal, Seán. Bhí an comhrá an-suimiúil, an dul ar aghaidh ansin idir muintir Chorcaí agus muintir Kuala Lumpur. Yeah, yeah. Agus go raibh míle maith agaibh go léir. Bhain mé an-taitneamh as. Deas bualadh leat. Yeah, deas bualadh leat, Anita. Nuair a bhíonn tú now i Lios Tuathail, níl tú ach gar, gar ó Chorcaigh, so gach Máirt, sos lóin, Yeah. buail isteach agus... Right. Yeah, Sin deir plan. hello. Sin an plan Sin now, plan. yeah. Aoibhinn. Alrighty. Slán. Conas tá sibh? Slán. Slán libh. Right, Sin slán. Aoibhinn, seo muintir Chorcaí agus muintir Kuala Lumpur. Ó, gabh mo leithscéal. Hey Aoibhinn, conas tánn sibh? Hi Aoibhinn. Slán a rá leo agus. Tá siad ag tabhairt amach lena Slán. Ar aghaidh libh. Méadar amháin nó méadar amháin. Slán. Tá siad go go maith. So bhí daoine ann ó Kuala Lumpur agus daoine ó ó Chorcaí. Agus Ciarraí. Agus Ciarraí, yeah, Ciarraí Ard an Bháin. An-tábhachtach. An Ríocht. Seán, an-tábhachtach, yeah. Muintir Sos Lóin, fágaimis slán libh anois, ok? Ok, slán, alright, slán, Slán. Slán. Slán anois, míle buíochas. Slán, bhuel, ní fáilte san leabhar dó. Anois, má tá ag iarraidh suí síos, now Luke, suí síos anseo. Conas atá tú? Tá mé go maith, agus tú féin? Fan amach óna chéile. Fan amach. Scaradh sóisialta. Scaradh sóisialta agus na mascanna, yeah. Maith sibh, maith sibh. An-chiallmhar. Cé atá os mo chomhair anseo? An leanann tú Celtic nó Rangers? Beidh mé fáil réidh leis na daoine seo. For a second. So, inis dom, cé tá cé tá anseo? Luke agus Katie. An-mhaith. Well, an bhfuil aon cheist agat? Cad a cheapann tú faoi coronavirus? Mise? Oh well, like, cé... Is aoibhinn liom coronavirus, is aoibhinn liom é. No. Ní maith liom é, tá sé uafásach a chor ar bith, amach is amach, tá, tá sé go dona. Cad a cheapann tú faoi Boris Johnson? Boris Johnson? Níl mé róthugtha le Boris Johnson. Níl aon Ghaeilge aige, so ní maith liom é. Níl aon Ghaeilge aige. Cad a dúirt tú? Níl muid ábalta tú a chloisteáil mar tá daoine ag caint. Á, sin uafásach. Bhfuil sibhse chun bheith ag caint lena chéile? Tá, yeah, yeah. An-mhaith. Ok, go raibh míle maith agat. Maith thú. Fágfaidh mé sibh ar feadh leathuair a chloig, bhfuil sin ok? Sin fadhb ar bith. All right. Ádh mór. Slán. Slán. Ceart go leor, Luke. Bronntanas. As Gaeilge, tóg ceann amháin. Go raibh maith agat. So, bígí ag caint anois. Conas atá tú Katie Moore? Níl níl mé go maith mar tá tú tá mé ag caint leat. Cad é an imreoir peile is fearr leat? Cad é an imreoir? Tá Bruno Fernandes an imreoir is fearr liom mar tá sé go hiontach. Cad iad na hábhair a dhéanann tú sa scoil? Déanann mé innealtóireacht, déanaim innealtóireacht, grafaic theicniúil, tíreolaíocht, bitheolaíocht, Mata, Gaeilge, Béarla agus reiligiún. Agus cad í an ábhar is fearr leat? Is fearr liom innealtóireacht mar is maith liom a bheith ag obair le mo lámha. Cad í an t-ábhar is maith leat? An ábhar is ansa liom ná codarsnacht mar is aoibhinn liom ag obair le uimhreacha agus tá sé dúshlánach ach go maith mar a tháinig uaim ar an ábhar. Conas atá an aimsir anois? Tá an aimsir go maith. Níl sé ag cur báisteach ach níl an ghrian ag taitneamh. Tá sé deas. Inis dom faoi do chaitheamh aimsire. Ó, déanaim damhsa Gaeilge. Go hiontach. Agus an bhfuil tú ag damhsa anois le víreas corona? Níl mé ábalta ag dul go dtí ranganna damhsa. Tá sé te mar tá gach duine a dhéanann peil ábalta ag imirt. Níl sé sin féaráilte. Níl mé ag ag punching aon duine eile mar tá tú ag déanamh ag imirt leis an liathróid céanna agus níl sé sin yeah, níl mé ábalta. Cad é an bia is fearr leat? Is fearr liom steak agus sceallóga. Oh, an-mhaith. Cad í an bia is fearr leat? Agus prátaí agus gravy. Cén sórt Múinteoir! Cad é mar atá tú? Dia dhaoibh. An féidir liom b'fhéidir just tusa agus b'fhéidir na daltaí féachaint sa scáileán agus b'fhéidir lámha san aer just le haghaidh pictiúr? Le gach duine? Well, cibé cibé duine gur mhaith leat. Just what is coming down. Now, fan scaradh sóisialta so Nicole anseo. Sorry, tóg na milseáin agus na cinn agus na ceann anseo. Ná bígí ag caint as Béarla. Sea, agus ná bígí ag caint as Béarla. Sea, isteach anseo. Maith, now fan anseo. Anseo, anseo, Nicole. Now, Nicole, put the hot coffee. Nicole. Tá sin go breá. Yeah, okay. Yeah, right, mar sin. Oi, hey. Ceann amháin eile. Ó, múinteoir. All right. Ceann amháin eile. Ó, cá bhfuil múinteoir Aoibhinn? Tá mé anseo i bhfolach. Léim isteach ansin. Á, tá All right. 1, 2, 3. Iontach, an-mhaith, maith sibh. Iontach. Tá seisear i mo chlann. Níl aon deartháireacha agam. Tá triúr deartháireacha agam. Darren, Dean agus Seán is ainm do mo dheartháir. Mary agus Dan is ainm do mo mháthair agus do m'athair. Is é Dan an duine is sine. Is é Seán an duine is óige. Is mise an duine i lár na clainne. Ní réitím le mo dheartháir Dean mar bímid ag troid gach lá agus bíonn pain i mo cheann ag éisteacht leo. Mar tá siad suimiúil ach tá an-chuid le foghlaim. Inis dom faoi do theaghlach. Tá cúigear daoine i mo theaghlach. Tá deartháir agam, Peter agus Oisín, agus tá deirfiúr amháin agam, Michaela, agus tá ceathrar. Táim i lár i mo theaghlach agus tá Michaela an duine is sine i mo theaghlach agus Peter an duine is óige. Agus an maith leat scoil? Tá siad ceart go leor mar bíonn an craic againn ach uaireanta tá siad leadránach. Tá na múinteoirí cabhrach agus cairdiúil. Ach tá cúpla múinteoirí dian. Tá a lán rialacha nua, mar shampla caithfidh tú masc a chaitheamh agus an bord a ghlanadh tá gach duine samhlaithe. An t-ábhar is fuath Ná bí ag tabhairt amach faoi mhúinteoirí ar ar líne. Caithfimid geansaí glas, léine buí, bríste dúghorm agus bróga dubha. Táimid cearrbhach. Ní miste liom ar m'éadaí scoile mar bhí sé i bhfad níos éasca tú féin a ullmhú ar maidin. Slán! An réitíonn tú le An réitíonn tú le do deartháir? Tá seisear daoine i mo chlann. Tá sé Niall, Mary, Claire, Paul agus mo tuismitheoirí Liam agus Olivia. Tá Niall 25, tá Claire 20, tá Mary 15 agus tá mise Is fuath liom scoil, tá sé Pat. Tá sé róleagán. Ní maith liom na ranganna, ní maith liom ag foghlaim, ní maith liom ag staidéar, ní ba mhaith liom ag déanamh an Ardteist. Ba mhaith liom an scoil dúnta. Dá mbeinn. Is aoibhinn liom an aimsir inniu. Níl sé ag cur báistí. Tá sé gach lá tá sé ag cur báistí in Éirinn agus níl sé ag cur báistí inniu. So is aoibhinn liom é. Ní maith liom ag cur báistí. Roimh an laethanta saoire, is maith liom an coronavirus mar níl scoil dúnta, ní maith liom scoil agus anois tá scoil fós ag dul agus Cad a cheap tú faoin aimsir inniu? Inis dom faoi do chéim. Cad a cheapann tú faoi scoil? Cad é do ábhar scoile is fearr? Dia dhuit. Dia dhuit. Díobh. Well, é sin. Beidh sibh ag críochnú anois i gceann bomaite. Yeah, yeah, nóiméad. Yeah. Ligfidh mé isteach. Fan second. Abair slán. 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 For a second. Haon, dó, trí, slán. Slán. Ná bí buartha, is féidir fanacht ar feadh bomaite. Just fan thart agus bí ag caint, tá mé ag fanacht ar an chéad dream eile le teacht isteach. Bhí mar caint na trí rud is tábhachtaí sa saol. Cad é? Rud is tábhachtaí sa saol. So Luke, where's yours Luke? Mo chlann, mo chairde agus spórt. Dia sábháil, an-mhaith. Iontach maith, iontach maith. Maith sibh. Agus Katie, céard iad na trí rud is tábhachtaí duitse? Mo chairde agus mo damhsa. Teaghlach, cairde agus damhsa. Rinne Katie na damhsa anois. Now, tá Katie chun damhsa. Tá Laura, is féidir libh bheith ag caint ar feadh cúpla nóiméad ansin. Aye, le do thoil. Ar chuaigh tú go dtí an bhialann? Is maith liom scoil. Tá an craic go hiontach uaireanta agus tá a lán strus agus brú sa séú bliain. Is aoibhinn liom mo mháthair. Déan cur síos ar do theaghlach. Tá cúigear i mo theaghlach. Is leathchúpla mé. Katie is ainm do mo leathchúpla agus tá deirfiúr eile agam, Eva is ainm di. Tá mo mháthair ainm Avril agus m'athair Damien. Sinéad. Ar mhaith leat Fredo? An féidir tabhair ceann domsa? Céard na cinn atá fágtha, ní maith le aon duine an fudge. Céard na cinn sin fudge? Yeah, ní maith le aon duine an fudge. Ah, is aoibhinn liom. Go raibh míle maith agat. Slán. Okay, beidh muid ag caint, coinnigh i dteagmháil. Slán. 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 Slán anois. Bhfuil mise ag fágáil? An gcaithfidh mise fágáil? Ah, is féidir libh fanacht. Tá mise ag éisteacht libh. Ó, ag éisteacht linn. Ceart go leor. Slán na hIarra. Céard a bhí sa chéad Beidh mé ar ais. Tá mé ar ais. Tá mé ar ais. Cén scéal? Aon scéal? Níl, as Muineachán mise. Cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mé i mo chónaí i Contae Uíbh Fhailí. Uíbh Fhailí? Tá. Chuala mé faoi. Bhí sé, tá sé go hiontach. Beidh le feiceáil, sin ceist eile. Níl siad Níl sé ceart go leor ag imirt peil. Tá siad uafásach. Bhí siad go maith, fadó fadó, fadó fadó. Cúpla bliain ó shin. Cén foireann? Uíbh Fhailí. Uíbh Fhailí. Uíbh Fhailí, bhí siad go hiontach fadó fadó. 82, na? 1982. Sin é, ach níl anois. Níl anois. An, an maith leat gruaig, Luke? Yeah, tá sé saghas difriúil. Tá sé difriúil. Seo, seo an stíl nua in Uíbh Fhailí agus Luke an chéad duine leis an stíl gruaige seo. Wow, is, Tá sé gach duine. is trendsetter thú ansin, maith thú, Luke. Is trendsetter ceart é, nach ea? Tá. Iontach maith, iontach maith. Tá, tá, tá grúpa ag teacht isteach anois as Glasgow, but níor tháinig siad ar an scáileán go fóill. Mo leithscéal, níl fhios agam cá bhfuil siad. B'fhéidir gur seo seo iad. Dia dhuit, hello. Ceist agat do mhuintir Glasgow, Katie, fear seo. Mar tá sibhse chun caint le muintir Glasgow. So gabh mo leithscéal cé sin? Dia dhuit. Mar Oh, Daria. ar muintir Glasgow. Yeah, an féidir liomsa scairt a chur ar ais ort i gceann bomaite? Tá siad san ag iarraidh go mbeidh sibhse ag caint. Tá go maith, tá mé just lá ag So is féidir libhse bheith ag caint nó is féidir níl fhios agam cé hé an fear seo. Cá bhfuil ár gcairde? Tá daoine eile tá mé ag fanacht orthu le teacht isteach agus Dia dhuit a rá libh, but níl ní fheicimse iad. Cá bhfuil sibh? Cá bhfuil muintir Glasgow? Glasgow, yeah, na, na Gaeilgeoirí i Glasgow. An bhfuil sibh ann? Tá mé ann. Tá tá na daoine eile ag teacht, ceapaim. All right, sin fear amháin, ana mhaith. Yeah. Dia dhuit, Joe. Dia dhuit, a Aoibhinn, Dia dhuit, a chairde. All right, daoine eile ag teacht. So seo Conradh na Gaeilge i nGlasgow. Seo, tá Derek ag teacht. Bhíomar sa cruinniú eile cúpla uair ó shin agus bhí nasc éigin isteach sa Zoom agus ceapaim go tháinig siad. Ah, tá Derek ann. Dia dhuit, Derek. Conas atá tú, Derek? Ó, yeah. Derek, níl aon fuaim agat. Derek, ní gcloisimid thú. Derek, Derek. Tá mé ann Tá mé ann mar mar pictiúr agus mar fuaim. Tá seo daoine ó Uíbh Fhailí anseo, Pobalscoil na Gaillimhe. Uíbh Fhailí, Fadó fadó bhí Uíbh Fhailí go maith ag peil but níl 's agam cad a tharla ó sin. Ní raibh na páistí sin fiú beo ag an am. Bhí, is cuimhin liomsa é, tá mise chomh sean sin, is cuimhin liomsa Uíbh Fhailí nuair a bhí siad go maith. Cén ceist agaibh do mhuintir Glasgow? Ar leanann tú Celtic nó Rangers? Tá siad ag cur ceist oraibh, Joe agus Derek, tá siad ag cur ceist ort an maith leat Celtic nó Rangers? Ní an ceann ná an ceann eile. Ní ceann amháin ná ceann eile. Tá tú Ceist an-deacair, an-deacair sa Ghlasgow. Sa Ghlasgow, sin é. A Derek? Má tá má tá muid má tá má tá Éireannach mé ní foláir ní foláir dom. Is cuma, is cuma. Conas, muintir Pobalscoil na Gaillimhe, déarfaidh mé slán libh anois, ok? Slán! Míle buíochas. All right. Slán anois. Slán, slán. Slán. Anois. Anois, cá bhfuil cá bhfuil Willie? Bhí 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 Willie ag teacht ó ó ó Glasgow freisin ach níl níl sé ann. Bhí sé casta go leor a Bhfuil Evan Evan ag teacht, an bhfuil? Tá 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 Evan ag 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 cuidiú 2 2 fear eile agus agus iad aosta. Agus agus ní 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 féidir ní féidir leo an technology a Tuigim, tuigim. Well, sin go breá. Well, fágfaidh mé sibh, caithfidh mise glaoch a ghlacadh, but tiocfaidh mé isteach i gceann bomaite. Is féidir le Joe agus Derek caint lena chéile agus tiocfaidh mé ar ais chugaibh, but sibhse lean ar aghaidh ag caint. Ceart go leor. Ceart go leor. Alright, beidh mise just... Sea. Ah, tá Aoibhinn? Tá Aoibhinn ann? Sea. No, no, b'fhéidir go bhfuil, go bhfuil, go bhfuil, go bhfuil, go bhfuil an, an, an conradh, conradh sin, conradh, conradh i, Ah, an, i, i mBleá Cliath. An cathaoirleach. Aha, Mar a, aha, mar a aha. tharlaíonn sé. Sea, sea. Na, bhí, bhí sé casta go leor nach bhfuil na, na, an, an nasc á, á, á cur i bhfeidhm. A cur? Chliceáil mé ar an nasc agus bhí, bhí fuinneog eile agus bhí nasc eile agus bosca eile ach tháinig mé ar ar deireadh agus tháinig tú. Ná, is is rud rud iontach go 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 bhfuil na na rudaí seo ag obair. Ná. Agus tá muid i tá muid in Éirinn anois. Ceart go leor. Ní ní sa Stát Aontaithe, nach bhfuil? No. No. No, go maith. Níl aon cruinniú eile agam an lá inniu. Tar éis é sin, tá mé ar saoire. Go dtí amárach. An bhfuil aon rud speisiúil déanta agat sa tseachtain seo caite? Ooh, um, uh, uh, bhí, um, ní, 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 ní raibh, um, bhí, bhí mé, bhí mé ag, ag obair um, ar, ar, ar son an SNP. Bhí, bhí, bhí a lán obair le, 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 le déanamh agam. Ní ní féidir linn an an campaineálacht a dhéanamh. Campaigning? Níl a fhios agam cad. Feachtas? Feachtas? Feachtas. Níl mé, níl fhios agam an briathar ach mar ainmfhocal an feachtas nó b'fhéidir go bhfuil sé an fheachtas. Ah! Ó, tá, tá, um. Ní agus ní. Ní féidir agus ní féidir. Ah, bhfuil sin, an bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil? Ní féidir agus ní féidir. Uh. Hmm. Ah. Tá ceathrar duine ah. Níl sé ann. Participants 4 ach Níl ach. No? Níl, níl Aoibhinn, níl sé ann. Ó, ceart go leor. D'fhéach mé san fhoclóir feachtas firinscneach céad díochlaonadh. An feachtas a. A chur i bhfeidhm nó an feachtas a a tosú a rud mar sin. An atá tú a cur an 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 fheachtais i bhfeidhm sa bhaile nó an an atá tú ag ag cnagadh ar na doirse? Ní féidir liom déanamh rud ar bith mar mar aghaidh le haghaidh, nasc aghaidh le haghaidh. Ach bomaite amháin, Evan, An féidir, an, ah! Ah, tá sí, tá sé ag teacht. Tá, tá. Agus Willie. Agus an, agus an, ansin Willie. An bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil? Tá, tá. Ach, ach níl, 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 níl pictiúr ann. Oh, well, fan, fan second, fan second. Well, b'fhéidir nach, nach bhfuil sibh sásta le sin. Ah, ceart go leor. Ah. Um, uh, Willie, Willie, uh, cliceáil ar an, cliceáil ar... Uh, Well, Mrs. Níl níl pictiúr ann, cliceáil ar an ar an ar an bosca beag. Bosca beag bosca beag gorm. Suas agus An bomaite, right. Oh. Ah. Seán, a chara, an bhfuil tú ábalta mé a chloisteáil? Tá mise in ann sibh a chloisteáil, tusa a chloisteáil, gach duine seachas William Boyle ansin. Right. Yeah, yeah, yeah. An, an, eh, eh, yeah, Willie, caithfidh tú brú ar start video. A Sheáin, um, Fan bomaite, tá mé, tá, oh, ní, ní, oh, no, so. Tá tú ag sórtáil do chuid gruaige, Willie, sin an rud. A Sheáin, an fhadhb a bhí againn ná tá beirt. Tá fadhb agam, fan bomaite, tá fadhb agam. Tá beirt de na. Right, fan, fan, download. Beirt de na lads ón rang atá giota níos sine agus. Ó sean liomsa. So níl siad, níl siad ábalta teacht ón, bhí Zoom againn fá choinne ár rang inniu ar sort Níl sé ag obair mar is ceart domhsa. Right, right, dhéanfaidh mé arís, dhéanfaidh mé arís, tiocfaidh mé amach agus dhéanfaidh mé arís é, right, fan bomaite, right. An bhfuil tusa ábalta é a thosú dó, a Sheáin? Tá mé ag éisteacht libh, níl mé ábalta Tá mé tar éis rud a chur chuige just ag rá start video. Right, start video, right, okay, right. Start, tá sé. Oh! Ah! Right, achan rud i gceart anois. Here, huh? Le cuidiú Dé, tá achan rud i gceart anois. Maith sibh, maith sibh. Um, cad a dhéanfaidh mé anseo, fan go bhfeicfidh mé, tá mé ag iarraidh b'fhéidir um, ba mhaith liom gach duine a fháil, grianghraf a ghlacadh de gach duine. Más féidir. Má tá sibh alright ansin. Tá mise sa lár. Woohoo! Well, sin é chomh maith agus a agus a bhfaighfeá. Alright, gach duine, abair Dia dhuit ansin, lámha san aer. Okay. Now come on, gach duine, féach, Willie, ná bí ag féachaint síos, féach ar an treo seo, in ainm Dé. Bí ag féachaint sa scáileán. Right, ok. 1, 2, 3. Sin sibh, maith sibh, maith sibh. Job déanta. Fair play duit, yeah. Tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh bomaite mar chaithfidh mé an rud seo a chur amach agus a rá cé chomh iontach is atá sibh ar na meáin shóisialta. Ok? Yeah, go breá, go breá, yeah. All right, fágfaidh mé sibh. Slán, slán. So amárach leis an grúpa as Dún Éideann beidh muidne meascaithe le grúpa Gaeilgeoirí as San Diego. Hmm, ceart go leor. So tá sin um, Ghlac muid páirt, Willie, bhí tusa ann sílim bliain amháin, eh, bhí muid thuas staighre i Malone's ag glacadh páirt sa rud seo agus bhí, bhí an laptop agam agus an, an, eh, an cuimhin leat bhí ciorcal comhrá againn i Malone's agus bhí Coinneach ag teacht, tú fhéin, eh, Seán Ó Fínní. Sea, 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 sea. Daoine eile, yeah, so bliain amháin bhí muid thuas ansin ag glacadh páirt sórt sa rud seo, yeah. San am ait sin nuair a bhí muid ábalta teacht le chéile sa teach tábhairne, yeah. Sin, sílim tá Willie agus, gabh mo leithscéal, tá Séamus agus Mícheál just ábalta caint le chéile ansin. Brón orm nach bhfuil siad ábalta bheith linn but sure. An trua. Déarfaidh mé hello léi just sa cheann. Sure ní bheidh muid anseo ach. Cha raibh sé as simplí as an chéad nasc a bhí againn inniu. An bhfuil fhios agat? Yeah. An rud ceart go leor. Tá nasc seo rud beag níos deacra. An bhfuil fhios agat Bhí mé chun sin, bhí, bhí mé chun míniú, a mhíniú daoibh go raibh sórt céim eile le déanamh. Nuair a tháinig Mícheál isteach agus Jesus an scéal uafásach sin agus so ní raibh mé really ag iarraidh you know cur isteach air sin, bhí brón orm cur isteach nuair a, ag an am a chuir mé isteach air cos ah tá sin chomh, chomh brónach. 4 bhliain. Evan, bhí mé ag dul a ráit leat, b'fhéidir go gheobhaidh tú rothar úr amach as. Ah, ná habair, Jesus, Jesus. Á, Dhia thiar thall. Tá sé just deacair a, deacair a thuiscint, deacair a thuiscint, yeah. Mícheál bocht agus is dócha ba bhreá leis dul ach ní thig leis na laethanta seo. Yeah. Mórán le rá. Á, a Dhia thiar thall. Um, an bhfuil sibh ag baint sult as an Béal Bocht ar aon nós? Well, tá sé tá sé rud beag deacair domhsa mar níl mé cleachtaithe le cuid mhór de na foclaí. Yeah. Yeah, Gaeilge, Gaeilge Mumhan atá ann an chuid is mó. Tá. Cé go raibh sé rug cé gur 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 rugadh sé i Strabane mar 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 Oh yeah, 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 yeah. Oh, right. Oh. Sílim an um, uh, rud a bhí mé chun a rá ná uh, um, An rud atá ann, a Willie, is mar shampla an focal sin nó the thron fá choinne béile, you know, bhí sin nua domhsa ach an rud sin nuair atá sé ar eolas agat, you know, tagann sé aníos, you know, arís agus arís agus an, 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 an bealach sin a bhíonn siad ag, ag déanamh an you know nuair a bhíos nó you know an an the verbs sé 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 tá tá D'iarras d'iarras ar mo mháthair agus rudaí mar sin yeah you know you know beidh tú cleachtaithe leis you know go gasta just yeah rud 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 difriúil atá agus i bealach amháin sin is rud you know but maith tá sé deacair ag an tús but then is rud maith é inné sé but yeah see an an rud atá ann leis an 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 rud seo tá siad níl siad ag déanamh like cruinniú nó you know Zoom meeting atá ann is uh, webinar atá ann so tagann tú isteach agus then caithfidh like Seán nó duine eile mar riarthóir tú a ligint isteach chun a bheith ag caint cos is dócha bíonn siad bíonn daoine ag úsáid like Zoom fá choinne sórt léacht agus le léacht b'fhéidir níl cead ach ag duine amháin a bheith ag caint agus a bheith ar an scáileán agus caithfidh gach duine eile just a bheith ag éisteacht. Sea, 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 sea. But thig le duine tusa a ligint isteach mar attendee nó rud éigin, stádas eile. So tá muidne ar an stádas sin anois mar daoine tábhachtaí. Ná bí ag magadh faoi. Well, you know, mé sin an sin muid anois now, you know, they, uh, so an, an Willie uh, no Joe, an bhfaca sibhse na daoine a bhí anseo romhainn? Chonaic mise agus agus tusa Derek. Bhí bhí grúpa as as meánscoil i i gContae Offaly nó Oh yeah yeah yeah. I Gaillimh i Gaillimh. I nGaillimh ah bhí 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 caint éigin faoi faoin faoin foireann peil nach raibh. Foireann peil sa scoil nó foireann peil sa chontae? Sa chontae, ceapaim. Ah, right. Well, b'fhéidir, b'fhéidir Gaillimh a bhí ann mar an bhfaca sibh sin, Willie, tá Jim McGuinness ag tabhairt cuidiú le Gaillimh ar na mallaibh. Oh, well, all right. Oh, no! Uíbh Fhailí, Uíbh Fhailí. Ah, ceart go leor. Ooh! Tá sé ag éisteacht. Tá, yeah, tá tá Seán ag é bíonn Seán ag éisteacht i gcónaí. Um, Evan, ar chaith sé suas an soccer? Did he give up soccer? An an deartháir mór sin é. Um, Cén, like, sa, uh, Bhuel, an bhfaca sibh an, na, na fadhbanna a bhí ag foireann na hÉireann ó thaobh an sacar agus an Covid de? Bhí, á, bhí fadhbanna uafásach acu. Bhí, fuair, fuair duine sort, you know, ón sort cúl fhoireann, you know, so duine ón FAI, you know, oifigeach FAI, fuair siadsan, you know, bhí siadsan dearfach, fuair siad an Covid agus mar sin tháinig duine eile isteach go dtí an grúpa ag an bhomaite deireanach agus ansin ar an eitleán go dtí an Slóvaic i gcoinne an play-off a bhí acu. Shuigh cúpla de na himreoirí sna cathaoireacha mícheart agus bhí siad in aice leis an duine nua sin, an oifigeach a tháinig isteach, agus ar maidin an roimh an chluiche ar aon nós, bhí tástáil ag an fear seo agus tháinig sé ar ais go raibh Covid aige agus ansin bhí siad ag amharc ar an sort seating plan is dócha nó rud éigin agus dúirt siad bhuel á bhuel tá an bhí an bheirt imreoirí imreoir seo in aice leis so mar sin ní raibh cead acu ach yeah but 2 méadar an you know an teorainn agus bhí ceann amháin acu méadar ponc 9 ón fear seo agus an duine eile méadar ponc 7 ach mar gheall ar nach go raibh sé níos lú ná 2 mhéadar ní raibh cead acu imirt sa chluiche agus chaill muid le ciceanna pionóis. An bhfaca Yeah. Ah, well, na, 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 na cluiche soccer anois, bhí mé, seachtain seo thart, bhí mé ag amharc, d'amharc mé, d'amharc mé ar trí cluiche oíche amháin. Bhí Albain ag imirt, bhí Éirinn ag imirt agus bhí Sasain agus Breatain Bheag ag imirt le chéile. Trí cluiche. Bhí mé, bhí mé go, go, ceann amháin go dtí ceann eile, go dtí ceann eile. Agus cha raibh, cha raibh cluiche maith, cha raibh cluiche amháin maith idir an trí acu. Ah, sure, ní raibh, yeah, ní raibh cúl. Yeah, the cluiche, cha dtiocfadh leat a bheith ag amharc orthu. One second, a chairde, an bhfuil sibh ábalta? Níl, bhí mise ar mute so ní raibh, ní raibh, ní raibh siad ábalta mise a fheiceáil but, or muid a chloisteáil but. Yeah, ah, is mór an trua now ní raibh muid ábalta iad a thabhairt isteach. Um, but uh, is dócha bhí cuidiú de dhíth ag na lads, yeah. Sin, tá, gabh mo leithscéal, tá mise ar mo, ar, ar an nguthán anseo, so tá sé difriúil ná an, Tá sibh? Bhuel, a Sheáin. Tá tá Gaelcholáiste Chiarraí ag teacht isteach anois so b'fhéidir go mbeidh seans againn labhairt leo. Máire, an múinteoir Máire, múinteoir Máire Ní Laochra, Ní Laoch, Ní Laocha, mo leithscéal. Ó, seo iad. Hi, conas tá sibh? Cad é mar tá sibh? Cad é mar tá sibh? Seo daltaí bliain 5 atá anseo liom inniu. An-mhaith. So táimid ag súil le comhrá suimiúil a chur ar fáil daoibh. Dar ndóigh. Fair play. Just mar eolas gach duine, seo tá siadsan ag imeacht, seo seo Conradh na Gaeilge i nGlasgow, Glasgow san Albain. Raibh éinne riamh i Glasgow? Bhí. Bhí Aisling, an raibh tú? Bhí tusa ann. Aisling, ba? An-mhaith, an-mhaith. No, no, fan second a Sheáin, tá muid ag caint le le daoine i gCiarraí agus ba chóir go bhfuil an t-eolas seo acu. Tá tá siad ag caint le Dub anseo in i nGlasgow so bheinn breá sásta caint faoi peil Gaelach nó rud éigin mar sin. Yeah, táimid sásta caint faoi chúrsaí peile, níl aon A Mháire, caithfidh tú béasaí a chur ar muintir Bhaile Átha Cliath. Abair leis na See na daltaí seo, i gceann cúpla bliana beidh sibh uilig ag imirt ar son foireann peile Chiarraí agus caithfidh sibh béasaí a chur ar na Dubs, na Jack-eens seo. Ah, sure look. An rud is annamh is iontach dúinn, sin an rud. An agus an an mbíonn sibhse, an mbuaileann sibhse go minic i Glasgow nó an an sórt grúpa Gaeilge atá ag tarlú ann, ne? An dtagann siad le chéile, ab ea? Yeah, an dtagann siad le chéile. The bore now, bhí bhí ranganna againn so ní rabhamar in ann féachaint ar just thánamar isteach díreach anois ar um, um, so ní rabhamar ag féachaint ag éisteacht le bhur comhrá, but an mbuaileann sibh go rialta i Glasgow le chéile? Oh yeah, tá eh, tá anois tá 1, 2, 3, 4, tá thart fá b'fhéidir 6, 7, 8 rangannaí anseo do dhaoine fásta. Um, Sna laethanta seo níl ár ár gCulture Club, sórt rang do pháistí, ar ar siúl ach tá súil agam go mbeidh sin ar ais ar líne roimh i bhfad agus yeah so so tá Conradh na Gaeilge i nGlasgow ó 1895 an chéad chéad craobh taobh amuigh d'Éirinn so bhunú in in Glasgow. an chéad chraobh taobh amuigh d'Éirinn. So tá tá na tá na Conallaigh go láidir anseo. Arsa Arif, caithfidh mé arsa imeacht agus le cuidiú Dé beidh mé libh seachtain seo chugainn ar a 1 a chlog. Fair play Willie. Ok, right. Right, ádh mór oraibh. Slán anois. Slán. Slán Willie. Muintir muintir Glasgow, sílim go bhfuil go bhfuil Coláiste Gaelcholáiste Chiarraí chun teacht isteach anois so fágaimis slán libh uilig. Slán, ádh mór oraibh. Go raibh míle maith agat, a Sheáin. Slán. Slán, slán. Slán, slán. Hi Seán, conas tá agat? Tá mo rudaí go maith, conas tá tú féin? Táimid go maith. Yeah. Agus I'm just B'fhéidir anois gach duine, b'fhéidir gur b'fhéidir go bhfaighidh mé grianghraf daoibh de gach duine lámha san aer ag just ag rá daoibh, alright? Ag féachaint orm. Ar mhaith libh grianghraf, nó? Is sibh réidh? Ok, 1, 2, 3. Woo! Sibh, maith sibh. Sin é, job déanta. Glacfaidh mé an darna ceann. One second. 1, 2, 3. Lámha san aer. Woo! Míte, tá sibh iontach. Dochreidte. Yeah. Is féidir is féidir liom picture a thógáil mar seo. Yeah, So Seán, mar bhí mé ag rá, seo daltaí bliain 5. Bliain 5. So táimid. Maith sibh, maith sibh. Bhuel, a chairde, tá mise just ag ullmhú daoine eile, an chéad dream eile, so caithfidh mé dul agus just bheith cinnte go bhfuil gach rud i gceart. So, an bhfuil sibhse ok ag caint lena chéile? Tá, yeah, táimid, yeah. Iontach maith, iontach maith. Agus eh, a chairde, chomh luath is atá Covid thart, beidh mé thíos chugaibh go dtí Ciarraí, so coinnigh, coimeád súil amach dom. Alright? Seán, an mbeidh tú ar ais chugainn ag 4, yeah? Beidh mé ar ais, cinnte, beidh mé ar ais b'fhéidir cúpla bomaite roimh roimh a ceathair, cúpla nóiméad. Cinnte, yeah, fadhb ar bith, fadhb ar bith. Alright? Alright, slán libh, fágfaidh mé sibh ar feadh tamaill. Ó tá tú ag rá b'fhearr like laghdú ó thaobh an sos agus an uaim agus like an lá scoile a bheith críochnaithe like you know. Yeah. Oh yeah. No, yeah, yeah, yeah. Yeah. Agus tá sí um an elephant sa seomra sin seo you know an sin dul i dtaithí air. Okay. Okay, so ní ní cead go bhfuil sí scoile, like is coinne you know dul isteach nó ní aon rud go féidir lena dhéanamh go dtugtar le haghaidh na daltaí chun like an bhfuil smaointí go conas go féidir you know bhí siad anuas you know agus an an bhfuil rud go féidir lena dhéanamh chun sort of cabhrú sin. Okay. So, an bhfuil aon lá go bhfuil ceithre lá, ceithre rang agaibh i lár an lae? Luan agus Máirt, so tá ceithre tréimhse againn briseadh ó leathuair tar éis a haon déag, go dtí leathuair tar éis a dó? Oh wow, tá sé sin dian. Tá sé sin an-dian. So b'fhéidir ar an Luan agus Máirt go mbeadh sos, b'fhéidir, you know, like tar éis an chéad rang dúchais, go mbeadh sos B'fhéidir 5 nóiméad nó 5 nóiméad don rang dúbailte, yeah, so, so, so leathuair tar éis a haon déag, 10 a haon déag, yeah, so is féidir sos a thabhairt daofa ó ceathrú chun a haon go dtí trí chun a haon. Yeah, agus b'fhéidir dul amach, yeah, b'fhéidir go mbíonn sé sin, you know, b'fhéidir an éigin, um, é sé le, you know, le más a haon agus más a 15 or 16 So b'fhéidir fós an fiú an fiú amháin an cúig nóiméad a thabhairt mar tá bliain 3 agam anois nó bhí gur agam bhí mise agus an ceathrar rang a bhí acu so just tógaimid amach ag tús na ranga mar tá rang dúnta agam tá rang amháin agam roimh agus tar éis dom dó dó ar an ar an duine an ceathrar rang atá acu so tógaimid amach chun tosaigh just it's like cúig nóiméad agus déanann siad difríocht so go bhfuil aon an t-am caite an bhí ar fad cúig nóiméad before drama. So déanann sé difríocht, yeah. So b'fhéidir ardóimid é, like, nó leis na foireann daltaí ardóimid é sin cinnte. An bhfuil aon rud eile is féidir linn a dhéanamh chun cúrsaí a fheabhsú, Lisa? Conas tá an SMS ag oibriú amach? Just na daoine atá ar líne ag féachaint orthu, cad isteach ar an SMS le haghaidh Lisa ar mhaith leat é a mhíniú? Yeah, seo cúpla sráid so sórt an ó thaobh an an spás an dá méadar an scaradh sóisialta a meas go níos mó ná a meas agus an tríú rud le you know nó má tá muid ag ag tosach is nó you know an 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 bhfuil aon rud eile go féidir linn like an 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 go bhfuil aon sórt ní go féidir linn a dhéanamh mar scoil chun é sin a fheabhsú nó an sé rud amach amach nó Agus tá siad tá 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 siad sásta dul leis an Okay. So cad é an scéal leis an bus? Fáilte an bus an dul an spórt. But arís, is é sin na treoirlínte nach bhfuil, nach bhfuil siad ag siúl go bhfuil siad ag meascadh le daoine eile nó, you know, you know, bheadh sé ag dul tríd an pháirc agus seans go bhfuil gach you know, is, is, tuigim, bhí. Agus cad é an scéal ar an mbus, an bhfuil sibh ar an mbus céanna? Ok. Ok. So. So sin arís tá an lá scoile thart ag a ceathair like yeah tá a fhios agam tá sé i bhfad níos spóirt ar taobh amháin tá sé dul ar bus an beidh an spórt chun sin a plean maith ó yeah tuigim é sin but is dócha nó ní go raibh táimid ag déanamh treoirlínte nó treoirlínte an an um atá á foilsiú agus atá is is ag iarraidh gach duine mar slán sábháilte. Yeah. Just ag caint ar an taithí sin an bhí sin bhí ceir so bhí sin bhí portfolio bhí bhí obair iontach bhí obair So conas a bhfuair sibh an mar a dúirt tú an like níor tháinig sé leat ag baile baile like conas a yeah aontaím leat baile díreach mar a bhí yeah but like conas a bhfuair sibh an taithí sin ar líne? An raibh sibh go maith chun teagmháil a dhéanamh le bhur gcairde ar líne linn? An airíonn sibh bréan dóibh den teicneolaíocht nua? Ach níl sé chomh nua-aimseartha. Yeah, yeah. Cos like you know de ghnáth tosaíonn tú is dócha just an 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 teicneolaíocht sin just ar ardchaighdeán ná an ní chuir mé ceist é bhí róthábhachtach sin ceist an-phearsanta is breá le daoine ceisteanna Nó cé cé go leanúint le cúrsaí feirmeoireachta nó rudaí mar sin Saying that, nach ea, like, not the air. Oh, yeah. Hi, úsáidte. Hello. Tá sé. Correct? Yeah, see, tá nasc seolta go dtí daoine nó le thar le haghaidh an chathair, so seans gur tháinig sé isteach níos luaithe. Hi. Hi, mar tá tú? Tá conas tá tú? Á, tá mé go maith, go raibh maith agat. Cad é mar tá tú? Á, tá mé go breá. Cad é mar tá tú féin? Go breá, bhí, seo, seo muintir Ghaelcholáiste Chiarraí. A chairde, sílim gur, sílim go bhfuil duine againn, cad is ainm duit féin? Bhuel, Máire Ní Ghallchóir. Mairéad, maith thú. Mairéad, bhí, bhí Evan agus Joe agus siadsan uilig bainteach níos luaithe, bhí siad uilig páirteach ach sílim go bhfuil siad beag nó mór imithe anois ach. Ó bhuel, bhuel, brón orm, bhí, ní raibh cead, ní raibh mé ábalta teacht isteach níos luaithe agus shíl mé, bhuel, rachaidh mé isteach go bhfeicfidh mé, you know, craic a bhí ag gabháil. Mo leithscéal, a Mháire, cur isteach orm. Agus Mairéad, cárb as tú féin? Bhuel, rugadh i nDún na nGall mé, is tógadh in Glasgow mé. Wow. Agus tá baint agam le Conradh na Gaeilge Glasgow. Agus cá bhfuair tú do chuid Gaeilge? Bhuel, tháinig m'fhear céile as Rann na Feirste i nGaeltacht Tír Chonaill. So thosaigh mé ag éisteacht leis ag an tús agus ansin i ndiaidh tamalt thosaigh mé ag dul chuig na ranganna. So sin, tá mé ann ó shin. A chairde, nach bhfuil Gaeilge álainn ag Mairéad? Táimid anseo ó Chiarraí. Tá daltaí meánscoile anseo os do chomhair. Sin daltaí meánscoile i gCiarraí, Mairéad. Oh wow! So, bhfuil mise ag cur isteach oraibh? Tá tú sách déanach, bhí an dream istigh níos luaithe, bhí siad, tá siad imithe anois ó. Oh wow. Well, listen, tá mise ag imeacht fosta, well, níl mé ag iarraidh cur isteach oraibh. Well, come on, bhí siad deas. Just tá siad deas acu. But here, listen, fág. Okay, right, okay. A dhaltaí, b'fhéidir go raibh sibh slán le Mairéad. Slán! Bain sult as an chuid eile den chlár. Ok, slán anois. Slán. D'fhéadfadh sí fanacht linn in aon fhadhb, Seán, más rud é gur theastaigh uaithi labhairt linn. Cuma, ó tá sí imithe, an bhfuil? Sin é, mo leithscéal, tá brón orm, caithfidh go raibh míthuiscint ansin le Mairéad. Yeah, bhí, bhuel, go bhféadfadh sí labhairt linn, níl aon fadhb ar bith. Ah bhuel, bhí sé deas go raibh 's acu go raibh sibh ansin agus Sin, so, a dhaltaí, sin, a ndaltaí, sin duine nach raibh Gaeilge acu agus d'fhoghlaim siad Gaeilge agus iad thar sáile, so tá, tá an Ghaeilge gach áit. Tá sé, yeah. Tá, is breá liom an, an chanúint Glasgow chomh maith, tá sé deas. Tá an chaint go deas, nach bhfuil? Tá. N'fheadar an labhraíonn siad Gaelic, is it Gaelic? Gaelic. Gaelic, Gaelic na hAlban, yeah. Tá cosúlacht, an-chosúlacht idir an Ghaeilge agus an Gaelic, nach bhfuil? Yeah, sin é. Well here, fágfaidh mé sibh arís, tá brón orm, tá mé just ag obair ar rudaí eile, but eh, sin fáth gur léim mé isteach mar chuala mé Mairéad ag teacht isteach, so mo leithscéal. Go raibh maith agat, slán Seán. Ní ní an nó actually ní féidir tú a fheiscint go féidir ó yeah, tá gach duine ansin, yeah. Ní raibh an Oh yeah, ó Dhún na nGall is seans gur cainteoir dúchais í. Oh, bhuel, níor mé bhí tú bhí tú nó go Yeah. Sure, cuimhin liom bhí sé caite bhí bean tháinig isteach go dtí an scoil sí ag lorg comhrá Gaeilge a cheangal sé sin san áireamh. No, bhí sí ag lorg an raibh aon ranganna Gaeilge ar fáil anseo. Thosaigh sí ag foghlaim Gaeilge, bhí sí ag cónaí in Londain ar feadh na blianta agus bhí Gaeilge an-mhaith aici. So thosaigh sí, nuair a d'éirigh sí as an obair thosaigh sí ag foghlaim é. Yeah. Bhí so, oh, yeah. Cad a bhí mar cainteoirí roimhe sin? Yeah, tá iPad actually ag an bhfuisce, tá sé fuist nóiméad é bhí. Nó bhfuil sibh ag lorg duine éigin chun taifeadtaí, an bhfuil duine agaibh chun taifeadtaí a dhéanamh? Like, ag an. An duine go maith sa rang ó thaobh cúrsaí teicneolaíochta? So cé cé a bheidh sa bhfís? Cé na haisteoirí a bheidh againn? Yeah, so duine amháin é Is féidir liom just ag an deireadh just an cíoradh bheith an seisear againn just n'fheadar like dúnmhar an bhliain yeah just yeah and d'fhéadfaimis an fís a chur ar ar Teams ansan yeah. Will you will you get through some calls from the literature agus má tá siad in ann a rá gur airgead iad dúnaigí. So an Déardaoin seo tá siad ag ag coinne a dhéanamh yeah? In our life. So, no. Ach má má féin na híonn tú ní bhaineann siad ach like ní bhaineann siad ó deireadh na Fuair mé glaoch ó Rudaí Sláine agus shuigh mé an méid sa gcliste. Níl fhios agam an aon rud eile a Cillian, Oh yeah, I'm surprised. Sin i gcomhair cóisir like yeah. An bhfuil sibh ag iarraidh orm arís agus chuir mé go an bhfuil an bhfuil na híonn dún don chaidéal sa scoil? An bhféadfadh go mbeadh sé deas má tá mé ag déanamh faoi faoi Britney Spears ach nó go coimeádfaidh na meascáin like just an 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 teachtaireacht agus abair. Mar like tá sé nádúrtha like déanfaidh mé áirithe you know go háirithe you know nuair a bhí like don't want to change you do the things again or like then then déanfaidh tú Are you two stopping to about that? Yeah, Brian, you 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 call it down the name, you can see on far. And you can see oh, sin an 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 fís. An bhfuil sibh ag baint taitneamh as an scoil míle nó sé? An é sin an údar gur lean Oh yeah. Tá Seán, an bhfuil tú ag teacht ar ais chugainn, a chara? Mar tá sibh? Tá bhuel, agus tá na daltaí seo, tá, tá siad, tá siad réidh chun a lá scoile a chríochnú. Bhain, bhain siad an-taitneamh as an chomhrá. Iontach maith agus maith sibh. Is maith liom na balloons, dála an scéil. Tá mé ag fanacht le, yeah, tá sibh réidh le beagnach imeacht ansin. Tá tá daoine ag teacht isteach anois, creid ná creid, tá siad ag teacht isteach ó ó Toronto, Ollscoil Toronto. Oh, Ollscoil Toronto, so mic léinn scoile, huh? Mic léinn agus daoine atá i gceannas ar an chúrsa. Tá fear ansin agus sílim Pa, Pa Sheehan, agus is as Ceanada é, níor tháinig sé ó Éirinn agus tá Gaeilge den scoth aige agus tá rang aige ansin agus tá siad ag teacht ar bord. Tá siad thall ansin faoi las. But ar daltaí, caithfidh sibh bheith deas le muintir Toronto, b'fhéidir go gheobhaidh sibh post am éigin sa todhchaí, so ná habair aon rud droch, ná habair aon rud dána faoi Toronto, just bí deas fúthu. Beimid, beimid. Cinnte. Bhfuil sibhse beagnach ar tí imeacht? Just má má fhanann sibh ann ar feadh soicind agus just socróidh muid rudaí. Toronto. An bhfuil? Yeah. So an bhfuil sé an bhfuil sé anseo? Ní go bhfios go Tá an pobal Gaeilge chomh beag like. Nach bhfuil sé íorónach ná daoine ó Glasgow, daoine ó, is é Oisín Ó Cuív an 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 caife, an madra caife a rinne san Ireland sa bhliain, fear ó Iosrael, bean ón Bhrasaíl a tháinig, an duine é sin? An madra caife san Ireland? B'fhéidir nach bhfuil go bhfuil Gaeilge acu, seans ard go dtuigeann siad. Bhfuil siad ina codladh Seán i Toronto? Cad é mar tá sibh? Más maith libh, má tá oraibh dul dul ar aghaidh, is féidir libh dul ar aghaidh, fanfaidh mise anseo, beidh mise ag caint liom féin. Ó, tá brón orm Seán, tá sé. Ná, tuigim sin, tuigim sin. Fadhb ar bith, fadhb ar bith. Go maith duit! Alright, slán libh! Míle buíochas, a chairde! Tá sibh le feiceáil ar Facebook agus ar Twitter agus Instagram. Woo! Slán! Slán! Slán, tabhair aire, slán anois, slán go fóill. Fág mé arís é. Dia daoibh a chairde, Seán Ó Murchú anseo agus ag caint liom féin ar feadh soicind nó dhó. Tá Ollscoil Toronto ag teacht isteach i gceann bomaite agus tá mé ag iarraidh fáil amach cén dá cad é an craic le muintir Cheanada. So beidh tá súil agam go mbeidh siad linn roimh i bhfad. Du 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 Táim ag súil leis an scaifte seo as Toronto. Deas an daoine iad. Da da da. Cé atá ag teacht isteach anois? Orla Ní Cheannabháin. So bhí sin, just mar eolas a chairde, bhí sin Gaelcholáiste Chiarraí agus bhí sé deas, caithfidh mé a rá, fair play dóibh, bíonn siad linn gach bliain. So bíonn sé tábhachtach na daoine a bhí againn iad a choinneáil agus chomh maith sin daoine nua teacht ar dhaoine ina Táimse réidh ar aon nós, táimse réidh ar aon nós, ok. So tá súil agam tá muintir Toronto i dteagmháil liom faoi láthair. Tú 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 nasc Zoom agus ag coinneáil súil cá bhfuil sibh? Ó la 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 la. Fan go bhfeicfimid a chairde, tá muid ag dul sa treo ceart ar aon nós. Cá bhfuil ár gcairde? So tá muid ag baint an-sult as an lá. B'fhéidir go bhfeiceann sibh, oh, sílim go bhfeicim duine éigin ag teacht isteach agus tá súil agam go mbeidh siad liom anois i gceann soicind. Tá siad eh, fan go bhfeicfimid, tá cuma ar an scéal go bhfuil duine chun bheith liom. Hi, tá, tá, tá mé, tá, ceapaim go bhfuilim sa anois, an bhfuilim? Bhfuil mé Tá tú ann? ansin, níl aon dabht faoi sin. Alright, ar fheabhas, ar fheabhas. Tá, tá an nasc curtha agam, an, an é tusa Seán? Is mise Seán, yeah. Aye, conas tá tú Seán? Tá mé go breá. Ar fheabhas. Cárb as tú féin? Contae an Chláir, Droichead Abhainn Uí Ghearnaí, Sixmile Bridge i mBéarla. Aye, Droichead Abhainn Uí Ghearnaí. Bhíos, an féidir leat a rá gur oirthear an Chláir é? Sin é go díreach, yeah. Tá sé níos cóngaraí do Luimneach ná mar atá sé d'Inis. Sin é, yeah, yeah, yeah. Tá sé, no, no, bhí mé, níl sé cóngarach do, fan, cad eile atá sé in aice le? Sin aice leis. Tá tá sé 10 nóiméad ó ó Aerfort na Sionainne so tá sé an-chóngarach dó agus um, yeah, so níos cóngaraí do Luimneach ach tá mé obviously lonnaithe i dToronto anois. Um, agus uh, Ach eh, tá tú cóngarach do um, cad eile a bheadh mise ag dul eh, taobh sin tíre. Ná fadó fadó bhí mé ní bheadh tú rófhada ó Chill Cisín. Kilkishen? Yeah. Ní ar chor ar bith, literally I'd say nílimid ach 5 nóiméad ón ón mbaile sin. Bhíomar ag ag imirt in aghaidh Kilkishen nó Muilte Uí Cheallacháin i gcluiche ceannais an Chláir. Muilte Uí Cheallacháin, na Fireballs! The Fireballs, yeah, bhuaileamar in aghaidh na, or bhuamar in aghaidh na Fireballs coicís ó shin anois sa chluiche ceannais. Yeah. B'é an chéad chluiche ceannais a bhí ag na Fireballs ó, níl fhios agam, le 30 bliain anuas nó rud éigin, but yeah, bhí an t-ádh linne. Yeah, yeah. No, uh, the, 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 the Mills Tavern nó rud éigin ba a bhí ann agus. Yeah, sin é. Don, Donlands é Donlands yeah. Kilkishen agus. Yeah, the Donlands. Bhí Paddy. Agus na ceantracha sin uilig bhí mé thart, but yeah, yeah, bhí an Na Fireballs. Chonaic mé deoch ansin le déanaí, na Fireball, agus bhí mé ag smaoineamh faoi é a cheannacht agus é a chur ar aghaidh cairde thíos ansin. Fireball Whiskey, yeah. 'Cos tá beirt anso ón gclub sin agus bhíomar le chéile ag féachaint ar an gcluiche ceannais i dtigh tábhairne anso i dToronto agus yeah, bhíos á, bhíos á gceistiú ag rá, jeez, ba cheart daoibhse like rud éigin a dhéanamh le Fireball Whiskey, like, you know, urraíocht cheart a fháil uathu nó rud éigin mar seans nach bhfuil aon club ar domhan ag a bhfuil an t-ainm sin acu ar chor ar bith. Sin iad, yeah, sin ceart. Yeah, yeah, sin é, Jesus. Shílfeá. Cathain, lean ar aghaidh? Nuair a tháinig tú ar an líne, shílfeá nach mbeadh mórán eolas ag fear, is as Muineachán mise, but there you go. Yeah, sin, bhíos ag smaoineamh, yeah, an raibh tusa, cathain a bhí tusa i gCill Choisín na blianta ó shin, is dócha? Ah, b'fhéidir 10 mbliana ar a laghad anois, you know. Yeah, yeah, yeah. Fós, jeez, tá, tá, tá aithne mhaith agat ar an áit ar aon nós. Ah! Yeah. Cuimhne maith agat. Thart agus ag casadh. Cá háit i Muineachán as tú? As Baile Mhuineacháin mise, Baile Mhuineacháin. Ok, ok. Cad é an chraic a Pha? Yeah, tá mé tá mé Tá nasc curtha agam, tá brón orm, tá nasc curtha agam chuig. One second, tá Síle Razor. Oh yeah, yeah, bíonn Síle ann an t-am ar fad, yeah. Bhí mé róthugtha ag caint faoi na fireballs ansin, mo leithscéal. Yeah, yeah. So, um, but bhfuil tusa ar, ar saghas cuid de Fulbright, ba? Well, an, ICUF an t-ainm atá air i gCeanada alright yeah. Rinne mé an Fulbright i Montana beagnach 4 bliana ó shin anois ach táim lonnaithe i dToronto. Bhíos i dTalamh an Éisc anuraidh agus bhog mé go Toronto ach bhí an post mar ICUF bhí sé just bhí sé ar fáil so yeah thapaigh mé an deis so táim anseo anois. Yeah tá sé tá sé ar fheabhas. Tá mé just tar éis tá Síle Um, yeah. Tar éis rud a chur chuici. Oh, sin í! Oh, yeah. Yeah. A Shíle! An gcloiseann tú mé? Síle. I think, are you talking about sports and whiskey or what? Caint faoi sport and whiskey. You know us too well, maith thú, maith thú. Sport agus Gaeilge. Uisce Conas tá tú, Síle? Uh, say again? Conas atá tú? Tá mé go maith. Uh, I'm studying. How do you say I'm studying? Tá mé ag staidéar. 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 Staidéar na Gaeilge, studying Irish nó? Uh, yes. Tá, yes. Ar fheabhas. Síle, uh, an, an sloinne, the surname, Razor, Razor? Yes. Uh, cén, cén cúlra, cén background, cad é an... Um, Swiss. Swiss, an-mhaith. It's okay. Swiss, actually, my husband, it's my my married name, so it's Swiss German. Uh, my maiden name is Conway, which is oh, Aaron. Yeah. Aaron. Sin é Éireannach eh, Mac Mac Con Mí the Hound of County Meath. Agus hound meafar sílim, it's a it's a metaphor le haghaidh laoch nó saighdiúir, warrior, warrior. So the warrior of County Meath, b'fhéidir. Sílim. B'fhéidir Sin é. Níl fhios agam. Glacfaimid leis ar aon nós, we'll take it, we'll accept it. Yeah, sin é, sin é, sin é. Agus an é an bheirt agaibh nó bhfuil daoine eile ag teacht? Tá tá nasc curtha agam chuig an rang ar fad ach seans nach mbeidh siad ar fáil like like níl fhios agam go díreach ar like tháinig cúpla duine ar ais chugam ag rá go mbeidh go mbeidís ann ach like níl ach níl ach glantosaitheoirí agam um, agus sheol mé nasc chuig ach just níl fhios agam so seans nach mbeidh ach an bheirt againn. Síle, an raibh um, did you always have an interest uh, like in in Irish culture or Irish your Irish origins? Yes, my parents, great grandparents, I suppose, came from the west of Ireland. My uh, mother, Maher, Maher, Maher uh, is from, her family is from County Monaghan. Wow. Ho, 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 Muineachán abú. Muineachán. You have to practice now, Sheila. Muineachán, Muineachán. Muineachán? Uh, Muineachán, yeah. Muineachán. Well, Muin, M, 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 for Michael. Michael. Okay. Muineachán, Muineachán. Yeah, I, I can't can't really hear the. All right, the... I cuir mé cuir mé um I cuir mé in the chat. Will I say I put it in chat here? One yeah. second. Cuir mé one mé tríla seo. Uh, brilliant. And my athair is from um, uh, Glynn, Limerick. Oh, is as Luimneach é. Okay. Luimneach. Luimneach, Luimneach, yeah, yeah. That's uh, tá sé an-chóngarach dom, it's very close to me. Ar fheabhas, ar fheabhas, Luimneach agus Muineachán. Did they On the meet ar, Shannon, ar, on the Shannon River. yeah. Ar bhuail siad in Éirinn nó i gCeanada? Did they meet in Éirinn nó i gCeanada? Did they meet in Ireland or Canada? Do you remember? Say again? Did they meet in Ireland or in Canada? Oh, I think my great great grandparents met on the ship coming from Ireland in okay. 1851 or something. Okay, okay. As you do, mar a Yeah, yeah, yeah. And then um, Tá mise chun seo a chur chuig um, um, Sheila, do you see the um, the chat? Yes. Chat, do you see the chat? Yes. Okay, on our way, on our way. So um, tá nasc ansin, there's a link there, logainm, and that gives you every place name in Ireland, logainm, every townland, and there's one there for uh, where I'm from, Muineachán, Muineachán. So, but maybe there's a pronunciation, you hit a button agus tagann ah, yes. So you get a pronunciation, probably better than my slipshod way of speaking, tá brón orm. Tá, uh, don't let me don't let me slow you down. I'm just oh, listening. Oh, ceart go leor. No. But actually here uh, seo joke tá cara dom uh, the Irish Monaghan the original name for the place we live in where your people came from was as I said Muineachán but uh, a friend of mine is from uh, Connemara and he always he doesn't say Muineachán he says uh, Buinneachán Buinneachán and Buinneach is unfortunately a I have to be very delicate here, but maybe you should, I might leave it for you to look up on the dictionary after it, but uh, how would I say it? might be if you had a very a late night drinking and a lot over indulgence of alcohol the next day your stomach and your whole body mightn't be great so you might you might associate yeah with, with that there anyhow I, I better I better move on because I'll get in trouble I lose my job Caillfidh mé mo phost caillfidh mé mo phost do you do you know David Wilson Pa Um, sort níor bhuail mé leis, I didn't meet him ach uh, bhíos ag scríobh chuige. I was writing to him on um, email there recently. He has a book that he wrote about 20 years ago. It's called A Bicycle and a Tin Whistle. Yeah, yeah, yeah. No, but I, I never read it. Níor léigh mé é. Ach, um, It's about cycling around Ireland and playing music in in places. Yeah. Agus Is it good? Very, very Tá good. sé go maith. No way, oh no way. You would probably know all the places. Yeah, I'd like something like that now. I'll have a listen to that. I, I listen I um I met him on a Zoom call cúpla seachtain ó shin, a few weeks ago. Agus uh yeah, ba mhaith liom labhairt leis. I'd like to talk more with him to be honest. Tá Zoom go hiontach nach bhfuil? Yeah, yeah, tá sé in fairness, yeah, táim, táim tar éis bualadh le níos, níos mó daoine na cúpla seachtain anuas ná mar a, a bhuail mé leo riamh, do you know, like bheadh sé in, like dodhéanta na rudaí seo a dhéanamh ach tá sé i bhfad níos éasca anois. Agus um, Sheila, cad a dúirt tú, your, uh, was it Convoy or Con, Convoy? What was it? Con Conway. Conway, Conway. Let me spell it. Tuigim anois. Easier. Let's see, it's Conway, Conway. Yeah, there's a uh, there's a couple of names. Tá mé chun rud a chur chugat anseo as well. Conway from Glynn. From Glynn. Contae Luimnigh. An é an é sin ainm coitianta ansin Pa? Ceapaim go, yeah, tá Glynn sórt i bhfad uaim, tá sé tá sé níos cóngaraí do Thiobraid Árann is dócha ach cloiseann sé coitianta, yeah. We're saying Sheila, it sounds like a common kind of a name san áit sin i Luimneach, Conway. Yeah. Sin suimiúil. Conas a bhí lá an bhuíochais, Sheila? Thanksgiving, lá an bhuíochais. Conas a bhí sé? Was it good? Yes, it was good. How do you say it was good? Uh, In, instead of saying tá sé go maith, uh, bhí sé go maith. Bhí sé go maith. Yeah, bhí sé go maith. Okay, excellent, excellent. Cad a rinne sibh? Ar, ar ith sibh turkey? Did you have a turkey? Two. Dhá cheann. Jesus I guess Dhá uh, beirt, beirt? Or... Dhá, dhá, beirt when we're talking about people, but uh, dhá, dhá, dhá turkey. Dhá turkey. Maybe, yeah. maybe b'fhéidir gur ith tú duine. Maybe you did eat. maybe agam, níl agam. B'fhéidir. I don't, I don't judge other people, tá sé ceart go leor, Síle, tá sé ceart go leor. Yeah, yeah. Agus uh, an, an, cé mhéad duine a bhí ann? How, how many were there? Oh, um, about uh, D? De deichniúr, was it? Den deichniúr. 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 Ah, yeah, go hiontach, go hiontach. Um, 3, how do I say 3? Um, boy, I'm doing really well today. No, tá tú ceart go leor. Trí nó triúr? Triúr deartháir, deartháireacha? Oh, yeah, yeah, ar fheabhas. Yeah. And extended family. Cad é extended family, Seán? I nGaeilge, extended family. Teaghlach sa bhreis? Leithne breise, be? Yeah, yeah. Sin go maith, sin go maith. An raibh nieces and nephews ann, Síle? Mm, yes, Ní raibh. many. Oh, ok. Nianna agus neachta. Sin. Nia agus neachta. Yeah, nieces agus nephews, yeah. Nianna agus neacht, neachta. Brilliant, brilliant. That was nice to... Go on. A Shíle, an raibh tú, an raibh tú in Éirinn riamh? An raibh tú in, ever in, in Éirinn? Bhí tú? Uh, yes, I've been um, about six times. Wow, sé uair, an-mhaith, an-mhaith. Seisear? Yeah, well, sé uair, sé uair, yeah. Yeah. Agus cén áit, cén áit? Gaillimh, Luimneach, Muineachán? Belfast? An-mhaith, Béal Feirste, yeah. Antrim, Antrim Road? Antrim Road, okay, an-mhaith, yeah, Antrim Road, yeah. Um, Cork? Limerick? Limerick? Yeah, Limerick, yeah, yeah. Um, Aran Islands? Oh. Go hálainn, go hálainn. Ar ar chuala tú Gaeilge ar na hoileáin? Did you hear much Gaeilge on the on the islands? Mm-hmm. Our bus driver was uh, from there. Ah, brilliant. Go hiontach. Yeah, is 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 aoibhinn liom dul go dtí na hoileáin sin. Tá tusa i mBaile Átha Cliath, Seán, an bhfuil? Tá mise anseo inniu i i Muineachán. Tá mise Ok, tá tá obair ón mbaile. Tá muid uilig le Zoom ag obair ón bhaile. Yeah. So de ghnáth bímse ag obair in Iúr Chinn Trá. So de de ghnáth usually bím ag obair I I work in Iúr Chinn Trá cad é Iúr Chinn Trá? Newry, Newry. Newry. All right. Contae an Dúin. So tá tá oifigí ag Conradh na Gaeilge, tá mise ag obair le Conradh na Gaeilge, so tá oifigí againn Baile Átha Cliath, Gaillimh, Béal Feirste agus Iúr Cinn Trá. Ok. Cad is a thógann sé dul go hIúr Cinn Trá ó ó Bhaile Mhuineacháin? Well, má tá an 3 ceathrú uair, idir 3 ceathrú uair agus uair, so you know. Ok. An hour at the most, b'fhéidir, you know, with yeah. ceathrú uair. Yeah, okay. Is áit deas, tá tá an áit go deas, tá an áit go deas. Yeah, ar fheabhas, ar fheabhas. Yeah, yeah. Uh, so, Sin suimiúil. Ag obair go dian. Agus eh, eh, pa, cad é, like, cad é an rud is fearr is maith leatsa faoi, um, faoi, faoi Cheanada? Faoi Cheanada go ginearálta, like just mar shampla there, bhíos in Ottawa don deireadh seachtaine caite agus just is aoibhinn liom dul, like is is féidir aon rud a dhéanamh like in aice in séasúr, like you know, is féidir a bheith amuigh faoin aer like like just faoi láthair tá an fhómhar linn agus tá na duilleoga ag titim agus like na dathanna atá ag na crainn agus gach aon rud agus tá sé actually seo é an séasúr is fearr chun siúlóidí a dhéanamh nó fánaíocht a dhéanamh fiú. So is aoibhinn liom é sin agus i rith an gheimhridh is aoibhinn liom dul ag sciáil nó dul fiú, níl an Ghaelainn agam ach snowshoeing a chuirtear air. So is aoibhinn liom rudaí mar sin de a dhéanamh i rith i rith an gheimhridh anseo. Nó bíonn sé an-te i rith an tsamhraidh ag an am céanna ach fós, yeah, just is aoibhinn liom gur féidir linn neart neart rudaí a dhéanamh pé séasúr atá i gceist. Tá Tá foghlaimeoir eile againn ansin, Emma. Emma. Yeah. Hi Emma. Tá tú ciúin ansin. Mutáilte. Hi Emma. Conas tá tú Emma? Ah, tá mé go maith. Ar fheabhas, ar fheabhas. Tá tá Emma tar éis TikTok a dhéanamh. Rinneamar rinne sí obair bhaile an tseachtain seo caite agus cad a rinne tú Emma? TikTok de do theach of your Yeah, house, isn't it? tá. Yeah. Bhí sé go hiontach, go hiontach. So beidh mé á chur ar ar Instagram agus ar Twitter níos níos déanaí. Yeah, yeah. Agus Emma, an bhfuil, cosúil le Síle, an bhfuil aon Irish background agat, an bhfuil aon Irish ancestors? Yeah, um, tá like you know, um, tá mé Italian actually. Italian? Oh. Yeah. Iodálach. How? How do you say? Iodálach. Iodáil. Iodáil, we say Italy, we say Iodáil, and then Iodálach is in Italian. Cool. Cool. Agus, um, right, ceist eile, Emma, chuir mé an ceist ar Síle, an, an raibh tú in Éirinn riamh? Did you ever in Éirinn? Ní raibh tú? Ah, well. Ach beidh, beidh. Beidh. She will be, yeah, yeah. She will be. Beidh. Uh, cad faoi, eh, Síle, ag dul ar ais chugatsa, ceist agam duit. Um, bhí tú in Éirinn, bhí tú i Béal Feirste, Corcaigh, Aran Islands. Uh, cad é an, an, cad é an rud is mó a thug tú faoi deara? What was the, is there any particular thing that really stood out for you uh, faoi Éirinn about faoi muintir na hÉireann, the people of Ireland or the characteristics nó uh, nó fiú an the environment nó you know, the, the, the landscape bhfuil aon rud cad nuair a smaoiníonn tú faoi an, an t-am go raibh tú in Éirinn when you think of the time you were here in Ireland cad a sheasann amach what stands out for you? I sort of I guess break it into two parts. Uh, I think Dublin, I I wanted to see places like, you know, the Abbey Theatre and the things I had read about, um, I don't know, James Joyce, the, the, the story about the dead took Oh, place. Part of it was at the Gresham Hotel in 1904. And of course, so there were just places in Dublin that had meaning. And then it's just the, the landscape, you know, of um, Glendalough and all those other places, the West Coast, all beautiful. Cool, cool, brilliant. Where, where would you say cá cá raibh the an an áit is fearr? Where was the the best place an áit is fearr? I think I love Limerick. Last year Oh. we walked the um, the railway trail there, uh, Yeah. the Great Southern Trail. Ní ní cuimhin liom, yeah, I don't I don't remember ní ní cuimhin liom ach 'cause I'm not I'm It's not in I'm not from far from there, but I should I should I should remember. yeah, it's an 80 kilometer trail. Um, Wow. anyway, it's all beautiful. Yeah. Go hiontach, go hiontach. Agus Emma, ní ní raibh tú riamh in Éirinn. You you've never been there. I was supposed to go this summer, um, but it didn't work. I, Yeah. I was supposed to go to Oxford to study, and I was going to do like Okay. a, a, a weekend trip to to Dublin, and then it didn't Yeah. work out, obviously. Okay. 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 But Sure, yeah, beidh sa sa todhchaí in the future. Sa yeah. todhchaí. Brilliant, brilliant. Okay, agus ar ar mhaith leat níos mó ná Baile Átha Cliath a fheiscint? Would you like to see more than Dublin? Níos mó ná Baile Átha Cliath? hmm Yeah, I Yeah. want to go. I want to go like to that. I was just looking at it. I was reading about um, a myth from my Celtic myth class um, about like about Cork down Yeah. like on the south southwest, and I just want to like go see like the ocean there, and that looks really nice. Oh yeah, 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 it's brilliant, yeah. Ciarraí, Contae Chorcaí agus Contae Chiarraí, County Cork and County Kerry. Yeah. An raibh tú i gCiarraí, Síle? An raibh tú i gCiarraí, in Kerry? Were you ever in Kerry? Yes, the Kerry Cliffs. Yeah, yeah, yeah. Tá sí, tá siad go hálainn. They're lovely. Tá, tá siad go hálainn. Yeah. Yeah. Yeah, go, go hiontach and then go hálainn is like lovely essentially or nice, you know, go hálainn. Yeah. Brilliant, brilliant. Good stuff. Okay, um, I'm gonna Fadhb ar bith. Okay, bain taitneamh as, Síle. Yeah, slán. Yeah, slán, slán. Slán. Conas a bhí Lá an Bhuíochais, Emma? Thanksgiving, Lá an Bhuíochais. Was it good? Yeah, it was, it was good. Uh, go deas, nice. Bhí bhí sé go deas, yeah, yeah. Um, yeah, it was like me and my my family and we kind of just we usually have like like 20 people over, so yeah. that wasn't um Cé mhéad duine a bhí ann? Cé mhéad duine a bhí ann? Cé mhéad duine a bhí ann? Cé mhéad? How many? Oh, we just had a deich, 10, because that's like the limit. Um, so just like oh, me. Okay, yeah. Um, we usually have like 20 people. We have like a big, like a big Italian family, right? But um, yeah. that then it was just 10. It was kind of sad, but what can you do? Yeah, fós bhí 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 deichniúr ann, there was 10 there. That's tá tá sin go maith. Yeah. So, yeah, yeah. An bhfuil Síle imithe? Tá sí, yeah, tá sí chun staidéar a dhéanamh, a dúirt sí. Ok, ok. Bhuel, a chairde, má tá sí ceart go leor, glacfaidh mise grianghraf don triúr againn. Yeah, yeah. Má tá sin ceart go leor, Emma, agus a photograph. Yeah. Pardon? Tá mé chun screenshot a dhéanamh anois. Oh, sure, yeah. Yeah. So b'fhéidir, b'fhéidir lámha san aer nó rud éigin mar sin, cad faoi sin, all right? Yeah. Right away. Yeah, no. Sin é, maith sibh. Ok, right. Fágfaidh mé sibh ag caint lena chéile ar feadh cúpla bomaite, caithfidh mé imeacht, all right? Yeah, fadhb ar bith. Yeah, beidh mé ag caint leat. Um, yeah, was, at least there was 10 there, Emma, like, tá, tá sin go maith. You know, at Yeah. least it wasn't at the start of the lockdown and there might have been no one there or whatever, so. Yeah, like at Um, Easter we had like nobody, um, Yeah. which was sad, Oh, yeah. but Yeah. what can you do? Cé cé a bhí ann? Who was there? Cé a bhí ann? Um, D'athair, do so mháthair. Ma, um, I don't know, we never we never we didn't learn the like my cut my aunt, my uncle, um, my, and my cousins and their boyfriends. Okay. That's so, 10. Ma yeah. That was 10, yeah, yeah. Because me and my Uh, family. Um, yeah. Okay. Okay. What about Cá Tá brón orm lean ar aghaidh, go on. Well, what about you? What did do you like did you do anything? Just Yeah, I tried to so bhí mé in Ottawa Oh, um, cool. agus bhí mé le múinteoir eile so an múinteoir Gaeilge, the Irish teacher in Ottawa, uh, bhuail mé léi, uh, met with met up with her agus a chara, uh, her friend. Um, is Éireannach Ceanadach é. Does that make sense? Is Éireannach agus is Ceanadach é. Okay, yeah. Um, so um, yeah, bhí dinnéar againn, bhí sé go deas, and then came home last night agus uh, bhí dinnéar eile againn, we had another one. Bhí Mm. dinnéar eile againn anso uh, mise, mo chailín agus mo chara. So um, yeah, so yeah, it was nice. Um, rinne mé, cad a rinne mé? Pe pecan pie. Oh yeah. Pióg pecan, yeah, cos uh, bhí Thanksgiving agam don gcéad uair riamh for the first time last year. Yeah. Anuraidh. And um, someone made a pecan pie and it was the best thing I've ever eaten, so Yeah, they're Tá so they're so like sweet. like you can't eat a lot. Like you have to eat like just a little piece, but they're really good. It's Yeah. like all corn Yeah. syrup. I made Yeah. like I made one once and I was like, oh my God, I'm never making this again. Like Yeah, yeah. Tá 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 siad ana ana-mhilis, sweet. Tá siad yeah. ana-mhilis. Yeah, yeah. But uh, yeah, bhí sé go hiontach agus um, yeah, it was really good, really good. So that that that's what we did. Um, there was only a small few of us. Ní raibh ach uh, triúr, ní raibh ach triúr ann, so an-bheag. Um, and you're not allowed, níl cead agaibh dul go dtí an rang anois. You're not allowed. teacht go dtí an rang come to the classes anymore? I don't know, I don't think so. I think it's all Yeah, beidh sé ar líne. I have like one I had only two classes, like the Irish and my other course, and he already cancelled. Like he's like, oh, I'm just going to do online now. And so I was yeah. just waiting like to see what you were going to do. Um, well, I'd obviously rather do it in person. I, I don't. I did you guys get an email this Saturn, uh, this on Saturday? Did you guys get an email about the classes moving yeah. to? It was so. I found it really weirdly worded. Like I didn't find it was very. It was like very. Well, the way I interpret it was like over asking the deans to um to, to figure it out, and I was like, what's that mean? Like they didn't yeah. give me like a straight answer, so I was like, okay, I don't know what that means. I just gotta, I'll just play it by ear. Yeah, um, from what I from what I can gather, um, níl cead againn bualadh le chéile, like we're not allowed meet. Um, like that's the email a fuair mé, that's that's the the ríomhphost I the the ríomhphost that I got. Um, so it's it's a bit disappointing because like mar shampla an tseachtain seo caite bhí rang iontach againn. So we, we had good classes because we were together and we could play the games, bhíomar in ann na mm-hmm. cluichí a imirt and just beidh sé níos deacra. It'll be more difficult now. Ach yeah, um, yeah feicfimid. But uh, yeah, so I think caithfidh sé a bheith ar líne. I think it has to be online for a few weeks. Like even today, same as you, I, I got I we got we didn't get any email about um accessing our offices. So I asked, you know, can I go to my office today? And the email I got was, you are, we think, not even we know, we think you are allowed, and allowed was in italics, uh, but we assume you are strongly encouraged not to. I was like, just say yes or no. Yeah. You know, they're like, they're, they don't want us to come down like if it's not necessary, I think. They don't want that liability. Yeah, well, if that's the case, nothing is necessary, you know, like if you, literally nothing, you know, like, know, what, like what cad atá bother, I don't know. What's what's necessary. But anyway, it's, it's not. We'll, we'll figure it out. Um, beimid but uh, Emma thaitin uh, d'fhíseán liom your video I enjoyed it a lot thaitin sé liom um, I, show, I showed it I, thaitin d'fhíseán liom I enjoyed your video Okay. Yeah. yeah, I got your email. I sent you another one back. Um, yeah, I just say yeah, and then to ask about Celtic studies. Um, is there like is there students that are like taking on like leadership roles with that? Okay. Yeah, there are. Um, oh yeah, they're all in beginners, so you wouldn't know them now. But you can. Will I put you in contact with them? And yeah, I might know yeah. them just like from other courses I've had. Uh, let me uh, think of their names. Years. Um, I don't know what year they're in. An this is a good way. An bhfuil aithne agat, do you know? An bhfuil aithne agat ar Riley Quinn? Riley Quinn? No. Uh, Rachel for Foray? No. And what's the other one? Uh, ní cuimhin liom anois, I don't remember, but I think b'fhéidir go bhfuil siad sa chéad bhliain. They might be in first year. Okay. Sa chéad bhliain. Níl fhios agam. But um, yeah, I'll, I'll, I'll put you in contact with them. Cuirfidh mé tú i dteagmháil leo. And um, yeah, you can try, because they're organizing, like we've already organized uh, a lecture three weeks ago, I think, uh, kind of a Q&A. And then we, this was kind of, I just kind of organized this and then um, might try and do this maybe on days we don't have anything organized on Tuesday just for people to practice comhrá uh, conversation. Um, yeah. We've a mytho- we actually have a mythology talk in two weeks. You oh, mightn't cool. find it that that interesting, or maybe you do because you already do a course in it. But yeah, um, that'd be fun. I'm not I'm not giving the talk. Obviously, someone else is, and then uh, we'll have a history talk on this. So I'm trying to get different things. I don't want it all to be academic lectures. We're doing a um, interactive kind of. Um, so Andrew Dunning used to be a professor here, and me and my co-president we had done a, a course with him, but he yeah. actually moved to the British Library. Um, okay. And so he, we are getting him to do an like an interactive. Oh no, wait. Oh my God. Uh, sorry. We are doing two events. We're doing um, the manuscripts. So he's where he works with manuscripts. Um, And so we're, we're doing a manuscript thing with him. So I can ask to see maybe he can curate some kind of more Celtic manuscripts. I don't know if anybody's yeah. interested. Um, and also we're doing like something with the curator at the, at the AG, at the ROM or the AGO. Oh my God. Yeah. Um, yeah. To do like a, he's going to do like an interactive thing with us in November. Um, that that would be really interesting. Bheadh sin an-suimiúil be really interesting. Um, yeah, we should we should probably coordinate with that. I'll put you in contact with them. Yeah, we used to do um, tons of stuff like um, a couple years ago, uh, like two years ago, we did like a ball and then after was like a céilí. Yeah. Um, and then we had like shared talks and stuff like that. Yeah, I know. I know it's obviously difficult to do that now, but you could definitely do the shared talks and anything. You could always just send out invites to, you know, both people's emailing list or social media. But we, the girl that we have, Rachel, is doing really good work on our social media page at the moment. So, um, yeah, I'll, I'll definitely put you in contact with them, and then beidh sibh in ann uh, labhairt le chéile. You'll be able to a bheith ag labhairt le chéile. So that that would be brilliant. Yeah. Um, I don't want to do like an event every single week, you know. Yeah. I'd like to do like every two, three weeks maybe, and then try and cut it then before the exam. So there's only like in terms of class classwork, you've only got like six weeks left before the exam starts or something. It's six crazy. So no, I know. I remember, like we last year, like I literally had I did nothing. Like, it was just me last year, and I was just like, um, okay, I guess I'll just yeah. I had like one movie night and then another small event, and then like the lockdown started. So I was like, okay, that's cool. So we're trying to like get a whole bunch of yeah. stuff just to get the word out. And we've actually like we've gone from having three members to 10. And I'm like, holy, like holy crap, like that's insane. I, I'm so excited for that. Um, yeah, yeah, yeah. And because I'm you could count go on. Oh no, I was just because it's like it's just like passing it on to like future years is really stressful. Like that's what happened with Celtic studies. Like there's like yeah. once Maddie and Bridget like graduated, like there was nobody in Celtic studies other and yeah. so like that's what happened to me last yeah. year. And so um it was like it's very stressful. Yeah, exactly. It it seems good this year i mbliana for the Celtic Studies because tá tá cúpla duine ann, you know, there, there's more than just a couple um, and they, they seem to be working away and they're all kind of, you know, either first years or, you know, early on starting, so they'll be able to to do it for a few years and then pass it on and they, they seem to be. So yeah, we'll definitely coordinate with you guys and I, I like to just be kept in the loop because sometimes I'll organize events off my own bat and I'll just try, you know, broadcast them or, or advertise them through the through the Celtic Studies group because uh, it's just the easy, easiest way to do it. You know, may as well make it look like it's their event and make it look like they're having as much uh, it, it, you know stuff on and events and cool things to go to. But yeah, we could do a lot of lectures. I, I'd love to do like um, a trivia night. You know, you could do like Irish stuff or Celtic stuff and link in with G, have a round on that. You know, and so mm-hmm. like even get the profs in on that if they if they could. Maybe you know either before the exams or else you know we, we can wait like we have another semester after yeah. Christmas that so you can always kind of hold back and try and do stuff like that um I wanted to do a whiskey tasting but I'm gonna have to wait until stage until we go back and switch our stages but I don't even think we're allowed to we're not allowed to publicly fund alcohol um at St. Mike's could I just do it then or something I don't know yeah you have to we've had to like pay out of like the principal's office won't pay for it like you have to pay out of pocket yeah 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 but um, we could make it really cheap like or something and see see what people show up like we used to do yeah. oh um we used to do this one where we would do a pub night but we would read like a text like a like a short text and then we would like discuss it um, yes yeah that was fun but that obviously is not gonna happen well we could just do it at home I don't know You can do it at home, um, yeah. It was, it was, I, we used to do it movie nights and poetry nights, same thing, and have a discussion afterwards. But maybe not so much for a movie, but you could definitely do it for a for a reading or for a you know a lecture talk or something like that, or piece of poetry or whatever. Yeah, we we actually just did when we did we watched Richard the Third um, by like Laurence Olivier from like 1965, 1955. Yeah. And then we had like a, a short um, discussion after and it's like I don't know, it's kind of fun actually like doing it online because it's a little bit more like it's more relaxed. Like you don't feel like you need to be having like a super intellectual conversation Yeah, because you're like yeah. on a Zoom call. I don't know. Um, Yeah. And I've I've It- always been that way. Like m- like other people take more like serious approaches to like club events, but I'm like it's supposed to be fun. Like it's an extracurricular. Like make it Exactly. casual. Sin é, Um, yeah, yeah, that's it. We No, don't need tá to talk tá about like tá an tá an ceart tá an ceart agat, you're right, tá tá an ceart agat. Um, it should be more about, you know, having tr trying to get as many people there as possible who who they don't feel intimidated. They don't feel like they shouldn't feel like they're going to a class. You know, it should yeah. feel like I'm going to an event here where, yeah, it's a little bit, you know, we're talking about maybe something a bit academic, but it's more about having a bit of fun. And that's why I want to do the whiskey taste. And for Yeah. us, for me, it's about culture. So like the mythology talk, yeah, it's a little bit of a lecture, but you're learning about culture. And then the history talk, yeah, it's a little bit academic, but you're learning about the culture and the history of the Irish language in Canada. Um, what other like the trivia night, that's just fun. Like, you know, trivia is just fun. So trivia night is actually really easy to do on Zoom, like You really could probably easy like do like because a like a Kahoot um yeah, yeah, or 100% something. you could. You could eh, like eh, even just the chat function is easy. Like you obviously just have to trust people not to check the internet. Yeah. Um, but but the the chat like you know there's not going to be any crazy prizes or anything. It's just for a bit of fun. But I'd love to do like students versus profs. I'd really love to do that. Like I'd or like um kind of have a head-to-head thing or like you know each each round is based on like a game show like Jeopardy or we have the chase. I don't know if you guys have the chase or you know whatever. Who wants to be a millionaire? Things like that. So you know it depends on who many how many people actually. Oh yeah, we could do Who Wants to Be a Millionaire, and you could have like specific guests like we know beforehand like that Emma's coming on, and then like anybody else coming on is just coming on to watch like Oh you my try and God. get you know That would the be so the stressful. I know for the person in it, but everyone else is just relaxed watching it. Yeah, it'd be funny. Um, and the questions could be based on, you know, obviously like Irish culture, Irish language, Celtic mythology, things like that. Um, yeah, I think that would be interesting. But again, like this all this doesn't all have to be done before Christmas. Roimh Nollaig before Christmas. Is féidir é a dhéanamh i ndiaidh Nollag after Christmas. So um, yeah, we'll see. It's it's no, we'll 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 be able to get stuff done. I think we're getting a lot done considering we, we're not allowed physically. Yeah, it's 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 actually surprisingly easy to find things to do. Um, it was always stressful when you would have like an event and then nobody would show up to it and you're like, oh my God, I feel bad for like spending the Yeah. money for the food and like, you know, doing all that stuff. So there's kind of like an element of it being a lot more um, casual or but by the by, like, you know, just show up if you want to. There's no like obligation. Like we used to run around like getting Kate like food and and like getting people to deliver it to the the shop like at Pims and like it used to be so stressful and now it's like oh yeah we'll just do that whatever like Yeah, exactly. All you, all you have to do is set up a, a Zoom meeting and invite people, and rather than you know organize food or anything. Yeah, it's just now literally the focus is just on the ideas, na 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 smaointe, the ideas, and uh, once they're done, you know, you don't have to worry about all the extra add-ons and trying to attract people to come because you know there might be free pizza or or something. Oh, if they want to come, all they have to do is click on a Zoom link and they can do it. Like last week, I was on a Zoom call, like uh, this kind of lecture I wanted to attend, but I was I did it while I was cooking. Um, you know, whereas I wouldn't have been able to go because I would have been too busy if it was a normal week. So yeah yeah, yeah so even this like I wouldn't have like I wouldn't have come like if it wasn't on yeah, online. yeah. There's something so intimidating about like just showing up to a room and being like you feel like you're trapped. Like you're like, oh my God. Yeah, yeah. Oh, ní féidir Um, liom yeah, ní féidir yeah, you're like Jesus, yeah, níl aon Gaeilge agam, ní féidir liom labhairt, I can't talk to this person and it's it's the awkward tension of actually physically being sa seomra céanna, being in the same room leis an duine. Um, yeah, so. But tá do Ghaeilge, thaispeáin mé d'fhíseán, I showed your video, thaispeáin mé d'fhíseán uh, do mo chairde, to some of my friends. And they were like, Jesus, tá tá Gaeilge iontach aici. Um, she is excellent Irish, you know, so like tá the yeah. That's really interesting because I always struggle to form it like you know when you someone says oh like what does French sound like you can kind of think of it in your head like you know what French sounds like but like I can never like I always have problems with with Irish and Greek I never know like how they meant to sound yeah. without saying specific words and so I that's interesting because I always like I have no idea like what the infl inflections are or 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 what the um like proper like the cadence of how to speak is. Yeah, yeah, um, no, 100%. Well, it was uh, I try to listen to like music, but that isn't really helpful. Cén cén saghas ceoil? What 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 type of music? Cén saghas ceoil? Um, I I always listen to these like um, I used to do vocal music, and so I I always listen to these like choral arrangements of like these Irish songs. Mm -hmm. Um, from like I think the one that I always listen to is like um, let me see. Yeah. Hold up. It's um the University College Dublin. They have like this like choral element thing to it. And so like I always okay. just I did like vocal music in high and I went to like a specific art school for it. And so um Okay, okay. Um I always just like really like to li- it just made me listen to like vocal like choral music and it's something okay. that I'm like interested in but um yeah and I listen to like I don't know there's some others there's like some stuff on YouTube I see sometimes I'll like, oh, yeah. listen to that but nothing too like nothing too I'm not like that like I'm not yeah. like, always listening to it just yeah yeah just get the ear kind of there set up yeah tá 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 a lán ann like there are there is a lot there like and sometimes it's just nice to have it sa, sa chúlra in the background um you know so you're not like trying to listen to every single word it just happens to be on so you kind mm -hmm. of mm-hmm. can recognize okay sin sin fuaim na Gaeilge that's the Irish sound and that's what it sounds like and that's the intonation and where I should be going but no it was your your video like bhí sé foirfe it was perfect you know like so um It took me a long I don't know why I just really needed to it was funny I was like I don't need to put this much effort into it but I really wanted to it's like yeah. I've never made a, I've never made a TikTok before so I was like I don't know how to do this and it was kind of like a learning I think I just needed to like do something else like I was like I'm tired of reading papers I need to do something else Yeah I I I for assignments like I think that's much more is maith liom an éagsúlacht the variety an an éagsúlacht is is maith liom é sin mar you know it's it's nice to not just always be handing in you know a piece of writing nó mm -hmm. ag déanamh scrúdaithe doing a test like you know so yeah just a little video um I I need to get on TikTok myself ach um roinnfidh mé an físeán ar like ar Instagram like on the Celtic Studies page I think I'll do it I think tá tá sin níos éasca so you you probably follow it an an leanann tú é do you follow it an leanann tú é Celtic On Studies Instagram um nó ar Facebook no nó ar actually I Twitter don't follow it on Instagram that's surprising I think I I don't really I don't use Facebook like I have it but I don't yeah I don't use it I have like 10 I have 10 friends um so ar Facebook I made it like I made it 2 yeah. years ago to to access like the MSIS Facebook and yeah, so yeah. um I, like that's literally all I have I have 10 friends um and so yeah I'm more of an Instagram person I'll probably follow the Instagram then um although I hate Instagram anyway I don't know Okay yeah no I'm the same I don't like spending excess amount of time there but is maith liom rudaí i nGaeilge a fheiscint I like seeing things in Irish uh, más féidir so I think a lot of people I'll put it on Twitter as well um, that I'll put it on my personal page on Twitter I think that'll get a good reaction and it's just well made as well it looks it's you know, it's funny like even nuair a bhí tú sa seomra folctha when you're in the seomra folctha agus ag déanamh é sin you know It's so it's so awkward I didn't want to be like just recording myself yeah seo é my yeah, yeah. oh bhí sé foirfe perfect foirfe sorry Bless so, you. Yeah, go raibh maith agat. Um, well, bless you in Irish, Dia linn. Dia, Dia linn. Uh, which literally means like God be with us. Yeah. Um, Dia linn. So yeah. Or Dia leat if you're talking to an individual person. But um, yeah, so I think people will um will find that interesting. Beidh sé suimiúil de and we might do more things like that as the semester goes on. I think the other I think Max made a video. He doesn't really use social media, and I think Sean, yeah, Sean made a video too. So um, you know, if we do every maybe two or three times a semester, do something like that. Um, you guys have your orals in a few weeks, and like I don't really want to, you know, if they're going to be done on Zoom, like I'd nearly rather. I don't know how to describe it. I'll see. Like I'd nearly rather like you, Sean, and Max, and and Diana talking to each other rather than, you know, and I just happen to be there rather than I have to figure that out. I don't want to do like everything like, you know, traditional, you know, it's an oral exam, it's, you know, you're in the room with the teacher and beidh sibh ag caint agus beidh mé ag cur ceisteanna agus ag beidh tú á bhfreagairt, you know, that I'll be asking and you'll be answering, like yeah. kind of boring. So we did it last year. We did it like we recorded it um, in a voice memo, which I didn't like. I didn't like it. Uh, it's very awkward. Um, I yeah. find it's very like mechanical. Um, I, yeah, but it's uh, it's like when we did when I was doing Italian, like we had to do orals too, and um, we did like fake conversation. Like you did a part, you took a partner and you did it, made a fake conversation, and that's yeah, still, yeah. it's still really um, I don't know. I think maybe like a, a like a if you do like a like a conversation that has to have like a a structure, but it's almost like it structure. Um, maybe that like improv. It, it's like improv. Yeah, but like with prompts, maybe. I don't know. Yeah, yeah, yeah. You could, you could like I, I'd love something like a scenario. I call it. You know, okay, Emma agus Gil. Uh, Emma is as you know, tabharfaidh mé na treoracha duit, you know, is as Ceanada tú, tá cónaí ort i Albain Nua agus tá tú, you know, and it, it'll say it like tá tú dhá bhliain is fiche d'aois or something, and then you have to play the role of that person, you know, so that proves to me that you haven't like, you know, made up your answers off by heart or anything, that you could actually adapt it and, and, and you know, pretend who you Yeah. are and stuff and ask and answer Yeah, questions. I always I always had pro like tr like I always never felt like with the oral like for the Italian one, I always was like, okay, so I've memorized this Yeah. script, right? I, I don't actually like you know, it's not like I've actually like being quizzed. I'm I'm just basically reciting something um Yeah. that you've memorized. And I, I was like, that's kind of Defeats the purpose of it almost. Yeah, yeah. but it's all it's always been like that. Like even in high school, it was like that when I took Italian. And you're like, Oh yeah. Like Hey, cén teanga atá níos deacra, Gaeilge nó Iodáilis, Irish nó Iodáilis? An bhfuil Um, cén ceann atá níos deacra? like which one do I like better? Or, Or- which one is more more difficult? More um definitely I would have to say like um Ital Italian was hard in the second year at university that I took, but that was because like I don't know, I didn't like the professor. Um, but I definitely think that uh, uh, Irish is um Irish is hard from a grammatical point of view. There's a little bit more things where I'm a bit like, what is happening? Like, why is that hap- uh, why is that affecting that? Like, Italian Yeah. is very structured where it follows the same kind of um like um so Irish it uses cases, right? Like Correct. nominative, Yeah. genitive. Yeah, tá an ceart agat, yeah. I've never been I did I took Latin for two years in in first and second year. Latin. Rinne Yeah, tú Latin, and Jesus. La- yeah, and it had cases as well, and I could never, I never actually grasped like, I never fully comprehended like what the cases did, and so I think Yeah. that's somewhere I, where I still kind of struggle with Irish, where like, it's happening and it's happening because of the role it plays in the sentence and I'm like I don't really understand like yeah it's just something that's never really made sense to me and so um yeah. from that point of view like I, I find Irish to be a little bit harder but I find that um I don't know Italian I, I took it so much I took for five I took it for five years and actually it was my funnily enough it was my first language when I was a baby and I forgot oh. it and then um I took it for so long that it kind of was like it just got really hard when you started to get to like the subjunctive and the and cases yeah of course yeah like um yeah. but I would say Irish is is harder just because I just have the least experience with it but I, I like the um I really like the challenge of like reading it and trying to figure yeah. out like what how to how to pronounce those words like what is like what does this mean like I, I, I like it unfortunately I can't take it next semester though I have a class oh cén fáth why cén fáth um so the tutorial actually like the the one hour tutorial class is at the same time as a class that I need to take so I was thinking are the, about maybe like are, are, auditing it or just sitting in every once in a while I don't know I think you could yeah are, are the times already up for next semester yeah so you do it like um um you do it like at the beginning of the year like I took I chose all my courses in like May or June sorry yeah. okay um, okay but yeah okay. unfortunately I couldn't um I have this one class that I need to take and so it's really unfortunate I, it's really upsetting actually because I was like oh like yeah Well más maith leat is féidir leat um, suí síos uh, you know, a, a bheith isteach a bheith istigh sa rang uh, you know, you can sit in uh, ar an ar an rang más maith leat agus you know, gan na scrúduithe a dhéanamh agus um, beidh ranganna cumarsáide like conversation classes ar siúl so beidh tú in ann freastal orthu to to attend those hopefully agus uh, you know cleachtadh a dhéanamh because if you've done all this learning and pronunciation you you want to use it you know yeah um so no tabharfaimid uh, tabharfaimid deiseanna duit we'll give you chances chun chun í a úsáid um más féidir so and hopefully yeah no I think I think there will be that that that's a pity what what's what what's the other class go gcaithfidh tú a thógaint um hunter gatherers past and present Suimiúil tá sin yeah. suimiúil yeah. um it's for my I have like I'm an archaeology major and so um yeah. yeah. it's just it's a course I need to take um unfortunately yeah. No tuigim tuigim agus cén cúrsa is fearr leat What's your favorite course? Cén cúrsa is fearr leat? Mm. Well, I like Irish. It's like Oh yeah, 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 yeah. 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 um, but I don't know. I'm I'm not really into any of my courses this semester. I, maybe it's just because they're all yeah, um, online, online. It's not my preferred method of I like my I'm taking a medieval art and architecture course. Um, mm -hmm. That's really fun. But it's just it's all very interesting this year because everything is so um, heavily reading based and and I have weekly discussions I need to do and, and like it yeah. makes me hate I hate it. I hate everything. because I'm like, I'm like just leave me alone. I'll write a paper at the end of the semester. Like I, I hate this um, like weekly um, discussion posts and stuff like that. It's too much. Okay. It's like every week I ha I can't like I just restart and restart and restart and every week I have to catch up and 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 uh, yeah. do everything. Um, yeah. But I don't know. Other than that, I like the Celtic mythology course. It's really good too. Miotaseolaíocht Celtic mythology Miotaseolaíocht tá sin yeah, is maith liom an mhiotaseolaíocht chomh maith. Hi Seán, tá tú ar ais ansin. Tá mé anseo. Yeah. Emma, conas tá tú? Go maith. Maith thú. Yeah. Yeah. So Iodáil, cén áit san Iodáil uh, do mhuintir uh, Emma? Where, whereabouts the, the, uh, your, your family from san Iodáil? In Italy, um, uh, Calabria in the south. Um, in i ndeisceart. In, yeah. um, Mar díreach muidne In Éirinn, mar déarfadh muid down the road and past the cross mar déarfá. Sin mar é. Goile a chairde tá fan ar líne ar feadh second tá daoine ag teacht isteach anois meascán de ghrúpaí daoine as Madrid. Okay. Okay. Agus Madrid agus Gaillimh agus mar sin de sílim agus b'fhéidir Loch Garman. But is grúpa don chuid a tháinig ó Madrid so ciorcal comhrá i Madrid. Okay. Bhuel, tá duine nó dhó, beidh le feiceáil, níl 's agam. De ghnáth. So tá mise chun, tá mise chun ligint dóibh isteach agus b'fhéidir go ndéarfaidh sibh Dia dhuit leo, you say G, G, Emma and we'll introduce you to some of them and then we'll probably, we'll abair slán leat libhse. Is that okay? Yeah, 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 sin ceart go leor. Second agus is feicfidh mé cá seasann rudaí. God, tá scaifte mór ag teacht isteach. Ok, ligfidh mé iad isteach. Fan Yeah. So Céiteach, duine amháin, Donald, níl 's agam carbh as Donald. Cé eile atá ag teacht isteach? Feicfidh tú iad uilig anois. Sin Céiteach. Cé bhfuil gach duine? John as fan John, John ligint isteach. Niall Crowley. John Goggins, Niall Crowley. Stella Mac. Don. Chuir mé an balún thuas. An-mhaith. Agus cé eile atá againn anseo? Tá duine éigin eile. Stella, nach ea? Stella nó Síle. Ok. So, a chairde, cad is ainm daoibhse Gaelingo, b'ea? Yeah, grúpa Madrid. Grúpa Madrid. Nach bhfuil sé. Well, just mar eolas a chairde, tá na tá cúpla duine anseo atá ina chónaí, well, ina cónaí faoi láthair i Toronto. Pa Sheehan. Pa. No. No. Cé bhfuil tú, Pa? Emma Shortreed. Dia dhuit, Emma. Dia dhuit. Dia dhuit, Emma. Pa. Emma, Emma ag foghlaim ciúin. Tá Emma ag foghlaim na Gaeilge. Tá sí ag foghlaim na Gaeilge. Ah. Iontach. Iontach maith. A chairde, tá Pa as Contae an Chláir. Yeah, is as Contae an Chláir mise agus Yeah. Cén áit i Contae an Chláir Pa? Mise as as an baile baile iománaíocht anseo i Contae na Gaillimhe. Ó cén is as Droichead Abhann Uí gCearnaigh mé, Sixmilebridge so baile na hiománaíochta i gContae an Chláir. Maith an fear. Sin sin áit dúchas Davy Fitz, nach bhfuil? Sin é go díreach, yeah. An-mhaith ar fad. Is é mar Cad as tusa? Ó Eascra Cuan, Eascra, na Mannions. Na Mannions, Cathal agus Pádraig. Sin é. Tá siad like míle amháin ón teach. Lads iontach. Just ceist agam gach duine anseo. Cé hiad na daoine atá i Madrid faoi láthair? Niall, tá tusa i Madrid. Mise agus Don. Mise, tú féin agus Don. Stella, cá bhfuil tusa, Stella? Tá mé i Contae Chorcaí, Baile an Chollaigh, Contae Chorcaí. Baile an Chollaigh. Síle, Loch Garman, mar tá fhios agam. John? Mise Loch Garman chomh maith. Á, muintir Loch Garman, na Yellow Bellies, tá go maith. Agus na dathanna cearta ag an Céatach sin. Cearta agus buí. Cosúil le Nicky Rackard anseo, Síle. Yeah. Bainigí taitneamh as, lads, caithfidh mé dul, tá rang againn ar aon nós. Slán, Pat, tóg bog é. Slán, slán Emma. Slán Emma. Slán Emma. Á bhuel, Céiteach, má fheiceann na Gaillimhigh thú le dathanna Loch Garman, beidh tú. Á, sure. An ceart, B'fhéidir rinne Síle rud éigin leis sin mar fuair mé post ón Conradh na Gaeilge. Fuair mé cúpla cúpla rudaí cosúil le seo freisin like an Ghaeilge so píosa craic. Sin maith. Sin scaipeann sna scoileanna. Céiteach, conas a litríonn tú d'ainm? Cheap mé go bhfuil sé scríte mícheart agam, so. Ó, tá sé ceart go leor. Faighim an cheist sin beagán gach uile lá. It's C E fada I, so sin an K, agus then teach cosúil le teach, T E A C H. Ó, b'fhéidir nach bhfuil mé mí ró-olc so, then. Dúirt tú liom fadó. C E fada I. Yeah. An T E. An bhfuil sé focal amháin nó dhá focal? Focal amháin. Focal amháin. Céiteach. Céiteach. Agus, agus, agus as Béarla, Céiteach? Ní dóigh liom go bhfuil Béarla ceart le haghaidh Céiteach ach úsáideann daoine Keith, but it's díreach Céiteach. Oh, no, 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 no. Ní aon rud céanna. No, níl sé ar chor ar bith. Agus John, bhí tú ag rá rud éigin there? Ah no, sin a bhí á rá agam gur b'fhéidir gur Keith a bhí ann ach Keating, an sloinne Keating. Sin Céiteannach. Oh yeah. Agus. Céiteannach, yeah? Mise Céiteannach. Ah. Céiteach an ciallaíonn sé rud éigin? Ag baint leis an ainm? Sin an sloinne atá agam, like, de bhreith. Sin mo shloinne. Céiteann. Rinne mé píosa. Ainm gairmeach é? Céiteach. Céitinn. Céitinn, oh yeah, Céitinn. Yeah, yeah. Well, an focal Ceilteach, sin like an-cosúil leis, but rinne mé píosa taighde eile, níl fhios a'm an bhfuil sé fíor nó bréagach, but dúirt sé fear as an choill. Yeah, fear as an bhforaois, níl, but fear as an choill, yeah. Agus um, ceapann, is dócha go bhfuil sé roimh, um, it's like, is Ceilteach, is ainm Ceilteach é, so like roimh Gaeilge agus roimh um, Blianta ó shin. Blianta na blianta ó shin. Yeah, fadó, fadó. Roimh um, Breatain Bheag agus roimh Gaeilge an Ceilteach sin. An féidir linn Woody a thabhairt ort? Abair arís é, John? Féidir linn Woody a thabhairt ort? Mo Woody Allen. But an rud suimiúil, you know, nuair atá tú ag caint le duine éigin ó tíortha eile seachas Éirinn, níor chuireann tú an, níor chuirimid, I suppose, ceist orthu mar gheall ar cad é an Béarlachas don ainm, you know, I mean, tá, tá, tá Ní maith liom an ceist. I know, but tá, yes, ní maith liom é ach an oiread. Agus an rud eile nach maith liom, nuair a téann na páistí óga go dtí scoil, Téann siad isteach le ainm Béarla le Gaelscoileanna agus tagann siad amach le le ainm Gaeilge. Agus uaireanta cuireann sé sin isteach ar an clann agus na páistí because like go háir cosúil le focal David, Daithí, tá sé ana you know difriúil agus rudaí mar sin but agus but tá ainm Gaeilge do mo ainm chomh maith but anyway tá Stella is go breá i gcomhair inniu. Céard is brí leis an ainm Gaeilge air? Réiltín. Ah, an-mhaith. An-deas. Réiltín, ah. Tá sé sin go hálainn, yeah. Tá a lán fadhbanna agam sa Spáinn leis mo ainm. Yeah? Níl an na daoine in ann a thuiscint. Agus agus uaireanta deirim go m'ainm is ainm dom Paco nó Pedro. Tá sé níos éasca. Sin cad a tharla, yeah. Ainm ó John go Seán agus go Johnny agus go Seánie. Pé áit a bhí mé ag obair. Má bhí má bhí Gaeilge ag ag an boss, chuirfeadh sé Seán orm. You know? Ah. Ceart go mbeadh sásta le sin. Le bheith cruinn, sé Eoin an t-ainm atá ar John agus Seán sin Jack. Yeah. Le bheith cruinn, like. Ach an chuid is mó daoine úsáidtear Seán. Ní raibh fhios agam. Éiríonn sé casta a Shíle mar dar ndóigh tá mar luaigh tú an sean EOIN agus then bhí ainm i nGaeilge an sula tháinig aon Críostaí. OWEN. EOGHAN, yeah. San ceart agaibh, yeah. EOGHAN nó is féidir leat. Sin é gan nach bhfuil. Níl níl Dónal an Gaeilge de Donald. Donald is an Gaeilge de Daniel. Donald is ainm de Alba. Ah. Nuair a bhí mé óig san san clase los múinteoirí i gcónaí Cuireann Dónal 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 orm. Ach ní é sin m'ainm. M'ainm Don. Don. Sé mo dara ainm Dónal agamsa. Niall Dónal. Agus tá go leor daoine i m'obair sa Spáinn ag tabhairt dom an t-ainm Dónal. In obair, yeah. Níl fhios agam cén fáth. Ar chuala tú aon rud faoi? Ó, an fear Ó Dónaill, you know, sa Spáinn, ar fuair siad reilig ó Rí Ó Dónaill. Ar chuala sibh aon rud faoi sin? Eoin Ró, sin é. Ba mhaith liom dul ann. Yeah. But tá siad ag déanamh taighde. taighde níos mó, but ar, ar, cos bhí sé sa nuacht, bhíomar ar fad ag caint faoi, b'fhéidir cúpla mí ó shin agus bhí Paddy ag caint faoi freisin. But Niall, an raibh aon rud sa nuachtán sa Spáinn? No, ní, ní, níor chuala mé tada arís, ach bhí mé ansin i rith an tsamhraidh. Bhí mé sa chaisleán ina áit a fuair sé bás. Sa Fuair sé bás in aice Valladolid ach is baile eile atá ann, an t-ainm San Dromico. No, cad é an t-ainm? Sé in aice, tá sé in aice Valladolid ach ina dhiaidh sin bhíomar in cathair Valladolid ach níl tada a rá anois. Agus ceapaim go bhfuil siad ag déanamh staidéar ar na cnámha anois. Fuair siad ceapaim 7 nó 8 daoine cnámha ach tá siad ag lorg anois, ag lorg agus agus níl aon toradh níor chuala mé tada arís. Ar caithfimid na masks a chaitheamh, ha? No, ní chaithfidh. Tá tú sa bhaile, Stella. Tá, tá mé agus just tá tar éis díreach teacht isteach so tá mo mhála in aice liom agus na masc nó go istigh ann. B'fhéidir go nglacfaidh mé grianghraf Dos do gach duine. Eis. Tá hata agam, but níl aon masc. Susan, Susan Riordan ag iarraidh teacht isteach? Susan Riordan? Yeah, níl sí Yeah, yeah, Susan, yeah. Yeah. Dúirt níl sí. Tá sí ag teacht. Yeah, níl aon teacht. Susan, Susan. Ó tá sí ag teacht anois. Tá sí i gcónaí déanach ach níl aon fadhb ann, níl aon fadhb. Susan. Dia dhuit, Susan. Hi, Susan. Conas tá tú? Right. Tá muid chun grianghraf a fháil. Well, mise. Okay. So, caithfidh mé masc a chur mar tá tá mise gach grianghraf, so tá mé ag iarraidh bheith difriúil. Oh. Tá scríte ar masc. Fágfaidh suas san aer gach duine. Yeah, sin é, sin é. Ordóg suas, yeah. Cad é? Yo, an-mhaith, an-mhaith. Miongháire agus gach rud. Iontach maith. Tá mise chun, tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh cúpla bomaite. Ceart go leor, a mhac. Ceart go leor. Tá mise ag caint, ní bheidh éinne eile ag caint mar tá mise chomh chomh go hiontach sin. So, um, Cad is ainm? Cad is ainm? Mise Seán Seán Rua Seán Rua is as gach áit tá mé cosúil le Charlie Haughey ar Scrap Saturday tá mé as gach áit Mar le Síle tá mé as Loch Garman bhí chabhraigh mé le craobh Chonradh na Gaeilge a bhunú i Madrid Ach tá mé i mo chónaí i Muineachán anois, so tá mé cosúil le Charlie Haughey, tá mé gach áit. An cuimhin libh Scrap Saturday? Yeah. Fadó, fadó, yeah. Yeah, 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 agus Mara. Mara, yeah. Mara, Mara. All right, listen, fág mé faoi bomaite mar caithfidh mé obair a dhéanamh anseo. Yes. Go hiontach. Slán go fóill. Slán. Yes, boss. Sin é. Be good, Susan. Dia duit. Tá tú múchta, Susan, cuir. Tá tú múchta, Susan, yeah. No, tá tú, yeah, tá tú múchta fós. Tá múchta, go raibh maith agat, go raibh maith agat. Cén sórt oibre? Agus cad mar gheall ar na grianghrafanna? Oh. Yeah, tá na grianghrafanna, tá siad imithe. Beo ar YouTube anois freisin. Is sinne an grúpa is dathúla ar an. Yeah. Yes. Um, bhí sé, oh, cad a bhí mar ag caint mar gheall air agus bhí ceist agam. Bhí mar ag labhairt faoi ainmneacha agus Eoin Rua agus oh, sin an bratach, ha? Yeah, fuair mé an ceann seo le haghaidh an grúpa Madrid, you know, piece of craic. Ah, an Yeah, yeah. Céitach inné. Bhí an lá náisiúnta Spáinn, na Spáinne, inné a bhí ann. Inné? Inné, yeah. Agus sin an lá gur fuair Columbus or Sin é. fuair sé an like domhan nua. Yeah, tháinig sé ar an an ar America, yeah. An lá ina rinne sé an botún, an ea? Sin é, yeah. Agus le Sin taobh eile den scéal, conspóid. Yeah. Yeah. Agus mar sin de ní ní rabhamar ag ag obair inné. Bhí lá Lá saor. Féile, Lá lá saor féile agus lá náisiúnta. ban, Ah. yeah. Sea. Oh, yeah, there's lá saor sin eh, lá saor náisiúnta an bhfuil? Yeah, Yeah, bhí sin an, é, yeah, yeah. yeah. De ghnáth I procession mór i Zaragoza ach Yeah. an bhliain seo ní ní raibh siad ábalta é a dhéanamh agus bhí a lán daoine go hana um, Buartha. An bhfuil an bhfuil aon rud ag tarlú say ar an teilifís, aon ceolchoirm nó aon rud chun é a cheiliúradh? Eh, ní raibh mé ag féachaint an No, ní teilifís. Ach No, chonaic mé, bhí paráid i Madrid leis an leis an arm na Spáinne. All right. Agus an agus rí na Spáinne agus an agus daoine ón rialtas agus ach i mbliana ní raibh ach 500 ann ceapaim, rudaí mar sin. De ghnáth bíonn go leor mílte ann, no? Yeah. Bhí sé an-chiúin. Ní féidir, you know. No, no, no. An bhliain seo, no. Bhuel, nuair a smaoiníonn tú ar na mílte mílte daoine a fuair bás cé gur chuaigh Columbus go dtí Meiriceá, ní gá bheith paráid nó aon rud eile ann. Daoine. Is rud beag é. Yeah. Bhí mé in Puerto Rico cúpla bliain ó shin agus go fóill tá na daoine ag caitheamh amach Spáinn agus na rudaí measa a dhéan siad, a rinne siad. Tá tú ar percentage rud éigin an bhfuil tú Kate an t-am taobh thiar Supermax. Yeah, piece craic. Actually, um, nuair a bhíomar ag caint mar gheall ar hainmneacha cúpla nóiméad ó shin, bhí mé ag smaoineamh ar ar fhaca aon duine uh, scannán nó just rudaí beag ar uh, YouTube nó Facebook pé rud é, but um, is, is ón Stát Aontaithe é, but múinteoir nua sa rang agus nuair atá sé ag you know, glaoch amach na hainmneacha i gcomhair an rolla, chuir sé, um, chuir sé uh, béim difriúil ar na hainmneacha mar gheall um, mar um, ainm Denise, D-Nice. Ar fhaca duine é sin? Yeah, yeah, chonaic mé. Yeah. Bhí sé sin. Um, yeah. Bíonn bíonn daoine uaireanta ag gearán faoi an litríocht Éireannaigh agus agus na hainmneacha agus ach nuair atá tú ag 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 smaoineamh faoi gach teanga ní dhéanann ní dhéanann an litríocht ciall in in amanna. So fiú John, J-O-H-N. Yeah. So you know Tá tá fhios againn go é sin John ach muna raibh fhios agat bheadh tú ag féachaint agus John nó you know um, uh, Stephen or you know i ngach teanga bíonn na deacrachtaí sin ach just nuair atá nuair atá sé de nós agat just Níl amháin na na teanga is Béarla ó Stát Aontaithe agus Béarla ón Éirinn mar bhí mé i mo chónaí i Castlebar agus um, bliain amháin agus tháinig cuairteoirí ón Stát Aontaithe agus bhí an scannán acu agus bhí siad ag lorg Ballina but an an ainm a chuir siad air ná Ballina. No? Tá tá áit i gContae an Chabháin ar a tugtar Ballinagh ach tá an litriú céanna ann. Ó, sin an-chosúil, bhuel, botún mór. Agus fiú leis an an satnav sa charr, you know, bíonn sé ag dul timpeall agus so Gary Loch sin. Garrylough agus Ballymartin, Ballymarteen agus you know cuireann sé isteach orm you know is just ní féidir ní féidir leis an an satnav na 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 gnáthainmneacha a rá. Dún Laoghaire, wow. Ó Dún Laoghaire. Satnav chomh maith leis sin bhíos ag dul go Baile Átha Cliath uair amháin Bhíos ag dul thar timpeall Leopardstown agus a dúirt sí Leopardstown. Lumberstown. Cóngarach do Mhala, Lumberstown. You know, tá sé an cosúil le chéile logainmneacha sin. Bhí comharsan ag mo dheirfiúr sna Stáit Aontaithe uair amháin agus a dúirt sí, ó tá ainm Gaelach ar mo mhac. Cad é a dúirt mo dheirfiúr? Cian a thug sí air. Cian. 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 Seán a bhí ann. Oh my goodness. Tá nia, cúpla nia agam i Sasana agus tá Niamh ann agus agus Orla ach litríonn Orla O-R-L-A-I-T-H agus just bíonn meascán uafásach ann like an Agus mo leas iníon Caoimh is ainm di agus m'iníon Caoimhe. Tá sé an-deacair do na Sasanaigh, you know. Caoimhín. Can you come in please? Níl na Spáinnigh ábalta é. Oh no, níl siad ábalta. Rud éigin le rá agat, Caomhach. Oh, just chuala mé rud éigin greannmhar, even as Béarla, you know, Dé Máirt. Nuair a deireann tú Dé Máirt as Béarla, deireann muid like Tuesday cosúil le tá muid ag like ithe rud éigin. Agus bhí cara agam sna Stáit Aontaithe agus dúirt sí má tá tú sna Stáit Aontaithe agus deireann tú Tuesday nó Dé Máirt, bíonn siad like cén lá é sin mar deireann siad like cosúil le toothpaste nó Tuesday. Tá sé an-ghreannmhar. An, like, an focal céanna, an teanga céanna, ach difríocht an-an-mhór. Níl siad ábalta an Béarla a labhairt na Focal eile a bhí Na focail eile nuair a bhí mé san Astráil ná an uimhir 3 agus an crann 3, you know, 3 as Béarla. Oh yeah. Bhí, cuireann siad, well, bhí siad ag magadh mise because bhí mé ag rá ní ceart yes i gcóirí. Well, bhí fear. Níl mé in ann a rá i gceart 3 trees. Bhí fear ann fadó i gCalafort Ros Láir anseo agus bhí sé gach oíche Domhnach bhíodh an bingo á dhéanamh aige agus é ag tabhairt amach na huimhreacha ach ní raibh sé ábalta caint go ceart, bhí lisp aige agus all the twees, thirty twee. Ó sin amach chuireadh siad twee air. Agus bhí daoine ag caint mar gheall ar fear éigin, Ó, an bhfuil aithne agat ar Twee? So greannmhar an bhfuil? You know, na fuaimníocht, an fuaimníocht agus an fuaim. Agus agus fiú na canúintí difriúla as Gaeilge bíonn bíonn uaimneanna difriúla ann like, you know, so. Tarlaíonn sé mar mar shampla leis an sloinne O'Connor as Gaeilge, Ó Conchúir. Ó Conchúir, yeah. Ach tá sé an-difriúil mar is canúint as as Connacht, ceapaim, no? Yeah. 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 Ó Conchúir ach ach in in áiteanna deirtear Ó Conchúir. Ó Conchúir, yeah. Yeah. Athraíonn sé leis an áit, like, you know. Yeah. An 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 réamhfhocal cnoc, deireann siad croc. Yeah, sin sin an fáth, sin an fáth, yeah. Agus prataí agus fataí agus Fataí, yeah. féileacáin agus féileacáin agus, you know, just. Yeah. Bhí mé i gcónaí ag rá nuair a bhí mé ag obair, braitheann sé ar an lá, braitheann sé ar an t-am. Sé ar an braitheann sé ar an duine. Braitheann sé ar gach rud. Absolute, sin é. Braitheann sé i gcónaí. Braitheann sé. siad ag magadh faoi gach éinne i nDún na nGall, you know, ní, ní, ní cheapann siad go bhfuil, go bhfuil, go bhfuil na Muimhnigh ábalta an Ghaeilge a labhairt agus na Muimhnigh go bhfuil na, na daoine ó Thír Chonaill é a labhairt go ceart. Sin mar Is rud maith é an measctha. An measctha, an-deas. Fadhb mór é. No, just chun a rá, níl aon fadhb agam leis na daoine ó Dún na nGall mar tá is as ón tuaisceart mo fear céile so tá mo cluasa oscailte, well saghas oscailte go yeah. Níl tú claonta, Stella, níl tú claonta. Ní thuigim é sin. Níl tú claonta, you're not biased, níl tú Oh no, claonta. níl mé, no, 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 abs, no, tá an ceart agat, níl mé. Turas fhada ó Tír Chonaill go Corcaigh. Ó turas fhada ar fad, eh? Is féidir é an difríocht a dhéanamh. Tá bean mhaith ann, taistealaíonn daoine ó gach cúin gach cúin den tír. Agus Stella, cén fáth nach ndeachaigh tú ó thuaidh leis? Sin an cheist. Cén fáth go bhfuil mé Ar mhaith leat é? Cad? Cén fáth nach ndeachaigh tú ó thuaidh leis do fear? Do fhear? Ó, cén fáth go bhfuil mé i mo chónaí i Corcaigh Yeah, in sin, an yeah. Bhuel, tháinig sé amach as é nuair a bhí na, na trioblóidí ar siúl so agus ní raibh fonn air dul ar ais so and then of course chuamar go dtí Astráil agus gach rud agus eh, sa deireadh dúirt sé fanfaimid anseo. Sin é. Thug sé amach an t-am sin, sin é, and I went, oh, but ba mhaith liom, no, táimid ag fanacht anseo. Chuir sé sé cos agus sin Bhfuil é. sé sásta? Oh, yeah. Is tusa an boss. Oh, I don't know. Braitheann sé ar an lá. Ar an lá, yeah. Oh, well. Ní bíonn na host go mbeadh the host. Yeah, you know. So, yeah. Cén fhaid a bheimis anseo, a Shíle? Ar feadh uair. Uair Go dtí a sé a chlog, yeah. Sé a chlog, yeah. Yeah. Agus cá bhfuil an dream eile? De Canada or de? Chríochnaigh siad, so bhí siad anseo idir a cúig, ar idir a ceathair agus a cúig. Yeah. So bíonn tréimhse ag gach grúpa. So é seo an grúpa de na na um, na hEorpaigh nach bhfuil um, cad é an, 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 uh, an teideal atá ar céatach uh, ó Duolingo na hEorpaigh. Sin sin muidne. Tháinig mise isteach go moch agus bhí duine ag caint i mBéarla. Yeah. Yeah. Cailín. An cailín sin bhí sí ag foghlaim na Gaeilge. So. So cheap mé go raibh an nasc mícheart agam. Sin rud céanna, bhí mé ag smaoineamh gur Bhí mar go léir ag an bád. nasc eile a bhí ann. Yeah. Ach rinne an leaid Pa job an-mhaith. Bhí bhí mé ag éisteacht leis agus bhí sé Gaeilge den scoth aige, yeah, yeah. you know, mar bhí sé ag rá as Gaeilge agus as Béarla so Yeah. cheap mé Yeah. go rinne sé sár-job. Yeah, yeah. Agus sin an slí ina bhfoghlaimíonn daoine, like, you know. Yeah, sin é, yeah. Cleachtadh, cleachtadh. Dátheangach. Yes. Yeah. Dátheangach, sin an rud. Nuair a bhí mé ag obair sa Ghaelscoil, an rud ná, dá mba rud é go mbeadh daoine ag teacht isteach gan Gaeilge agus an rud a deireann na múinteoirí, we speak Irish English here too. Yeah. Bhí mé ag Ag tosnú now, is cuimhin liom nuair nuair a thosaigh mo m'iníon ar an nGaelscoil, so say den chéad leath-téarma, you know, rinne sí gach rud dhá theanga, so tháinig na páistí isteach agus dúirt siad fáilte romhaibh, you're welcome, suígí síos, sit down agus gach, like gach rud cosúil leis sin agus ansin ag an leath-téarma stad siad ar an mBéarla. So just bhí an Ghaeilge amháin ann agus bhí sé ag na páistí ag an ag an am sin, like, you know. Agus a lán geáitsí, nach ea? Yeah. Agus ba é sin é Loch Garman. Oh yeah, yeah. Yeah. Yeah, um. D'fhreastail sise ar an ar an mbunscoil i Loch Garman ach ní raibh scoil dara leibhéal bunaithe ag an ag an am so chuaigh sí go dtí scoil lán-Bhéarla. Ach tá gariníon agam anois ag freastal ar scoil lán-Ghaelach, ar an meánscoil in Inis Córthaidh. Tá sí ag. An bhfuair sibh an flu vaccine le déanaí? Not go, not fós, níl fós. Níl fós ach gheobhaidh mé é. Tá coinne agam Dé Sathairn, so beidh sé agam Dé Sathairn. Sea, yeah. Yeah, tá sé deacair go leor a fháil amach i Loch Garman conas atá sé ann. Mm, yeah. Bhuel, caithfidh mise dul go dtí poitigéir, ní raibh mé in ann mo dhochtúir a fháil ar an bhfón, so tá mé ag dul chuig an poitigéir. Ach dúirt siad nach bhfuil a lán doses ann, like, you know, cheap siad go mbeadh níos mó acu. Yeah, chuala mé sin, yeah, freisin. Tá tá ganntanas ann, like, you know. Tá ganntanas. Tá sé. Agus tá sé níos tábhachtaí i mbliana ná leis an Tá sé, yeah, mar tá an éileamh an-mhór, an t-éileamh an-mhór. Tá an-éileamh ar an vaccine just de thoradh Covid, you know, sin an fáth. Agus caithfidh mé é a fháil gach, gach aon bhliain mar gheall ar an asthma, so, you know, tá sé tábhachtach agus go háirithe i mbliana. Tá, but Tá, not fadhb, but tá, bhuel fadhb agam le le vaccines mar sin mar níor clúdaíonn sé na daoine de gach rud, you know, clúdaíonn sé just rud amháin so go tá fadhb mór agam le meningitis, ceap mé go bhfuil sé sin an rud is measa mar nuair a nuair a nuair a faigheann siad vaccine against meningitis níl sé ach cuid acu nó nó dhá ceann agus tá níos mó tá níos mó types of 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 meningitis timpeall. So ceapann na daoine go bhfuil siad sábhálta nuair a faigheann siad an vaccine but níl siad. I mo thuairim cheap mé go bhfuil siad níos fearr gan é agus just aire a thabhairt dóibh féin agus bí ag smaoin you know má faigheann siad you know runny nose rudaí mar sin. And so sin sin taobh eile den vaccines scéal mise sin an altraí is í ag teacht amach arís tá you know. Agus fiú leis an vaccine flu like bíonn sé difriúil gach bliain gach aon bhliain agus agus braitheann sé ar an fliú a bhí timpeall na háite an geimhreadh seo chaite. Ach ag an am chéanna, dá mbeadh an vacsaín agat, tá níos mó cosaint agat ná gan é, like, you know, agus. Agus i gcásanna nó cosúil liomsa, daoine a bhfuil fadhbanna leis na scamhóga nó aon rud le sin, tá sé tábhachtach. Yeah, tá, I mean, aontaím leat mar gheall air sin ach fós ní dóigh liom go bhfuil mórán béim a chur ar kind of chun aire a thabhairt duit féin, kind of tá tú clúdaithe just i gcomhair ceann amháin, tá níos mó ann, you know. Cheap mé go rinne siad dearúd é sin a rá. An vaccine a bheith agam gan é nó gan é a bheith agam. You know. Ní, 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 ní maith liom seans a thógáil. Bímid. Is an ceart agat. Well, i mbliana. Beidh mé ar ais i nóiméad amháin. Ok, ceart go leor. I mbliana, tá siad ag iarraidh na huimhreacha othar le fliú a choinneáil íseal mar gheall ar an Covid agus ansin ní bheidh an brú céanna ar an gcóras sláinte. So. Ach os rud é os rud é go bhfuil na daoine anois ag fanacht amach óna chéile, ceapaim gur b'fhéidir go mbeadh níos lú slaghdán i mbliana ann, no? Tá roinnt daoine ag fanacht amach óna chéile. I know, sin rud eile go bhfuil daoine ann. Scéal eile ar bhfuil ag cloí leis na. Tá na huimhreacha an-ard anois, yeah. Tá formhór na ndaoine ag cloí na srianta, no? Yeah, yeah. Ach na daoine atá ag teacht le chéile, tá siad ag teacht le chéile sna mílte, like, you know, sna céadta agus sna mílte. Um, agus ansin téann siadsan abhaile go dtí a a teaghlaigh féin agus you know, um, sin sin an fhadhb. Agus an bhfaca sibh, an bhfaca sibh an um, an bailiúchán a bhí ag. An cruinniú a bhí ag Trump aréir. Ah, aréir? No, ní fhaca aréir. Yeah, i Florida, mílte Ah, daoine, mílte daoine. Oh. Tá an galar fós aige, nach bhfuil? Well, deirtear, deirtear nach bhfuil sé um, le Ah. fáil uaidh anois ach sure. Yeah, yeah. Bhfuil aon eolas ag aon duine like, no? No. No. Doppelganger atá ag déanamh an job den Uachtarán. Fuair mé amach inniu go go mbeidh an an Ardteist ar siúl, an Ardteist sa Ghaeilge ar siúl ar an tseachtú lá is fichead mí na Samhna, so deireadh mí na Samhna. Agus an Ardteist iomlán, beidh sé ag siúl go dtí ó an t-aonú lá déag mí mí na Nollag nó rud éigin, nach sin an-chóngarach don Nollaig, mar b'fhéidir nach mbeidh aon rud eile le dhéanamh acu. An Ardteist? An an-an-déanach. Ach níl ach 2,600 timpeall é sin chun é a dhéanamh. Tá tú ag caint faoi an na scrúduithe Ardteist. An scrúdú i mbliana. An cuimhin leat go mbeidh na scrúduithe ag leanúint ar aghaidh le haghaidh daoine nach raibh in ann an measúnú a fháil nó nó le haghaidh daoine go raibh ag iarraidh like marcanna difriúla a fháil nó like an teastas a dhéanamh iad féin. So um, sin an rud ach is dóigh liom chuala mé go raibh an chuid is mó dóibh uh, tá siad chun an, an like, cúrsaí cosúil le an, an mbitheolaíocht agus um, an bhitheolaíocht agus an, an uh, mata agus ábhar cosúil leis sin. So ní dóigh liom go mbeidh a lán daoine ag déanamh an nGaeilge. Oh. Níd. Tá sé an-chasta i mbliana. Áit a mbeidh na scrúduithe ar siúl, a Shíle? Ha? Cén áit a mbeidh na scrúduithe? Bhuel, ins na, ins na háiteanna céanna so braitheann sé ar an dalta agus an scoil so Sin an focal beidh ann mise arís, ag dul braitheann go sé. dtí Bóthar. Yeah. So so sin é. Ach you see ní bheidh a lán ní bheidh a lán daltaí i ngach scoil chun é a dhéanamh agus Níl fhios a'm, bhí, bhí saghas conspóid an seachtain seo caite agus bhí na, bhí na scoileanna faitíosach faoi agus dúirt siad b'fhéidir go gheobhaidh siad suíomhanna eile, b'fhéidir halla nó rud éigin chun é a dhéanamh ach níl fhios a'm. But sure beidh an glór timpeall na háite. Tá gach rud bun os cionn i mbliana. Yeah. Cheap mise go raibh sé gach rud críochnaithe Yeah, leis mise freisin chun an fhírinne a rá. an Ardteist ach tá. No, dúirt siad i gcónaí go mbeidh scrúduithe ann ach bhí siad ag féachaint chun fáil amach cad a tharla leis na leis an measúnú agus bhí seisean saghas bun os cionn chomh maith. Yeah. Ar chuala éinne roimh an buiséad a bhí ar siúl inniu leis an rialtas? Dúirt mé, dúirt mé go bhfuil mé faoi ghruaim in aon chor so fanfaidh mé go dtí go dtiocfaidh sé amach ar an bpáipéar ach níl fhios a'm, níor, níor éist mé leis in aon chor. Go mbeidh cúrsaí tiomána níos costasach má chaitheann tú toitíní. 50 Bhuel, ní cóir toitíní a chaitheamh in aon chor so aontaím leis sin. Maith thú, Síle. €14 euro an paicéad de toitíní. Tá mo mháthair fós ag caitheamh toitíní. Cé mhéad euro? Cé mhéad atá ar paicéad anois? €4. €300 80. Níl, nó €300 agus 60 cent. Ceannaím iad go minic do mo mháthair. €300? €300? No, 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 no. €13 euro. Ah, 13 euro. Bhí mé ag ceapadh tá sé. Merciful hour. Costúil, costúil. Tá na daoine an-shaibhir in Éirinn anois. Niall, i Éirinn tá a lán, lán airgead. Ní itheann siad aon rud. Daoine saibhir. Sin é. Ní saibhir, níl sí róshaibhir. Ní bhíonn cigarette acu, you know, ní itheann siad mar a dúirt sí. Sin uafásach. Ní raibh fhios agam go raibh sí chomh costasach sin. Bhuel, níl sé uafásach. Is dóigh liom go. Ag caitheamh toitíní, tá sé. Dul in airde. Níos airde. Is é sin airgead ag dul amach airgead money going up in smoke. Anois níl mórán daoine ag caitheamh tobac anois, no? Níl siad. Gach bliain. Tá a lán daoine leis na rudaí leictreonach. Yeah. Agus sin ag caitheamh tobac, bíonn daoine ag rá, ó, bím, déanaim vape, ní bím ag caitheamh tobac. I'm like, is cuma liom, tá tú ag cur é i do scamhóga. Yeah, tá an ceart agat, yeah. Níl tú ag déanamh cold turkey leis na vape, you know. Ní ní yeah. Tá sé caitheamh toitíní mar you know, sin sórt toitín eile, you know. Tá tú fós ag caitheamh tobac, tá tú fós ag you know, chun rud a chaitheamh tobac i do lámh, you know, idir do mhéara, you know. An bhfuil sé an bhfuil sé chomh dona? An bhfuil sé an rud an bhfuil sé cosúil leis an an Níl fhios ag daoine fós, tá sé ró-luath. Agus agus chomh maith leis sin, cheap mé ar dtús gur barúil maith é, you know, chun chun daoine a chabhrú chun géilleadh as na toitíní. Ach an an fhadhb eile atá ann, tá daoine óga ag tosnú leis na vapes mar ceapann siad go bhfuil siad cool agus bíonn blasanna difriúla ann, cosúil leis na alcopops. Tá sé níos éasca. Ar na daoine óga agus sin sin fadhb mór like, you know. Um, uh, is, is rud maith chun, chun géilleadh as na, na, na cinn eile ach ní, ní rud maith just chun iad a a thógáil suas mar kind of nós nua like, no? Tá na comhlachtaí ag díriú isteach leis na daoine óga, b'fhéidir. Anois. Bhí sé níos measa blianta 60 mar gach duine, bhí gach duine ag caitheamh tobac agus bhí the Beatles and the Rolling Stones, gach duine bhí siad ag caitheamh tobac agus ceapaimid, ah, cool, cool. Bímid freisin ag caitheamh tobac. John Wayne freisin. Nuair a bhíonn tú ag obair freisin, no? San oifig, san oifig í. Nuair a bhíonn na daoine ag obair ag An dochtúir fiú. An dochtúir freisin. San ospidéal agus toitín agus Tá tá tú ag fáil bás ach. The cancer, the cancer ach well. Ailse, sin é, yeah. Sin é. Tá sé chomh difriúil anois. Bíonn nósanna difriúla ag gach glúin is dóigh liom. Glúin tá, you know. Tá na rudaí ag feabhsú ar aon chor, ceapaim. Le cúnamh Dé táimid ag éirí níos fearr i gcúrsaí sláintiúil, yeah. Ceapaim. Bhuel, braitheann sé. Ó lá go lá freisin, Stella. Ó lá go lá, ó am go am go. Ó áit go háit. Ó am go ham. So Stella, dúirt tú go raibh tú ag obair i Caisleán an Bharraigh. Bhí mé ag obair ann ar feadh bliain freisin, 10 mbliana ó shin. Bhuel, bhí mé i mo chónaí ann, bhí mé ag obair i Swinford. Ah, Baile na Muca. Baile na Muca, sin é. An-mhaith ar fad. Sin in aice le mo sheanmháthair, mo mhamó. Yeah, so bhí mé ag obair ann. Áit, áit, nó ag an am bhí sé áit an-nua. I think bhí, ní raibh ach 10 nó 20 um, residents ina chónaí ann agus ní raibh ní raibh ach I don't know sé nó seachtar ag teacht isteach i rith an lae but áit an-nua lán le fadhbanna mar just bhí siad ag ag cur altraí traenáilte mar Is focal uafásach é but mental handicap, sin chomh fada is a bhí mé agus then psychiatric agus tá an traenáil an-difriúil agus cuireann siad na dhá grúpa le chéile agus oh my Dhia, oil and water. But anyway. Ní raibh mé ann ach ar feadh cúpla cúpla mhí and then chuamar go dtí Astráil so but oh, oh just anyway. Rud uafásach? I mo thuairim, yes. Bhuel now, rud uafásach agus an duine a bhí i bhfeighil, ní raibh smacht ann, you know, so. An-trioblóideach. Do you know what, Susan, níl mé ró-chinnte but nuair a bhí mé ag obair bhí sé uafásach agus bhí gach duine ag tabhairt amach. Chuaigh mé go dtí Astráil agus rinne mé dearúd glan ar an áit. But cúpla bliain ó shin bhí siad sa nuacht mar bhí trioblóid ann and I went mm-hmm níl aon ionadh orm. Yeah. Do you know, so. Yeah. Sin sin. Sin sin, sin deireadh leis an, tá líne gearrtha ná tharraingt tríd so. Ar an trá, yeah, tuigim, yeah. So sin é, you know, but uh, yeah. So. Sin é fadó, fadó. Mm. And then nuair a bhí mé san Astráil, bhí mé ag tiomáint busanna. Busanna mór groí. Busanna mór, yeah. Well, maith thú. Busanna. Uh, yes. Oh, Agus bhí bhí páist, well, páistí daoine óga san um, uh, rothar, cathaoir rothar agus bhí orm iad a chur isteach agus iad um, a cheangailt i gceart. And then away linn arís so bhí sé agus bhí orm tosnú ag a sé a chlog ar maidin. Oh. Oh yeah. But then bhí mé críochnaithe an-luath but yeah bhí sé go deas bhí ag tiomáint. Maith an bhean. Mm, so, yeah. Tráth do thiomáin mé um, tacsaithe agus thosaigh mé ag a leathuair tar éis a ceathair ar maidin. Oh sweet God. Um, ach Ní maith ná d'éirigh mé as tar éis b'fhéidir ceithre nó chúig bliana nó bhí sé ró-dheacair agus ní raibh a lán airgead ann ach ní raibh. Fhad is a bhí mé ag obair sa chalafort bhí orm tosnú ar a sé a chlog ar maidin a tháinig an chéad bád isteach. An-luath. Is maith liom anois bheith ag éirí go moch ar maidin. Yeah. Ag an am sin ní raibh aon aon fhadhb agam ag éirí chomh luath ar maidin ach nuair a smaoiním faoi anois ní dóigh liom go mbeidh mé in ann é a dhéanamh níos mó like, you know. Roimh an paindéim bhí mé ag éirí ar a sé leath gach maidin ach anois tá mé ag éirí as mo leaba ar a hocht a chlog, ar a hocht or níos déanaí b'fhéidir mar tá tá mo B'fhearr liom é. Éirím ar a cúig anois ach téim a chodladh arís. Sin níos fearr. Cad a ceapann sibh mar gheall ar an aimsir? Nár tháinig an aimsir fuar isteach an-tobann? Fuar ach tá sé geal Anseo freisin. Tá sé now tá a lán scamaill ann b'fhéidir go mbeidh an báisteach ag teacht. Ach bhí an aimsir go hálainn le cúpla lá anuas ach fuar, an-fhuar. Fuar. Dearúd go raibh go raibh cuid acuibhse sa Spáinn. So ar tharla an rud céanna? Ar ar mhúch duine duine éigin an teas go tobann? Yeah, de ghnáth, ach fós tá sé go breá anseo. Tá sé go breá. Oh yeah. Bhí sé Ach Tá sé go breá ach fuar. No, no, níl sé fuar. Bueno, tá sé tá tú i do chónaí i do ina sléibhte. Tá sé go breá. Tá mé spoiled. Cén teocht atá Tá sé 20, 21 céim. Níl sé fuar, níl sé fuar ar chor ar bith. Amárach 12. Amárach beidh sé ag titim. 12 ó 13. Deirtear sa Spáinn nach bhfuil fómhar nó earrach ann sa Spáinn, or i Madrid ar a laghad. Tá geimhreadh agus i ndiaidh an samhradh. Agus is féidir lá amháin, is féidir 25 céim agus an lá eile 3. Cathair. Is féidir is féidir an aimsir ag athrú go tobann go tobann. Athrú mór. Seandaoine ann a bhíonn a rá go mbeidh sneachta againn nó nach mbeidh sneachta againn sa gheimhreadh. Ar chuala sibh aon focal mar sin fós? No, bhuel. I mbliana in Éirinn? Yeah. Ná, níor chuala fós. Ach amháin mo gharmhac, deir mo gharmhac go mbeidh sneachta ann. Wow. Ná bí ag gáire, uaireanta bíonn na páistí i gceart. Bhuel, is dóigh liom gur achainí atá ann seachas eolas. Yes. Yes. Yes, sin é. Bhí, um, actually, bhí, um, bhí mé, bhí mé ag féachaint ar an teilifís lá amháin agus uh, bhí uh, fógra ann mar gheall ar um, uh, rud chun na fallaí agus na, na, na troscáin a ghlanadh kind of um, feather duster pé rud. Bhí ceann agam, you know, bhí ceann agam sa, an, anseo sa teach agus dúirt mé, ó tá an rud céanna agam. Bhí mo iníon 5 bliana d'aois ag an am and she says, No mom, níl siad mar an gcéanna, níl an dath uh-uh i do cheann. And I went, huh? So bhí orm dul chun é a fháil agus féach agus bhí an ceart aici. Now, níl an rud sin amach gach lá agus níl siad ag úsáid é gach lá, but fós bhí fhios aici go raibh an dath amháin ag um, Ní raibh gach dathanna ar mo cheann mar a bhí ar an cheann sa teilifís. I'm telling you, ionadh orm, I just absolutely, cheap mé go raibh go raibh sé ag magadh, but no, bhí an ceart, no. So. Well, an, an tseachtain seo caite, um, chaill mé buidéal ola um, uh, aromatherapy. Agus dúirt mé le gach duine, an bhfaca tú an buidéal seo? Agus tá sé i mbosca buí agus bhí sé ar an mbord agus tá sé imithe anois agus ní raibh mé in ann é a fháil ar chor ar bith. Agus cúpla lá ina dhiaidh tháinig mé air agus is bosca glas atá ann, ní bosca buí. Agus bhí mise ag ag lorg bosca buí agus just bhí mé Yeah, sin é sin, yeah. Bhí mé cinnte, lán cinnte go raibh sé buí. Yeah, sin mar a thiteann sé amach. Go háirithe ag an aois seo. Tarlaíonn an rud céanna domsa freisin. Yes, yes indeed. Ní ag éirí níos sine. Yeah. Ó lá go lá. Well, tá grianghraf agam áit, áit éigin sa seomra seo agus ní féidir liom é a fháil. Bhí mé á chuardú le, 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 le seachtain anois agus níl mé ábalta é a fháil. Agus níl. Tiocfaidh sé. An raibh tú ag labhairt le Naomh Antáin? Ní fhaca sé é riamh. Oh no. Gheobhaidh sé é, gheobhaidh sé é. Is bí ag focal leis. Am éigin. Cad é? Cad é? Cuardóidh tú é am éigin, you'll find it someday, lá éigin. Gheobhaidh tú é. Bhí mé ag guí faoi nó agus a mallacht, ag déanamh mallachtaí faoi agus. Naomh Antaine, Naomh Antaine. Naomh Antaine, Saint sin Anthony. fear. Cheap mé go bhfuil sé ar stailc, go bhfuil Naomh Antaine ar stailc mar chaill mé 2 bata siúlóid, is that ceart? Walking stick, úsáidimid agus bhí siad ceann a bhfuil tú in ann briseadh suas agus a chur isteach i do mhála agus chuir mé in áit, you know, chuir mé in áit sábháilte é so beidh ar eagla go mbeadh mé ag lorg é, bhuel tá 2 bata anois imithe, níl clue dá laghad agam cá bhfuil siad imithe go dtí. Uaireanta imríonn sé bob ort. So, bí ag focal leis, mar uaireanta cuireann Naomh Antaine rudaí i bhfolach agus caithfidh tú labhairt leis chun iad a fháil ar ais. Tá John ag magadh fúm ach. Tá brón orm now but caithfidh sé é a thabhairt ar ais dom agus sin deireadh den scéal. Is liomsa é, ní leis é. Dá mbeadh. fón póca ag Naomh Antaine cuirfidh mé glaoch air, you know. Naomh Anthony, cad mar gheall ar an t-airgead? Is caithfidh tú an airgead a thabhairt dó. Oh now, now stop. Jesus. Tá súil agam go bhfuil sé níos fearr ná sin. Níl an níl an t-airgead de dualgas. Is féidir rud a rá leis ok so cabhróidh mé duine éigin nó déanfaidh mé job duit like le haghaidh duine éigin eile. Traochta chun é. Agus muna bhfuil tú in ann dul go dtí an an bosca airgid you know. Margadh leis. Táim i gcónaí ag tabhairt aire do dhaoine agus Nílim ag magadh. Chaill mise scian, an scian is ansa liom i mo chistin 3 bliana ó shin agus tá mé fós ag á lorg. Níl aon dóchas agam anois. Now you see, sin scéal eile. An rinne tú aon rud mícheart ar an mbonn, nó? Ní dhearna mé tada, tada leis. Yeah, sin mar a tharlaíonn sé, má dhearna tú dúnmharú leis, ní bheadh tú. No, no. Tá mo lámha, tá mo lámha glan. Chaill mé rud beag mar sin chomh maith, rud sort spatula beag. Bhí, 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 bhí para ann, but d'imigh ceann amháin agus just bhí mé tar éis, you know, féachaint ar gach áit, but lá amháin bhí mé ag glanadh amach an troscán agus bhog mé píosa beag, rud éigin beag ar an taobh agus cad a bhí istigh ann ach an tarna spatula beag. Bhí, bhí cóisir beag le mé féin tar éis é a fháil because bhí mé chomh sásta é a bheith ar ais agam. Anyway, bad life nach ea? Sa Spáinn tá brí eile ag baint leis an Naomh Anthony. Yeah? Is naomh na leanúint, leanúintí, no? Cad é sin? Lover saint. Ó, an bhfuil? Leanúint, no? Vailintín. Vailintín lover. Yeah. So tá brí eile anseo. Tá baint ag Naomh Vailintín le Bleá Cliath, nach bhfuil? No, no, tá sé cosúil ach. Vailintín curtha i. Nuair a bhí na daoine ag lorg céile, fear céile nó bean céile, guíonn sé ar leis an Anthony. Anthony. Nó, nó Naomh Catherine. Ó. Déanann sise an rud chéanna. Bhuel, le haghaidh mná, baineann sí le mná atá ag lorg fear. Tá a lán de naomh na han Catherine, Catherine Siena, Catherine Yassi, tá a lán ó Siena, tá a lán Catherine ann, Catherine de Bore. Ó yeah, tá fhios a'm. Agus tá cúpla Anton chomh maith. Job sharing, b'fhéidir. Job sharing. Well, I mean, cheap mé go raibh siad ann chun aire a thabhairt dúinn and not chun a bheith ag cur isteach orainn, chun na leabhair a chur in áit éigin nach bhfuil muid in ann é a fháil, chun rudaí eile. I mean, just tá siad ann chun aire a thabhairt dúinn and not chun a bheith ag, oh, na rudaí eile, but anyway, pé scéal. Gach rud eile. Tá an Oh. Siena na hIodáile uair amháin agus chuamar isteach san eaglais ina bhfuil Catherine of Siena. Ach nó b'fhéidir go bhfuil píosaí di in áiteanna éagsúla san eaglais. Sé gruama go leor, you know. Ach tá an-mheas acu uirthi i Siena. Catherine of Siena. Naomh Catherine. Yeah, Naomh Catherine of Siena. Tá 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 cúpla Catherines acu agus nílim cinnte cé acu ceann atá i mbun Catherine Emmerich. mná. Tá am dinnéir tagtha agus tá an-ocras. Tá mé ag breathnú amach agus tá níos mó scamallaí anois. Beidh sé ag cur báistí amárach, Niall. Ah, ná bí, ná bí. Tá níos mó scamallaí. Tá a lán scamaill anseo anois. Tá mé brónach anois. An sárú anois. An bhfuil a chara? An bhfuilimid? Tá bean ag iarraidh teacht isteach anseo, Mary Máire Ní Bhruadair. Máire Ní Bhriain? Ó, sea. Níl 'fhios a'm, tá sí le bheith, ní dóigh liom go bhfuil sí le bheith anseo linn inniu, but is féidir linn Dia dhuit a rá léi. John, má tá ocras ort, lean ar aghaidh. Lean ar aghaidh. Yeah, yeah. Tá mé ceart go leor, yeah. Cad a bhí siad ag rá though? Tá Club Óige ag teacht isteach anois, Club Óige Uachtar Tíre, dream as Contae an Dúin. Iontach! Castlewellan. Ok. Ó Spáinn go Dún. Slán libh. Sin é, ó Spáinn go Dún. Ok. Bhfuil Mary anseo? Bhfuil tú ag imeacht, John? Bhfuil tú ag imeacht? Slán, John. Slán, John. Slán. Feicfidh mé amárach thú. Slán, gach duine, slán. Slán. Slán, Susan. Slán, Susan. Slán. Slán. Imeacht, an bhfuil? Go dtí Dé Sathairn. Fan anseo go dtí go dtagann dream eile isteach. Fanfaidh, fanfaidh. An bhfuil fadhb ag Mary ag teacht isteach? Slán libh. Bhuel, ní dóigh liom go bhfuil Mary le bheith linn inniu, but má tá sí in ann Dia, más maith léi Dia dhuit a rá libh, tá fearadh is fáilte, but tá mé ag fanacht ar an Club Óige le teacht isteach. Ah, ceart go leor. Nílim cinnte. Rachaidh siad mo T-léine. Labhair Gaeilge liom inniu. An-mhaith ar fad. Breá liom ceann. Tá Gaeilge 24 chun bheith ann. De ghnáth is páistí scoile a mbíonn páirt. Ach sin le haghaidh páistí scoile, ní páiste scoile mé. Is páiste scoile mise. Well, is dalta mé though. Well, sin é, is féidir. An bhfuil sé le ceannach ar an idirlíon? Well, ní faoi láthair, but féidir liom an cheist, más rud é go raibh Ná bíonn siad ann i ndiaidh an 24 nach bhfuil. Ba bhreá liom ceann. Tá cad é an Gaelainn ar brooch? Brooch. Suaitheantas. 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 Brooch, yeah. Agus tá ceann agam agus tá scríte air tá Gaeilge agam nó níl clue agam cad é an ceann eile. But bhí mé ag caitheamh iad le tamall agus Níor dúirt aon duine, ní raibh aon duine ag caint Gaeilge liom, so cheap mé gur caithfidh mé T-léine cosúil le sin a fháil because tá Yeah. sé breá mór chun é a fháil. go Nó bhfuil sé- nó masc. Yeah, masc. Ah, sin smaointe maith. Yeah, sin, Bhí sé yeah. smaoineamh faoi tattoo, just thar No, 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 Stella, no, no. Sea? do ainm, sin, tarlaíonn sé domsa gach, gach Oh. uair don lá, they're Yeah. like Céiteach and I'm I know, ag caint tá faoi eh, Gaeilge. Agus an ceann sin ó Conradh na Gaeilge. Yes. Yeah. Cheannaigh mé an Caithim ceann sin. fáinne agus agus labhraíonn daoine liom nuair a caithim fáinne ach ag an am chéanna bíonn roinnt daoine éigin saghas faitíosach faoi mar ceapann siad má tá fáinne agat go mbeidh nach mbeidh siad in ann labhairt leat ach is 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 dóigh liom go bhfuil like, fáilte roimh aon leibhéal is fearr Gaeilge briste ná Béarla cliste dar liom. Caithfimid imeacht so sular sular téann na cinn. Caithfimid imeacht uilig anois freisin. An bhfanfaimid Seán go dtí go bhfuil na daoine eile anseo? Yeah, tá tá sí feicimse An é sin Áine? An é sin Áine? Yeah, Dia daoibh. Dia duit, Áine. Dia duit. Conas tá tú, Áine? Bean as Contae an Dúin. Yeah, bean eile anseo, maith. Deirfiúr Ciara. Dia duit. Agus Áine. Seo daoine ó Madrid, bhfuil cuid acu i Madrid agus cuid acu gach áit sa tír. Here, má tá tú ag iarraidh fanacht áit leaba i Madrid, tá Niall ansin, fearadh is fáilte, cuirfidh sé leabacha ar fáil. Tá tú fáilte romhainn. Níl aon fadhb agam. Agus tá fadhb dul ag Ascra. Tá cinnte. Tá sé deacair anois teacht anseo, tá sé deacair. Dia is go mbeidh Mary. Hello Mary. Tá Máire Ní Bhruadair. Mary. Cheap mé go raibh Let's Learn Irish dot com ar a siúl ar a sé a chlog. No, well, no, seo, seo comhrá. Aha, cá bhfuil Let's Learn Irish dot com? Sin dream i Washington DC. Níl fhios a'm. Bhí sé. Tá goile, tá Madrid, Washington DC, B'fhéidir go bhfuil an B'fhéidir go bhfuil nasc eile agat. Bun na cruinne anseo. Táim chun imeacht so then slán do gach duine, bhí sé seo go hiontach agus an-éasca bheith ag caint ar feadh uair a chloig. Táimid Táimid go maith. Slán go Slán go fóill. Sábháilte. Agus Máire, fágfaidh sibh agus tá Áine agus Máire ag teacht isteach anois go bhfios dom. Yeah, ok, well rachaidh mise agus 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 mise. Slán gach duine. Ag an ndeireadh seachtaine na na Slán agus bain taitneamh as. Slán agus bain taitneamh as an gcomhrá. Yeah. Maith, maith. Slán go fóill. Hello, cé atá fágtha? A Mháire, caithfimid slán a rá leat. Yeah, do bhuail mé i nasc let's learn irish dot com agus chuir sé chugam, chugaibh. Yeah, tá sin ann anocht, is é sin, tá an nasc ceart agat but ní bheidh sé ar siúl go dtí 11 a chlog anocht. No, scríobh Rónán inniu go raibh sé ag siúl idir 6 agus 7. 6 agus 7 i Washington. No, dúirt sé Irish time. Irish time? Yeah. Tá botún ann. Bhfuil an ceart agat. Tá siad, tusa an t-aon duine atá anseo. Yeah, sin sin an fíné. All right. Labhróidh mé ar feadh cúpla nóiméad leis na daoine óga. Áine agus Máire, cad é mar tá sibh? Cad tá ar siúl anois? Cad tá ag dul ar aghaidh? Tá muid just ag fanacht ar na daoine óga teacht ar líne so muidinne na ceannairí in Club Óige Glór Íochtar Tíre. So. Sibhse féin? Bhfuil sibh ag an mheánscoil nó ollscoil? No, tá muid críochnaithe leis an scoil, tá an bheirt againn ag obair mar cúntóirí ranga in Ardscoil Naomh Mhaolmhaodhóg, yeah. Ó, b'é sin an áit a bhfuil Ciara Pickering, b'ea? Yeah, tá, yeah. Agus tá Ciara Gaelscoil na mBan. Cárbh as sibh? Ag Caiseal an Oileáin. Caiseal an Oileáin, an-mhaith. Bhí mé ann, an raibh sin an áit ina raibh, bhí féile ansin cúpla bliain ó shin. Bhí saghas féile ansin. Caiseal an Oileáin, saghas feis nó féile. Níl fhios agam. Agus cá raibh sibh ag an ollscoil? D'fhreastail mise ar Magee, Magee, rinne mise Gaeilge, so. Sin áit ina raibh mé mé féin. Agus cad fútsa, a Mháire? Ó Ciara, gabh mo leithscéal. Ciara. Ní raibh mé. Ní raibh tú áit ar bith go fóill? No, chan go fóill. Tá sí ró. Sa mheánscoil, an bhfuil? No, bhí sí ins an Astráil, but mar gheall ar an coronavirus bhí uirthi teacht abhaile, so. All right, all right then. Well. So tá an ceart agat a óstach ar an chlár ama. Ní cóir dom bheith anseo in aon chor. Ah well, tá tú, look at, táimid ag fanacht ar na daoine óga le teacht isteach, so eh, bhí sé deas, deas labhairt le na All right, slán. Tá ag imeacht anois, all right a Mháire. Slán. So rinne Máire botún agus sin fáth gur léim sí isteach ansin. Mo leithscéal faoi sin. So b'fhéidir go bhfeiceann sibh mise ar chúl ansin. Seachtain na Gaeilge! Woo! Sin tá le Conradh na Gaeilge tá saghas foireann againn a bhíonn ag plé le rudaí ar nós Seachtain na Gaeilge agus ag rudaí ar nós Ciorcal Comhrá agus rudaí agus comhrá dar ndóigh mar seo. So sin sin muid so sin sin fáth go bhfuil an rud sin thuas agam. Mar sin de. Conas tá Emer O'Hagan? Yeah, go maith, yeah. Um, bhí mé bhí mé istigh le haghaidh an seachtain seo caite, but mar gheall ar na hoibrithe um, ag dul suas. Ó, gabh mo leithscéal, tá daoine um, tá deacrachtaí ag daoine leis an pasfhocal. Leis an pasfhocal? Yeah. Cé mise go Just brúigh mise ar an nasc agus. Fan go bhfeicfidh mé céad bhfuil níl aon attendees agam anseo. Anseo faoi dhó. Dúirt mise má bhrúnn siad ar an nasc go n-oibreoidh sé but dúirt siad nach bhfuil sé but. Is cén nasc atá curtha? An ceann a fuair mise ó Emer, chuir sibhse é chuici so just bainfidh mé triail as é arís. Cinnte, yeah, is é an nasc céanna go bhfios tú. Tá sé curtha agat ar chat ansin más maith leat ar ar an chat más maith leat. Agus gabh mo leithscéal, Ciara, bhfuil Ciara, ní deirfiúracha sibhse, nó? Yeah, tá, yeah, sin an fáth go bhfuil muid in san teach céanna, so. All right, so Nic Riocard, ba? Beirt againn. Go maith. Ai, ai, ai. Caithfidh sibh amhrán a chanadh agus muid ag fanacht. Come on, caith. Ní na ceoltóirí Nic Riocard muidinne. Sibhse na... All right, well then, sibhse na seanchaí Mhic Riocard, nó b'fhéidir sibhse na saineolaí staire Mhic Riocard. Cineál Cumann Lúthchleas Gael like na Nic Riocard muidinne. Well, like, Alright, tóg amach an camóg agus taispeáin dúinn cúpla. Imríonn an beirt againn, but gach duine eile sin cineál an clú agus cáil ar teaghlach s'againne, so. Go maith, sin go breá. Creidim sibh. An mbíonn sibh riamh in Iúr Chinn Trá? An dtagann sibh chuig Iúr Chinn Trá riamh? Níl mé ann cloiste. Gabh mo leithscéal tá Ciara ag baint triail as an nasc agus a chuir tú chugam ansin so. Sure, right, I'll be buartha. Uh, Tá na tuismitheoirí ag cur glao orm. Seo Ciara bhfuil leat caint. Hello, sin gobar. Tá bean ann san Fharraige Mhór is bean eile in Inis Farcháin. Tá mná sa Mhuir Mhór, sí bean na Gaeilge. A Mhuire, a Mhuire Mhór, a Mhuire Mhór, a dtiocfaidh tú, is a dtiocfaidh tú sa So, Ciara, ar thaitin an Astráil leat? Yeah, thaitin sé iontach maith. Cén áit ina raibh tú? Melbourne. Melbourne? Yeah, sí. All right. Mórán Gaeilge ansin an bhfuil? Níl. Ah, cé go bhfuil? Níl. Béal le feiceáil. Dúirt siad go bhfuil sé ag iarraidh ar like meeting ID agus pasfhocal. Tá sé ag iarraidh cad? Meeting ID agus an pasfhocal. Sin suimiúil. De ghnáth just cuireann tú an. Yeah, d'oibrigh sin domh but níor oibrigh sé do Ciara ansin ar a. Ar ghuthán s'aici? Is féidir liom an ID a chur sa chat ach ní cóir go mbeadh pasfhocal uathu. Yeah, sin, bhí mise ag smaointiú faoi sin. Leithscéal a chairde sin comhghleacaithe. Sin, tá sé ag cur ceist ar sin, register don webinar. So tá an uimhir díreach curtha agam sa chat ansin, so it's 8 4 1 5 9 2 8. 1 6 5 3. Seo an chéad uair gur tharla sin, Orla. Yeah, sin é. Uaireanta, is seans mhaith b'fhéidir go bhfuil siad ag teacht isteach ar iPad nó rud éigint. Um, iPhone. iPhone, yeah, seans gur sin é. Uaireanta, um, tarlaíonn sé sin, but ní cóir go mbeadh pasfhocal uathu, sin an t-aon rud. Tá sé ag obair domh mar tá Samsung agamsa so tá an nasc ag obair domh but chuir mise ASD ansin so. Deireann siad go bhfuil sé go fóill ag fanacht ar pasfhocal. Sin nó de ghnáth nuair a bhrúnn tú ar invite agus tagann an rud ar fad thuas. Níl ann don phasfhocal agus de ghnáth ní bhíonn pasfhocal againn ar na rudaí toisc go dtéann daoine isteach sa seomra feithimh. Níl aon rud gur féidir liomsa a dhéanamh, Orla, ó mo thaobhse. Sorry, bhí mé just ag triáil sin ar mo ar mo fón nuair nach mbím sínithe isteach ligeann sé dom teacht isteach gan aon phasfhocal díreach má chuirim isteach uimhir an chruinnithe. Ní raibh sé ag iarraidh ormsa cineál an meeting ID a chur isteach nó pasfhocal but Yeah. b'fhéidir. An t-aon rud gur féidir liom smaoineamh faoi ná muna bhfuil siad sínithe isteach i Zoom ar an bhfón, you know má tá siad á úsáid ar Safari nó aon rud, but is féidir liom sin a thriáil anois agus feiscint an mbíonn aon fhadhb agam. Yeah, tá. ID. No registration required. So b'fhéidir má dheireann tú leo, tá bealach, muna bhfuil tú sínithe isteach deireann sé join a meeting, ansin an uair go dtagann an rud thuas register for this webinar, an raibh sé sin ag teacht chun cinn dóibh? Yeah, bhí sin ag teacht suas ar ghuthán Ciara. Oh yeah, so sin nuair nach bhfuil tú sínithe isteach, so is féidir leat aon ríomhphost a chur isteach agus d'ainm ansin agus beimid in ann iad a ligint isteach. sin isteach so buíochas le Dia go See bhain mise triail as ní ba luaithe just ar eagla na heagla agus bhí sé ag obair dúinn ansin but Tá siad ag cur ceist an bhfuil personal link name ann? Níl no. Níl. Just an an ID sin. An ID nó má bhrúnn siad ar register don webinar. Sin an t-aon rud eile gur féidir liom smaoineamh faoi. Níl mo scileanna teicneolaíochta cailín nó rómhaith so fá choinne an webinar. Yeah, sin é. É. Sílim go bhfuil fáil deacrachtaí. Tá sé ag obair dúinn anois. Tá sé ag obair do Ciara anois. Ok. Um... An bhfuil sé an screen like ainm an screen like personal link name Right, cuir tusa an text ar ais cos tá's agat. What cuir sé test what do we use screen name Just do like do ainm. Just do ainm, yeah. Sílim go bhfuil cuid acu ag teacht ar líne anois. Súil agam. So tiocfaidh siad isteach mar attendees ar dtús agus ansin beidh mé in ann iad a athrú go panelist ionas go mbeidh siad le feiscint. Michael McKeever. Yeah, sin é. Sin é, tá mise tar éis é a ligint isteach. Sin duine éigin? Dia duit, Michael. Bhfuil muid in ann é a chloisteáil? Oh, sé ar mute. Michael, tá tú ar mute. Féidir linn thú a chloisteáil, Michael? Bhí sé linn, tá sé imithe. Sin é arís. Okay, I think that's Michael now. Hopefully. An ag cloisteáil mé? Michael. An ag Yeah, Megan. Okay. Sorry, I'm on you. Bye, Marie. Maith. Bhfuil sé le feiceáil? What? An bhfuil do um, camera an thig leat do camera a chur? Sin féin. Yeah. Right, sure b'fhéidir an bhfágfaidh mé sibh agus ligfidh ligfidh mé sibh dul ar aghaidh? Yeah. Míle buíochas agus míle buíochas a bheith foighneach ansin. Ok, fágfaidh mé sibh ar feadh tamaillín. So eh, dúirt muid go mbeidh muid ag déanamh tráth na gceist beag anocht. Yeah. So go fóill sásta. Leanadh leis sin leat féin? Yeah. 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 Maith thú. So thig le tusa agus Ciara é a dhéanamh le chéile? Yeah? Okay. Okay. So gheobhaidh mise na ceisteanna seo. So um, an raibh an raibh tú ar scoil inniu, Michael? Yeah. Cé mar atá ag éirí leat san chéad Go maith. Baint sult as? Cad é? An bhfuil tú ag baint sult as? Yeah. So, um, chéad cheist, an bhfuil tú breá? So, cad é an t-ainm atá ar an tríú leabhar Harry Potter. So, just bain triail as. Can you send it to rudaí again? So, see, eh, even fiú má um, scríobhann tú é síos ar leathanach. Okay. An bhfeicfidh mé um, teachtaireacht? Um, An bhfuil leathanach just agat mar sin, leabhar even fiú chun scríobh? Um, no, thig go maith ceann. Chomh maith le mé ceann. Sin maith go leor and then. Gheobhaidh mé ceann? Yeah. Okay. Teachtaireachtaí ag na daoine eile go fóill. Tá mé ar ais. Tá tú ar ais, maith thú. So so réidh don trí ar an darna ceist? No, um, Prisoner of Azkaban. Thig leatsa iad a scríobh síos and then scríobhfaidh Ciara eh, na freagraí s'aici síos. Maith go leor. And Yeah, then Cén dóigh an Cén dóigh a thig libh fheiceáil é? Eh, cuirfidh mise é thig leat é a cheartú níos moille. Cuirfidh mise na freagraí amach. Nó b'fhéidir thig leat tráth na gceist seo a dhéanamh uair éigin eile le na daoine eile agus then beidh a fhios agat na freagraí. Okay. An mbeidh suim agat? So, cá mhéad taobh atá ag ochtagán? Sílim an ceann is deacra. Yeah, Taobh? taobh. Cá mhéad? Nach bhfuil sé 8? Freagra do Ciara. Réidh? An bhfuil tusa réidh? Yeah. Réidh? So, chéad cheist eile. Cad é an t-ainm atá ar an chéad duine ar shiúil ar an ghealach? Oh. I gcónaí déanann mé dearmad ar an ainm. Ní thig liom clis, ní thig liom remember. Just déan iarracht, scríobh ainm ar bith. Okay. Buzz Aldrin. So, cén bhliain ar chríochnaigh an Dara Cogadh Domhanda? Réidh, yeah. So, Yeah. so Príomhchathair na Fraince. Oh yes. An thig linn rá seo i mBéarla? An thig liom scríobh seo Béarla? An bhfuil an Ghaeilge agat? Tá sé cóngarach. Ó ní thig liom ní thig liom Sin maith go leor. Sin maith go leor. Um, so, cuir Gaeilge ar hedgehog. Ceann seo deacair so cá mhéad Oh! Ní, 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 um, sílim, shíl mé ní raibh agam um, An séú ceann ach fuair mé amach é i mo cheann. Fuair tú é? Yeah. Ní raibh tú ag baint úsáid as foclóir ar bith, no? No. No, ní raibh? No. Eh, so, cá mhéad tíortha atá in san Aontas Eorpach? Níl a fhios agam fiú. Tá sé ar leathanach scríofa síos agam. An bhfuil a fhios agat, Michael? No. No. Just, just scríobh uimhir ar bith and then duine is cóngaraí gheobhaidh siad pointe. So sin deireadh don chéad babhta. So um, ar stop eh, traenáil pheil s'agaibhse an seachtain seo caite? No. No, níor stop. An bhfuil tusa go fóill ag imirt do um, Naomh Eoin? Yeah. Yeah, tá mé. Bhí 12 nó 14? Um, 12. Cad é? Yeah, is maith liom. Yeah. Sure. Actually, um, just bomaite amháin. Bomaite amháin, le do thoil. Right, tá mé réidh. Tá mé réidh. Cad é an chéad cheist? So, an chéad cheist, so déantáin, so an babhta seo bunaithe ar um, na scannáin. Yes. Okay, so. Yes. So cad é an t-ainm atá ar an banphrionsa a bhí ina codladh ar feadh 100 bliain? Oh yes. An bhfuil tú réidh don dara cheist, an bhfuil? Yeah. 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 Cé scríobh Willy Wonka agus an Chocolate Factory? Yes. Cé scríobh é? An tusa réidh? Réidh, Michael? Yeah. Yeah. So, um, cén scannán ina bhfuil an t-amhrán The Bare Necessities istigh ann? An bhfuil fhios agat, Michael? Yep. Yeah. Yeah, tá fhios agam. So, chéad ceann eile, so, cad é an t-ainm atá ar an cailín bó in Toy Story? Is breá liom Toy Story. Yeah. Cén charachtar is fearr leatsa? Um, is maith liom Buzz. Tháinig mo fiacla amach inniu. Tháinig? Yeah. Ar scoil? Nó sa bhaile? Yeah. An chéad cheann eile, so cá mhéad eh, Dwarfs a bhí ag Snow White? Dwarfs? Yeah, cad iad a bhí? Right. Agus and then an chéad ceann ina dhiaidh sin, caithfidh tú iad a ainmniú. Oh. Ainmnigh iad ar fad? Yeah. Okay. Iad uilig. Right. Okay. Dog. Bhí an ceann sin éasca. Yeah. Shíl mé go raibh sé a bit deacair. Ach bhí sé éasca. Maith leatsa an scannán sin? No, just bhí like fuair mé iad ag an tip amach um, ceann. Um, Ciara anseo go fóill ag scríobh. Ní ní thig liom na freagraí. Tá sí ag iarraidh na freagraí anseo. Ní thig leat ní thig leat bheith ag um, cheatáil. Cén scannán Disney is fearr Is leatsa? fearr liom. Um, probably Toy Story. Toy Story an mbíonn tú ag amharc ar na Avengers agus rudaí mar sin. Oh yeah, um, amharc orm cúpla uair ach only amharc orm aon uair mar níl um, really níl 123 movies ar Netflix rud ar bith agam. B'fhearr linn linne éist le ceol. An maith libh? Yeah, bíonn muid ag éist le ceol. Cé bhfuil tá ceol is fearr? Is maith liomsa Little Mix. Little Mix? Yeah. Maith leatsa Little Mix? Um, yeah, ní really chloisteáil mé iad um, aon uair. Níl fhios agam. An bhfuil siad maith? Yeah, tá siad maith. Tá clár teilifíse acu anois. Bhfuil? Yeah. Tá siad ag eh, ag iarraidh um, grúpa, popghrúpa nó rud éigin mar sin a chur le chéile. Um, B'fhéidir cloisteáil mé ar cúpla amhráin atá ag iad. Mise ag dul chuig ceolchoirm s'acu i mí mí Meitheamh nó mí Bealtaine, ní cuimhin liom an dáta but tá súil agam. Áine, Yes? An thig leatsa, an thig leatsa ceol? No, ní thig liomsa. Bhrisfinn na fuinneoga. An thig leatsa? No. Well, tá sé An thig leat dán nó rud ar bith a dhéanamh? No. No? No. Nach ndearna tú sin ins an bhunscoil? Yeah. Cén ceann? Cén? Dhearna mé an ceann crocodile ceann agus an ní really remember mé an t-ainm atá. Ar mhaith leatsa an ceann amháin a dhéanamh dúinn? Ní ní thig liom cén focal a remember. An ndearna tú dearmad? Ní thig liom really cén focal a remember. Más agus froganna beag. Um, yeah, dhearna muid froganna beag i rang a dó. Sin rang a dó. An ndéanann tú mórán Gaeilge ins an mheánscoil? Mm, not really. Níl really um, ranganna ar bith i Gaeilge. Only mar aon rang nó dhá rang i seachtain i Gaeilge. Tá mé ag déanamh Gaeilge amárach. Cén múinteoir atá agat? Miss Ní thuigim rinne mé dearmad. Tá tú ag fanacht san seomra amháin lá ar fad? Yeah. Maith leat é nó bhfuil tú dúdóite? Dúdóite. Dúdóite. Ach tá sé ceart go leor mar bhí mé ag déanamh do seacht bliain anyway so. Ní bhfuil tú caillte though. Bhí an seomra so sin rud maith. Yeah. Tú réidh don chéad cheist eile? Yep. Cén aois ina raibh Harry Potter nuair a thosaigh sé Hogwarts? Cén aois raibh Harry Potter nuair a thosaigh sé Hogwarts? Yeah. Okay. Bhfuil a fhios agat? Yep. Yep. An maith leatsa Harry Potter? Yes, breá liom é. Ar léigh tú na leabharthaí? Yeah. Tá couple of series. Is maith liom The Hunger Games fosta. Maith leatsa. Cén scannán Harry Potter? Is fearr liom? Yeah. Um, an cúigiú ceann. Cén t-ainm atá ar an ceann sin? An Order of the Phoenix. Ní fhaca Ciara ceann ar bith de na scannáin ariamh. Ar léigh tú na ar léigh tú na leabharthaí chomh maith? Yeah. An mbeidh tusa an bhfuil a fhios agat um, Harry Potter? Níor léigh mé na leabharthaí but d'amharc mé ar sílim an chéad cúpla scannán níor ní fhaca mé iad uilig níl a fhios agam cá mhéad sílim dhá cheann nó trí cheann. But bhain mé an-sult as. Ní raibh suim agam nuair a bhí mé níos óige but tá suim agam anois. Yeah. So, an chéad cheist eile, so cén dath atá ar an bóthar nuair atá Dorothy ag siúl go dtí an Emerald City? So cad é An dath ar an bóthar? An bóthar, yeah. Okay. Yep, fuair mé é. Cé bhfuil cé bhfuil an ainm ar an duine atá ag compete mé? Ciara anseo. Yeah, Ciara. Yeah, yeah. Tá Ciara, beidh Ciara ag obair mar ceannaire ar ceannaire i mbliana. Um, Ceannairí well, nua. Tá brón orm ach tá mise ag dul le B2. Yeah, tá, tá tú. Níl a fhios agam. Tá cuid mhór Fhreagair siad na ceist sí na ceisteanna uilig. Ceist ar bith! Níl ach. Ní ceisteanna freag. Cuid mhór spásanna. So beidh Ciara, tá Ciara againn i mbliana and then tá Donnacha Murphy chomh maith, an bhfuil fhios agat? No. Donnacha, um, cé atá ansin? Níl fhios agam. And then an bhfuil fhios agat Alana McCartan chomh maith? Yeah. Beidh sí ag ag obair mar cheannaire i mbliana. So and then in amanna beidh Owen. But beidh muid. Maith leat an club ar líne nó? Um, yeah, tá sé go leor ar líne. B'fhearr leat a bheith ar ais ins an halla. Yeah. Just get the bug. Get the bug. Agus do shean cara cairde scoile a fheiceáil. Yeah. Déanfaidh muid babhta amháin eile. Ok, babhta 3. Babhta 3. Ok. So, ceann duit. Ciara, Ciara, ná bheith ag ná bheith ag déanamh lán spásanna an t-am seo. Sílim go mbeidh tusa an buaiteoir, Michael, because seo babhta spóirt agus tá tusa. Oh no! Tá tusa maith go leor ag an spórt, níos fearr ná Ciara anseo. Yeah. An t-aon spórt atá fhios agam ná peil. Yeah. Well then, déanfaidh mé iad bunaithe ar peil so bhí ceann déanta agam but Níl fhios agam so ní imrím peil. An imríonn tú spórt ar bith eile? D'imir an bheirt againn peil agus camógaíocht nuair a bhí muid níos óige and then d'imir mise d'imir mé don ollscoil chomh maith so. But bíonn cuid is mó de teaghlach s'againne ag. Déanamh spóirt? Déanamh spóirt, yeah. Teaghlach iontach spóirtiúil muid ach amháin an bheirt againn. Ach téim chuig ranganna aclaíocht achan maidin roimh scoil so um. An bhfuil tusa ag university? Lá amháin sa seachtain. Oh, okay. Achan Mháirt. Okay. So, tá mé go, tá mé go fóill ag obair san ardscoil. Yeah. Le do mham. And then, um, ar an Máirt tá mé saor agus bíonn um, So, Déanfaidh mé na ceisteanna seo bunaithe ar Cumann Lúthchleas Gael, yeah? Yeah. So, cad é na huimhreacha atá ar na imreoirí i lár na páirce? So, i lár. An uimhir. Níl fhios agam. Níl fhios agam. I lár. No, níl fhios agam. Ar cúl. No. Ag déanamh cuntas leis an peann anseo. Bíonn Sílim go bhfuil sé ceart. An duine eile an bhfuil an duine eile go fóill eile a raibh anseo mar 10 bomaite ó shin? Réidh don chéad dara cheist? Yeah. So, um, cén dath atá ar gheansaí Chontae an Dúin? Níl fhios agam. Tá do chónaí i gContae an Dúin? I know. Yeah, 73. Oh, actually, yeah, sílim tá fhios agam seo. An bhfuil sé 1948? Eh, na dathanna atá ar gheansaí. Oh, yeah, sin éasca. Shíl mé gur sin uimhir. An chéad cheist eile ná cén dath atá ar gheansaí Naomh Eoin? Oh yes! Seans agatsa. Yep. Tá brón orm. Níl fiú. Tá 's agam ceann de na. Agus buí. Tá brón orm Ciara. Beidh ort an freagra sin a thabhairt dúinn. Dearg agus buí. Dearg agus buí nach bhfuil? Nó dearg agus bán. Dearg agus bán. Go raibh sé buí. Ó tá an suaithinseas buí nach bhfuil? No, níl sé. Tá sé bán. Nach raibh sean geansaí s'acu nó dearg agus buí? Tá an chuid is mó den geansaí dearg go bí. Fuair muid dath amháin ceart. Tá sé bán! Ceist eile ná bhíod Ok, tá sé dearg agus buí. Tá tá. Bhí Ciara ag dul ar leathanach Facebook s'acu ansin. Iomaitheoirí atá i foireann iománaíocht. What? Iomaitheoirí atá i foireann iománaíocht. So just ar an bpáirc. Okay. Duine amháin. An bhfuil fhios agat sin Ciara? Sílim. Sílim go bhfuil sin mícheart Ciara. Ar foireann amháin? Yeah. Sílim fosta tá sé mícheart Ciara. Tá sé ceart, tá agam. Ceist, b'fhéidir ceist amháin eile. Tá mé ag smaoineamh because bhí ceann so White sport. So Tá seo deacair nuair atá tú bhí cuid scríofa amach but tá mé ag smaoineamh ar Cumann Lúthchleas Gael. So an litriú ceart don do Cumann Lúthchleas Gael. Hmm? Litriú Cumann Lúthchleas Gael. Déanfaidh muid ceist eile. Cad é dath atá ar gheansaí Chill Dara? Oh, come on! Níl fhios agam. An bhfuil fhios agat Ciara? Tabharfaidh mé na freagraí amach sa tseachtain seo chugainn, nó Cad é? Tabharfaidh mé na freagraí amach daoibh ag tús an chlub an chéad seisiún eile. Go leor. So, sílim gur bhfuil go bhfuil Micheál or Michael an buaiteoir go dtí so tá cuid mhór spásanna bán ar. Ar leathanach Ciara anseo so agus níl eh, beidh ormsa freagra s'agamsa a fháil agus iad em, a chur chugaibh roimh an seachtain seo chugainn. So an bhfuil fhios agat cad é atá muid ag déanamh an tseachtain seo chugainn? No. So an cuimhin leat eh, Mícheál a bhíonn ag teacht isteach le hip hop a dhéanamh? No. So beidh muid ag déanamh seisiún hip hop an tseachtain seo chugainn. Ceart go leor. Suim agat i sin? Um, ní raibh rinne mé hip hop. Rinne tú hip hop ariamh? No. Ó, bhainfidh tú sult as. An bhfuil sé sultmhar? Bíonn glacadh páirt maith. Yeah. Coláiste agus then beidh Ciara. Beidh orainn spás ollmhór a fháil ins an tseomra seo áit éigin, beidh orainn gach rud a bhogadh. Agus em em agus an tábla a bhogadh chomh maith. Em so cén eh t-ábhar is fearr leat ar scoil? Um, Chris. Chris. No, an ábhar is fearr leat? No, bhí shíl mé gur dúirt sí cara. Um, Mata. Tá tusa maith ag mata nach bhfuil? Yeah. Déanfaidh muid ceist mata anseo, an ndéanfaidh? No, níl mise maith ag mata. Níl mise maith. Déanfaidh mé 183 bain ar shiúl 65. 18. No, 65. Yeah, 83 bain ar shiúl 65, No, 18. 183. Oh, um, 118. An ndearna tú sin ar scríobh tú sin síos ar páipéar? No. An maith leatsa algebra agus rudaí mar sin? Yeah. An ndéanann tú ag málaíocht baile? Cad é? Málaíocht baile? No. Cócaireacht, an ndéanann tú sin? Cócaireacht, yeah. An mbeidh sibh ag ag déanamh cócaireacht i mbliana? Um, no. So sin muid. Ceart go leor. Yep. Cairde, go raibh míle maith agaibh. Bhí an tráth na gceist sin iontach. Ní bhfuair mé mórán dóibh, but uh, bhí cúpla ceann. Ní bhfuair Ciara, so. Is agam gur fuair mé an ceann le Donna Cill Dara ar aon nós, so sin an ceann ag an deireadh. Rud é gur b'in an tiebreaker fuair mé ar aon nós. All right, well go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat féin. All right, Slán. Slán. Slán, slán, slán. Slán, slán. Hey cairde, conas tá sibh? Hello. Hello. Hi. Hello, yeah. Hi. Hello, cén chaoi a bhfuil muid? Cloisim Orla ach ní fheicim Orla. Yeah, sorry, déan gnó Róisín. Tá mé just mar go I kind of ar nós Big Brother just tagaim isteach a cuid. Go raibh míle maith agaibh as ucht bheith linn. Fadhb ar bith. Is deis é seo a chéile a fheiceáil. Ní fhaca muid a chéile Yeah, le ní fhaca muid a chéile seachtain. le fada so tá sé seo chun bheith suimiúil. An é díreach an cúigear agaibh nó bhfuil muid ag fanacht ar éinne eile? Tá súil againn go mbeidh beirt eile, ceapaim, i rith. Ach is féidir liom teachtaireacht a sheoladh chugat, Orla, má bhíonn fadhb. Iontach. Agus glacfaidh mé grianghraf den cúigear agaibh má tá sin alright? Yeah. Cúpla cur síos do dhuine. No order gay. Um, cuirfidh mé sin amach ar na meáin shóisialta agus cuirfidh mé clibeáil oraibh. Bhfuil sibh sibh ar Twitter an bhfuil? Uh, Níl an grúpa. Oh yeah. Go fóill, go fóill. Um, Iontach. Well bain sult as mar a dheirim beidh mé ar nós Big Brother an taobh eile don camera so beidh mé in ann sibh a chloisteáil agus má bhíonn aon fhadhb nó má thagann na cailíní eile agus má tá aon fhadhb le iad a ligint isteach just abair liom. Go raibh míle maith Orla. Go raibh maith. Go raibh míle. Bíodh scíth deas agat Orla. Hello. Smideadh oraibh ar fad, I feel like. Well, lá na buiséad, you know. Yeah, literally, oh my god. Jonathan buiséad. Okay, réasúnta maith don Ghaeilge nach raibh? Yeah, bhí sé iontach don Ghaeilge. But yeah, just ag fad le sonraí. Um, bhí sé kind of okay do na mic léinn. Um, tá muid like sásta but not sásta ag an am céanna but yeah. Sin an rud faoi i gcónaí, like, is féidir a bheith sásta ach fós tá tú ag súil le níos mó agus tá tú ag Well, forbairt air sin. anuraidh anuraidh fógraíodh an deontas Gaeltachta tar éis lá an bhuiséid, eh, rud a bhí really aisteach. Is cuimhin liomsa teachtaireacht a fháil ó Julian agus mé i Tesco bheith like, "Could I just go an deontas Gaeltachta ar ais?" And I was like, what? An bhfuair muid é? And then yeah, apparently fuair muid é. So I was like, oh, iontach. So yeah, beidh le feiceáil mar qual but mm. Tá mé ag iarracht a dhéanamh an YouTube oscailt suas faitíos go mbíonn aon duine ag seoladh teachtaireacht. Ní cheapaim go mbeidh. Ní cheapaim go Well, ní bhfuair muid aon like, ceist ón bosca ceiste so uh, Seachas Rory Egan agus ceann spoiler mór millteach faoi Ros na Rún. Yeah. Oh no! Yeah. Seans go mbeidh Rory ag teicteáil isteach ar an YouTube so just ar eagla na heagla, you know. Yeah, mar like bíonn mise ag breathnú ar Ros na Rún ach mar gheall go raibh mé ag obair go crua ar Seas agus chomh hard, ní fhaca mé Ros na Rún. Agus spoiler mór millteach ar cuntas na Gael Gals ag am agus. Tá ormsa breathnú air, like bhí mé gafa leis nuair a bhí mé sa séú bliain agus ansin stop mé, níl 'fhios agam cén fáth ach tá mé ag iarraidh dul ar ais. Mar tá. Níl mórán théis athrú. Yeah, tá na carachtair céanna ann, ceapaim. Seachas an spoiler mór millteach, apparently. Yeah, well. Ná habair. Well, chuir sa ghrúpa, b'fhéidir go ndearna tú. Oh yeah, b'fhéidir go ceart é um, muid féin a chur in aithne, meas tú? Tá scarbhile ag iTunes. Tá plean agat. An Tá plean, yeah. Um, so, b'fhéidir Alison, tá tusa go maith míniú cé muid. Um, an bhfuil muid ag cur muid féin in aithne mar ghrúpa? An ea? B'fhéidir is féidir leat an grúpa a chur in aithne do dhaoine agus sin is féidir linn rith tríd go sciobtha. Class, ok. Yeah? So mar ghrúpa is muidne na Gael Gals agus is féidir libh teacht orainn ar Instagram agus bhíomar ar fad ar an ollscoil lena chéile agus in Ollscoil Mhá Nuad, tá cúl le chéile agus nuair a bhíomar ar fad críochnaithe san ollscoil bhíomar ag iarraidh rud éigin a dhéanamh trí Ghaeilge agus shocraíomar leathanach Instagram a thosnú lena chéile agus is bealach deas é cineál teagmháil a dhéanamh lena chéile chomh maith agus cineál ár gcuid caitheamh aimsirí a roinnt agus scéalta éagsúla trí Ghaeilge so sin kind of an grúpa agus rachaimid timpeall duine ar dhuine anois so is mise Alison, tá mé 24 agus is as Contae Chill Dara dom agus rachaidh mé go Clíona, an chéad duine eile. Yeah, so is mise Clíona, um, is as Contae Lú mé, uh, mise 24 chomh maith, rinne mé dearmad cén aois a bhí orm agus tá mé ag obair le Aontas Mac Léinn Éireann mar Leas-Uachtarán don Ghaeilge so sin an, an rud is mó a chuireann spraoi orm faoi láthair. Mothaíonn muid go ar nós like the Brady Bunch anois, you know, it's like, oh, an duine seo. Róisín tá tusa in aice liomsa so rachaidh mé chugat. Ok, an bhfuil gá dom m'aois a thabhairt? Ní gá muna bhfuil sí Ní ní gá. Is mise Róisín ón Trá Bháin i gConamara agus tá cónaí orm i gCill Dara faoi láthair agus oibrím le Conradh na Gaeilge mar Feidhmeannach Cumarsáide agus yeah, tá mé 28. Leanfaimid ar aghaidh b'fhéidir go Sinéad. Is mise Sinéad, is múinteoir bunscoile mé, tá naíonáin beaga agam faoi láthair agus táim ag baint an-sult as mo shaol agus yeah, táim 24 bliana d'aois agus sin é, níl aon rud eile agam le rá. Aoife, díreach chugatsa. Yeah, Is mise Aoife Ní Oisín, is as Contae na Gaillimhe mé. Táim i mo chónaí i Má Nuad faoi láthair agus is múinteoir bunscoile mise freisin. Álainn, bail ó Dhia orainn, tá muid glas. Just an scéal tá Rachel ag iarraidh teacht isteach so Okay. Orla, Big Brother, bhfuil tú ansin? Tá mé, yeah, lig mé. Níl sí ag teacht thuas domsa le teacht isteach. Ok, second amháin. Dúirt mé léi an nasc a bhrú so beidh sí again. Coinneoidh mé súil air, tá mé just ar na meáin shóisialta ar mo fón so feicfidh mé chomh luath isteach kind of sa seomra feithimh, beidh mé in ann í a chur isteach. Agus ansin beidh Rachel in ann í féin a chur in aithne. Yeah. Mar a deir mise Rachel King Goddess sin Chuir sí sma. Chuir sí sma. Rachel King Goddess. So cén chaoi a bhfuil sibh? Tuirseach, really tuirseach. Just chun é a bheith amach sa cyberspace ansin, yeah, tá mé really tuirseach inniu. Just cén fáth, cos chodail mé go maith aréir ach yeah, just eh, d'éirigh mé agus bhí mé traochta, so yeah, Yeah. An lá seo, lá na buiséad, bíonn sé like mar seo, like dhúisigh mise, like thosaigh mé ag obair ag like 8 ag agus chríochnaigh mé suas mé fós cineál ag obair. Um, Tá lá craiceáilte. Bhfuil fáinní cluasa ort ó Betty and Biddy? Yeah, tá na cinn céanna like for many cinn atá agat. Tá siad sin álainn. No, like bhí fhios agam bhí actually rinne mé dearmad a rá leat ach thug tú an an nasc dom leis an an um, lascaine Faigheann tú nuair a cheannaíonn tú rud éigin like seolann siad like 20%. Yeah. So literally fuair mé an rud ceanna céanna. Chonaic Fred ainm sin. Yeah. Tá siad go hálainn. Cheap mé go mbeadh siad rómhór, but tá siad actually deas. Like, No, agus tá siad deas éadrom freisin. An bhfuil buzzáil ag duine eile? Ha? An fuaim ag buzzáil ag duine eile? No? Seans tusa, Aoife. Gabh mo leithscéal, tá fadhb na teicneolaíochta againn arís. Ar nós na gceamaraí Gaelacha. Oh, Jesus. God. Oh, oh, feicim Rachel isteach. Oh, oh, oh. Da, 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 The suspense. Hello, Rachel. Ní raibh sé ag obair dom. Tá sibh? Dún seo. Rachel tá tú féin a chur in aithne mar tá muid tar éis dul thríd chuile dhuine. Ok, is mise Rachel. Agus cad eile atá agam? Like, is mise Um, Rachel, is yeah. mise mé, is cuid de na Gael Gals mé. Sin é. Tá mar ais, gabh mo leithscéal. Is as Droichead Átha mé. Sin é. Tá sibh ar fad ag breathnú go hálainn. Thanks, hon. No, níl mé. Ní raibh sin dírithe ortsa, but I'm okay with it. Seo an chéad uair gur smideadh orm le mí, dheireadh. Oh God, mise níos mó ná sin. Ceapaim go raibh photo shoot ann like i mo sheomra. Nílim tar éis tan a chur orm. Chuir tú fake tan Chuir sí tan ort. No, níl, no, nílim tar éis tan a chur orm ar feadh like ar feadh like 2 mhí, I'd say. Oh! Yeah. Oh my God, cé hé? Like, Tá ní an bheadh tanning go raibh mist sin agam. agam faoi láthair. 10 10 recommend, tá sé go hálainn. Cén ceann? Um, Sosumi? Oh. Yeah, Tá an thank ceann a fuair tusa dhomsa Iconic Bronze, sin é ceann agamsa. Is maith liom é. Tá sin go maith freisin. Oibríonn sé dhomsa mar ní oibríonn chuile cheann. Uaireanta cuirim cuid orm agus dúisim suas ar maidin bíonn an cith ann agus sin tá mé bán arís. Oh! So, níl 's a'm. Is go mbeidh an mícheart. Ach oibríonn Iconic Bronze dom i gcónaí. An sin go maith. Yeah. Um, Um, bhí mo um, earphones, ní raibh siad ag obair, bhí like buzzing ag teacht amach as níl 's a'm cad é an fadhb ach tá mé ar ais arís. Bhí tú buzzáil. Yeah, bhí mé ag buzzáil. Céard a bhí céard a bhí aontaithe againn le plé? Tá an t-am. Féinchúram nó. Yeah, bhí cúpla topic roghnaithe againn nach raibh. Yeah, mar tá muid an-eagraithe mar ghrúpa. Mar ghrúpa i gcónaí. Tá um, trí roghnaíomar trí topic le cineál le plé, so an chéad cheann ná moltaí féinchúraim mar um, bliain strusmhar atá ann, so moltaí féinchúraim atá againn. An dara ceann ná táirgí Gaeilge, so. má tá comhlacht beag ag duine éigin nó rud atá ceannaithe againn le déanaí agus cineál shout-outs a thabhairt do na gnóthaí beaga Éireannacha agus an ceann deireanach ná rudaí atáimid ag tnúth le so nuair atá gach rud togha arís nó fiú nuair atá leibhéal 3 thart. I mean, cá bhfios, but you know. So rudaí atá muid ag súil leo. So. Ok, so cén céard é an chéad cheann arís tá brón? Féinchúram? Féinchúram, yeah, moltaí féinchúram. So má tá aon cheann ag aon duine atá sibh ag iarraidh a roinnt. Beo ar éigean, just éist le beo ar éigean. Sin an an príomh cineál féinchúram atá agam faoi láthair agus tá sé dochreidte mar mothaím go bhfuil mé almost libhse toisc go mbíonn craic ag na gals agus bíonn siad ag labhairt as Gaeilge so tá sé iontach domsa mar um, toisc nach bhfuil Gaeilge ag éinne i mo chlann tá sé deacair orm mo chuid Gaeilge a choinneáil suas so táim ag iarraidh é sin a dhéanamh so ag am lóin gach lá sa seomra foirne i m'aonar bím ag éisteacht le either Meon na mBan nó uh, Beo ar Éigean díreach chun an Ghaeilge a choinneáil i mo chluas agus tá sé Tá sé ag obair dom ceapaim ach ag an am céanna nuair nuair táim ag labhairt libh fiú anois tá sé níos deacra orm teacht ar focail I'm like no ach um, yeah, dhéarfainn podchraoltaí agus oscail do fuinneog gach lá. Yeah. Sin, sin mo chomhairle. An rud faoi beo ar éigean ná uaireanta nuair atá mé ag éisteacht leis bím ag ceapadh go bhfuil mé mar chuid den chomhrá agus mé like seoladh like Instagram DMs ag like Aine bheith seo chuile is like oh my god seo seo class and I'm like níl tú mar chuid de seo Róisín níl tú Níl tú sa gcomhrá. Bhí tú luaite in eagrán cheana. Bhí. Is féidir like Is tú luaite ar Bladhaire le gairid is I'm like Yeah. Carmina. Céard sin é? Sorry, bhí mé chun a rá is like is féidir like pound shop beo ar éigean. Níl mé ag iarraidh bheith go dona fúinn like but like glacaim leis. Dá mbeadh podchraoladh againn mar níl podchraoladh againn mar níl muid chomh eagraithe sin podchraoladh a bheith againn go fóill so b'in an t-aon fáth sin. Tagann sé aníos mar coincheap like gach I'd say beagnach like 2 mhí like ar cheart yeah. It's like Tá sé ar nós tá sé tá sé ar nós nuair a chuireann duine teachtaireacht isteach bíonn like Cailíní rachaimid like go Gaillimh don deireadh seachtaine and it's like gach like 2 mhí and it's just like ní tharlaíonn sé riamh. Ach like a rud Yeah, it's like Ní okay, féidir cé tá ceist a sásta é chur. a eagrú? Tá a rá like deir mise like Yeah. cé tá go- like cuir seo suas ar an scéal agus sin déantar é nó deir altra nó Yeah. deir daoine Ní- má deireann tú ceist sa seachtar nó ochtar like oh yeah. Né, né, like, táimid ag an Ghaillimh, like, right. Yeah, well tá Oireachtas 2.0. Yeah, well, Rip. ní féidir linn an contae a fhágáil so no tá brón orm. Yeah. Yeah, yeah. Seans go mbeidh Oireachtas 2.0 cosúil le seo. Yeah. Ach an rud faoi, bhí mise, like, tá's againn go bhfuil Máirtín Tom Sheáinín ag críochnú suas. So Yeah. samhlaigh Oireachtas na Samhna agus an bhliain deireanach ag Máirtín Tom Sheáinín. Bheadh sé craiceáilte. Sin fáth go bhfuil sé ar ceal, ní féidir leis tarlú, tá sé ró-chraiceáilte. Oireachtas na Samhna Gach duine like chomh brónach. Like samhlaigh an fód like maidin Domhnaigh agus cuimhnigh tú go bhfuil Máirtín Tom Sheáinín ag fágáil bheifeá like Oh wow. Mar cheana féin níl Rónán ar an aer faoi láthair agus Máirtín agus Rónán an bheirt a bhíodh mar faves a'm agus anois bím gafa le Bladhaire. Agus Cormac imithe go Raidió 1 agus you know, just tá na tá like na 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 bocs móra like just ag imeacht but you know Yeah. agus fágann sé sin spás do na daoine óga nua le teacht isteach ar an stáisiún so sin sin rud maith freisin. Yeah. Yeah, beidh sé spéisiúil le feiscint like cé a ghlacfaidh post Máirtín Tom. Yeah. Oh yeah, meas tú meas tú cé? Róisín Spivey Róisín Joanna. Níl like gift of the gab céanna a'm is atá ag Máirtín Tom Sheáinín. Tá sé in ann labhairt faoi rud ar bith. Tá sé in ann labhairt faoi thada agus tá sé spéisiúil. Agus ansin tá like an cartlann aige Anyways, tá mé théis dhul ar bhealach difriúil. Bhí ag caint féinchúram. Féinchúram beo ar éigean Máirtín Tom Sheáinín. Love it. Fear, I mean fear. Rachel, tú ceart go leor? No, like níl m'idirlíon ag obair i gceart agus tá gach rud an-mhall, so tá brón orm. Muna bhfuil mé ag caint is dócha nach bhfuil mé in ann sibh a chloisteáil, so just tá brón orm. But just lean ar aghaidh, lean ar aghaidh. Bheadh sé mar like cruinniú foirne déanaimid like ardú láimhe nó cibé rud nuair atá tú ag iarraidh teacht isteach. Yeah. Like we're just like a physical Like raise as in no like tá cnaipe ann gur féidir leat do ar do lámh a chur in airde nuair atá tú ag iarraidh like teacht isteach. Má théann tú go participants. Yeah. Is léir go mbíonn na cruinnithe ar fad ait ar Zoom freisin, Clíona. Sé mhí anois ag obair ón mbaile so uh, yeah, so má théann tú go participants agus ag bun an scáileáin ar dheis tá raise hand ann agus gur Nó féidir má leat oh no ní féidir. Cheap mé nuair a bhrúnn tú C dot I. Yeah, um, just a tar dhéanamh. But caithfidh sin a bheith ar oscailt agat so. Yeah. Ó an an panel ar an taobh ab ea? Yeah. Yeah. Ó tuigim Like má tuigim má má tuigim. chliceann tú participants ag bun an scáileáin ar dtús and then ag bun an scáileáin sin tá sé Ní ar cheapaim go ar bhfuil sé dheis. seo an-spéisiúil don Oh, dream atá yeah. ag breathnú. No níl ach Más rud é ach go ar raibh uh, cur síos uait ar Zoom seo dhuit, so Yeah. Níl sibh ag breathnú ar Comhrá 20 a thuilleadh, tá sibh ag breathnú ar rang teagaisc Zoom le muidne na Gaelgals. Ach an cuimhin leat Tá comhrá ar Hangouts? Tá sé seo ar level eile, tá sé sin Yeah. soiléir. Yeah. Éasca, tá sé, yeah. Fuair mé na Ag- ag- cuimhní id- No, lean ar Aoife. Fuair mé na cuimhní ó traenáil na gcumann ó like 2 bhliain ó shin, 3 bhliain ó shin b'fhéidir, nuair a bhí mé ar bliain na céime like inniu agus just bhí mé chomh díomách nach bhfuil mé ann arís, just bhí cóisir mhór againn sa club an oíche sin, it's like Tá sé go deas. Tá sé go deas comhrá a dhéanamh taobh seo meánoíche seachas é a dhéanamh idir a deich, was it idir a deich agus a sé nó a deich agus a hocht nó rud éigin craiceáilte. Níl muid ag fáil pizza an uair seo. Yeah, níl muid fáil pizza. Orla. Is cuimhin liomsa go ndearna mé sliotán go ndeachaigh mé ar ais abhaile gur chodail mé agus ansin gur dhúisigh mé ag a ceathair arís le teacht ar Is ais. cuimhneach liomsa é sin, cuimhneach liom an grúpa, it's like tá mé ar ais, tá mé ar mo bhealach. Bhí mé i gcónaí in éad le daoine a bhí in ann dul abhaile toisc gur commuter a bhí ionam like ní raibh mé in ann dul abhaile, bhí mé just i gcónaí ann so aon sliotán a bhí fágtha, I was just like oh well like tá Sinéad agus XYZ anseo so like déanfaidh siadsan é like ah Bhí mé actually sásta é a dhéanamh cos like thaitin sé go mór liom agus go háirithe ag tús na bliana nuair a bhí tú ag cur aithne ar dhaoine a bhí ar an gcoiste nua bhí sé an-spraíúil mar taithí. Yeah. Is cuimhin liom nuair a bhí mé mar uachtarán just dúirt mé leis na daoine sa chéad bhliain yeah tarlaíonn sé sa scéim agus bíonn daoine sa chéad bhliain páirteach Agus sin é, bhí mé like, yeah, beidh sibh páirteach, ní raibh like aon cheist mar seo a tharlaíonn chuile bhliain. But sin an rud arís, like, ní, ní féidir leat ceist a chur, caithfidh tú just é a rá. B'fhéidir go b'in an fáth atá mé chaoi tá mé. Anois. Just a- just- just a rá le daoine gur gá dóibh rudaí a dhéanamh agus go ndéanfaidh siad é. Yeah. Yeah. Seachas seachas De- ceist. de- Agus de- Alison freisin mar bhí sí mar leas-uachtarán. Ceapaim Mhm. ó bainistiú de- like 15 Deirim sibh mí. an-luath D'fhoghlaim sibh an-luath conas like you know an cur chuige ceart a bheith agaibh like sa san san ionad oibre just a bheith like yeah like tá tusa chun é seo a dhéanamh and that's gonna be it. Má tá an fhadhb agat ar ais Ar an taobh eile den sin de na daoine ag rá like caithfidh tú é seo a dhéanamh. Bím ar an taobh eile ag rá ceart go leor yeah déanfaidh mé sin gan fadhb. Ionadaí slándála. Ionadaí slándála rip. Rolla sár. Bhí na daoine is fearr ag Oh, Lucy! Tá an gang ar fad le chéile. Yeah. Seachas tú, Laura. Ok, fan sec, start video. Táim tar éis Deich nóiméad. Well, oh no. Raibh sé ag obair again. Tá tharla domsa freisin. Bhí mé just ag féachaint ar feadh like 5 nóiméad like and I was like hello. Hello. Like bhí ceapadh go raibh mé ag labhairt libh. Bhí muid like, oh no, Lucy, ní féidir liom a chloisteáil. Sin chomh greannmhar, wow. Nach ortsa Lucy, tá tú vulnerable, tá like Oh, it's poppin'. solas tá ann agus all the um, highlight a bhí orm ar maidin déarfainn. Álainn. Sponsored by Revolution. Tá Revolution an-mhaith, Smiles Revolution. Agus eh, mar gheall ar Lucy cheannaigh mé an ceann sin. Yes, oh, Ag ceann sár. ceann sin. An bhfuil sin an ceann leis na dathanna? Yeah. Like crazy. Oh, second Aoife. Oh yeah. Okay. Oh. Spáin i gceart é. Okay, na daí sin? Oh, tá sé fab! Highlight bándearg dochreidte like. Tá Yeah, an tá bándearg like. Tá an bándearg seo speisialta an ceann seo. Like breathnaíonn sé chomh geal ansin is cuireann tú ar do shúile agus tá sé níos Ba fearr. cheart duit tutorial a dhéanamh dúinn, Rose. Yeah. Tá mar ar an chnis tá sé ar m'éadan. Like d'fhéadfadh muid like d'fhéadfadh comhrá a dhéanamh faoi smidiú. Oh yeah. Yeah. Like bheith go Comhrá fios fios a haon, beidh muid. Gach Yeah. gach like a smidiú féin. Tá mise ag smidiú Lucy just What? ar m'éadan. Yeah, just like Lucy just Oh. Oh tá gach duine ar an faoi láthair. Tá like gallery view. Yeah, mise. yeah. Yeah. Cén ceann a bhí agat? Speaker view? Tá muid. Chaill tú an eh, tutorial Zoom a rinneamar cúpla soicind ó shin. No, bhí mé Yeah. mé Oh, yeah, mé go. Ar a laghad bhí duine amháin ag breathnú air. An raibh sé cabhrach, Lucy? Yeah. Yeah. Tuigim anois. Gary théis rá liom go mbeidh Bob scéachín. overdue. Níl tú Róisín. Ok, fan go mbeidh scéachín ar seo. Is cuma No, faoi ag breathnú. fíorshaol. An bhfuil sibh ag iarraidh um, labhairt faoi táirgí um, Gaelacha atá faighte againn? Braithim go bhfuil ar fad théis stuff a cheannach ar líne le cúpla mí anuas agus neart Leor. like, Gaelacha. So ba bhreá liom like, shout out a thabhairt do cúpla comhlacht. Ba cheart dúinn dhul duine go duine ar nós rinne muid ag an tús. Yeah. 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 Cé tá ag iarraidh dhul ar dtús? Is féidir le- oh, well, Rachel, Oh, lean ar. Rachel, go No, for it, Rachel, Rachel. lean ar. Well, just comhlacht comhlacht Éireannach ann, Betty Betty and Biddy. Déanann siad Super. go freisin, but Go hálainn. just gafa leo. I think gur yeah, I think Róisín chonaic mé iad ar do scéal ar and then ó shin bhí mé Rachel bhí mar Yeah, literally go ag on, labhairt my faoi seo, tá mise ag caitheamh an an stuff céanna like literally cheannaigh mé Ah. gach rud ar bith. Tá sí So so ar an ar an ceann Wait. seo deireann sé d'fhada an lá tagann an tráthnóna so tá like tá cúpla stuff like Éireannach acu agus fuair mé ceann is like bonn Éire atá ann agus tá stuff an-deas acu le like seanfhocail so Fuair mise an ceann bíonn bíonn siúlach scéalach an ceann sin. Tá like ar an Oh, gceamara. go hálainn. Tá an pendant ceann go hálainn. My God, Agus fuair mé ceann go Sinéad, ceapaim like Dúirt an ceist gur don é sin Yeah. áit a bhfuair tú mo. yeah, yeah. Croí agus anam nuair a bhí tú bhí ann nó. Yeah, yeah, bhí sé go hálainn. Yeah. Like tá chuile dhuine i ngrá le Betty Biddy. Yeah. Hashtag spawn, hashtag ad, le do thoil. Ardchaighdeán iad, nach bhfuil? Like, Yeah, tá cuma ardchaighdeánach. yeah. Yeah, tá. Tá sé- Ceapaim gur chuala mé faoi ar leathanach Ellie Lawler. Anois a Yeah, fad. yeah, Ceapaim, má théann muid siar siar siar, ceapaim Ellie Lawler. yeah. Ellie Lawler, okay. Yeah. Yeah. Influenced. Aon cheann eile, Rachel? Uh, no, sin mé. Ok, cé tá an chéad duine eile ar an scáileán duitse, Rachel? Uh, in aice liom Clíona. Well, tá mise ag caitheamh mo cheannsa. Uh, so obviously seo geansaí baile um, agus is beirt bhean ó Chontae Lú iad i Sasana agus déanann siad geansaithe agus éadaí inbhuanaithe um, agus tá um, an oiread sin like, tie-dyes acu like, tá siad go hálainn so tá cinn gorma ann agus glas agus uh, buí slash oráiste agus sin déanann siad mascanna ar fad freisin ach um, yeah, tá an geansaí like, go hálainn tá sé ar ardchaighdeán freisin um, tá sé thar a bheith cozy um, and yeah, just tá cuma really funky air um, so ceart iad iad ar fad a cheannach. Raibh mise comórtas ar TikTok an Ghaeltacht agus fuair mé an geansaí, an masc agus priontaí agus chuile shórt beag go hálainn, go hálainn, go hálainn. So masc compordach mar is é cuid acu tá siad beagáinín ró I don't know. Crua, starchy nó- like, Yeah. Yeah, bhí ní cuid tá mar an masc ceart. gonna ana like starchy nó rud éigin, bíonn siad an like crua whereas like is- Yeah. like bíonn siad bíonn cinn níos boige like níos fearr. Yeah. Um, cé chéad duine eile ar do scáileán céanna? Uh, Alswyn, tá tusa. Aoife, an bhfuil tusa ag iarraidh dul ar dtús? Oh yeah. Yeah, just bhí mé chun a rá go cheannaigh mé Gael geansaí there cúpla mí ó shin agus tá siad chomh Obsessively. compordach fuair mé an ceann. Bándearg agus tá Gaeilge agam. Yeah, an ceann sin. Fuaireamar an lá céanna é ag an Oireachtas. Oh my god, bhí Agus caithim é like i ngach áit like ar scoil, ar uh, sa trá, like ar chomh compordach. Fuair mise an ceann liath an lá sin freisin agus sin bhí like nap deas againn sa leaba. Well bhí nap agamsa. An bhí rang agaibh leis an eh, leis an clúdach. Yeah, yeah. B'in nuair a bhí mar breathnú ar Strictly an raibh? Yeah, it's on the follow. Agus Sinéad bhí tusa like lethal like ní raibh tú rí like ní raibh tú like Yeah, bhí tú like, oh my god, ní raibh sé sin sásúil. No. Yeah. No. Yeah, like, is duine is duine You call that a foxtrot? Leis More more like a fox not. Will Hey! Wow. Ah, yeah, tá geansaí acu, tá hataí acu, tá siad iontach ar fad. Tango, more like a tang no. Yeah. No. Yeah. Ach, bhfuil tú ag iarraidh dul ar aghaidh? Yeah, so Bíonn siad ais tar mo cheannsa Olive, sorry bro. Is féidir liom mo cheann a fháil freisin muna bhfuil Yeah, like, like rith. Is breá liom go bhfuil bloc just sa chúlra ansin ag. Brón orm. Yeah. Should gas. Yeah, no bhí like thug mé mo like Gaelgheansaí liom chomh maith mar I think gur like is Cecily ceann de na céad daoine a bhí a thosaigh like gnó beag agus stuff like like éadaí Gaelacha kind of a dhéanamh so uh, I think ba chóir go mbeadh Gaelgheansaí ag gach uile duine mar like má tá tú ag iarraidh bheith cool caithfidh Gaelgheansaí. Caithfidh Gaelgheansaí bheith agat. Agus na focail ann chomh maith do dhaoine nach bhfuil like 100% you know muiníneach go fóill chomh maith so. Yeah, go díreach. Tá so tá cúpla cinn éagsúil aici go maith so yeah tá neart air agus so I don't know an raibh aon duine eile chun an comhlacht seo a mholadh ach The Irish Glow tá éadaí aici tá like pop sockets le frásaí deasa um, ceapaim go raibh like bibs aici Chonaic so, like, mé sin, tá mé ag iarraidh ceann a fháil. Is an ceann tá like bainne agus tá buidéal beag á. Oh, like chomh gleoite. So tá rogha aici, tá sé ar Instagram um, at the Irish Glow agus tá I think go bhfuil na hataí Ogham aici agus Ah. tá geansaithe tóg go bog é, tá neart stuff aici agus yeah. Tá sé an-mhaith. So cé eile Sinéad an bhfuil rud éigin agat? Yeah, tá cúpla ceann cúpla print agam anseo. Oh yes, na prints. Is breá liom breá liom a good print moment. Um, seo 3 bird illustrations. Um, 3 little bird illustrations fan fan fan. 3 little bird ceapaim. Yeah, illustrations agus déanann siad uh, priontaí deasa mar seo le focail agus brí an fhocail agus tá siad just an-deas an scríbhneoireacht go hálainn. Ansin caithfidh muid beidh muid i dtrioblóid muna ndeireann muid aon rud uh, linn Hello, let's go. Beidh muid i dtrioblóid. Um, seo No, is actually is breá liom an ceann seo, seo Hippy Dippy Gaeilgeoir Nerd, droch-tráchtaireacht a d'fhág duine éigin faoi alt ar an nGaeilge ar journal.ie ach d'athraigh Rory é go rud éigin dearfach agus seo an cur síos is fearr le cur ar duine i mo thuairim. Seo mo like yeah, seo like my life ambition to be honest. Agus just ar an pointe sin gabh mo leithscéal, tá cúpla autographs agam ar íoc má tá éinne ag iarraidh seo. Oh my God! Níl a fhios agam an bhfuil sé uaim, Aoife. B'fhéidir duais ar an Instagram? Just ar eagla go raibh aon duine. Gabh mo leithscéal Sinéad, lean ort. An print dheireanach atá ann ná Doodles by Um, iconic. Connect the dot anois Connect the dot. Tara. Déanann sí an méid sin um, priontaí agus tá sí ag déanamh like, um, stationery anois, like, uh, liosta le déanamh agus féilire agus Tá sé sin agam, hold on. Chonaic mé sin tá sé iontach, yeah. Is aoibhinn liom like gach uair a bhfuil duine éigin rud éigin tá duine éigin eile bheith like oh fan tá sé agam freisin. Yeah. Tá like an oiread sin ábhar seo tá mé réidh le tharraingt amach. Sin an rud Tá is sé sin go álainn a hálainn. mé riamh. Yeah, yeah. Agus tá an um, like cineál planner seachtaine seachtaine agam chomh maith. É fiche fiche. Tá an brand. An Yeah. brand. Yeah, so is breá liom an stuff sin chomh maith agus na cártaí uh, a dhéanann sí freisin. Oh yeah, go hálainn. Lean ort. Bhfuil Agus na cead agamsa fháil ina dhiaidh? Na gifs Yeah, chomh tá maith. Sinéad, tá cúpla cinn eile Tá agat. cúpla ceann eile? Uh, no, níl aon rud eile agam. Tá mise críochnaithe. Ok, mise? Yeah. Ok. An ceann seo tá mé i ngrá leis. Oh yeah. Oh yeah. Oh, Seo seo ó Nine Arrow. Tá mé i ngrá leis. Gráinneog atá ann agus seo ó Nine Arrow Catherine a dhéanann siad seo agus ansin tá mé ag dul seo a tharraingt anuas. Seo ó Pauline. Oh yeah. Pollination. So deireann sé sin an tae in offer. Oh, is breá liom é. Yeah. Agus tá ceann eile ann fan mé síos ó ceapaim Dear Trudy ab ea? In an leathanach? Uh, if man seo tá Tá na cártaí ó Pauline go hálainn chomh maith. Oh! Yeah, sin ó tá sé féin aici. Sin ó Dear Trudy tá cúpla ceann eile aici tá like suaimhneas agus rudaí mar sin aici. An-deas. Cheannaigh mé seo ag tús dianghlasáil mar theastaigh sé. Theastaigh rud deas uaim mar go raibh mé ag obair sa cúinne beag seo. Agus bhfuil mé ag déanamh dearmad ar Nine Arrow, Pauline, Dear Trudy. Tá tá an oiread ann anois. Yeah, tá, nach bhfuil. Betty and Biddy. Tá Clodagh. Faoi Clodagh. Tá cuid ó Clodagh freisin, yeah. Nílim ag iarraidh iad a bhaint ó mo bhalla ach um, Yeah. yeah, tá cinn agam ar mo bhalla chomh maith, so iad san go hálainn is breá liom iad. Yeah. Is iad na gur mná uilig. Yeah. Seachas Rory. Seachas Rory. Bean an tí freisin. Bean an tí. Bean an tí. Bean an tí, yeah, tá sin go hálainn freisin. Agus na T-léine a bhí ag Hugh do Massey leis an gcuid alpaca. Sweetie. Táim chomh brónach nach fuair mé ceann ní raibh an Mise freisin. And I'm like, oh my god, dá mba rud é go raibh siad like ar dhíol anois, cheannóinn ceann i ngach dath like. Tá siad chomh- Sé roinnt an ceann ní bhfuair mé. Bhí siad ar intinn agam chun ceann a fháil ach just ní ní bhfuair mé aon deis ach an bhfuil siad críochnaithe anois? Yeah, tá it was ar feadh like seachtaine nó rud éigin mar sin. Um, Oh, okay. Toisc gur just yeah, gur do um, Massey so do um, daoine i soláthar díreach um, so bhí an t-airgead ag dul chucu. Um, so yeah, tá siad yeah, tá na na T-léinte chomh chomh deas. Éileamh orthu though, so I think go bhfuil seans ann go ndéanfaidh sé arís é. Cúnamh Yeah. Dé. Is bhí siad chomh deas chomh maith, like bhí cuma iontach orthu. Yeah, gheobhaidh mise mo Yeah, cheann. bhí. Ara. Fashion show. Um, Lucy tá do mic an-chiúin. Oh, an bhfuil? An fi- Yeah. Tá ar nós Father Ted's. Well, ar way. Dearg because bíonn gach rud Oh, either go hálainn. dubh nó dúghorm nó liath agam so bhreathnaigh mé ceann cineáilín like geal a fháil so yeah tá sé go deas Bhfuil tú yeah, tá an dearg le caighdeán fearg? an-mhaith freisin. Hmm? Bhfuil tú dearg le fearg? Bím i gcónaí. Bhí tú chomh réidh leis sin. Dearg. Uh, Tá gach rud in aice láimhe agam, like literally. Like, Eagraithe. Sin. Breá liom an ceann sin, actually. Yeah. Nuair a bhog mé as um, an seomra i mBaile Átha Cliath d'fhág mé mo chuid póstaer ar an mballa so tá siad ag teacht chugam sa phost arís because uh, bhí like mo phriontaí ar fad ar an mballa agam so Ah. yeah, tá siad tá uh, súil agam go mbeidh siad agam like an tseachtain seo but yeah because like níor thug mé faoi deara go dtí gur sheol duine de na cailíní eile like teachtaireacht chugam ag rá like oh bhfuil tú ag iarraidh iad seo and I was like oh my god yes please Tá mé an sin airgead so yeah ba bhreá liom iad. An bhfuil fhios agaibh an fíric sin that's like ní bhíonn tú riamh níos mó ná like 3 méadar ó uh, damhán alla, but like le Gaeilgeoirí it's like ní bhíonn Gaeilgeoir riamh níos mó ná 3 méadar ó táirge le Gaeilge. Is breá liom sin. Sin actually chomh fíor. Chuig an chéad point eile ansin. Yeah. So an chéad rud eile so yeah thugamar shout out do um, na comhlachtaí sin agus má tá daoine ag smaoineamh i dtreo an Nollaig um, táim cinnte go mbeidh stoc ar ais ag na comhlachtaí sin ar fad má tá daoine ag iarraidh iad a cheannach. Um, an chéad rud eile a bhí Beidh liosta againn ar an Instagram b'fhéidir. Yeah, cuirfimid liosta le chéile. Um, Yeah. So bíonn sé éagsúil roinnt acu ar Etsy agus roinnt eile atá suíomhanna acu. Um, so an chéad topic eile ná rudaí atáimid ag tnúth le, so nuair nuair atá gach rud togha arís, is féidir linn labhairt faoi sin. Tá muid ag dul go Little Mix nach bhfuil? Tá mé ag tnúth go mór leis sin. Tá albam Little Mix mo chomhair agam faoi láthair. Tá mé ag éisteacht leis like gach lá. Táim chomh excited. Níl éinne ag breathnú ar chlár Little Mix? Ní go fóill. Ní go fóill ach beidh. Yeah, no, ní go fóill. Feicim ar Instagram píosaí beaga agus they're like yeah tá orm breathnú air sin. Tá sé class. Tá buachaill ó Droichead Átha ann. Tá an smaoineamh. Well, ó Bettystown, like díreach in aice le Droichead Átha. Yeah. Oh my Yeah, God. níl aithne agam air, but like just An bhfuil sí níos óige ná muid? kind of famous. Beagáinín, ceapaim. Like, No, buachaill, buachaill. Tá tá sé an Tá cailín ó tá cailín ó Éire um, áit éigin chomh maith. Um, like, in ceann de na grúpaí agus yeah, tá sí an-mhaith chomh maith. Níl fhios Oh, bhí sí ag damhsa an raibh? B'fhéidir, yeah, tá grúpa damhsa ann agus grúpa R&B, grúpa pop. Tá sé an an-mhaith, like, is is smaoineamh iontach é. Um, an chlár. Yeah. An féidir libh mé a chloisteáil anois? Yeah. Yeah. Is féidir. Yeah, listen níos fearr anois. Perfect. Cailíní tá mo éadaí socraithe agam i gcomhair um, ceolchoirm mix cheana féin. An bhfuil tú ag iarraidh iad a taispeáint dúinn? Taispeáint dúinn or No, no, tá é a chur faoi rún, but just chun é a rá gur fuair mé éadaí agus like it's just gonna like Okay. Táim níl already sé ag súil go mór le. I Tá mise can't. súil leis an eile sin mar Bhí ar Rachel? No, just bhí mé chun a rá go raibh mé chun é a chur faoi rún, but sure. Dúirt mé cheana, so it's okay. Bhí mise agus Alison ag Little Mix anuraidh. Yeah, an am, I think an am seo anuraidh. Yeah, agus just bhí sé class, like wasabi beo. Wasabi. Oh my god, yeah. Ach like bhí muid suí síos, so bhí muid bhí eispéireas difriúil againn, mar bhí muid like yeah, damhsa. Yeah, so like an rud nuair atá tú ag suí fuaireamar ticéid seasta don ceann seo. Um, Yeah. so I mean is féidir linn dul faoi ann cos you know Yeah. uh, beidh sé sin ag teastáil uainn nuair atá muid tar éis a bheith ag dianghlasáil ar feadh bliana. Um, ach nuair atá tú ag suí like bhíomar really like bhí seacláid againn agus popcorn agus like bhíomar timpeall linn like teaghlaigh ar fad agus an rud a chuir isteach orainn ná bhí teaghlaigh ag fágáil sular chríochnaigh an ceolchoirm so bhí like, Yeah. na tuistí seo agus na páistí ag fágáil and I was like okay tá 'fhios a'm go bhfuil like go bhfuil orthu dul abhaile agus dul sa leaba ach tá tú théis íoc like €70 íoc i gcomhair Yeah. ticéad amháin i gcomhair do pháiste agus tá tú fágáil luath like sorry níor sheinn níor sheinn siad like shout out to my ex go fóill like Yeah. cén fáth go bhfuil fágáil? Ná like touch nó aon cheann acu sin like na hamhráin is mó agus bhí siad like B'fhéidir na tuistí sin d'aon ghnó though, 'cause bíonn na hamhráin sin like Níl a fhios agam an mbeinn thar a bheith sásta dá mbeadh mo pháiste ar aois like 8 mbliana d'aois ag canadh na hamhráin sin, you know what I mean? Yeah, ach bhí muid like kind of like toxic le Britney Spears like nuair a bhí you know like nuair a bhí like Go raibh club dá laghad againn like. Yeah. Like deir mé seo i gcónaí ach nuair a bhí mé I'd say sna naíonáin mhóra bhí mé ag canadh Sex on the Beach. Yeah. Yeah. Is like I wanna have sex on the beach. Agus bheith cúig ní raibh mé faoi sé. So Ach níor go thuig to that touch a chasadh. Yeah, yeah, bhí freisin. Bhí mé ag glanadh amach mo um, sparán like, go laethúil agus fuair mé an ticéad ó um, The 1975 a chuamar chuig like, ceapaim go raibh sé like, an tríú lá de mhí Márta nó rud éigin agus like, cheannaigh mé an ticéad sin ar an lá sin phioc mé Lucy suas chuamar thíos chuig an stáisiún traenach it was just like chomh like domsa bhí sé chomh like nóiméad deireanach and it's just oh like taobh eile den domhan anois go like Yeah. an coincheap sin go mbeidh tú in ann é sin a dhéanamh just like dul go ceolchoirm le an like méid sin daoine like i lár an chathrach. Beimid in ann like go luath, you know, just Oh beidh, but just Beidh, 100%, beimid ar ais sa tríríne go luath. Ó dúirt Catherine, tá mé théis an sruthú beo a fháil, dúirt Catherine ó Nine Arrow hello linn. Ah. Ag se ná termá agus bhí an bhí like screenshot go like Rachel mar an íomhá agus bhí sí i lár focal ar Agus má tá muid ag déanamh shout-outs ba mhaith liom shout-out go Barry ó uh, Ollscoil na Gaillimhe, tá sé ag féachaint isteach ar YouTube linn. Yeah, Dar is even the Barry. Bhí sé iontach Yeah, Bhí tá sé mé ag iarraidh iontach. haigh a rá le mo sheanmháthair. Tá ag féachaint orm anois agus do gach duine ar scoil ba mhaith liom hello a rá leo. Ba mhaith liom hi a rá le Máirtín Tom Sheáinín go ginearálta. Yeah, má tá sé ag éisteacht, yeah. Agaibh leis an hi mo ghrá thú. Sé. Um, so bhfuil muid ag tnúth le aon rud eile go luath nó? Oireachtas na Samhna an bhliain seo chugainn. That's it. Yeah. Barack Obama Plaza. Barack Obama Plaza. Ar an mbealach. Ah, Beidh- mé is- Um, today. EP Mé muid an bhliain seo chugainn. EP. Yeah. Yes. Okay, filleadh ar an gcu- ar an gclub. Can we- Yeah. Oh my god. Yeah. Féile na Gealaí. Féile na Gealaí. Yes, caithfidh mé dul i mbliana. Caithfidh mé. Like ar níos mó gin and tonics all the can sin a fág me súla ag Féile na Gealaí. Yeah. B'fhearr liom White Claw as na cans seachas gin and tonic ach ar an mar choincheap like thaitin sin Níl liom. White Claw sin um, blasta agam go fóill. Níl ach Sé go deas níl sé milis seo an ceann raspberry Yeah, okay, cool. Yeah, sin- agus Tá sé éadrom though, tá sé éasca le le ól. Yeah, sin yeah. fadhb. Ní níl go leor alcohol isteach ann though, bhfuil? No níl. Ach bím i gcónaí ag cuimhneamh ar like Bál na Gaeilge. Nuair it's like yeah éasca le n-ól agus sin do Bál na Gaeilge agus fresh up. Oh Lord. Like. Tá mé bródach nach raibh Bál na Gaeilge deireanach agatsa Lucy. Yeah, mise B'shin sé sin mo chroí. Like ní raibh Bál na Gaeilge ann ó bhí mise ar an ollscoil, sin rófhada. Tá sé an-ait like smaoineamh faoi, cos bhí gach rud beagnach eagraithe againn chomh maith, so bhí sé an-díomách ach sure look, ceart go leor, like tá. Ceapaim freisin like sin sin an kind of not bronntanas a fhaigheann tú tar éis an méid sin oibre a dhéanamh i rith na bliana, but like tá sé mar like sprioc you know Yeah, like 100%. Bhí gach éinne ag tnúth go mór leis chomh maith, ach go háirithe like na daoine sa chéad bhliain, cos bhí like an oiread sin dóibh ar an gcoiste i mbliana, like bhí siad ar fad chomh ar bís dó and I was like oh bless like brón orm you know. Tá an oiread sin pictiúr agam ó Bhál na Gaeilge though ar ar mo bhallaí agus is breá liom iad like just I don't know ní féidir liom fiú iad a fheiscint anois ach like Is aoibhinn liom na cinn ó na photo booths ar fad. Yeah. Yeah. Yeah, tá siad go hálainn. Greannmhar. Hang on. Yeah, she's just chomh greannmhar like. Nuair a chuimhním ar an photo booth cuimhním ormsa rith thart i mo chuid Filas. Yeah. Bhí tú bhí tú ar nós like Sonic the Hedgehog an oíche sin. Bhí tú just like rith thart like ní raibh ní- ní raibh aon rud chun tú a stopadh like. No, cos tú so lár de chuile áit, tú sé geata Filas orm. You're just like Agus an Yeah. an gin bándearg and some like micellar bottle. Oh my god. Oh my god. Yeah. Chomh cliste. Chomh cliste. Yeah, like caithfidh mé a rá táim chomh bródúil as. Yeah. Beidh sé ag tarlú arís. Beidh na vibeanna sin againn arís. Like Beidh, cinnte. An Is cailín cuimhin liom bheith ag an picnic leictreach bhí like cad é an gin oráiste nó Yeah. Rud éigin aisteach ag Lucy. Mhair sé sin mo shaol. Bhí sé sin chomh deas. So deas. Bhí um, Beefeater atá ann an ceann oráiste á sé dochreidte like. Mar bhí muid togha, bhí muid go, you know, day drinking go réidh agus sin go tobann. Go tobann. Ach go tobann. Oh yeah, yeah, classic Lucy. Yeah. Mothaím go bhfuil ar- Mothaím go bhfuil orainn like disclaimer a rá má tá aon duine faoi 18 ag breathnú air seo tá sé okay le hól agus eh, Tá mise i bhfad níos sine ná 18 so tá Yeah. cead agam. lean na rialacha bí sábháilte. Bí cliste. Freisin tá mise just meisce sin. Sorry, no, bhí mé just chun a rá nuair atá an eolas duit, tá an ciall amuigh, that's all. Fíor. Bhí mé just chun a rá go bhfuil mé ag tnúth go mór le Dua Lipa a fheiceáil um, go beo an Ní bhliain seo. ní bhfuair mé ticéad. Cá bhfuil ticéad ann? No, bhí bhí sí chun seinnt ag um, Sziget ach ansin bhí Oh, Sziget yeah. curtha ar ceal RIP ach bhí mé ag tnúth go mór le Dua Lipa a fheiceáil ansin so i gceann like ag am éigin i 21 tá mé ag tnúth go mór chun í a fheiceáil. Chonaic muid í ag EP. Fós smaoiním faoi faoin like outfit sin a bhí uirthi. Yeah! Oh my god, yeah. Agus bhí abs. Bhí abs craiceáilte aici. Agus It's like an tail. an léine Hawaiian, oh my god. Like, Yeah. Yes. Wow. Is cuimhin liom Róisín go soiléir being like, oh my god, like literally ag screadaíl, bhí mar ag barrier, bhí like daoine slándála os ár gcomhair agus Róisín kind of, oh my god, féach ar a abs! Like, See, bhí dúlra like, like tá sibhse ar nós mise ag gig trad. So we're like, okay. Oh, Dúna. Bhíomar ag nuair a bhí an an Collchoill eh, nuair a bhíomar ag an Collchoill agus an bhí sé sin á eagrú ag ag an Conradh agus I think bit like Bliain na Gaeilge a bhí ann ag an am agus Yeah. Yeah, oh, bhí sé gas like bhí Dúlra chomh sceitimíneach go raibh ceol trad le cloisteáil bhí sé Ag Moxie agus iad sin ar fad. Yeah. Oh my god. I see it's like Yeah, we were like, don't just go to Julie. Okay. Oh, bhí sé go spraoiúil. Tá saghas duine ag EP. Yeah. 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 Tá daoine a théann go EP ní ní díreach don ceol, díreach don like taithí agus don eispéireas agus don Yeah. timpeall na like stalls ar fad agus gach rud. An bia Tá tú le 10 nóiméad. Fuck yourself. Oh mad. Bhí sin go sciobtha. Bhí an t-am sin go tapa. Yeah. Céard an tríú pointe Altan? B'in an an rud deireanach a roghnaíomar le labhairt faoi kind of rudaí atá muid ag tnúth leo. An raibh aon rud eile ar cheart dúinn a rá? Dul ar laethanta saoire áit éigin. Just fiú like like chuig like Dún na nGall nó rud éigin mar sin. Just like Yeah. just it's áit éigin. Exotic. As an gceantar. Yeah. Céard faoi Conamara, Lucy? Well, Céard faoi Mara Mara um, Like ba bhreá liom. Oh God. Ba bhreá liom Tá muid chomh fada siar níl muid ar Wild Atlantic Way. Sin nach chomh fada siar tá muid. Agus sin, eh, fun fact, sin an frása is fearr liom nuair a dheireann duine ó like Cúige Uladh Slí an Atlantaigh Fhiáin. Love it. Yeah. Iontach. Fíor. Deireann mise fós Wild Atlantic Way, ní bhfuair mé memo. Yeah, ach deireann sibhse like sa backseat agus gach rud mar sin freisin so. Ach tá sé caighdeánach. Yeah. Ar mo bhicycle. Bhí cuimhne ar ar Hugh agus like with the girl sweetie. Girl sweetie. Yeah, like sin Gel sin an paca. vibe céanna atá againn. Yeah. Yeah. Oh. Yeah, ach tá neart stuff atá muid ag súil leis agus like mothaím I don't know an díreach mé féin atá ann ach braithim go bhfuil an chuid seo like mí Deireadh Fómhair go bhfuil sé níos deacra i gcomparáid leis an dianghlasáil a bhí againn i mí Márta mar bhí gach duine sa chás céanna agus cé go raibh sé aisteach ag an am agus bhí faitíos ar dhaoine agus stock buying agus rud mar sin ar a laghad bhí fhios againn céard a bhí ar siúl againn ar feadh cúpla seachtaine caithfidh tú fanacht sa bhaile agus le leibhéal 3 tá orainn fanacht sa bhaile ach fós tá daoine ag obair tá you know tá ort kind of dul ar ais chuig gnáthshaol ar bhealach amháin nó bealach eile agus braithim go bhfuil sé níos deacra like tá an méid cásanna céanna againn is a bhí ag an am sin ach tá Agus rudaí níos ceapaim go raibh deacra. na rialacha níos soiléir cúpla mí ó shin. Yeah. Like, bhí orainn fanacht abhaile, bhí orainn fanacht like, gach ciliméadar as ár theach like anois it's like caithfidh tú fanacht ach sna cásanna like XYZ agus níl gach duine sa chás céanna agus feiceann tú an méid sin daoine ag bualadh lena chéile agus tá sách go bhfuil sé sin like ní gá or like ní sé sin like ceadaítear ach tá tú ag iarraidh bualadh le do chairde freisin like Agus like tuigim go bhfuil an geilleagar chomh tábhachtach ach an like mothaím nach mbeidh muid riamh ag dul isteach chuig leibhéal 5 mar go bhfuil like an rialtas róbhuartha faoi ngeilleagar agus an rud ná like I don't know dom féin ceapaim go bhfuil saol mo mháthar nó saol mo nano níos tábhachtaí ná airgead bheith sa bhanc like you know so sé just ag cur isteach orm go mór fiú agus mé dul abhaile ó lár na cathrach inniu like ó um, ó obair like bhí an oiread sin daoine ag ól taobh amuigh, taobh amuigh sin iontach ach like bhí siad ar fad timpeall a chéile like ní raibh mórán you know distancing ar siúl. Mm -hmm. So bhí sé an-ait ar fad like agus bhí burger ina lámh acu ach you know like níl sé maith go leor. Tá sé tá sé deacair gach éinne ach you know like tiocfaimid tríd is dócha like gur thángamar tríd an chéad bhabhta agus 100%. go dtiocfaimid tríd an an dara babhta like tá sé scanrúil agus go háirithe like beidh an geimhreadh like cineáilín fada but um like ar a laghad like is féidir like fiú domsa like tá an t-ádh liom gur gur féidir linn a bheith ag obair ón mbaile agus nach bhfuil Yeah. like post caillte agam nó aon rud mar sin so like um yeah I think like tá sé thar a bheith deacair a bheith dearfach faoi but like ag an am céanna like do you know tháinig muid tríd an chéad bhabhta so beimid in ann teacht tríd an an babhta seo so sin an an like an t-aon kind of chaoi a bhfuil mise ag ag smaoineamh faoi láthair mar um tá sé an-éasca bheith ag smaoineamh like go diúltach agus you know gan smaoineamh ar aon rud eile so yeah. Ceapaim go bhfuil sé beagáinín níos deacra an uair seo mar cuimhin leat Alswyn nuair a thosaigh muid like it was just like obair ó bhaile feadh tréimhse gearr agus cheap tú go mbeadh sé thart agus tá muid théis a bheith ag obair ó bhaile chuile lá ó shin níl stop Bhí níl sos théis a bheith ann. Like bhí spriocphointe ann ach níl anois like just mothaíonn sé Yeah. nach gcríochnóidh sé riamh ach ach beidh sé beidh muid togha agus like le cúnamh Dé beidh muid in ann like ár ár gclann agus gach duine a fheiceáil don Nollaig. Um, sin an rud is tábhachtaí i m'intinn faoi láthair ná an Nollaig agus like é a bheith chomh like gnách is gur féidir. Like ar oíche sa gclub. Yeah. Ag ar bheith sa club go dtí sé a chlog ar maidin. Yeah. A like cur isteach ar Dylan agus Ciarán tá like tá deoch uaim. Yeah. Ag fágáil an club ag am réasúnta. Like má dheirim le duine ar bith go bhfuil mé ag fágáil ag meán oíche, abair liom. Oh yeah, no. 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 Beidh mé ag bricfeasta i Beidh tú linn. McDonald's, bricfeasta. Bricfeasta McDonald's, caithfidh sé. Yeah. Literally i gceann like 5 bliana nuair atá muid like Mo aois sa. Beidh muid literally ag ar oíche amach agus Yeah. má tá duine éigin ag iarraidh dul dul abhaile we'll be like an cuimhin leat 2020? Yeah. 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 Seans go dtarlóidh sin arís. It's like seans Yeah. nach mbeidh like oíche amach agus club riamh arís like, you know? Beidh. Beidh. No, as in just Tá mé really ag súil leis an gceithre deoch ar cheannaigh mé sa chlub i mí na Márta. Tá like ceithre dearbhán agam don chlub so tá mé really ag súil leis na deochanna sin. Saor in aisce uaimse. Yeah. Yeah. Bronntanas ó mise go mise. Yeah. Bronntanas ó ó Clíona mí na Márta go Clíona 2023. Yeah, I tá mé just ag blank Tá súil agam nach nach dtarlóidh sé sin but yeah. Yeah. Um, Ach cuimhin liom cuimhin liom i mí Márta nuair a bhí na scoileanna ag dúnadh ar feadh coicíse. Like, d'fhág mé an scoil agus bhí mé like, oh, like, slán, feicfidh mé sibh i gceann coicíse. Like, bhí mé chomh like, dearfach faoi gach rud. I was like, oh yeah, like, hump in the road, beidh muid ar ais, like, slán go fóill. Ach obviously níl muid ar ais go fóill. Ach Bhí bhí mise sosa chomh difriúil. Bhí like is cuimhin liom d'fhág an oifig sin an lá sin. Bhí sé mhála ann, bhí mé like slán. Níl mé Bhí like feicfidh mé sibh i 2023. Yeah, bhí mise like thug mé liom chuile shórt beo a bhí ann, bhí mé like bhí sé go deas. So Aoife like yeah, beidh muid ar ais i gceann coicís théis an Cháisc. Just sos beag, like, feicfidh mé sibh go luath. Ach, um, Cheap mé go rabhamar chun a bheith ar ais i like tar éis coicíse ach cheap mé go rabhamar ar a laghad chun a bheith ar ais roimh deireadh na bliana. Like as in deireadh Yeah. na bliana. Go bliana. Yeah. Yeah. Cheap mise sin. Yeah. Bhí mé chomh dóchasach sin. yeah. Ó, dúirt Rory hi. Tá sé deireanach, tá sé caillte aige. Yeah. Tá cheithre nóiméad fágtha, Rory. God. Éisteoir linn, you're welcome. Fáilte Dúirt Emily Carroll hi. Níos luaithe. Shout out arís na. Ní bhfuair mar breath ar tractor sure. Tá Emily Carroll mar ó Ghaelgal eile. Banner An cuimhin libh ag mo bhreithlá? Nuair a bhí na solar Cuimhin leat? Bhí Cá an seo ag dul? An cuimhin libh? Oh, yeah, buíochas le Dia agus Oh yeah, yeah, yeah. It was like um, in ainm in ainm uh, Dua agus na Hoops agus Emily Carroll a men. Yeah. Yeah. Yeah, Fós fíor, fós fíor. Yeah. Like, like, deireann daoine i gcónaí, like, oh, she paved the way for. Sin Emily Carroll. Yeah. Well, Gaelgal amháin sin. Go díreach. But yeah, no, just rith sin an early like We were going like we was paidir on like na rudaí agus fearr linn like hoops agus Emma. Yeah. Yeah. Tá súil agam go mbeidh muid ann rud éicint le linn do bhreithlá. Oh, uh, no, no be worried. No, but like that. No, Tá mise chun a bheith 24 ar feadh bliana eile agus you know, Okay, right. Like, no, níl mé mar tá mé 24 i mbliana, tá mé 25 an bhliain seo chugainn, right? Chuala sibh é sin? Okay, okay. Yeah, yeah. Mar fad, yeah. Ní chóir tú é. Oh, well, d'fhéadfaimis Tá like mise fós le trí. Exactly. Gals, tá mise fós 21, so. Well tá Róisín tá tú, that's the thing, like tá tú 21 like i mo Go deo na ndeor. Go deo na ndeor, yeah. Go deo. Rugadh mé i 1999? Yeah. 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 Bhí orm an mata sin a dhéanamh because I was like, hey. Mise 22 agus bhí orm an mata a dhéanamh. Oh, gals. Dar me bhain sin, bhí sé seo go deas. Yeah. Right, bhfuil muid ag iarraidh um, dul timpeall agus rud amháin a rá, uh, rud a bhfuil muid buíoch as a rá linn féin. Just Oh, rud an-deas. le cineáilín uh, dearfachas a choinneáil ins an chomhrá le, le críochnú Yeah. suas. Oh yeah. Bhí Okay. dul ar dtús. Yeah, lean ort. Yeah. Okay, Tá mise buíoch asaibh. Bhí mise chun é sin a rá. Déanamh go bhfuil tú smaoineamh. Yeah. Sin an fáth, like, sin an fáth go raibh mé ag iarraidh dul ar dtús mar táimid chomh wholesome mar grúpa cairde bhí an Um, mise buíoch as um, mo chlann agus cairde ar fad a bheith sábháilte slán sa bhaile agus mo mhadra tá sí chomh sean sin anois ach tá sí fós iontach so yeah sin yeah yeah agus Tá mise buíoch as an scannán Mamma Mia. Yes, Rachel. É a fheiceáil i gcomhair like gach seachtain i rith lockdown. Tá féin. Táimid ar fad chun dul go dtí an Ghréig agus beidh muid muid island hopping agus beidh dungarees orainn agus tá muid chun Agus beidh gasúr ag chuile dhuine láithreach. Le 3 athair agus Tá mise buíoch as na cailíní ar fad, caithfidh mé a rá, like, fiú like, na laethantaí maith na laethantaí dona is féidir liom rud a rá libh agus bíonn sibh bíonn réiteach ann nó bíonn cluais ann nó bíonn bíonn sibh ann i gcónaí. Fiú nuair atá rudaí aisteach thuas agam ar Instagram, bíonn sibh i gcónaí ann chomh. Tá mise buíoch asaibh, dar ndóigh. Buíoch as an nGaeilge agus mo phost agus go bhfuil post agam agus go bhfuil mé tar éis an oiread sin deiseanna ar fad a fháil agus yeah, clann, cairde, cailín, all that craic too. Yeah, táimse féin buíoch asaibh, of course, agus as mo teaghlach agus an t-ádh nach bhfuil aon duine like i mo chiorcal tar éis a bheith tinn mar gheall ar an Covid mar tá an tá sé sin like fíor scanrúil faoi láthair agus na cailíní atá mé i mo chónaí le tá siad chomh cairdiúil agus gach rud i mbliana freisin agus yeah sin é just mo chairde agus mo teaghlach ar fad. Dúirt Caitlin hi, by the way, ar an chat. Hi Caitlin. Tá mé buíoch as mo chomhghleacaithe Caitlin agus Tá mise buíoch as close friends scéal, scéal close friends le Caitlin. Bíonn sé sin ag imeacht maith. Literally, like An gás. Is breá liom é. Agus um, so ar ndóigh sibhse mo chairde, mo chlann agus mo shláinte. Sin an príomhrud, I think. So yeah, Gals bhí sin go hálainn, táim go sásta. Go hálainn. Ceapaim gurb in muid anois. Yeah. Bhí ná tíocht isteach. Abair hi leis an gcéad dream eile agus yeah, lean ar lean ar ar Instagram muid. Gael underscore gals. Plugáil an-mhaith ansin, Clíona. Ag an nóiméad deireanach. Tá craobh ó Dhroichead Átha ag teacht isteach anois agus Gaeil Nua Eabhrac, ceapaim. Go hálainn. Gael Gals ansin ar eagla go raibh sibh ag éisteacht ansin agus sibh sa seomra feithimh. So go raibh maith agaibh ar fad gals, bhí sin go hálainn agus chomh like wholesome agus dearfach. Go raibh míle Orla. Go raibh maith agat, Orla. Slán a chairde, go raibh maith agaibh. Ádh mór. Slán. Slán. God, tá gach duine ag fágáil. Yeah, cinnte cad ag ten. Ciara ag teacht. Ó, sin Ciara isteach freisin. Tá anseo anois. Well. Bhfuil sibhse ar fad um, leis an gcraobh i nDroichead Átha nó bhfuil éinne anseo go fóill ó Nua Eabhrac? Eh, Tá mise agus Gráinne agus Ciara, tá muid as Droichead Átha ar aon nós. Mary, cén cén áit ina bhfuil tú féin? Tá tú balbh ansin, tá brón orm, tá tú ar mute. Ní chloisimid thú go fóill. Má tá an microphone múchta. Is féidir clic ar an mic b'fhéidir. Ní ceapaim go bhfuil an fhios aici. Nó b'fhéidir nach bhfuil. An gcloiseann tú muid, Mary? Yes, cloisimid sibh. Oh, ní raibh ní raibh mé in ann, ní raibh mé in ann aon phictiúr a fheiceáil ar feadh cúpla nóiméad. Ag lorg an pictiúr agus ansin mé bheith in ann bheith ag caint. Yeah, tá mé i Nua Eabhrac agus tá mé ag obair ag an bpointe seo, caithfidh mé imeacht le gairid anois. Labhraím Gaeilge go leor le cara liom ach ar feadh blianta bhí mé ag múineadh Gaeilge anseo ach anois níl mé mar tá mé saghas gnóthach ag obair mar is múinteoir mé agus tá mé ar an idirlíon an t-am ar fad. Ar an ríomhaire an lá ar fad agus anois arís. Ó, cinnte, cosúil le gach duine faoi láthair. Yeah. Saol anois, nach bhfuil? Yeah, tá sé an-aisteach. An bhfuil sibhse ag obair sa bhaile nó? Yeah, no, is múinteoir mé freisin, so tá mise ag múineadh sa bhaile. Oh, tá tú ag múineadh sa bhaile. No, tá mé ag múineadh ar scoil ach mise agus an ríomhaire i seomra. Sin é. Níl aon pháistí anseo. Oh, níl? Bhuel, tá siad, ní, ní múinteoir ranga mé, is múinteoir léitheoireachta agus scríbhneoireachta mé, so níl mé ag, níl mé na páistí. Os mo chomhair. Tá mé ag múineadh páistí ar an ríomhaire, ar an idirlíon. Oh, right. Ar Sin deacair. Yeah, tá sé saghas deacair mar tá siad an-óg, so tá siad, tá sé saghas deacair. Agus cén aois iad? Naíonáin, an ea? Gabh mo leithscéal? Naíonáin, an ea? Sea, naíonáin agus grád a haon. Ó, cinnte. Yeah, tá siad an-óg then chun a bheith ar Zoom. Tá siad an-óg. Bhuel, tá na tuismitheoirí ag tabhairt cabhair dóibh ach ag an, you know, ag an am céanna níl sé sin maith go leor dóibh. No, níl. Mar uaireanta thuigeann siad. Tá 'fhios agam nach dtuigeann siad uaireanta. Ach tá sé deacair mórán a dhéanamh. Yeah, sin é. Agus an mbeidh siad ar ais ar scoil go luath nó an bhfuil fhios agaibh? Bhuel, rinne cuid de na tuismitheoirí a n-intinn suas go raibh siad chun páistí a choimeád sa bhaile. Is féidir leo teacht isteach cúpla lá sa tseachtain, ach tá cuid mhaith a dhéanann é sin agus an chuid eile fanann siad sa bhaile an t-am ar fad. Ok, so tá an rogha acu. Tá rogha acu, sea, sea. Níl rogha ansin? In No, Éirinn? táimid, táimid ar scoil anois, tá gach duine ar scoil. So tá sé tá sé maith like tá sé iontach a bheith ar ais ach tá go leor just rialacha nua agus gach rud. Gach rud difriúil Níos fearr dá mbeadh gach duine ar scoil ar a laghad cúpla nó 3 lá sa tseachtain. Mm. Cinnte, yeah, cos is aoibhinn leo a bheith ar ais like tá siad just ar bís a bheith ar ais ar scoil na Ó tá páistí. siad, yeah. Yeah, cinnte. Na múinteoirí freisin. Oh no, tá sé i bhfad níos fearr ná bheith sa bhaile an t-am ar Ó fad. tá, tá. Yeah. So tá sibhse i ngrúpa agus labhraíonn sibh Gaeilge uair amháin sa tseachtain? Uh, well, yeah, kind of. Is cairde muid ar aon nós. So, um, Oh, is yeah. cairde sibh. Okay, okay. Um, rinneamar iarracht uh, craobh den Chonradh a bhunú i Droichead Átha an bhliain seo caite. Oh, go deas. But tá sé deacair anois mar tháinig an coronavirus so tá gach Yeah, rud. ní raibh muid ach just ag tosnú nuair a tháinig sé so. Bhuel, sin an rud, bhí go leor ar siúl anseo le Gaeilge agus damhsa agus ceoil ach níl mórán ar siúl anois ar chor ar bith. No, an bhfuil craobh nó grúpa ann i do cheantar? Tá grúpa i mBrooklyn agus Tá cúpla cúpla grúpa sa chathair freisin agus bailíonn siad le chéile in áiteanna difriúla. Tá club leabhar agus bíonn siad ag léamh leabhar. Níl fhios agam an mbíonn siad ag déanamh é sin ar an idirlíon. Ní dóigh liom go bhfuil mórán ar siúl ar chor ar bith i ndáiríre. Mar Tá sé deacair ar an idirlíon, like, níl sé, tá sé Tá sé deacair ar an idirlíon agus an rud freisin, tá gach duine ag déanamh gach rud ar an idirlíon. I know, tá gach duine bréan ar fad den idirlíon anois, like. Sin é, sin é. Agus an mbíonn sibh ag bualadh suas go minic chun Gaeilge a labhairt le chéile, Mary? Ó, bíonn, bíonn go leor rudaí ar siúl, bíonn seans ag, seans maith chun Gaeilge a labhairt má théann tú go dtí, tá ranganna ar siúl i cúpla áit, ar an idirlíon anois agus freisin bíonn sé ar siúl ag an Irish Arts Centre, ar chuala sibh faoin Irish Arts Centre? Oh, yeah. Bíonn ranganna ceoil, damhsa, teanga, chuile saghas ranganna. Tá siad sin ar idirlíon anois. Sin saghas an t-aon rud tá mé ag ceapadh atá ar siúl anois, na ranganna sin. Agus bíonn daoine difriúla ag múineadh ranganna in áiteanna difriúla. Ar an Oileán Aibhe, i mBrooklyn, i gQueens. Ach an chuid is mó de na daoine atá ag múineadh, níl mórán taithí acu leis an idirlíon agus le Zoom mar tá postanna eile acu. You know, tá fhios agam faoi Zoom mar is múinteoir mé ach a lán de na daoine atá ag obair mar mhúinteoirí, ní bheadh siad in ann Zoom a úsáid i shlí compordach so níl siad ag múineadh. Tá sé just chomh deacair, yeah, cinnte. Yeah, tá tá scileanna difriúla ag teastáil uait. Mm. Yeah. Agus an mbíonn siad um, daoine ó Meiriceá nó daoine as an Éirinn? Daoine as Éirinn ach tá a lán Meiriceánaigh ag foghlaim Gaeilge anseo. An bhfuil, sin iontach, nach bhfuil? Go bhfuil, you know, tá Is as Éirinn, b'fhéidir, seanathair nó seanmháthair nó duine éigin mar sin agus bhí siad in Éirinn ach bhuail mé le cúpla duine freisin nach raibh riamh in Éirinn agus tá an-suim acu sa teanga. Agus an gceapann siad go bhfuil sé éasca nó deacair nó like i gcomparáid le teangacha eile like? Ó ceapann siad go bhfuil sé deacair i gcomparáid le teangacha eile, sea, sea. Ach bíonn siad sásta agus éiríonn an-mhaith le go leor acu. Sin iontach dó le cloisteáil. Agus daoine anseo like ag tabhairt amach faoin teanga agus sin daoine i Meiriceá ag foghlaim an teanga. Yeah, yeah. Well, is maith le daoine a teanga dhúchais nó teanga a bhí ag daoine sa chlann, is maith leo bheith in ann í a labhairt. Cinnte. Sin iontach, oh yeah. So is múinteoir tusa agus céard faoin bheirt cailín eile, an múinteoirí sibhse freisin? Tá mise ag obair in ollscoil suas i Dún Dealgan so yeah no níl níl mise i mo mhúinteoir, níl an patience agam chun a bheith i mo mhúinteoir. Yeah, tógann sé foighne, cinnte. Well, is múinteoir ceoil thú, Ciara. Yeah, sin é, bímse ceol. Agus Gráinne, céard a dhéanann tusa? So táim fós san ollscoil so táim sa tríú bhliain ag déanamh eh, múinteoireacht bunscoile freisin so eh, nílim nílim críochnaithe eh, fós ach beidh mé i mo mhúinteoir. Tá súil agam. Tá Gaeilge ag teastáil Tá Gaeilge ag teastáil uait. Ó cinnte. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, sin é. So, go hiondúil, gan Covid, cén áit ina mbeadh sibh ag ag bailiú nó ag bualadh le chéile chun an teanga a labhairt? Ó, Droichead Átha though rinneamar like ciorcal comhrá i mí Feabhra, an chéad ciorcal comhrá a bhí againne mar craobh agus bhí sin maith. Um, so yeah, Droichead Átha an chuid is mó. i gContae Lú but yeah sin é agus bhí cúpla pop-up Gaeltachts againne freisin. An bhíonn aon pop-up Gaeltachts i Nua Eabhrac nó aon rud? Bhí, bhí go leor againn. An ceann deireanach is dócha, raibh sé sa gheimhreadh anois mar tá gach áit anseo dúnta ó tús mí na Márta. Yeah, bhíodh pop-up Gaeltachtaí againne. Bíonn siad an-mhaith now, is maith liom. Daoine difriúla. Yeah, bhí an-suim ag daoine teacht agus an teanga a labhairt. Ní raibh Tá sé chomh neamhfhoirmiúil. a labhairt, so bhí sé sin an-deas a fheiceáil. Yeah, ceapaim go bhfuil sé níos éasca bheith ag labhairt le daoine difriúla um, ag na Pop-Up Gaeltacht. Bíonn daoine níos compordaí um, sna rudaí mar seo. Yeah, Agus sin é. bíonn siad like duine difri- daoine difriúil gach am like ní kind of bíonn níl an grúpa céanna gach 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 ceann like tá sé Sin go é, maith. yeah, cinnte. Sin é, bhuel braitheann sé ar an áit ina ina bhfuil sé ar siúl. You know, uh, Ó mar cinnte, sin, you yeah. know, dá mbeadh sé ar siúl mar shampla anseo i Manhattan gach uair, bheadh a lán daoine a thagann as an gcathair ann, ach má tá sé i mBrooklyn, bhuel, rachaidh na daoine as Brooklyn go dtí é. Yeah, sin é. Yeah, bhí mise cúpla cinn. Bhí ceann, bhuel, chuir mé ceann ar siúl bliain nó mar sin ó shin agus tháinig roinnt mhaith de dhaoine ann, bhí sé sa mBronx ag an am sin. Yeah, no, tá siad maith now. Braithim uaim iad, sin an rud a braithim. Braithim uaim sna laethanta seo. Agus an bíonn ceol agaibh ann nó just an caint? Bíonn ceol, uaireanta bíonn ceol ach uaireanta bíonn sé ar siúl tar éis an lóin agus bíonn sé i mbialann agus ansin bíonn deochanna agus bia le fáil ach má tá sé ar siúl níos déanaí sa tráthnóna bíonn ceol in áiteanna. Wow. Ach go hiondúil i ndáiríre ní bhíonn, ní bhíonn ceol. Faigheann na duine atá ag eagrú é áit atá réasúnta ciúin go dtí go mbeidh daoine in ann caint. Yeah, sin níos fearr, yeah. Yeah, yeah. Bhíodh meet-ups freisin ar siúl anseo ar feadh píosa fada ach níl 's agam, ní dóigh liom go bhfuil mórán ar siúl leis sin anois. No, cinnte. An bhfuil mórán rud dúnta i Nua Eabhrac faoi láthair, like, nó bhfuil siad kind of ag oscailt anois, siopaí nó bialann? Tá, tá, is féidir leat dul ag siopadóireacht, ag ól, ag ithe ach níl aon, um, Ní féidir leat dul go dtí scannán nó dul go dtí ceolchoirm nó dráma nó aon rud mar sin. Yeah. Oh, tá sé just mad ar fad. In ann suí isteach sna bialanna? Gabh mo leithscéal? An bhfuil sibh in ann suí isteach sna bialann nó an gcaithfidh sibh a bheith amuigh? Go dtí Go dtí 2 nó 3 seachtain ó shin, ní raibh éinne in ann ithe istigh sa mbialann. Bhíomar go léir taobh amuigh. Ach bhí an aimsir go deas freisin. Tá sé ag éirí saghas fuar anois. Ach thosaigh siad ag, thosaigh daoine ag dul isteach agus ach anois tá 25% ag dul isteach. agus tá muid fós ag ithe taobh amuigh agus tá siad ag rá b'fhéidir go mbeidh 50% ag dul isteach ag tús mhí na Samhna. You know. Oh, well sin maith, yeah. Tá na huimhreacha ag dul saghas suas anois in áiteanna. In áiteanna. Scéal anseo. Yeah. Áiteanna i mBrooklyn agus i Queens tá siad ag dul suas. Sin an rud atá ar siúl in Éirinn freisin. Yeah. Because scéal, you know, a bheidh againn i rith an tsamhraidh, tá mé ag ceapadh. I rith an gheimhridh. Beidh, Yeah, no, beidh, cinnte. ní, beidh muid mar sin, tá mise ag ceapadh, go dtí, go dtí an t-earrach. You know, Aibreán nó mar sin. Mm. Ag caitheamh mascanna agus mar sin de. Yeah. Tá sé chomh ait, even sa sno- sa seomra ranga ag caitheamh masc an t-am ar fad, like, tá sé just chomh ait. Yeah. Yeah. Agus chomh te agus chomh míchompordach, you know, but. Agus má chaith mé é dhéanamh so. Yeah, tá an t-ádh orm mar tá mé ag obair ar an ríomhaire i ndáiríre agus níl orm, ní fé, ní gá masc a chaitheamh Oh yeah, sin maith. Yeah, sin go maith mar tá spéaclaí agus masc. Ní oibríonn siad rómhaith. Oibríonn siad rómhaith. Ach nuair atá tú ag taisteal ar an gcóras taistil caithfidh tú masc a chaitheamh an t-am ar fad, busanna, traein. Gach rud. Tá sibhse ag caitheamh mascanna taobh amuigh freisin anois, nach bhfuil? Tá sna siopaí nó yeah, in aon áit really. Ach níl cead againne bheith suí isteach sna bialanna faoi láthair. All right. Yeah. Táimid ar fad taobh amuigh. Only 15, an ea? 15, yeah. Yeah, sin an méid. So, Agus leanfaidh sé sin ar aghaidh is dócha ar feadh píosa? Yeah, ar feadh, well, coicís anyway ceapaim, nó seachtain agus ansin beidh guidelines nua ag siúl, but Ceapaim go mbeidh siad níos measa freisin. Beidh, yeah. Yeah, cos Yeah, sin an rud a tharlaíonn nuair a nuair a tosnaíonn siad ar sin ar an dianghlasála, tá mé ag ceapadh, nuair a thosaíonn siad ar an dianghlasáil, leanann sé ar aghaidh seachtain i ndiaidh seachtaine. Yeah, Sin é. Like beidh Nollaig ag teacht is dócha, do you know, agus beidh muid fós Yeah. Tá mé ag ceapadh go mbeidh an Nollaig an-chiúin an an Oh, Beidh sé Nollaig difriúil cinnte. Yeah. Ní bheidh aon mad nights amach like. No, No. Tá sé deas though chun bheith like isteach ag an gcrann Nollag agus ag suí síos le I d'aonar. rud éigin. Yeah, is dócha go mbeidh daoine ag bailiú ins na tithe agus sna hárasáin anseo agus Agus sin chomh deas ag Nollaig chomh mar tá gach duine sa bhaile agus you know, na clann agus cairde le chéile agus ní bheidh sé sin Tá sé go deas. Tá sé go deas agus bíonn sé fuar ar aon nós. Bíonn, cinnte. Um, ní is b'fhéidir nach mbeidh go leor daoine ag dul ag siopadóireacht muna bhfuil na soilse you know, ar lasadh agus rudaí mar sin. Yeah, sin é. Mar ní bheidh an atmaisféar ann is a bhí Sin é. cheana. Yeah, agus na Christmas markets like, nó bhfuil siad ag dul ar aghaidh nó muna bhfuil siad. Níor chuala mé anseo go raibh aon markets ar siúl ná b'fhéidir go b'fhéidir nach mbeidh. I mean, níl aon anseo bíonn mórshiúl i gcomhair an Samhain agus ceann i gcomhair Lá Altaithe agus tá siad curtha ar ceal. Ní bheidh siad againn anseo agus beidh siad ag lasadh an crann Nollag ach ní bheidh éinne ag dul chun é a fheiceáil. Go hiondúil bíonn go leor daoine ann ag breathnú ar an Ní bheidh siad ann. Ní dóigh liom go mbeidh mórán mórán margadh ar siúl ach an oiread, mar bíonn na margaí bíonn siad plódaithe le daoine. Yeah, agus níl muid in ann é seo a dhéanamh anois nó. No, ní dóigh liom go mbeidh. Mura bhfuil gardaí timpeall na háite ag ag comhaireamh na daoine atá ag dul isteach. Sin é, yeah. B'fhéidir go ndéanfaidh siad é sin ach. Raibh tusa ag dul go Meiriceá roimh an Covid, nó? Yeah, bhí muid bhí muid ag dul i mí Iúil, bhí muid ag dul go Disney agus ansin bhí trip againn chuig Nua Eabhrac i mí mí na Nollag ach tá sé curtha ar ceal anois so yeah tá sé yeah. An bhliain seo chugainn. An bhliain seo chugainn le cúnamh Dé. Cinnte, cinnte. Ceapaim go mbeidh sé ceart go leor an bhliain seo chugainn. B'fhéidir go mbeidh ag caitheamh masc ach tá mé ag ceapadh go mbeidh sé i bhfad níos fearr ná anois. Yeah, tá súil agam, yeah. Yeah. Bhí sceitimíní orm chun an crann a fheiceáil ag Rockefeller agus gach rud ach an bhliain seo chugainn le cúnamh Dé. Beidh sé níos fearr. Beidh sé níos fearr, yeah. Oh no, Yeah, sin. bíonn, bíonn a lán daoine anseo ag siopadóireacht um Nollaig. Roimh an Nollaig agus tar éis na Nollag, bíonn, bíonn go leor daoine ann. Sin an fáth a mbeidh mise ag dul. Ó, bhuel, ní bheidh an bhliain seo mar níl níl aon turasóirí againn anois i lár na cathrach. Níl ach na daoine atá ag obair ann agus atá ina cónaí i Manhattan, níl éinne eile ann. Tá na comharsanaí, comharsana? Féadfaim smaoineamh ar an focal sin. Neighbourhoods, na comharsana? Sin é, ó, ó, níl a fhios agam ar neighbourhoods, no. Comharsana sin. Comharsana. Ar aon nós, tá na háiteanna beaga mar sin, tá siad i bhfad níos gnóthaí ná lár na cathrach anois. Oh. Tá mise ag obair le lár na cathrach, in aice leis na na drámaí go léir atá ar Broadway ach tá sé an-chiúin. An-chiúin ar fad. Agus an bhfuil mórán daoine thart ar like Times Square nó aon rud? Níl i ndáiríre, ná níl mórán daoine. Bíonn Times Square plódaithe, ní bhíonn tú in ann siúl tríd an áit sin. Ach níl sé mar sin ar chor ar bith anois. Mar níl aon turasóirí againn agus tá na a lán de na tithe ósta dúnta fós. Tá siad dúnta agus tá cúpla ceann, níl siad ag oscailt ar chor ar bith. Mar níl siad in ann an cíos a íoc is dócha. níos mó. Yeah, cinnte. Rud atá ag tarlú, bhí áit álainn sean teach ósta agus tá sé dúnta. So is mór an trua. Yeah, cinnte, yeah, tá sé uafásach. Is dócha go bhfuil áiteanna ag dúnadh i mBleá Cliath freisin ansin. Ó, cinnte, yeah. Is é go bhfuil go leor áiteanna mar seo. Yeah, agus ins na bailte beaga freisin, caithfidh go bhfuil. Mm. Agus an bhfuil daoine fós ag obair sa bhaile, like, i Nua Eabhrac, gach duine, nó? Go leor daoine ag obair sa bhaile. Tá daoine a bhí ag obair ins na hoifigí, tá siad go léir ag obair sa bhaile, beagnach. Yeah. Ar na ríomhaire. Mar bíonn, bíonn na traenacha, bíonn siad an-chiúin ar maidin. Agus na busanna freisin. Mar tógaim, tógaimse, tógaim traein ar maidin agus bíonn go leor suíocháin ann folamh. atá folamh. Agus an bhfuil tú i do chónaí sa chathair nó taobh amuigh den chathair? Tá mé timpeall 40 nóiméad ón gcathair, tá mé sa mBronx. Oh, careful. Oh. Caithfidh tú dul ó dheisceart an gcathair. Agus cárbh as duit, Mary? Is as Maigh Eo mé. Tá mé anseo le blianta. Tá mé anseo le blianta. Agus ar théann tú abhaile gach bliain nó? Ó, ní théim abhaile gach bliain, téim abhaile timpeall gach bliain go leith nó gach 2 bhliain. Bhí mé chun dul, is anois beidh sé 2 bhliain ag an Nollaig ó bhí mé in Éirinn. Bhí mé chun dul sa samhradh ach ní raibh mé, bhuel, bheadh mé in ann dul ach bheadh mé in ann fanacht istigh ar feadh coicíse. Ní raibh fonn orm é sin a dhéanamh mar bhí bhí mé in ann dul amach anseo agus an aimsir deas againn agus rudaí mar sin so d'fhan mé anseo. níos fearr ná bhí anseo anyway. Agus cén áit é cén áit i Maigh Eo? In aice le Baile Almhain nó Caisleán an Bharraigh. Oh, okay. Yeah, bhí an aimsir go hálainn anseo i rith an tsamhraidh so bhí na bialanna an-ghnóthach taobh amuigh. Agus bhí na tránna ar oscailt. Páirceanna móra agus na tránna, bhí siad go léir ar oscailt. So, i ndáiríre, níor thugamar faoi deara mórán go raibh Covid anseo i rith an tsamhraidh. Ach anois tá sé difriúil now big time. Mar tá sé ag cur báistí le 2 lá anois agus ní bhíonn mórán daoine amuigh. No, ní féidir, ní féidir mórán a dhéanamh, sin é. Tá sé ag stealladh báistí fanacht istigh. Agus cén fáth go bhfuil Gaeilge agat le raibh Gaeilge ag do theaghlach nó? No, níor labhair, níor labhair Gaeilge ar chor ar bith sa teach. D'fhoghlaim mé an chuid Gaeilge ar scoil agus lean mé ar aghaidh san ollscoil agus tá céim agam ó Ollscoil Bhaile Átha Cliath i nGaeilge agus mhúin mé Gaeilge i mBleá Cliath ar feadh cúpla bliain agus anseo ar feadh píosa fada ach le cúpla bliain anois níl mé ag déanamh mórán ach ag labhairt le cairde. Cúpla cara. Sin an rud a tharlaíonn mar tá, caithfidh tú bheith ag, you know, taisteal timpeall na háite chun gach rud a dhéanamh. Ach, ach anois is arís bím ag caint le mo chara, is as Maigh Eo ise freisin, um, agus is maith léi bheith ag caint ar WhatsApp. Oh yeah. As Gaeilge? As Gaeilge, sea. Mar is bean í a d'éirigh as an obair blianta ó shin agus níl sí ag bualadh le mórán daoine anois mar tá faitíos uirthi go, you know, go, go bhfaighidh sí an, an galar. Yeah, cinnte. Mar tá, tá daoine mar sin, tá an-fhaitíos orthu agus tá daoine eile cosúil liomsa, bhuel, tá saghas faitíos orm ach tá mé amuigh, tá mé amuigh. Sin é, yeah. No, cinnte. Mar, you know, ní féidir leat fanacht istigh. Sin é, like, ní féidir leat, like, níl sé maith do do cheann nó d'intinn ag fanacht sa bhaile an t-am ar fad. Agus bheith ar an ríomhaire agus ag siopadóireacht, ag fáil grósaeirí agus gach rud ar an ríomhaire, ní thaitníonn sé sin liom. Yeah, no, cinnte. So tá sibhse ag fanacht in Éirinn is dócha go dtí an bhliain seo chugainn, ní bheidh sibh ag dul. No, ní bheidh, no. Yeah, sin é. B'fhéidir an bhliain seo chugainn, like, an samhradh seo chugainn, b'fhéidir go mbeidh muid in ann dul thar lear nó cúpla seachtain a chaitheamh in áit difriúil. Yeah. Tá an mbíonn níos mó daoine sa ghrúpa seo go hiondúil? Ní bhíonn. Well tá cailín eile. Ó tá, tá, yeah. Sa ghrúpa so ach thosaigh muid nuair dúirt muid like thosaigh muid an Conradh Idir Dhatha ag tús an coronavirus so ní raibh muid in ann a lán daoine a fháil chun. Á sin é. Mhm. Yeah. Muna raibh ríomhphost agat ní bheadh siad ní bheadh tú i gcumarsáid leo. Look, tá an ceathrar againn ar aon nós, so that's we try. Oh yeah, yeah, sin go maith, is maith an rud é go bhfuil sibh in ann bualadh mar seo, so is dócha go mbuaileann sibh ar a laghad uair amháin sa tseachtain. Oh yeah, beidh muid ag caint ar aon nós, yeah. So, Yeah. tá sé class. But even ar WhatsApp nó ar an phone, like, just ag caint Gaeilge, Yeah, tá sé bhí mé class. an é an é sin a rá, mbíonn sibh ag cur téacsanna as Gaeilge? Yeah. Yeah. Yeah, cinnte, Okay. yeah. Yeah, bhí muid. No, no, Well, voice notes as Gaeilge. Huh? Na voice notes as Gaeilge. Yeah. Sin é, yeah. I bhfad níos fearr ná text. Cúpla seachtain ó shin bhí muid in ann bualadh le chéile ach anois tá sé níos deacra mar na restrictions atá ann anois ach b'fhéidir i gceann cúpla seachtaine go mbeidh muid in ann rudaí a eagrú le daoine eile. Yeah. Right, mar ní féidir leat bualadh in aon áit agus dul isteach. Agus is dócha go bhfuil sé ró-fhuar a bheith taobh amuigh anois. Yeah. An-fhuar anseo, yeah, but even isteach sna i do theach ní ní féidir ach seisear ó teaghlach amháin i do theach. Yeah. Like ní féidir an triúr againne a bheith i teach amháin faoi láthair. Le chéile. Agus Well, is dócha gur féidir leat na rialacha sin a bhriseadh ach níl sé rómhaith uaireanta é sin a dhéanamh. Yeah, no. Sin an rud atá ag obair anseo in Faoi rún, déanfaidh muid é faoi rún ar aon nós, so. Braitheann sé ar an áit ina mbuaileann sibh freisin. Oh, cinnte. Yeah, cinnte. Yeah. B'fhéidir go mbeadh na comharsana ag ag glaoch agus a rá tá an teach seo an-ghnóthach. In aice linn. Cuid de na cuid de na foirgnimh anseo tá fear ar an doras agus níl sé sásta má tá daoine mórán daoine ag teacht go dtí na go dtí an foirgneamh. Oh. Tugann siad do do theocht, temperature, do theocht ceapaim. Tugann siad é agus is féidir leat d'ainm a scríobh ar leabhar nóta nuair atá tú ag dul isteach freisin agus ansin beidh siad in ann contact tracing a dhéanamh Yeah. Cén fhadhb. Ansin in na hárasáin? Ins na hárasáin ag a bhfuil fear ag an doras. Tá cuid de na cuid de na foirgnimh agus tá doorman mar a déarfá ag an doras agus déanann sé sin agus mar sin ní ligeann siad mórán daoine isteach. Muna bhfuil. Cuireann stad leis le cóisir agus gach rud mar sin. Like. Och, tá an méid sin rialacha anois. It's like, Tá, níl, tá. Tá, níl saoirse againn i ndáiríre. Níl, like, tá sé chomh ait, like. Ní féidir libh like, linn a bheith bualadh le chéile nó dul amach ag bialann, like, just madness. Yeah, like, tá sé níos measa do dhaoine óga mar ní féidir le mar sibhse mar ní féidir dul go ní féidir bualadh le éinne. No, like níl aon níor bhuail mé le aon duine nua ó mí an Márta like. Tá sé just mad like. Just muidne. Ar fad. Is dócha nach bhfuil mórán daoine ag dul ar um, ar dáta ach an oiread, you know, ag dul amach le éinne le. Féidir leat. Ní ní féidir, no. Ceapaim go bhfuil daoine ag Tá, yeah. Tá siad ag briseadh na rialacha, yeah. Yeah. Okay. Well, an tá ort na rialacha a bhriseadh, like. Ah, yeah, tá siad tá siad ró-dhian. Mm, tá. Agus sé bhí siad níos measa ná na cinn a bhí againne. Cheap mé go raibh ar dtús. Agus an bhfuil ceann difriúil i gach state thart i Meiriceá nó an Bhuel, bhfuil sin an rud. Sin an, sin an fadhb atá againn. Tá, tá go leor de na stáit agus is féidir leat go leor rudaí a dhéanamh. Na stáit sin atá sa, san, hmm, North East, Oirthear, Oirthear. Sin muid na lads. Sin East ach North East. Níl clue agam like. Nílim maith le treoracha. Tuaisceart sin sin North ach ní féidir na dá fhocal a chur le chéile. Atá sa North East ar aon nós. Tá muide ag obair le chéile mar stáit agus tá an chuid eile den tír tá i bhfad níos i bhfad níos mó saoirse acu. Mar shampla i Florida ní chaitheann siad mascanna ins na mbialann nó na tithe tábhairne. Tá siad ag dul timpeall na háite gan mórán rialacha ar chor ar bith agus tá siad mar sin ó thús mí Bealtaine. Anseo, anseo is féidir leat muna gcaitheann tú masc sa traein nó ar an mbus, bhuel b'fhéidir go mbeidh ort 50 dollar a íoc má thagann Garda isteach. Tá rialacha difriúla. Agus sin an fhadhb atá againn mar ní Ó b'fhéidir an connection an B'fhéidir go bhfuil sé imithe. But sin mad though go bhfuil like go leor rialacha anseo yeah. Ceapann sí go bhfuil sé níos measa anseo like in Éirinn. Well, tá sé kind of mar an gcéanna leis an tuaisceart agus an So bog go Florida lads, yeah? Yeah. Tá midterm ag teacht suas anyway, coicís. Ó bhí mé ag caint le múinteoir inniu agus bhí sí like táim réidh an um, an Níl a fhios agam though, because like tá eagla orm like má dúnfaidh siad na scoileanna, do you know, ní bheinn Ní ceapaim go bhfuil siad chun é sin a dhéanamh. Yeah, tá súil agam nach mbeidh. Ach if there's um, na restrictions, cad é an focal le restrictions an or like an dianghlasáil um, if it's they're níos measa i gceann cúpla seachtaine, b'fhéidir go mbeidh na scoileanna dúnta. Yeah, sin an rud, like, níl a fhios againn. Yeah, níl. Well, ní bheidh midterm, so beidh mise fós ag obair. Oh yeah, níl midterm, an bhfuil midterm agat Gráinne, no? Eh, no. An an bhliain seo, no. Bhí midterm ann nuair a bhí Pat Pat, like, um, sular tháinig DCC, like, bhí midterm agam, ceapaim. I don't Yeah, know. yeah, an, an uh, bhliain seo caite bhí Oh, right. um, Ach níl ceann um, an bhliain seo? No, uh, b'fhéidir i semester 2 ach beidh mé ag déanamh socrúchán scoile so um, yeah, no ní ceapaim. Bhí an seachtain or an bhliain seo caite bhí like, um, seachtain léitheoireachta agam ach níl níl aon seachtain le haghaidh seo a dhéanamh an Mar gheall ar an coronavirus nó like. Níl a fhios agam. Uh, Sin an sin an sin an an fáth an t-am ar fad like an coronavirus, you know? Yeah. Yeah. Mar mar gheall ar an coronavirus. Sin an freagra ag gach rud anois nach bhfuil. Actually bhí cúpla léachtóir ag labhairt faoi seo agus dúirt siad ní bheidh muid ag déanamh aon rudaí nua ar an seachtain deireanach so like tá sibh in ann dul ar ais ar na nótaí agus so na léachtóir um, like the, na léachtóir féin tá siad ag déanamh é ach like DCU i ginearálta níl siad. Oh, ok, feicim. Yeah. Bhfuil tú ag múineadh amárach? No, níl. Uh, beidh léachtlann agam uh, don lá ar fad, so yeah. Sin fun. Ag tnúth go mór leis. Tá súil agam go mbeidh mé ag teacht ar ais now. Sin, bhí sin suimiúil ag éisteacht faoi Nua Eabhrac agus Yeah, bhí. Tá sé suimiúil chun like cloisteáil cad atá ag tarlú ar an taobh eile den domhan. Yeah, sin é, nach bhfuil sin just mad ar fad agus í ag múineadh ar líne like, tá sin really deacair. Cad a dúirt sí féin? Is múinteoir Tá sí ar ais anois. Oh. Léitheoireacht ceapaim. Yeah, sin é. Tá tú ar ais. Ar ais, d'imigh an an ríomhaire ach caithfidh mé bheith ag imeacht ar aon nós ach bhí, ní raibh mé sásta imeacht gan. Ah. siad ag dúnadh an scoil seo, caithfidh siad é a ghlanadh don lá amáireach so caithfidh mé, caithfidh mé imeacht as an áit ar timpeall roimh a ceathair a chlog. Oh, fadhb ar bith. Oh, sin ceist mhór. Disinfectants timpeall na háite. Ha? Beidh siad ag glanadh an scoil agus caithfidh na caithfidh muid go léir bheith imithe as an scoil. Oh, caithfidh siad é a dhéanamh. A ghlanadh agus an sanitizer agus gach rud mar sin. Gach rud, yeah. Déanann siad é sin gach lá? Déanann siad é chuile lá agus dúirt an príomhoide go gcaithfidh muid bheith as amach as an bhfoirgneamh roimh a ceathair a chlog gach lá. Go hiondúil ní fhanaimse ródhéanach ach bhí mé chun é seo a dhéanamh so dúirt mé bhuel is féidir é a dhéanamh ón scoil mar gan é sin bheadh mé ar mo bhealach abhaile agus ní bheadh mé in ann a dhéanamh ar an traein. So bhí sé go hiontach bualadh libh agus lean ar aghaidh leis an leis an teanga. An féidir linn pictiúr a thógáil don ár suíomh? Ó, is féidir. Oh yeah, screenshot. Ó, an féidir screenshot rud a dhéanamh? B'fhéidir, yeah. Ceapaim go bhfuil mé in ann é a dhéanamh. An bhfuil sé ceart go leor do gach duine, yeah? Yeah, sure. Ceapaim go bhfuil mé in ann. Yeah, ceapaim go bhfuil sé agam. Beidh sé an-deas postaer as Béarla taobh thiar dínn. Cuir sticker mór air beidh muid togha. Yourself to a good book. All right, caithfidh mé imeacht. Deas bualadh leat. Deas bualadh leat, yeah. Ó, go hiontach, go hálainn bualadh libhse freisin. So bí, bí, bí sláintiúil. Slán libh. Slán anois, slán, slán. Slán. Sin é lads. Sin just chomh mad though ag múineadh ar Zoom. Táim just mind blown leis sin. Like, yeah. I don't know, páistí chomh óg sin like. Níl a fhios a'm. Cad a dúirt sí faoin í ag múineadh go ginearálta like gan an coronavirus? An mbíonn sí sa scoil like bunscoil nó? Yeah, ceapaim bunscoil, it's just léitheoireacht though, an ea? So mar like resource teacher mar Níl a fhios agam, sin é, b'fhéidir, yeah. B'fhéidir go bhfuil sé mar seo. But like déanaim dearmad nach ndéanann siad Gaeilge like i Meiriceá. You know, i mo cheann it's Gaeilge Béarla Mata, but like níl siad ag déanamh. B'fhéidir go déanann siad Fraincis nó rud éigin. Nach bhfuil sé like mad go bhfuil daoine Meiriceánach ag foghlaim Gaeilge agus tá daoine anseo a bhfuil ag tabhairt amach faoi like. Yeah, sin é. Sin é. Níl siad níl siad sásta. Ní dhéanann sé aon chiall. No! Ar chor ar bith like. Oh, cinnte. Sin mar actually thosaigh mo mamaí ag um, caint as Gaeilge. Yeah. Like, just cúpla focal. Yeah. Yeah, just cúpla seachtain ó shin just thosaigh sí ag caint as Gaeilge just just cúpla focal agus bhí mé like Class. An maith léi Gaeilge like? Yeah, ceapaim like níl Gaeilge um, aici ón ach ón scoil like bunscoil ach just cúpla focal bíonn sí just like oh um, do you want to lón nó you know just just cúpla focal éasca. Sin go maith though, yeah. Tá Dad cosúil leis sin like tá cúpla focal like agus ceapaim go bhfuil sé just class, you know like focal amháin nó tá mé. Tá mé tuirseach or like tá mé ocras, do you know, it's like is aoibhinn leis é sin. Is aoibhinn liom é though. Well siad ag déanamh an iarracht so like sin. No sin sin é like yeah. Sin é. Yeah. Nuair a bhí muid sa like lockdown cúpla mí ó shin, bhí mé like, okay, beidh ranganna Gaeilge againne like gach seachtain agus bhí bhí just mo mháthair agus m'athair just anseo agus bhí siad yeah, yeah, gach seachtain beidh muid ag déanamh é. Then Agus ar thug tú obair bhaile dóibh? Yeah, I know. Níor thosaigh muid é ach b'fhéidir anois. B'fhéidir, yeah. Agus beidh siad ar Zoom ag Bhain mé an-sult as na um, do you know na ríomhphoist ó peig.ie? Bhí mise ag caint faoi iad. Oh, yeah, yeah. Bhí siad an-mhaith like, roimh an or i rith an dianghlasáil ní raibh aon rud le déanamh agamsa so léigh mé na hailt sin agus bhí sé chomh éasca chun like, focail nua a fhoghlaim. Focail nua. I gcónaí ag seoladh text chugainne agus ag oh focail nua. tú é seo. Cheannaigh sí um, Cheannaigh sí leabhar an bhliain seo caite. Oh, leabhar class. Right, so Oh, fan go bhfeicfidh tú. Chuaigh muid isteach chuig an um, an siopa leabhar agus cheannaigh sí an fuair mise an leabhar ón shelf agus dúirt mé, "Á, Emer, b'fhéidir gur mhaith leat an leabhar seo." Agus dúirt sí, "Oh yeah, yeah. Um, Oh yeah. Oh, míle. mé féin ó Mam le haghaidh Chris le le haghaidh am Nollag. Agus thosaigh sí ag léamh an leabhar ar an slí abhaile. Oh. Oh, bhí sé class though. No, yeah, because nuair bhí mé nuair bhí mé i do theach chonaic mé an leabhar seo agus uh, yeah, ba mhaith liom an leabhar seo cad é an t-ainm atá air? Uh, A History of Ireland in 100 Words. So sin é, so tá 100 focal ann. Leabhar iontach í. Ceannóidh mé é Oh seo. no, bhí sé just class like. Yeah. Oh Brian, ná ná ceannaigh é mar you know, is féidir liom é a cheannach duit now ag Nollaig. Tá mé tá gach rud eagraithe agam sa bliana like, tá liosta agam le gach duine agus na bronntanas. Tá Oh, mé yeah. just yeah, tá smaointe agam Ciara duitse agus tá saghas smaointe Oh, cad é? No, ach tá sé class tá an-bhródúil as as an-bhródúil. Ar Tá thosaigh sibh Cat ag ceannach. Um, No, de ghnáth mise freisin. Yeah. Ar thosaigh sibh bhur um, siopadóireacht Nollag? No, ach Yeah, thosaigh. ceapaim go mbíonn daoine ag déanamh é anois. Just bím i gcónaí ag sa siopa agus bíonn daoine le like boscanna le haghaidh na daoine óga just like dolls agus rud mar seo ó Smyths. Just already because b'fhéidir go mbeidh na siopaí Yeah. Ó chuala mé sin, yeah, yeah. An cuimhin libhse nuair a bhí sibh níos óga like ag fáil an catalog agus like Oh, seo yeah. an catalog agus Yeah. Oh, Gá bhí sin ciorcal iontach. ciorcal a chur ar gach gach rud. Ó bhí mé ar bís like, yeah. Well, chuaigh mise mise ag siopadóireacht eh, Dé Sathairn ceapaim agus chuaigh mé suas chuig like um, Heatons agus TK Maxx na áiteanna mar, mar sin ach like, ní raibh an ceann agam chun dul timpeall na siopa agus pioc rudaí amach le haghaidh an Nollaig like, tá sé fós like, is breá liom an Nollaig ach tá sé fós Mm. an-luath um, agus níl an ceann agam chun a bheith ag dul ar líne agus bheith ag siopadóireacht ar líne Ach caithfidh mé. Ní maith leat a bheith siopadóireacht ar líne? Ó, is Yeah, fuath liom. well, táim curtha ar ban, chuir mam I gcónaí. mé, yeah, mar Tá bhí cosc air. mé a lán airgead ar líne i rith an eh, chéad lockdown, so eh, yeah, caithfidh mé a bheith ag Fág sábháil. seachtain. Ok, seo é an haul. Cheannaigh mé é seo inniu agus like, bhí fear an phoist ag bualadh an doras like gach lá le haghaidh parcel le parcel le haghaidh mise um, so bhí orm cur stop leis. Yeah, caithfidh tú eh, stop a chur leis. Yeah. Tá um, tá sí ag Níor teacht cheannaigh mé- suas ar mo Facebook anois like. Mar tá muidne ag caint faoi é like. Yeah. Um, níor cheannaigh mé aon rud i i gceann cúpla well no sin Le sin déanaí. chuaigh mé chuig Penneys inné. Tá tú ag insint bréag, yeah. Yeah, chuaigh mé chuig Penneys inné eh, ach fuair mé rudaí deas, you know. Um, ach yeah, táim go Bhuel leat an haul seo an haul a dhéanamh anois Ciara. Dhéanamh anois. Yeah, tá súil agam go bhfuil gach duine ag féachaint anseo ag iarraidh bheith féachaint ar mo haul. Níor cheannaigh mé aon rud like iontach, cheannaigh mé geansaí agus tá mé ag féachaint ar an mála thart ansin agus um, brístí uh, tracksuit brístí Culaith. Yeah. Um, Oh, sin agus suit. Um, culaith reatha. Culaith reatha sin é. Agus eh, cheannaigh mé gúna dhá gúna agus um, necklace. Oh, cén chéad ar necklace? Slabhra? No, sin chain. Well tá sé saghas like chain, tá sé trí trí cinn le chéile. An cuimhin leat nuair a rinneamar an um, an joke leis na foclóir ar an Facebook i rith an Oh, Gaeilge na Slabhra Slabhra sin ceann de na focail ó Normal People. Oh, stop stop mar é Níor fhéach mé air go fóill. Cad? Níor tháinig like níor fhéach mé ar Ní fhaca tú air. No. Cén fáth? Well, thosaigh mé ag léamh an leabhar ach bhí sé an-deacair mar níl aon Tá sé an-deacair. Tá sé chomh beag. Yeah, agus níl aon níl fhios agam ní raibh fhios agam cé bhí ag caint aon t-am mar níl aon like speech bubbles air. Yeah, níl. Cén leabhar? Normal People. Normal People. D'fhéach mé ar an ar an sraith and then léigh mé an leabhar. Tá tá an leabhar seo just anseo ach. Ar léigh tú é? No, so thosaigh mé é freisin ach um, thosaigh mé ag breathnú ar an an Show. an show ar Netflix roimh seo or an raibh sé ar Netflix? No. Just bhí sé ar an teilifís. Thosaigh mé é seo. Féachann sé Gráinne. Thosaigh mé é seo um, agus ansin thosaigh mé ag léamh an leabhar a léamh agus bhí siad just an rud céanna, like an script bhí sé just like focal le focal an script ón teilifís so ní raibh sé deas like you know it's just an rud céanna so stop mé. Yeah. Um, Emer, táim fós ag léamh What a Complete Aisling an dara ceann. Fós? Yeah, well, Oh, an dara ceann? Yeah, an dara ceann. Yeah, thug mé an chéad cheann ar ais duit ach stop mé ag léamh é ar feadh cúpla seachtain mar just ní raibh suim agam ach thosaigh mé ag léamh é arís eh, nuair a bhí mé ag obair. Ag obair. Cad a tharla? Cad atá ag tarlú anois like, sa leabhar? Tá sí ag bogadh ar ais chun a bheith lena mamaí. Oh yeah. Ar ais sa bhaile agus um, ní cheapaim gur tharla aon rud eile go fóill. Tá Sadhbh an um, bogaithe ar ais ar bogadh isteach leis uh, sa seomra a raibh Majella i. i mBaile Átha Cliath. Um, ach yeah, no, is maith, is, like, is aoibhinn liom an chéad leabhar, so caithfidh mé an dara leabhar now. No, tá sé chomh éasca le léamh though, agus tá leabhar, Yeah, tá sé. trí leabhar ann, nach bhfuil? Yeah. Agus tá siad an, like, relatable freisin. Oh my Dhia, cinnte. Yeah. Agus actually Ar léigh tú iad cheana Níor léigh. An-mhaith. Tá siad ag Emer. Yeah, mé iad i dteach Emer. No, an-éasca le léamh. Chonaic mé so bhí léacht Gaeilge agam inné agus bhí fear ag caint faoi. Cén fear atá agat actually? Le haghaidh an haghaidh an léacht Gaeilge, cén teagascóir atá agatsa? Um, Gearóid Gearóid ó. Oh no, ní raibh Gearóid agamsa, never mind, lean ar aghaidh, cheap mé go raibh go raibh sé agam. Oh no, just níl sé mo léachtóir ach bhí físeán um, mar like obair iar-obair a dhéanamh againne agus bhí mé ag féachaint ar an físeán agus eh, just bhí fear ó Brazil? Brazil ceapaim? Brazil an fear ón Fleadh. Oh, an cuimhin leat? No, but just it's fear ó Brazil ceapaim ach níl sé ina chónaí i Brazil. Anyway, tá Gaeilge Cá bhfuil tú ag dul leis an scéal? Tá Gaeilge aige agus eh, scríobh sé or bíonn sé ag scríobh No, wait, is as An bhfuil sé do mhúinteoir, no? No, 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 just bhí físeán, bhí muid ag féachaint ar Oh, okay. Físeán. Yeah, físeán. Bhí raibh sé ag múineadh Pat. No, no, físeán agus bhí sé ag caint faoin méid Gaeilge atá aige or níl fhios a'm cá cá bhfuil sé ina chónaí. Ach bhí sé ag caint faoin leabhar a bhí sé ag scríobh as Gaeilge. Tá níl fhios a'm cén suíomh idirlín atá air but tá cúpla leabhar maith ar an suíomh agus just bhí mé ag ceapadh faoi cos bhí mé ag léamh just the like the achoimre ar na na leabhair agus Agus an bhfuil na leabhair trí Ghaeilge? Yeah. Oh. But leabhair do pháistí nó do Uh, no nílim cinnte tá uh, ceapaim go bhfuil siad just like leabhair just normal. Scríobh sé na leabhair? Yeah, ceapaim. Trí Ghaeilge? Trí Ghaeilge. Ach Agus tá sé ón Bhrasaíl? Ceapaim ach No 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 actually yeah nílim cinnte but or níl ach níl as Éirinn é anyway. Nílim cinnte níos déanaí ach bhí sé really suimiúil mar bhí Gaeilge Agus an seinneann sé na píoba uillinn nó? An seinneann sé na píoba uillinn? An bhfuil sé an fear ón bhFleadh? Tá. Oh, actually, Ciara, thosaigh mé ag léamh, do you know nuair bhí mé, actually ceapaim Gráinne bhí tú ann, eh, isteach i nDroichead Átha, cheannaigh mé leabhar Under the Hawthorn Tree as Gaeilge. Oh, yes. Yeah, thosaigh mé ag léamh é, tá sé class. Níor léigh Tá mé an scéal ar eolas agam ar aon nós, like, so Yeah, tá níl sé an éasca. scéal sin ar eolas agam. No, níor léigh tú an leabhar sin nuair a bhí tú óg. Ní, ní cheapaim. Gráinne, ar léigh tú an leabhar? Cén leabhar? Under the Hawthorn Tree. Oh yeah, nuair a bhí mé sa bhunscoil. No, sa Yeah. But cad a No, tharlaíonn? Bunscoil, no, b'fhéidir. sa mheánscoil. Ah. Cad a tharlaíonn? Cad, Ciara? Scéal. Oh, like, No. go raibh an Gorta Mór, like, agus tá triúr pháistí ann agus like, an Oh, scéal. yes, yes, yes. The, Tá yeah, tá the trí leabhar ann though. Tá leabhar tá dhá leabhar eile tar éis é seo, an bhfuil? No? Yeah, uh, níl fhios níl fhios a'm. Yeah, ceapaim gur rinne muidne é sa bhunscoil. Sa Yeah, bhunscoil. bhunscoil, yeah, ceapaim. Yeah, like rang a ceathair nó rang cúig, b'fhéidir. An bhfuil sé faoin uh, páistí agus Yeah. um, cheap siad bog chuig an um, Chuig na aintín. Mhm. yeah, Agus tá um, tá madraí ann. Do you know, agus nach bhfuil like, troid ann idir na madraí agus an driofúr. Yeah, agus tá an deartháir really deas. Tá, tá sé like deas, but tá sé an-deas. Yeah. Yeah. Agus an bhfuil an Ghaeilge deacair? No, well, níl, tá cúpla focal agus déanaim um, bainim úsáid as an foclóir. Oh, as Gaeilge? Yeah, fuair mé sa charity shop, like ar feadh 50 cent. Oh. Um, but like tá sé grand mar tá an scéal ar eolas agam anyway, so níl sé chomh deacair agus tá sé Yeah, níl sé, yeah, yeah. Tá cúpla focal nua agam daoibhse lads. Oh, well. Okay, lean ar aghaidh, cén focal? No, like, níl an dialann agamsa anseo, so just Oh. fan. Actually, bhreac mé síos cúpla focal inné ón uh, léacht um, Oh, Gaeilge. well, Gráinne lean ar aghaidh liom. Eh, B'fhéidir go bhfuil siad anseo. Fan second. Um, Gráinne ag teacht isteach. Oh, no. Níl nílim cinnte. Bhí muid just ag caint faoi focal nua agus bhí sé really suimiúil actually cos bhí an an léachtóir just ag míniú eh, just focal agus um, cén like an an fáth an fáth eh, go bhfuil siad like the an structure na focal okay the structure na focal bhí sé ag míniú iad agus bhí siad like focal éasca ach bhí siad just suimiúil you know just um nílim cinnte níl siad anseo no níl siad anseo but um gheobhaidh mé Nú le sin a Ghráinne. Mhm. Oh, here, right, bhí mise um, well, tá muid ag foghlaim foclóir Oíche Shamhna ar scoil leis na buachaillí agus uh, right, Gaeilge ar bat, cad a deireann sibhse? Chonaic muid é seo. I Muineachán. Yeah. Nuair a bhí muid ag Blarney, yeah. Yeah, because sa Bua na Cainte. Rud éigin like, um, rud éigin like- Sciathán leathair, isn't it? Sciathán leathair. Yeah, ach chonaic muid ceann um, uh, Le féileacán. haghaidh- Sin le haghaidh mat, féileacán oíche, ar é sin mat? Eh, Anyway, right, sa Bua na Cainte, baineann siad úsáid as, oh yeah. Yeah. Iltóg. Sin Yeah, probably sin an ceann a chonaic muid. For bat, but cheap mé gur sciathán leathair, but like anyway, tá muid ag déanamh iltóg leis na buachaillí, but Iltóg i Bua na Cainte. Yeah. Oh. But like. Bainim úsáid as sciathán leathair like mé féin, but obviously Yeah, leis sin an ceann like uh, uh, Sin níos fearr. Sin an Anyway. ceann a foghlaim muidne ar scoil. Yeah, ach yeah, so níl a fhios agam cad tá Bua na Cainte ag déanamh, but sin é. Agus sin an rud Huh? Oh, okay. Gráinne. Tá sé cosúil leis an rud a bhí muid ag labhairt like faoi you know, uh, na steps, so na céimeacha agus Oh, coiscéim. sin é, Gráinne, right, click, Gráinne géisi tú seo, right here, lean ar aghaidh. Okay, so bhí muid ag ag eh, labhairt lá amháin agus bhí muid ag rá, you know, tá i mBéarla tá um, focal agus bíonn bíonn míniú difriúil ar gach focal agus uaireanta bíonn focal amháin ach tá like cúpla Ciara, an raibh muidne ar an bád go dtí Inis Oírr nuair um, agus eh, so thosaigh muid ag labhairt faoi céim, right? So, you know, tá coiscéim agat ach ansin cad cad bhí ina ceann eile? Uh, staighre. Staighre. Um, agus Ó, bhí ansin trí cinn ann, Ciara. Um, oh, Ó, tá sé imithe. Ach bhí ceann eile ar an eh, ar an fógra ar an bád, nach Yeah. raibh? Agus ansin like nuair a bhí muid ag smaoineamh air like eh, ciallaíonn céim degree freisin. So like cad é céim? Yeah, sin deacair. An sin actually no but bhí bhí actually sin really ait because inné an ollscoil mar go bhfuil gach rud ón ollscoil agam anois ach bhí mé ag léamh um, just aiste faoin faoin focal tá sé um, oh, ní fo-ami So Fraincis? Yeah, Fraincis. So agus bhí siad ag caint faoin mata agus go bhfuil sé deacair you know, if it's uh, like daoine ag bualadh le chéile agus níl uh, go leor Béarla ag an duine eile agus bíonn siad ag úsáid na focail um, ach bíonn míniú difriúil ag an focal ach bíonn siad ag like the uh, comhthéacs difriúil and so tá sé deacair chun iad a a thuiscint mar go bhfuil siad ag úsáid an comhthéacs um, mícheart mar go bhfuil cúpla cúpla na an focal céanna agus bíonn um, míniú difriúil. So sin an rud céanna. Tá sé mad nach bhfuil like Yeah. nach bhfuil like Hey cailíní, sorry tá brón orm seo Orla ag teacht isteach. Um, sorry, tá mé uh, tá mo camera múchta, tá mé ar nós Big Brother just ag, ag teacht isteach ag, ag caint. Uh, go raibh míle maith agaibh. Um, tá muid ag bogadh um, seans just go mbogaimid anois mura mhiste libh just tá tráth na gceist chun a bheith ag dul beo ag a 9 a chlog so caithfidh mé na, an comhrá a athrú. But go raibh míle maith agaibh agus tá súil agam gur bhain sibh sult as. Go raibh míle. Go raibh míle. Ádh mór, go raibh míle maith agaibh. Slán. Slán.